Hi ဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ကတော့ CS နေပါပဲကျွန်တော် CS ကိုပဲဒီနေ့ strand တစ်ခုလုံးရဲ့အကြောင်းအရာတော့ CS နဲ့ပဲပတ်သက်နေမှာစလာနဲ့လာပြီဒီနေ့ strand တစ်ခုလုံးရဲ့အကြောင်းက CS နဲ့ပဲပတ်သက်နေမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အခု Navi နဲ့ Faze နဲ့ Grand Final ရှိရပေါ့နော်အဲ့လေးကိုကျွန်တော်အတူတူကြည့်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကဲ၍ तू က best of 5กว่าအဲ့ဒါကိုမှ9ပွဲလုံးဆော့ရဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကောင်တာဆက်ပြစ်ဖို့အစီအစဉ်ဖြစ်ဒါပေမဲ့ sorry တစ်ဖက်ကနိုင်သွားခဲ့ရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကောင်တာရေးပိုင်းဆက်ပြစ်မယ်ပေါ့နော်ဟာလာမင်းမမနဲ့ thank you ဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော် Navi ပွဲကြည့်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့လိုဆိုကျွန်တော်ရဲ့ပောက်ကရတွေအောက်မှာကျွန်တော်နဲ့တူတူ Navi ပွဲလိုက်ကြည့်ခြင်းနဲ့လူကြည့်ပါကြွေမကြည့်ချင်ဘူးဆိုလဲ Twitch မှာတော့ကြည့်လို့ရပါတယ်ဆိုတော့အလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့ကတော့all about CS ကိုဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ Navi ပွဲတူတူကြည့်ကြမယ်နော် Faze နိုင်မှာကိုရီးယားဘယ်သူနဲ့နိုင်ရေးမကြည့်ကိုရီးယား KDN လေးပါမှာ KDN ပဲအားပေးမှာဆိုတော့ဒီနေ့အမှန်ပြောအချင်း Hello and goodbyeကျွန်တော်ဒါနောက်ကျသွားသေးတယ်အိုးကျွန်တော်ဒါနောက်ကျသွားသေးတယ် face က2စီးနဲ့အောင်မစပြီးတော့နိုင်နေပြီကျွန်တော်နည်းနည်းလေး strain တာနောက်ကျကျွန်တော်အခြားတစ်ဖက်ကြည့်နေအခြားတစ်ဖက်ကြည့်ပြီးတော့အော်အေးလို့ Navi ပွဲ strain မှာဘယ်ချင်းလဲဟဲ့လမ်းမြက်တော့စနေပြီအမရဲ့ map တွေပါပစ်နေပြီဆိုတာနောက်ကျသွားဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ Navi နဲ့ Faze ရဲ့ Grand Final ကြည့်မှာဖြစ်ပါတယ် Best of 5ပါပထမဆုံးပွဲက Inferno ဖြစ်ပါတယ်ခုနကသူပြောရတဲ့မှာ Mirage လည်းပါတယ် Ancient လည်းပါတယ်လို့ပဲငါမှတ်ပြောပါမေ့ပါဆိုတော့အစင်ပဲဘာကိစ္စအလဲကွယ်ရင်းနဲ့လေစင်ပဲပုံရှိုးလိုက်အောင်အလဲကွယ်ရင်းနဲ့ငါပွဲတွေမကြည့်ရကြိုက်ဟိုပုံကပြန်ရောက်ပြီးကြတဲ့ကောင်တာပွဲတွေမကြည့်ဖြစ်တာကြပြီဆိုတော့ဘယ်သူတွေကဘလို့စပင်းကေတွေပြောင်းသွားလဲမသိလိုက်ဘူးအခုကြည့်လိုက်တော့မှစင်ပဲရအလဲကွယ်ရင်းနဲ့အလဲကွယ်ဆိုတဲ့ကောင်နေအလဲကွယ်ထားတဲ့ကောင်နေကကောင်းတာမဟုတ်မဲတူတူလူငယ်ထားပေါ့လူငယ်ပါပေါ့သူကမင်းထကြောတဲ့ hey တီရီဇွန် hello baby လူကြောလေးတဲ့ game 1 under 13 win Navi တဲ့စက်ပိုင်လေးနဲ့တီးစံဖုံးပြည့်သပင်ရှိမနေရတဲ့ရမ်းနေမဟုတ်ဘူးခုတလားသပင်လေကွဲကောင်နေရတည်ရမလားနည်းနည်းခက်စားတယ်စင်ကိုရဲ့စာကြည့်လူ hello share လိုက်ပြီးနော်အဆုံးမထွန် thank you ပါဒီနေ့ကောင်တာ share လဲရေးမကြည့်ပါဘူးသူမှလည်းကြည့်မှလည်းမဟုတ်Very volatile on this banana hold with Boom. So bit likely much more of a potent pair, but not with twist. Oh, ballet bombish tawai. Hey, Poi. Going toe to toe early here. That is great from Twist. He had the pistol. Hey, Poi. Showing he could do it in the gun rounds. Ha bombish tawai no hodam na. Ku tipo. Wow, now this is quite the setup. Look at that. Sam Daniel SDY နဲ့ဟုတ်လား Man, defensive hold. ငါပြုတ်မမြင်ဘူးသေးဘူးအေးအလဲကွာနဲ့အကိုကြီးပြစ်ပါပြီအိုးဟာစင်ဖက်ဘာကိစ္စအလဲခွဲထားရလဲငါ့ကိုတစ်ချက်ရှင်းပြပါ
presence 7 in ရန် the ကိုသဘောရောက် server. နေပါ What 7 could ရန် be 8 game နဲ့လေ Not sure if ဟုတ် they လား saw ငါ SDY အဲ့ကောင်ရုပ်မမြင်ဘူးသေးဘူး tested her if it was even spotted, but it has ကျွန် sent တော် the လည်း back လဲ to ခွဲ smoke there. မိုင်းမြို့ပြီး on ရက်တက်ဆွေလူဖီညီဇော်ဝင်း thank you free star တွေဆိုကျေးဇူးတင်တယ်ဝယ်ပြီးတော့ပို့ရလူတွေဖင်သူ Robs is just containing this and Perfecto out of ဖွင့်နေဘက်ဘက်ကလောင်းတာလေ might have to save. ဟုတ်ပါဗျာ He did pick up some လောင်းလား util, မှတ်သွားပြီပေါ့ perhaps lean towards လိမ္မာဝါကြီးပေါ့ But as I say that, the bomb going Navi. down, Perfecto is gonna လိမ္မာ show ဝါ his တော့အ presence. ဖွေးအမျိုးငါဟိုကလေးလောက်လိုက်အောင် Safe. Oh. Oh. အေးရှောင်း They're having a look. They're investigating. It's time to set up that post plan. Navi come and knock in. အော်ပေါက်စာကြီးပါလားငါစီမငါပောက်ကရကြီးပြောနေမှာနော်နင်တို့နားကြီးနေဦးမယ်ကြကြ Go on the flash. Twist has vision. ဝင်းကို Counter တဲ့ nade ဟိုင်း slows him. Cuts Perfecto down in half, and that's another one for Twists. အိုး Alive now and a kick in. Nice. အော် flex out ဟုတ် of တယ် easy သပင်းလဲခွဲကြီးနဲ့ Only needs to stop it. I don't think there's time. There's no time for this at all. Robs a headshot as well for good ရှော့ measure. အကုန်ရှော့ Wow, Yeah, Navi, yeah, they good put ball going everything on. into that. Yeah, really they did. Simple look, holds on စင်ပန်းတော့အလဲခွဲနေပြီမောင်လေးတို့ဘာတွေစောင့်မျှော်နေရခွဲလိုက်တော့အလဲပေါ်ချွေးအောင်ရုပ်ရစားလိုက်တာ Doing it very by the book. And the fact that they get two here, you can see pinned towards the top mid. Carrigan just staying Carrigan, alive. Carrigan, When you ngā see aမြစ်တာ heavy ပို့ mid ရအောင်မယ် setup like this, Carrigan and you you know that Simple is on the short side. မနှောကောင်ပဲ You know that the rotation is likely going to be far away from B. Electronic frustrated with that. Yeah, and in, on stark contrast, ဟိုတမြင်း Faze just seemed laser မြင်းမြ focused. ဘူးဟိုင်း I wanna start ဝ the င်း same way ကို they did the တဲ့ major. Remember they နော် had a face pretty line မှာ abysmal တိလာ CT ဟန်ဖုန်းတ side အ with ချီ the လေးစ comeback. ညီး They ရ get စင် a ပ bit of စင် false ပ hope. လေအလဲခွဲနဲ့ကောင်တွေကအခုတလောတိတ်ပြီးတော့ Trophy အိုးဟိုမှာဟန်နှစ်ကောင်တော့အလဲခွဲထားတော့မြစ်တာကြီးတုံးလိုက်တာ Makes this different. Same teams, ဒုက္ခ big final, big crowd. ဒီမှာကျွန်တော်ဟိုတခါတော့လေမင်းသားကြီးပို့တယ်မနှောဆိုတဲ့ကောင်ကြီးနဲ့ထပ်တွေ့ရတော့သူတို့200ပါသိလား final လည်းအဲ့သူတို့ပဲတက်နေရပါပဲဒီဟာဆူးဆန်းတော့ပါဘူး Carrigan SDY just seems to be the player keeping everybody Carrigan ဒီပွဲမှာဘယ်လိုပုတ်မလဲဆိုတာမေးငါမြင့်တာထိုင်ပို့နေ Carrigan Still opting for the 2-3 spread on this and ငါဟဲ့နင်တို့အတန်တိုးထားကြနော် going through the paces already getting brain Oh, up yeah. in towards that အော်ဒီက Facebook ကရွေးရပဲ Two avenues of assault. ကဲလောလောဆယ်တော့ Face ကြီးက4ပွဲနဲ့နိုင်နေပါတယ် Territory gained. No answers up banana for either squad yet. ဒီနေ့အလဲခွဲတဲ့ကောင်မျိုးမြင့်တာလိုက်ပို့မှကြည့်နေ Lying in wait. this would be a great call here ကဲအပမှန်လေးကိုတိုးပြီးတော့ Safe Ishon from and the Nya front win strike bo- he may have to do a Oh, lot here. SDY's already revealed himself. He's oh. decided to Carrigan on the mid fight. အို Another back း and forth. They ဟဲ့ are into လေ the ခွဲနဲ့အ side, ကို but ကြီး Simple အရှ်မှာ continuing လေခွဲ to နဲ့အကိုကြီး rotate. ကြံပါသေးတယ်ဟဲ့လားအဲ့လိုဆိုတော့စင်ပတ်ကြံသေးတဲ့တော့ဘာမှပြောလို့မရဘုံပလန်တော့ရဝိုင်း 3-on-3 situation လေခွဲနဲ့အကိုကြီးကြံနေအဲ့လိုဆိုတော့ The posture ဒါ in ဘာမှ front ဆို of ဖြစ်သွားနိုင်တဲ့အခြေအနေမှာရှိပါတယ် They've got kids, they've got a bit of util for this smoke molly. They can use one of those over towards the pit. Oh, but look. they need to get past ဒါမဲ့လေဘုံပလန်ရဝါ retake ရတော့အိုးပြောတော့မရှိသေးတယ် big ကချက်လို့ Jumps into their jaws. This retakes on. 3v2 Twists and Rain have to partner up. လေခွဲနဲ့အကိုကြီးအေးဘေးရှော Oh, and another. ဟဲဟုတ်တယ် Twists only one. A အို train း nice as Faze keep this up. retake ကလေဘုံပလန်ရဝါလေဟာ twist လား Keeping his cool here. Massive rounds for him. အဲ့ The သူ pistol လဲခွဲ round ထားလို့ရှုံးတာ now, the လဲခွဲ comeback ထား on လို့ Banana and now stopping this လဲ retake ခွဲ from ထား coming through. We really need to talk Meh, about meh, the meh. setups that Navi are throwing their way. And the reason I said this is a great call Yeah, is we again, can't like- Carrigan's game plan looks အိုး perfect. ခေါင်းနေပဲ This is ပြစ်တာ where နော် the adjustment is not going to allow the mid တို့လား You သူ cannot ပြစ်တာ get လည်းမ that ဟုတ် outside control if they lock down mid. Well, guess what? We're လာ calling ပြန် out ပြီအဲ့ဒီမနှောကောင်နဲ့ငါနဲ့တွေ့ပြီဟိုးဟိုးအရင်တစ်ခါကလေအပွဲကြည့်ရလဲအဲ့လိုပဲ तू လက်ပြစ်တာလည်းမဟုတ်ပြီ तू ကပွဲတွေခံနေတော့ငါမနှောတွေပြက်ပြီးွားရင်အခုလည်းလာလုတ်ပြန်အေး They're just happy to wait out this util, and I say wait it out. They cop a big chunk of damage there. Twists and Carrigan coming through. Carrigan, he's not afraid at ဟာ all. eco K လာကြီးခွေး Quick smoke. That's a Oh, lot yeah. of pressure now onto the CT. ဟောအေးကောင်းလိုက်စမောက်တဘောကတော့ကောင်းပါဟမ် Right. Changes his mind. A white screen and pushing Hey, through. hey, Electronic. hey, hey, Good for Carrigan. the first. On the pistol, but resources limited. Players as well. Advantage phase. And advancing now into Perfecto's domain. A quick one. ဒီနေ့ across the Navi bow. show အဲ့ဒါသူတို့အလဲခွဲလို့ဖြစ်တာအဲ့ဒါပဲလဲခွဲတဲ့ကောင် Staring ကြီး at ကောင်း the မ grey ကောင်း screen. Simple cannot contribute.
来个都对外 perfecto 哦过来位是的过来位呀what the 哎呀喂ဒီကနဲ့ကြိုက်လားလေကွဲကိုယူကြိုက်လား This is what you want to see. You don't want a quiet simple. You want him in Simple သွားမရှုံးနဲ့ simple သွားမရှုံးနဲ့ competitive here. Doesn't matter what the buy is. ဟိုနောက်ကတော့မကြကြလားပြစ်တာဘာတွေပြစ်နေမှာမလဲ through the coffins appropriately. This is delivering already. We're only 6 rounds into the game here. Every ဟို round မှာ has မြ been စ်တာတော့နောက်ခံကျင်လို့တဲ့လေခွဲတော့ကြီး simple ဟုတ်တယ်ဒီကတစ်ချောင်းဒီကတစ်လက်နဲ့တော့ပြောက်သွားဟမ် I think it's just a byproduct. ဥကွဲဝိုင်းအလဲခွဲယုံပြသွားတယ်မြစ်တာကြီးတုံးလိုက်တာ Implications of that. This is showing you how close. It was a 5-0 start and you're down to pistols. You have not had an easy day at the office so far, Faze. The game's been working. အလဲခွဲတွေကြည့်ရမဟုတ်စီရကြည့်ပြီးတော့စကေးတွေမကြည့်ပဲသပင်တွေကိုလိုက်ပြီးတော့ဝေးပင်နေငါမဟုတ်ကွာငါပြအလဲခွဲဆိုတာလေတိလားသပင်နဲ့ရှေနဲ့ကွာအဲ့လိုမျက်နှာနဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲချွန်လေးနဲ့အဲ့လိုမျိုး shake ရှိအခွဲလှကွာသူတို့ကစေးပတ်မျက်နှာလည်းကြည့်အောင်မျက်နှာတစ်ခုတည်းတင်ပေါင်20လောက်ရှိအဲ့ဒါကိုအလဲကြီးခွဲတာပါပေါင်းဖောင်းယူအပွားအမြင်ကြီးချဖြစ်မနေဘူးလားငါတက်ဝေးပင်ကျင်လို့ဝေးပင်နေအေးဘေးရေအိုးကောင်းတယ်ဗျာအိုးကောင်းတယ်ဗျာအဲ့တော့သူတို့ကကောင်းချင်ထားကောင်းနေရောနော် SMG နော် USB တွေနော် You could tell they didn't know what type of execute or what type of round to expect. They were super passive on A. Like they had banana control, but you're worried about a bit of an apartment's waterfall in a situation like that. ပြောတာမှားလားပြော It's just an eco. But now established. နည်းမျက်နှာရှိနေ Navi will know that. ရှိလာတယ်ကွာ Cheeky purchase from Rob Sear. စင်ပဲကြီးอ่ะပါကြီးอ่ะပေါင်20လောက်ရှိတယ်နှစ်ဖက်ဆိုပေါင်40 Yesterday on Mirage. အဲ့ဒါကိုအပေါ်ကအဲ့လိုကြက်သွမွေး Absence of simple in this bit. ကြက်သွမွေးထိတ်ကဟာလေးတည်မလားအဲ့လိုလေးချထားတယ်လို့ Yeah, it's landing simple, trying to disrupt. အေးစမပြေတိတ်ပြီအိုး Seeing red Oh, and simple, while seeing white puts one down. It's rain on the trade. ညာလေကွနဲ့ကိုရတော့ရှောက်လို့တော့မရဟုတ်လားကန်ကန်ကြီးနဲ့တယောက်ခေါ်ပါကြိုက်လား Dance and a good catch. အေး Faze now humbled a little. May want to continue Hey, this lie. charge of suspicious smoke on the short side. အဲ့ဆိုဖတ်တီအလက်ခွဲလို့ဖတ်တီလက်ခွဲမြင့်ဘိုးတဲ့ဆိုင်းဟိန်းထက်နောင်နဲ့ဝူလူလေးမှန်နဲ့တီတီစော်နဲ့နိုင်စော်မနေကြစီအခုနလိုက်ရှာတည်းမရှိရတော့မရှိတော့အိမ်မှာနောက်နေ့သွားဝယ်ရခန့်ပိုင်နဲ့ချီလူပမာတော့နဲ့ချီလူကအပြင်မှာရှောက်သွားတယ်ဝင်လာသေးဘူး Really trying to work that crowd. မနော် At some point he's going to try. အော်ခုနတောက်စစ်တွေ့လိုက်တယ်ဟိုအမဒီပွဲပြီးမှစောဖြစ်မှာရောသူတို့ဗာလဲ best of 5ကို 5 အထိသွားလို့ရှိရင်တော့မပြောတတ်ဘူးရမ်းကြမှာ9နိုင်လောက်ကြာမှာ This guy gets plugged into Navi. He's in the grand final. အဲ့လိုဆိုတော့မပြောတတ်ဘူးပေါ့နော် He's hanging with the big boys. အဲ့လေအဲ့တော့လီ Yeah, definitely some parallels with လောဆယ်3-5ပါ and both of them have handled that in terms of being thrust to the very forefront of မင်္ဂလာပါကိုတော်စီ this အတဆင်ငါခုပဲပြောနေငါ best of 5 အထိကြည့်မှာလို့ငါးပွဲမြောက်ထိသွားရင်နင်းစောင့်နေရမှာဆိုလို့အဲ့လေအဲ့ pretty much a full deco. တို့3စီနဲ့9တော့စော့မယ်လေ Talk about the spread on this. Ele. Very, very even to get 3စီနဲ့9တော့အေးပေါ့ဟဲ့ဟဲ့ boost ချက်ကြီးရယ် simple. မင်္ဂလာပါဗျာ They have no chance. ကိုတောက်စစ်ရေအခုဆိုရင်တော့ဘလို့လဲပွဲချင်းနေလို့တစ်ချက်လောက်သုံးတတ်ပါအောင်ကိုတောက်စစ်ရေ Sure, there's been a couple. ကိုရီမွန်တောက်စစ်ရေ ကိုတော်စီဆက်လက်ကိုလာပြီ ကိုရီမွန်ပြေဆိုရေ Star trio that survivors belt တန်တန်တန် ပြန်လာပြီပါလေSunday အောင်နဲ့ guest မနေနာဗီပဲနိုင်မှာ up to no good. ငါဘယ်ပွဲမှမဟုတ်ငါနှစ်ဖက်လုံးငါမြေတာပို့ပြီးတော့ဝေဘင်းနဲ့ငါကြည့်မှာလဲခွဲမှာဘာဖြစ်ရှိလို့လဲ Way over here, they're going to have the stack towards မဟုတ်ဘူးနင်တို့နဲ့လှငါစူဆိုင်နဲ့လှစင်ပိန်နဲ့မလှအိုး Close round. ဟုတ်နေပြီ Flash it. နာဗီကပြန်ပြစ်နေပြီ Faze Oh, justကောင်း falling ပါ back လေ on the right side as Robs' dig arriving last. Will it be another Wendy. spotless Oh. Navi round? The answer is yes. Bit of a problem as well. ငါစူဆိုင်နဲ့အလဲခွဲအကုန်လုံးလှတိလားဒါဆိုဇီယိုရဲ့စူဆိုင်ဆိုတော့ဘာလို့လို့တင့်တယ် CT economy. စင်ပါကိုပြောတာ Time to take စင်ပါကိုပြော just discuss how the game plan is going to start to simmer forward because it worked ငါ well. ပေါ်ကရီကန်နဲ့မြတ်တာမရှိအမှန်ပဲငါအဲ့ကောင်အရင်ကြည့်မရငါအဲ့ပစ်အဲ့ကောင်မှပင်တာလှုပ်ထားခြင်းနဲ့တော့ B
with a အဲ့ deep ကောင်မြစ်တာအရန်တုံးတာပဲ Where we would have been had he not given them ဘလို့ဘ that ွား life ရေးစက်တင်မှမသိ necessary from Simple. It's crazy to me. You said he's confident enough to stick with the ဘူး open ဖိုး nine. ဖိုးတပွဲကြားထဲမှာ15မိနစ်လောက်နားမလား Look, if it was Oh. Booming, Four he guys would on me, no? to use it. He's over aggressive. Maybe get one and That's done. alright. အိုးငါလဲတွားထားငါလဲတွား update လုပ်ထားလိုက် This is the newly dubbed headshot machine. Oh, okay. He's going to throw it away. There you go. Yeah, All four right, and giving three, that why don't time they? out, the Ah. Faze Cold Blade said, listen, mate, you've had your fun. Treat yourself. Treat yourself. ဟာနေမှရှိလို့လား Stacked. ရှိရမိုက် ရှိလားလေ ရပါလေ We're stacked here in the Lanxess. ငါဘာမှဝယ်လိုက်လည်းမသိဘူးကောက်နေရဝင်ရအောင် Underway. ဟိုဒီမိုက်ဟို The မှာ change could be if Faze going to take a bit of pace ဟို out of ဘူး this. ငါထွက်ထဲဝယ်ထား Try and milk the economy here. စိတ်တော့မကောင်း ကဲကာရီဂိုင်းပြေးလာပြီကာရီဂိုင်းခွဲလို့ပြေးလာပါပြီပြိတ္တရေရှော့ပြီရှော့ပြီရှော့ပြီရှော့စမ်း Lick him down. Counter util strong and presence taken. So Navi Get now out, don't- unknown. But it's going to keep Navi moving, so this is just about playing rotations. There was so much thrown into that. The Faze still have residual utility for the next minute and 30 seconds. Before There's no I dramas for them. update They're it. just hoping to keep Okay, Navi ba. moving, maybe over peak. And you can Himself see a big this back in. Simple is an embodiment of Navi's certainty. You can see he's floated back and forth. ငါမိနစ်ပဲလား live အတန်လေးကျဲပြီးအော် okay နဲ့ထက်ချဲလိုက် Job well done in these opening 30 ငါမိနစ်ပဲနား seconds. မလားအဲ့ဆိုဆော့လို့ပဲရအခုဘယ်ဘက်ကနိုင်နေလဲဆိုအခုငါမြစ်တာတုံးတဲ့ကာရီဂိုင်းရှိတဲ့ဘက်ကနိုင်ငါဘွဲငါဘွဲလေးဘွဲနဲ့နိုင် Faze haven't really prodded just yet. Flash အာ forward with simple no က nothing ဘာ behind လဲ it. စီတီ At ဘ least က်က gives the ဘယ်နေ indication ရောက် Set piece က coming out here. မတွေ့ရ Smokes over ပုံ towards the သေး long side ပုံ pit သေး again. They ပြီး did this တော့ on the အော် pistol. နေရလေငါ stream မှာငါ့ကိုနေရပုံမှာသေးခိုင်းနေနေဟဲ့ In the others, you really want to brave it. နေရလေရက်စပါနေ Beats the flash. That's space. ဘာမှနောက်မှာ four guys update လုပ်လိုက်တာ line ထည့်ပါအေး rain Rain knocks the head off a Simple. And now it's SDY's turn, just the one as they do start to choke them Mano down. kang ya, pit eh, ha. Electronic has to be a hero here and still Apama, two of them apama, finding it. apama. Oh shit Snaps into Carrigan, it should have been one အဲ့ and လို done. ကောင်းမယ် But Oh what the fuck နေရမရ Electronic finally falls ထစ် and Faze. Oh! 会 Knocks 会 the 马 head 上就 off 出来进 of the headshot machine. That is 我也 nutty. 就进 Clothesline, cop that. Robs, I said he's ပုံစံ been လေး bail out ပြီးရမယ် duty ပြီးရမယ်ခဏလေး again. တီးခံတော့ခဏလေးတီး Two ခံ big လား kills later is Electronic from the pit. He's doing work How too. that Check out boy, this yeah. adjustment one more time. I don't know how he catches ဟဲ့ Brokey အဲ့ဟာ there, ကြီး but ရ that မိုက် was တယ်နော် a အဲ့ဟာကြီးတော့တော့မိုက်တယ်တပောက် This is quite the shot to be hitting on a grand final Finally, for you, stage. number 10. drop and bop right there. Bang. တရောင်းတယ်တရောင်းတယ် Couldn't even release his keyboard in 是 time. 是 Think about the intensity. Think about the level of these ဆေး games. ရ This က isn't နေ just ပေါ်ကနာပြောင်းလိုက်လေ constantly fighting, constantly busy. Neither team giving an inch here. 这个干啥米？ ဘာလို့လဲ Yeah, ဒီနားလေးမှာနေလို့မရဘူးလားငါဘိုးက of a best of 5. ငါ့ကိုနေရာနေပြောင်းခိုင်းနေရောငါတိတိလေးပဲထားပြီးဒီနားလေးသွားနေရလို့ရတယ်ငါမနေချင်ဘူးလေဒီနားလေးမှာနေ Faze haven't lost a single match. ချားလေးထဲမှာနေ Baffling to be walking into a grand final. ငါ stream လိုက်ငါဘူးလီနေကြတယ် မနေ့ကညမှာအောင်နေတယ် ဘူးလီနေကြတယ် အဲ့တော့ဒီကောင်ပတ်လို့ရတယ် 会进来会。 Both teams destined on a collision course for this final. သူတော်ကောင်း And we ဘယ် got တော့ it. How often does that happen? You get the collision. 上一晚，你们俩 team 不了没？他们差了吧 And？collisions 爆料哦， are set the course. အာငါဟို သူများလာဘူးလီနေကြော်ဖုံးပြည့်အောက်ကတဲ့ဆိုင်းတော့မင်းနဲ့ Okay okay ဆိုတော့ကိုဆိုနှစ်ပွဲတာ Brokey dispatched နှစ်ပွဲกว่าနဲ့ face ကလည်းလို့စနိုင်နေပါလေ Reactions here. You can see Navi no longer playing that heavy mid Khana ni no? It's like a little bit more ဟဲ့ standard ဟို here. ဆိုဒီကောင်တို့ဒီဆို The B setup is quite Oh, retake oh, oh. within its nature. The boost Oh. towards spawn perfecto trying to bait them into this. green Big screen smoke front အော် side. အဲ့ဒါကိုယူ Been a couple of questions. Ma- but Maru. It's actually quite nice for Navi. Mura. A lot of information remains. ကိုမူရာကြီး Lurk smoke from Robs here, and now that we're down to the final 30 ဒီဘက် seconds, လာ the အော် hit's ဟုတ်တယ် coming. တိုးလိုက်မယ် Great ဒီဘက် touch, drop the smoke, SDY. You'll have that up for the hit. ဟာရသူလာတဲ့ရော Chips သူ away လာမသိ Brokey. It's simple, အဲ့ long ကောင်တကယ် range. မိုက်တယ်ကွာ Forces Carrigan down into the dirt. Still, the setup is potent. What can you do to break? They haven't got the time. ကိုဒီတရားမှမရှော်သေးလား And they're အော် running out of players. Navi mow them down upon arrival. It's only Twists and Robs, and now just got to accept his fate. Goes down with the ship.
ဟာမင်းလက်တန်နဲ့သူတို့က short ကနေပဲအကုန် Keeping လုံး the က cash in the coffers, forced alive as Navi immediately shut down that Faze streak. Yeah, Faze are in a bit of rough spot with the money, right? If they But can't get when bombs down, to- the when situation's going to be harder ဘာ to နဲ့ manage. တော်ပြီကနေငါပြန်လဲနေရချထားရေးလုံးနေတယ် So likely just to see the Deagles again, and that's really working in Navi's favor. Not having to be up against gun round after gun round. အော် နာ face ငို တယ် ပါ It's a နော် little bit easier ဒီ for တ them နာ because ရု the ပ်ပြန် thing ကြည့် about ပြ this is ရ if they end up on 6 rounds here, ဘာလဲ just be against pistols. That's ဘာလဲ fantastic work. That's half of their round so far. And Robin on the ငါ mark နေရ here. ပြန်လဲချထားရေးလုံးနေတယ် Second time ငါ out ကြည့် goal. လာဒီနားမှာအဆင်မပြေနည်းနည်းလေးပြန်ကြည့်လိုက်မယ်ဒီ Two မှာ major champions of the year. တော်အလဲရဟိုင်လေတော့ကြာမမြင်ရဘူးလို့ပြော Styling နေ champions versus Antwerp champs. ငါတို့သူစီကနာကြီးနေပြီးတော့ကိုရပူနာကြီး There's not an empty seat in the ဟာ house. ဒီမှာနေရပြန်လဲနေရချထားရေးလုံးနေရဒီမှာ Opted for a little bit of utility. ငါ့ကိုရွှေ့ခိုင်းနေလို့ string ကိုလိုက်ပြီး in their favor. So some Deagles with, as I say, little. It's just a light smattering. Couple of smokes, a flash, a HE. So these need to land picture perfect for them to get the most out of it and a change. Navi willing to ငါ start မအလဲဟိုမြောက်ဒီမြောက်နဲ့အလဲမှာ ကိုလိုကန်လိုက် back underway as they try to quite quickly up second mid here. The utils already being deployed. ပြီးရင် face က CD ပြန်ဆော့အောင်ပါကွာ ဒီလောက်ဆိုရရလို့ဟာထပ်ပြီးတော့ Early game when နေရ aware ပြန်လဲချထားရေးမလုံး of နဲ့ funny business in the buy. It is just going to be that last smoke deployed. မ Here တော့ it ဝါ comes. Faze. ဒီလိုလေးပဲနေမယ်ဒါဆိုရင်တော့မြင်ရအကုန်လုံး Panic stations looks for a safer place to roost. The key here is they haven't followed ဒါပေ through မဲ့ with the Navi က execute. CD မှာ ကတ်တိုးလေးဝင်လာပါပြီဟိုမှာစမုတ်မှာနောက်ကနေအဲ့လိုကြောပေးနေလိုက်နေအဲ့လိုကြောပေးနေလိုက် electronic အေးတော်သေးတယ် From Electronic there, taking care of business, and now it's SDY and Simple's turn. Oh, The နော် combination ကို on ချင်လို့ချင် A. လို့ Clean. Inferno ကဟိုကနော်ဗါလေ ညမ်းတာ မမတ်ဘလို့ခေါ်ရဲ လေဝဲပြီးတော့မဆုထနေတာသူ့စုဆိုင်ပဲရှိတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့လိုဖြစ်နေပြီဒီမှာလူကဟိုဘက်တိုးဒီဘက်တိုးနဲ့ငါတိုးရင်းနဲ့ string လိုက် string ရင်းနဲ့တိုးလိုက်လုံးဟိုဘက်တိုးလိုက်ဒီဘက်တိုး ကဲနော်ဆွဲလိုက်ပြီနော်ကို Some incredible တကယ် craftsmanship ပဲ on ငါ့ that. ကိုဘူးလင်းကြတယ် ပေးပြီနော် လဲကွဲပြီး string လိုက်တယ် for guys ကလေကျွန်တော်တို့ဟိုကပါလဲ confirm မတ်တရနေ I don't know if that's a တော်တယ် simple broke တယ်ဗျာဘယ်ငါ KDM မယ် KDM ပြုတ်သွားပြီမရှိတော့ဘူးငါ KDM လေးဘာထဲမှာနို့ရှာမရှင်းနဲ့နော် face မလောင်းနဲ့ Doesn't seem it will be the case. အေး Look ကို at ကို that တဘော health ပြီးမှနိုင်ဝအမကြီးပြောလို့ဖြစ်နေမှာကိုပတ်စံ Early ကို doors တဘောပဲ unconfirmed, but your life your choice အ bleeding များကြီးမဟုတ် out ဘူး is 2000တော့ twist. ဘောမကြီး တေးမတေး ပွဲကြည့်လို့ကောင်း ဘွေးကြည့်လို့ခေါ်ရေခုန်ကြပဲဒီ ငါနဲ့လောင်းမလားဟိုမှာတော်မလားငါနဲ့လောင်း New elements. ဒီလိုကြိုက်တဲ့တင်းယူလိုက် Those wall bangs from ဟာ short ဘော side. ကြတယ် Perhaps. ဖေးဖေးမကြီး I'm sure Okay, we might get to my see it Navi. throughout this first map of our Double final. goal, eh? Simple lines it up. Trying to chip further away, and it does connect. What an aid. ဟေးကတိုးလေးတွေဝင်လာပါပြီအေးရှော့မှာကူဆိုအော် ST1 ရုပ်ကငါကြီးကြဲမမြင်ဘူးသေးဘူးငါ့ပြပါအောင်ကတိုး ဆော့မှာလာတယ်မိုက် Combined to win out the opening exchange on A. မဆော့ဘူးလေပွဲကြည့်နေ Hit the A site and left the bomb at spawn, and the man coming back to get it is Twist. Now Bit, Oh, but wait. နည်းန this ည်း could လေး be a bit of an issue here, especially now that Brokey's taken one. Twist with 40 seconds left can Go grab ahead, the bomb, and smoke this here, just saying, yeah. is completely open. ဖိုးပစ်ထဲစမောပြီးသွားကျင်ထားလိုက်ဒီလား None the wiser, but he's running into ကျွန် this. တော်အေးတော့ Oh, and a Sorry, roll reverse, sorry, and it's Mama. Bit that knocks the head off of Brokey from အေး his advance, and now it gets real spooky. အော်ဟိုလေးပါလေနည်းနည်းလေးဝါနဲ့ခဏလေးစောင့်နေဘာလို့ကျွန်တော်နောက်မှာ for guy လေး update လုပ်နေအခုဟိုဖြစ်နေ90ဖြစ်နေပြီးလို့ရှင်ပြန်ကြည့်ပါလိမ့်မယ်တိလား 13-bit. And okay, what? I'm ဘာဖြစ် sorry. သွား He checks it and twists all of that for naught. Robs can do nothing. Too quiet for too long, and now they know it. ဖုန်းနဲ့ဆိုရင်ကျင်းနေ okay okay 7 now for Navi. န They ည်း take ပြန် the ကြည့် lead, ပါလောက်မှထင်တာပဲ and this is a အားချောင်းတုံးတဲ့အဖိုးကြီး ဟိုကဘာလဲဟို update လုပ်ထားလို့လေဟို1080ကနည်းနည်းလေးအဝိုင်းလဲနေအားကြောင့် ဘာလို့မလဲမ ဟာဟိုလွှဲပေးဖို့လေ ဘာလို့ဒီပါနေ နေရောဟာ အော်ခက်ကြီးပြောကြည့် ဟဲ့ငါ stream ငါ live ကြီးမှာအဲ့ဒါကြီးလာမပြောနဲ့อ่ะခလေးတွေက live လုပ်နေအောင်မယ် Yeah, I looked at his event headshot, 68% အဲ့လေပဲရှောက်လောင်းလာသမားတွေ for Bit. မိုင်းကြီးက It's certainly an efficient way ဟာ to အဲ့ get ဒါ the တွေ job ကို done. အမြဲတမ်း well, this is an efficient buy from Faze, right? They've leveled out the cash here. They've gone for Against လုပ်နေအောင်ငါ live ကြီးမှာလာပြောနေ last round of play. So this here with a Jai couple of Cam tech အကုန် nines, လုံး it can tell
ဟုတ်တယ်နော်မဲနော်ငယ်ငယ်လေးပဲကြီးတယ်မဲရှောက်ပြီးတော့ ဗာ hero က refresh ကိုမကဲပဲ KD ရောက်ကြရမှာမရှာ Navi are one step ahead. ငါတဲလေးကိုလည်းမပြောကြပါနဲ့ Right, it was the early stages the orbs came out, but since then ငါတဲလေးငါထက်နှစ်တောင်ငယ် Navi been wielding the big greens. Now, I thought it was going to be B. Maybe it's going to be. ဘာလို့လဲပြုမယ်လား အော်တော်ပြီငယ် ကဲဟာနာဗီယာနာဗီယာတရောင်းတော့မှပုံနိုင်ဝါရောကျန်တဲ့လူတွေထက်ဟာပါကျန်တဲ့လူဟိုဘက်တင်ထက်ပြောနေဟိုကောင်နေတန်ရ Got the finger on the pulse, အော်ဖိုင်နေဗော ဆိုးပြီးတော့ထွက်လာ trying their luck. Well placed. in လိုင်းက second. ဘာတုံးတာလဲကျွန်တော်ဟိုးရနေရလေကျွန်တော် ambassador quick quick oh shit Doesn't even need the big green. ဟဲ့အောင်ငါတို့ဆိုအိမ်မှာနှစ်ခါပြန်တော့တိတ်နေပြီ Bit looking for answers. Once Hello. hit the net, and he's Oh, been nice. found. အဲ့လိုနေရာတွေအတွက်ဒီကဲဝယ်ရ Carried လေ it down. မသိဘူးပါတော့ပါဆက် သူတို့ဆို USB Really နဲ့ cleaning house here, though. တက်ရှင်နေလေငါတို့ဆိုနှစ်ခါပြန်တော့ရှော် Electronic bit အော်ပြီးသွားပြီးသွား update ပြီးသွား and an 8 to win out their update CT ပြီး high. သွားပြီပြန်ပြန်ပြီးတော့1080လောက်လက်မယ် ဘာမှလည်းမပြောနဲ့ Position. He doesn't have to worry about it Nali. just yet. And the footsteps starting to come Di his buat way. pi, the chair Sound refresh Q, I lo think lam. Bit has finally realised in combination Oh. with Perfecto looking to close this one down. Brokey wants to find something here and he can't. ကောင်းပါတယ်ဗျာခဏလေးခုနအလုံးလဲထားတော့လေနည်းလေး refresh တစ်ချက်လုပ်လိုက်အောင်ရပြီ Real spot on the record of this 8. Really good stuff. 4 and then 4 again from Navi. ဥမနမီတက်တူဝါပြီးရဲ့ဦးလေးကာရီကန်နဲ့ကောင်းပြည့်စုံနာဗီအော်ရင်လိုက်တော့ရမျိုးတူရကြဟမ်မိုးဦးတဲ့စက်ပိုင်လေးနဲ့စင်ပတ်ပြစ်တာဥမဘဲညာရဲနဲ့သူဝေစော့နေတဲ့ဥမကဘဲညာတေးရင်းနေတယ်လေလာအော် Actually, during Cologne, it's a T-sided map. No, It's the what only a map FPS that's sorry, pulled yeah, out that hello, has eh. been T-sided. So is 6 going to Hold be it, enough? right, I'm sure Sean, they would hello. love to get 7 here. Well, they've got everything they need to do it. ဟဲ့ထွက်လာ And ပြီ it's aggression. Oh, from Brokey, Bit. Brokey. Prepared. Oh. And he cuts down another, tags up Perfecto. He is working on the scrap of health. 1. It doesn't get closer, low as hell. Perfecto wants to send Twist there too. Well, footsteps would have been heard there from Twist. So backing off, they've relinquished top banana control. Twist would still be brave to go around this corner without a flash. ငါအဲ့ကောင်ရေရုပ်အနီးကလေးပါလေပြပါ SCY နေ A bit more forward over towards A. Rob's job is ဘုံ to မစ် contain ထောက် this, ဝါ make တည်ရ sure they ဘုံ can't မစ် get က too ဘွား much တွေပြက်နေမိမ information. ရပြီးတော့မိမနဲ့လည်းကွဲသွားလားဟုတ်လားဟုတ်ပါ What should be Hail Mary B execute. ဟဲ့ဘုံမစ်ကမိမနဲ့ကွဲသွားလားမဟုတ်ပါ So many nades on the belt. Huh? Electronic, he can react and delay. မေဂျာလည်းမရသူ့ကောင်မလေးနဲ့လည်းကွယ် တနာပါရဲ့ဖတီလီဟမ် They sail through the skies. ဟွာလည်းထွက် A smoke, nade, and a whole team coming his way. No. Perfecto and Electronic established. Can they defend the site? 9 looms. It's not clearing the boost. Perfecto. And Electronic. Hey, Twist got really runs damn out of it, you bullets. lot, He dog. needed one more in the mag, and now just a little bit of hope. Robson Twist. These information boys are နေနောက်ကျ spicy. နေငါတို့အဖွဲ့လိုပဲ Electronic, perfect timing on the push. The flash, it sets him up, but only Twist. Oh. And only လက် one. ပြီးတော့ကျစ်နေ အေးလက်ပြီးတော့လည်းကွာပြနေ 5 rounds in the first 5, and then it's all Navi. A magnificent start to our grand ဟာ finals. အဲ့လိုအနီးကမပြပါနဲ့ပေါ့စီနှလုံးဘယ်တစ်လုံးညာတစ်လုံးငုံသားတယ်လို့ပဲဟာလက်ဒီပြိုင်ဟာလက်ဒီပြိုင်ဟာ แล้วตัวไฟเท่าไหร่ ဟုတ်ပါတယ်တငယ်ချင်း จ่ายอยู่ အိုးအဲ့ simple အဲ့တော့မိုက်တယ်3កောင် eco ကြီးကိုသူတို့ဘာလို့အဲ့စမောကိုသွားမစစ်ကြလဲငါဆိုသွားစစ်မှာအဲ့တင်ဘမစ်လေးမနေ့ပွဲလာကြည့်ရဲကြော်ထက်ဝင်နဲ့စောကနေတူ body shaming လုပ်တယ်လေလျန်ထက်မဲနဲ့စက်ပိုင်လေးနဲ့စိတ်သမဖြစ်နေကောင်းပြည့်စုံနဲ့စက်ပိုင်နဲ့ဟမ်မိုးဦးတဲ့ကာရီကမပြစ်ကြပါနဲ့တဲ့မိုးတူတယ်နာဗီရှော့အစီပါမျက်စိမျက်နှာအပြတ်ဆုံးပဲတဲ့မောင်ရမခအလဲခွဲတာစင်ပဲပါမတူသေးဘူးကိုရီးယားဆောင်ကြောမရဲနီဦးတဲ့ဘမစ်ကထွက်သွားပြီအောင်နဲ့အောင်ကောင်းပြည့်စုံအိမ်မက်စီတာလားကျွန်တော်ရဲ့ personal အရာဆိုရင်တော့ကျွန်တော် city ကိုတာလို့ထင်တယ်ကျွန်တော်ရဲ့ POV ပေါ့နော်
သွားစစ်တော့တေးတာပေါ့ရဲနီဦးနေလင်းကမချိုဟိုင်းအဖာနမစီတာနာဗီတာဗစ်ရမလို့ထနေရဲသူဆွေချန်အမ်စထရောင်းနဲ့ကောင်းမြတ်ခန်းနဲ့โอเคဆိုတော့ဒါနောက်ထပ်1မိနစ်နဲ့မှ30နဲ့မှ10စက္ကန့်ကြာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့သူတို့ဟို site ချိန်နေပေါ့နော် မဟုတ်ဘူးပြတာ face အခု ဒီတည်းက new ဖြစ်မှာဒီတည်းကဟဲ့လား ဒီဘတ် new ဘာလဲnew ဒါပြီး over bus လားညတာတုံးနေမိုင် Plus ကနော်ဖွေညာပြီးအသိမစော Infinity လက်တာထင်တာပဲကျွန်တော်ရဲ့ POV လို့အကြောင်းပြောလေအဲ့လိုကျွန်တော်ကြ city sound อ่ะပို့တာကိုကိုလေးနိုင်ဟဲအောင်ပိုင် so is real ကျွန်တော် city 60% လောက်ဖြစ်တယ်အမှန်ဖင်းရနဲ့ချော hello baby ကျွန်မျိုးနိုင်နဲ့ဂိမ်းကြောင်နားမလားကြည့်ကောင်းနေတော့အခါတယ်ကိုရီးယားလုံးဝရှင်းနေရေးမှာဟမ်ရှင်းနေလေဘာတွေပြောမှမသိဘုံမဲရှက်မိမရရုရှားရေးမှာရုရှားမနဲ့ဘာညာနဲ့တော့ကစ်လိုက်တာတဲ့အဲ့လို van နဲ့ဖတ်တီလည်းမရှိတော့နာပြီးကြည့်တူးလို့ပဲ face ကြိုက်တာလားမင်းခံကြောက်ကိုဘာလို့နာမည်ကြောင်မျိုးထက်တဲ့ဝေဖြိုးလင်ဂျွန်ထွဲဆန်းနဲ့ကျွန်တော်မှာအဲ့လို favorite အသင်းဆိုပြီးမရှိဘူးကျွန်တော်ရဲ့ favorite ကခွေးသင်းကျွန်တော်ရဲ့ကျွန်တော်ဒီတိုင်းပဲပွဲကြည့်ရယ်အန်ဒါတော့ဒီအပေးရယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကိုမြတ်တာပို့ချင်တဲ့လူတွေမြတ်တာလိုက်ပို့တယ်ဟိုဘက်နဲ့ဒီဘက်နဲ့ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးအစွဲရမရှိဘူးလောလောဆယ်မှာဒီဘက်ကာဒီဂန်ကြီးကိုတော်တော်မြတ်တာတုံးနေတယ်ဆိုတော့အဲ့ကာဒီဂန်တေးရပြီကျန်တာဘူးနိုင်ကာဒီဂန်တေးခွေငေးနေတူလားရီစားဟောင်းလွမ်းနေရလားဟဲ့မရီစားဟောင်းလွမ်းနေတူလားငေးနေမလားငေးဟာရီစားတဲ့ငါ့ကိုကြည့်နေလားမသိဘူးတဲ့တတိယပဲပသိမ်ဘရုကီရောတန်ပြန်ဖွင့်လိုက်မယ်ကဲပြန်စားပါပြီ 9 major champions in the server tonight here. Hello, hello. 22 grand. တားရဲ့ခွေးတင်အပေးပါမယ် Levi ရဲ့ Johnson 2ရဲ့ Carrigan ရဲ့ Moose လားတိအဲ့တတင်တော့မသိဘူးတော့နောက်ပြီးတော့အားလုံးခင်းနေတကယ်မိတ်ဆက်ပေးပြရစီမိတ်ဆက်နဲ့ဟောငါဟိုကောင်ကြီးရဲ့ရုပ်ပြပါအောင်နီးကလေး STY ကဲခုဆိုလို့ရှိရင်တော့ face က3ပွဲတော့ရှုံးနေတယ်ပေါ့နော်ဒီ map ကို pick တဲ့ face က6 round Navi က9 round ဒါပေမဲ့ city မှာတော့ဘယ်လိုလာမလဲမသိဘူး city ကတော့ကျွန်တော်တော်တားတယ်ထင်တာပဲမပြောတတ်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ Navi တို့ဖောက်နိုင်တယ်လောက်ပေါ့ကိုရီးယားကျတော့ Navi မဟုတ်တော့ city ပဲစောင့်တက်တယ်ဆိုတော့ အဲ့တော့မယ် twist ရောကြိုက်လားဈေးရမင်းခဲဟဲမင်းစားရှင်းထမှုမင်းဆက်တူတာအေးဟိုမှာကောင်းလေဟဲခေါင်းဝေးအေးတေးပြီလို့ A big opening. Oh, a fingertip spotted. Rejigging the defense. Phase one back and all twist goes looking. And all he finds is dead. လို့ဘရိုကီနဲ့တွေ့အိုး Carrigan on the site. STY has slipped through. Carrigan's aware. He's got a lot of targets on his screen. Carrigan တယောက်ဒီမှာဘလို့ရှင်းတယ်မလဲဆိုတော့တစ်ချက်ကြည့် As always, his trusty. သူတို့3ယောက်တော့တွေ့သွားတယ်လား information တော့သူတို့ရထားနေရာတွေတော့တည်တယ်အေး See the seventh. Both pistols ခွေ out. That's both I'm pistols welcome for phase bye one. ပဲရိုက်ခံCalling out your friends. ငါလေ CS player တွေလေငါတကယ်နေတလားကြည့်ရင်လေ watch နေအများကြီးပဲသူတို့မှာ stress တွေဖြစ်လို့လားမသိဘူးတော့အဲ့ဒီ electronic ရဲ့ bit ရဲ့ Navi ရောက်ကောက်နေကြည့်လိုက် watch လေးနေမကုပေးကြဘူးလားတလောက် millionaire တွေဖြစ်ပြီးတော့ So the pistol rounds, great stuff from Faze. We'll see if they can continue here. They certainly should. It's not a force fight. ငါသာသူတို့ရဲ့ manager ဆိုနေ့တိုင်းသူတို့ဒီအဲ့လိုမျိုး skin ခဲပို့ For Faze in that ဟို first အဖိုး half. ရရုံးလို့အဲ့တူတယ်တိုင်း ဟာအဲ့နဲ့အဲ့ရတူးတာ တူတယ် ဖိုးယူဘူလီနေတယ် reaction တွေစောင့်နေရတယ်အဖိုးကြီးကဘယ်လိုပဲလဲ ကျော်မင်းထိုက်ဦးတဲ့မင်းခန့်ဖုံကျော်မင်းတီတာခိုင် hello ကိုလက်တဲ့ SC1 ချော်ကျွန်တော်တိုင်ပဲကျော်စန်းထူးတဲ့ This is where Counter Strike's got to every. ကဲ simple တို့အဖွဲကတော့ ဒီကလေးတွေနဲ့ပေါ့နော်ဟိုဘက်ကတော့ SMG လေးတွေနဲ့ M4 တက်လက်နဲ့ Farmers နဲ့
just discussing. ခံပါဝါနေထားမှာဆိုရင်ဒီအချိန်က face အတာရနေတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဘသူတွေကဘလို့တွေဖောက်ပြီးဘလို့တွေခွဲဖြစ်အောင်လည်းမသိသေးဘူးเนาะအဲ့ဒါတော့စောင့်ကြည့်ရမယ်အနေထားမှာရှိတယ် Buy the extra nades into the next round of play. Now if they can get a kill or two late or a plant, that's exceptional. ဘာဒီခုံညာလဲစင်ပဲ You can see here they're ဘာဖြစ်ချင်ညာ really just taking a bit of pace, a bit of sauce out of this one. လေကားတက်လိုက်စင်လိုက်လုံးနဲ့ဖင်ကြီးခြင်းလို့လား Electronics integration as a leader, and how you incorporate that with a brain. လဲခွဲပြီးတော့ဝိတ်ကြအောင်လို့လေကားတက်စင်လုံးနေ Big rounds are coming from the left. ငါပြောတာကြားဝတယ်နဲ့ပါတစ်ဖက်ပေါက်20ဆိုတာကြားဝစိတ်နာဝ Sixth man standing behind them. And I think that's why the အေး conversation. ထွက်လာပြီစင်ပဲတွင်းနဲ့စက်အိုးခရီးကအိုး That's exactly ကောင်းတယ်ဗျာ Brokey and Carrigan. ကျွန်တော်ကသုံးတော့ဝါတဲ့အတိုင်းပါပဲ Made and wait. ဝိုင်းမှာကုန်းဝိုင်း ခံပါဝါတော့ဟိုဘက်တားအတွက်စင်ပဲတော့ဖွဲ့အတုံးယုံကြဆုံးခဲ့ပါလေ Right, we saw what the game plan was from Faze early. Right, it was quite clear the type of setups they were going for, and Navi wanted to lock down top mid. It didn't work for ပွဲကပြန်ကတ်လာပြီပွဲကအခုဆိုရင်အတော့ no ဘာသူဘဲကောင်းဘလို့တွေကျန်းတက်နေလဲငါရှိုးလာမယ် They want to try and ဟောမှာ6ကောင်းနဲ့ rain ကျန်းတိုက်နေပါတယ် perfecto ကျန်းတိုက်နေပါတယ် rain ရယ် perfecto ရယ်ကျန်းတိုက်နေပါတယ် deep mid smoke with the incendiary from Robs here to try and keep စင်ပဲကတော့ထုံးစက်တိုင်း18ကောင်းနဲ့ထိတ်ဆုံးမှရက်တည်နေပြီးတော့ဟိုဘက်မှာတော့ twist က14ကောင်းနဲ့ထိတ်ဆုံးမှရက်တည်နေပါတယ် ပြန်ရောက် What's that early in the piece? အေး This is a lot of early control. Perfecto. Combined with simple, are going to try Eh. and wrestle back for something. rain မီးတွေနဲ့ short တော့မယ် SDY has escaped. That's enough. They've seen enough. They're trying to make it as jarring for each other when they've taken this territory. You saw the nades thrown at Rain, now the nades thrown top mid. They don't want them allowed to just set up. ဘာတွေပြောလို့ပြောမှမသိဘူးလေပောက်ကရဟဲ့ Control of that arch side. ဘာပြောလိုက်လို့လဲ Had to drop back here by that divider smoke. ဟမ်မိုးကကောင်းမလေးမလား Rain as well. And this flash Hi, is set up baby. so he can re-peek the half wall. face up တဲ့လေခွဲပြီးနောက်ပိုင်းလေကားတက်စင်လောက်လာစင်မီဒီယာကြီးမှာခေါင်းစစ်နဲ့ရေးလိုက်လေခွဲပြီးနောက်ပိုင်းလေကားတက်စင်လောက်နေလို့ They're waiting to strike. ဟေးငါခေါ်လာ Headshot! They can't finish him, running him down and a quick deed. Another opening. It's going to be on Twist and Robs here. They're coming their way. The bomb now slinking up top mid. Brokey doesn't know where to go. ဩ The 5 versus 4 conversions are high. But 30 seconds. ကဲ perfecto ရအခုဆိုတွေးနဲ့ဆက်နေပါနော်မြင်ရလားမသိငါလက်လေးအဲ့လိုလေးထားပေးရမှာ For Faze. Left the gap now. ကြောက်နေအဲ့လိုလေးနေ သွားပါ A ပြီ gaping chasm as these two cower. One there, It is bro. Twist and Robs though. Under-equipped. For time on their side. They just need to pick chip away. The smoke အေး comes in, တွေ့ no ပြီ trade စပြီး available. တော့ A big catch from Robs. More required. Robs gets 2 on the FAMAS. Finally shut down with just 2 ဟာ seconds to ဟိုကောင်ကြီးက plain ဖြစ်သွားတယ်ပုံးပေါ်အကောင်ကြီးက ash က blind ဝတ်ပြောอ่ะ They might give this one a look in here. Remember, it was a bit of a bonus round. There's residual cash for most. They've got kids. Perfecto is low. ကဲ 2v3 2v3 မှာ perfecto ကြီးကတော့ flash ထိရနဲ့တင်နိုင်တဲ့အနေထားမှာရှိ with his life. အဲ့လို့ဆိုတော့ carry ကန်ကြီးနဲ့ His life as this bomb explodes. Arrogant sticking around. လုံးမှာ try ဟိုokay AK as well. That works out nicely. Okay, making the best of a bad အ situation မေ there is မနောကောင် AK ရပါသေးတယ် parting gift on the way out the တော့မတွေးနဲ့ဆက်နဲ့ကောင်ပြစ်ပြီးတော့ AK ကဝါတာမနောကောင် One for electronic, one for simple, and they will just stay alive. ကဲဆိုတော့ simple တို့အဖွဲ့က Navi ရတပွဲထက်မှန်ရရှိတော့ပါပြီ The different range is also worried about အာ where the ကျ players can be contain your exit. အော်ကောင်လေးလားကောင်လေးဆိုတော့မ baby အိုးဟို It's a bit of a different way to play. ကောင်းတယ်ဗျာဒီကရငါအတိုင်းပဲ Just lays him to rest in banana, and Robs does his best in that ဟုတ်တယ် situation. ဘာလို့ခုံကြည့်လိုက်ရလဲမ Twist, သိဘူး having to worry about all the angles as well. Navi fans love a round like that. Again, they're backing with a curious looking buy on Navi. Bid with a Tech 9. Interesting. Always the one Oh, sacrifice. Didn't hold it Brokey back. ရဲ့အော်ယူနဲ့တူဒီ All being noted now. Navi will be on notice for the rest of this round about the way that they have to ကဲ Brokey ကတော့ flash a jiggle, a teammate ဘုံဘုံចောင်းတက်တာလားမသိဘူးစာရွက်တင် just swing into Brokey here who needs Brokey to ကတော့အော်ကိုင်ပြီနော်ဟလာ Brokey ရဲ့အော်ကိုတိလား He started to put it in the conversation, but mainly twists in the early stages. Brokey အော်ထုတ်လာပြီ movie star တွေတော့ဘာလဲတော့မသိ Up on his favorite little balcony here. We remember what he did in Katowice. ဘာရေးထားလဲမသိဘယ်တော့ဘယ်ဝင်ကြမယ်လို့ It's quite the pairing on their A defense phase. They come Eh, secret ဝင်ပြီ secret ပြတ်ဒီတော့မလုပ်အောင်လဲ ဘောဘောရ And
down. အဘရှော့လိုက်အဘ တရားဝရအဖိုးကြီးပါတော့ပဲဖောက်တယ် Good Tech 9 turns into an AK. So ဘာစေဖေးရမဟုတ်ဒါညီမအချုပ်ကစာရေးမှာမရှိတဲ့အရေးချင်းနဲ့ပြည့်စုံ over towards B. That နာဘီကိုရဲ့စာတန်ဘာရေးတာအမှန်တော့ ပြောပါကိုကြီးကြံခဲ့ရင် ညောင်းနေတာ to be made. အမှန်တော့ဒါသူတို့ရဲ့ရေးစားတွေက Broke, he cannot စာရေးပြလိုက်တာတိလား bit pre-aiming. အိုးဝင်လိုက် Down already. ဟဲ့နာဘီကကောင်းတော့ကောင်းတိလား face ကအချိန်နဲ့တိတ်မကောင်းနာဘီရဲ့ဖောက် See bodies နာဘီရဲ့ side ဖောက်အိုးမှန်တယ်ပြည့် just through the corner. Electronic plants it safe, and now Faze. This has got to be a အို long း a couple of very ဟာ close. ဖဲလေးကိုထိတော့မှပြစ် မင်းကလည်းကြောင်ပြစ်နေတယ်ရှောင်ပြစ် Robs is coming as a flash. သူကမမြင်ရ They have to wait for this flash from Robs. There's kids for this. Smoke banana. banana စမောက်ကြီးနော် Deny banana SDY စမောက်ယူမေး now on the push. This is so last minute. This is so late. Hey. Just pushing in. They need to win Hey. every duel. Navi established strong as they defend their bomb. Rogi ain't getting away သွားလိုက်တော့ with န this. င်းသွားလိုက်တော့ အော့ကြီး Trying as hard as he can. and Oh. no scope, but there's still one more hunted him down. Cut down, chased down, and bomb concludes. ဟေးအော်လာကောက်တယ် 11 for Navi. နာဗီရဲ့ဘာလို့ဆာရထဲမှာသူတို့ရေးစားရရေးပြလိုက်တာကို fighting လို့ပါသူကစိတ်သက်ကြအဲ့လိုဖတ်အော်ငါပြပြလေးရေးပြလိုက်တာဆန်အပြန်တက်လာအဲ့လိုမျိုးဘာမှ Caught off guard by that, and so was Broki. ရေးတာမဟုတ်အဲ့ဟာကြီး Looked like it should have been on right there. Just a Lucien slight Yamo, bit of damage oh. for Broki, showing us something special before he loses his weapon of choice, and now just down to the pistols. Faze Los have really Goli, backed upကောင်းနော် against this. They're the ones who need to come back into their map choice. ကဲခုကြ face ကကျွန်တော်တို့ eco ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော် To lose your တောင်းပွဲ first အကွာ map မှာ face ကခုထပ်ပြီးတော့ eco တယ်ဆိုတော့ကစနရမ်းမြောက်ကိုလည်းနာဗီတော့ရယူရမလားဆိုတော့ဒါကတော့ I don't think either of these teams 80ရာခိုင်နှုန်းတော့တေချာနေတဲ့အခြေအနေမှာရှိပါတော့တယောက်ကထပြီးတော့ခွေးလက်ကြီးထွက်ပြီးတော့ကောင်းဝိုင်းနေမှာပြောတော့ have that confidence if you want to play at this level of Counter Strike. But if you sat them down, ခါရီကနည်းနည်းငြိမ်သွားပြီတဲ့ဘတ်တာတွေကတော့တဲ့နာဗီအိမ်ပေါင်ရိုက်ကြပြီတဲ့အမင်းမော်တဲ့ weaknesses and strengths for both teams. You could talk through the run up until this point. ခါရီကငြိမ်သွားမငြိမ်ပါဘူးခါရီကခွေးကိုင်းက10ကောင်မှဖြစ်သည်တင်းလီတာဖြစ်ပြီးတော့ကယ်ရီရမှာခွေးကကြမ်းတိုက်ချင်နေပြီ Avia used to. Oh, twists okay. again from the arch side. Nice shot, but that's the only One defense. more. He needs to get Oh, another. lucky Simple day. tagged on down Oh. and bit. He'll step on Hey, that. lucky, you know. Nice. တော့ဝါရောอ่ะ It's like, we're re-peaking, are we? Okay. ကဲလာပြီလာမနောလိုက်မနောခုံလာတယ်သူလာမှန်းသိအောင်လို့တိလားသူ့ဝိတ်ကြီးနဲ့အရှိမအဲ့လိုကြီးခုံလာတိလား Sprinting fashion of 3-0. မနေကိုနေဖေးရခောက်လိုက်မှာမှာ AK နဲ့စောင့် Used to going the distance. And that's why I think the desk, when they talk about who's going to win this series, ရှော့အဲ့မှာ does go a little bit deeper than Sure. three maps. You start to question, does Navi have enough in the reserve? ငါပောက်ခွေရပြောနေရလေကျဲရီပို့ Going to 4 or ဟဲ့ Well, you talk about the sprint chat. No ဦးစေရတာ why တထောင် why baby တဲ့ why overpass next, and the desk ဟာ is မ also အဲ့လိုကြီးမပို့နဲ့လေ map come in so early into the best. ဟာ of five. freestyle ရ85ဆိုတော်ပြီလေ why baby တဲ့သူကြီးလေ It's going to become few and far ဘာ between. လို့အဲ့လောက်အများကြီးပို့ရလဲလို့ A stunning defensive haul Pinu. out of Navi in that first half. Pinu. Faze do have to အများကြီးပို့ရလို့ They did Pinu take both pistols, but why it took baby long for why Navi to once again look to be reigning supreme. အများကြီးရှောက်မပို့ပါနဲ့ Crisis for Faze again. အားနာ No လို့ kit in sight for round 21. That ပြီး big ငါ box မုံ set စားပြစ်မှာ can't န be င်တို့ missing ပို့ရ it. ဟာ And you mentioned about sacrifices for this one. The fact that there's a Famas for Twist here, and he's been one of the most potent players so far. Could be some big issues, but this is where Faze needs ဘာ to ဖြစ် really ဝမ်းမ step နာမ up သိဘူး individually. ဟိုဘက်ကို If អော် they လိုက်တာ can't, one's not enough. You can't go one and go down. You need to get the two in a buy like this. Navi, it's like they're pulling teeth, pulling you around the map and being able to convert rounds even when they lose that opening kill. That's going to attest to the fact that one is not enough. သူများကတော့လာတော့ WBI ရှုံ Very နေ direct လို့ again, တဲ့ right? They're keeping these two players planted on the B bomb site, and the rest of them just ကဲ start to come and boil ပွဲ up. ကြီးကအခုဆိုဟိုတိုးတီတိုးလေးနဲ့ပေါ့နော်တိလား Come very quickly. ဟဲ့ဘာကြီးရော SC1 ရဘလို့ကြီးထွက်လာဟိုဘက်ကောင်တို့ငါတို့အတင်းမှတ်နေတာ Continues to peel ခုံထွက်လာတယ်ဗလိုင်း remaining. တိတ်နေတိတ်နေတိတ်မနောကောင် Has twists in tow. ကောင်းတယ်ဗျာ electronic တော့ပါတယ် Every shot he takes back to a 4-on-4 and so much time still. Hey, hey, hey. Where did his health just go? Oh. Shot down, still punishes one.
Faze trading evenly. Okay so 1v2 clash စင်ပက်လုံးနိုင်မလားမလုံးနိုင်ဒါပေမဲ့ဘုံကြီးက drop နေတယ်အိမ်ပေါ်ကြီးမှာ So much time to work this. They left the bomb safe. ဘုံကြီးက drop နေသူတို့ 1v2 ကိုဘယ်လိုမျိုး Go back and pick it up. But he knows ကျွန် the တော် box လည်း is ကြည့် there. ကြောစန်ထူတဲ့ဘိုးကြီးက85ဟောမှာ free star တူလား free star လို့ဘာမှမပြောဘာလို့1000တော့ပေါ့နှမျောစရာအများကြီး1000ဆိုဘယ်လောက်လဲမသိဘူး And this fight towards ကျေးဇူးမတင်လို့မပါကျေးဇူးတင်ပါဒါပေမဲ့အားနာတယ်မပို့ပါနဲ့အဲ့လိုကြောင်းအားနာလို့ Name of the game. အားနာလို့ဖင်နူဖင်နူ Rain's gambling here. Gambled correctly. Simple cuts noise. Looking for his first engagement. ကဲစင်ပယ် 1v2 อ่ะဆိုရင်2020မှာတကြိမ်2021မှာတကြိမ် Became compulsory. Free by Faze it. do provide. အဲ့လိုကြီးလိုင်းတွေလေဒီလားခုံပြီးတော့ဒီအဲ့လိုကြီးဆင်းတာအမှရီးနဲ့အလဲခွဲနဲ့အကိုကြီး From Twist getting the kill towards that arch side. Rob's grabbing one, broken Mm. the other. It wasn't necessarily multi kills, right? They were chipping. လာအဲ့ကာဒီကန်ကြီးကဘာတွေလုံးနေမှမသိဘူး And they were handling business, but you can see once they get the space they're looking for, both teams are just happy to stand and fight. You want အာ to- ရော့တဲ့အခါညာ thank you This is great from Faze here. free star ပဲပို့နော်လိမ့်မိုင်း Again, and on the bite for them, still a little bit struggle. So Carrigan ဟိုရရွာမနေ့ကမီးပြတ်သွားလားဟုတ်တယ်မီးပြတ်သွားတာနိုင်သွားတယ်ဗာတီကိုပွဲကကျွန်တော်ဟိုပါလဲ Already ကွန်မန့်မှာပြန်တင်ပေးထားသေးတယ်လေဆက်ဓာတ်ပုံလေးရိုက်ထားနိုင်သွားတဲ့ဟာလေး Carrigan recovers a rifle, a nice upgrade. His life more important and valuable as he holds the access point to one half of the map. Look how small the map looks right now. They're boxed in here. ကဲ 3v2 Smoke. 3v2 အေး 3v1 ပါဆိုတော့ဘေးတစ်ယောက်ထဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ face 3ယောက်ကိုဘယ်လိုတွေနိုင်ယူမလဲဆိုတာတစ်ချက် ငါပါကူတော့လေ ကြည့်ရ Equal amounts of time. ဘုံကလည်းသူ့စီမှာဆိုတာဘာပဲပြောပေါ့နော် Deal with and contend with Carrigan and Broken. တွေးရလဲ80ဆိုတာလှုပ်ရှားလို့ရနိုင်တဲ့နေသားမှာရှိရပေါ့နော်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဆိုတော့ဟိုဘက်မှာလဲ Broky နဲ့ Carrigan ဆိုတဲ့ခွေးလေးက Peeking the corner, just play for the တယောက်က low တယောက်က half the space ဆို that တော့ he wants and regroup, ဒါ make သူ sure လှုပ်ရှားတော့ performance တွေထွက်နိုင်တဲ့နေသားမှာရှိပါတယ် making sure he can't go too မ long. မခုံကြည့်နေတွေ့ပါ Spotted in there. Broky's အေး swinging ပြေးလိုက် close. ပြေးလိုက် Carrigan's hanging around. Big Oh. knows he needs to run him down and denied ဟဲ့ by the ဟဲ့ smoke. ဘေး By the book play to get 10 now for Faze. ဒီကားတဲ့စင်ကဝိုင်ပြီးကလာကရိုက်ပါမယ်ရေးရမှာဥမာရဲ့ချန်လီမြင်းနဲ့ yes I think ဝိုင်ဘီဇော်ရဲ့တဲ့ right? We know that thank he you needs to ကလာကရိုက်ပါမယ်ဆိုဗမာရေးရမှာ Hope it's tasty. ဗမာရေးခိုင်းတာ Counter strike certainly is. Is that an early dinner or a ဟာ late lunch? ပို့ကြရဟဲ့တော်ကတဲ့ thank you ခုနဘေဘေကဘယ်ရောက်သွားငါခုနပြောရင်သူကဘာမှလည်းဆက်မရှိဘူးငါဖင်နူလို့ပြောတာ Just down to ဖ a င်နူ couple of pistols and the fact that Faze are battling into this now. A bit of life in this just to ဝနာထွန်းနေပို့ချင်ဘာမှဖြစ်မပို့မပို့ပါနဲ့မပို့ဟဲ့နင်းနောက်မှာတငယ်ချင်းရေအိုးတော်သေးတယ် The most dominant defensive round we've seen တငယ်ချင်းကမမြင်ဘူးလို့အမဲနင်းပြစ်လို့လားခွေးတာ Sees ya and he hears ya. The greatest သူအပြင်ကူမ10ကောင်လားမသိမရှိသေးရ does it like Carrigan. No အဲ့ doubt. ကောင်တကယ်မနှောတော့ငါတော်လေးတိလားရှေးဘဝငါနဲ့ဘာလဲမသိ စင်ပဲပြရတော့ကင်မရာရင်တော့ And you can see this. They just တငယ်ချင်းဘေးမှာတွေ့လားကြော်ဝိုင်းနော် तू ကနောက်ကပြစ်ပေးလိုက်တာအော်အေး and hand over fist. Faze take a အဲ့ဆိုတော့လက်ခံပေးရမှာ This ပေါ့ last one's beautiful. Huh? Just swinging around. The premonition from Rain. How many of his actual kills did he see? Oh, though? I mean, one Korea here, ka one tuila. electronic, and then the third Eh, just so. a real extra spicy meatball. ကန်းနေတဲ့ကောင်တက်ပြီးတော့လက်နဲ့အဲ့လို Great an opportunity to bring out ဟို the ပါလဲ double. celebrate See လုပ် where they're at. What chapter are we on? I love the way they put it on the desk. Talking of chapters, I think ညီတက်ထွန်းနဲ့ချန်လီမင်ကနမကလာကရနေအော်ကျော်စန်းသူဘာများလဲလို့ဟုတ်တယ်အာရဆောခုနားလဲဝိုင်း do not know. မဟုတ်အဲ့ဒါ In unity with everyone here. We အဲ့ဒါသူတို့ရဲ့ကောင်မလေးတွေကရေးပြလိုက်တာကို fighting နဲ့ I think it's time ဒါပဲ to check. အဲ့ဒါသူတို့ကပြန်ဖတ်တာ Who expects to see ပွဲပြစ်နေနဲ့အာယူတာမရဘူးအဲ့လိုမျိုးအဲ့ခါကျနင်းရေးပေးရမှာ It sounds similar to Ozu. Mo. It's next, as I say. ပုံမီတာလေး ချက်ပေါ်တော့ပြရင်တော့ကွာမောင်ပေါ့ကွာဒီလားမမဆိုမောင် fighting ဟောင်းလာလား အဲ့လို Well, look, Carrigan asked သူများပြောချင်တာနော်မြူပြီးပါပြောတာ the translation. ကိုစိတ်တော့မကောင်းဘူးတော့ Let's see what they've got in them here as we're back underway. The timeouts ပုံ have မီတာရ concluded. တာပွဲရင် ဘောဘောရဲ့အားမငယ်နဲ့ကျွန်တော်ရေးပြလိုက်မယ်ကို Faces
အောင်ပိုင်ဆိုးတဲ့ထက်နန်နန်ကျော်တဲ့ချယ်လီမင်းကဘာကောင်အနီကောင်ခင်းထဲမှာပြင်မရိုက်တဲ့ခရီကန်တဲ့ freeze မရမပေးနဲ့ကျွန်တော်တောင်းနေရမဟုတ်ဘူးအချို့ကြောင့်ဝဲပေးနေလို့ဝဲမပေးနဲ့လို့ပြောတယ်ဘာလို့ခလေးတွေကြတော့ဗျအားနာရပတ်စံကုန်တာနေဟာလူကြီးဖြစ်ပြီးခလေးတွေစီကစားရဖွင့်ချင်တာမဟုတ်ဖွင့်မဖြစ်လို့ဒါဖွင့်ထားရ Faze ဒီတော့တော့တော့ပြီးဒီလားဒီကြပါရ They really are. တကယ်လို့ပဲတကယ်လို့ပဲ About it's a late banana take. So not to ကြောင် control ဟာတယ် within ပတ် the တာ first ပတ် 10 တယ် seconds. They have control with the minute on the သူ clock. က So မှ this is လေရုပ် perfect. ရှင်ကြည့်နေရပါ But this takes away a component of စားပါပါ Navi. ငါတို့9ရက်တော့ရှိတယ် Hang on, they're ဒီ coming. ကိုလေးကိုတယောက်ဒီတယောက် အေးပြေးလာပြီအိုးကာရီကဟုတ်တယ်ကွာသူကဆက်ပြီးတော့မရဘူးတိလားသူကတခေါင်ပဲသူ့ရဲ့ limit တခေါင်ပဲ For one, he needs to. အားကြောင့်ငါမနှောပြက်နေအိတ်ကောင်  2-2 split of the defenses right now. Twist again. He's been great from this position. That's not going to deny vision. He has full information right now. That smoke means nothing to twist. တရောင်းပဲကွာတော့တရောင်းပဲ face အပင်းနေတဲ့လူတွေ No questions. စိတ်တမကြပါနဲ့ဘာမဆိုဖြစ်သွားနိုင်ပါရဲ့ Concerned about ဒါမှမဟုတ်ခုနချန်လိမယ်ရီမောမြင်တိုင်းပြောသလိုပဲဒါကလာကားတွေပဲဖြစ်သွားမလားမသိဘူးဒီလားပြောလို့မရ oh boy. Navi, it's very light on time. Can Rops really အေးကိုပြန်ပြေးလာကြပြီအေး shot ကိုတိုးပြီ okay အေး shot တိုးပြီအေးရလောလော Pick up a flash. Flash isn't bad. Needs one. It's oh a nice fire. oh And just with a second to spare, that bomb will go down. 2v2မှာတယောက်က low HP Head to head. 2-on-2. Electronic အေး on the jiggle, rain across the line. အေးကောင်းတယ်ဗျာကောင်းလိုက်တဲ့ It's up. ကောင်းလိုက်တဲ့ trade တွေနဲ့သူလည်းပြစ်တာဟဲ့ तू တက်တာတွေ့လိုက်လား तू တက်တာကိုတွေ့လိုက်လား rain retake လောက်ပါမဟုတ်လားနေရပါဖြစ်နေခွေးတာမျက်စိကမှိတ်ပြနေ ဒီမိုင်းယူပြောတယ်ဒီမိုင်းယူမျက်လုံး ငါတက်လုံးပြတယ်လားအဲ့ကောင်တူလား Getting paid to play. तू တက်သွားလို့လားငါပြောတာခွေး He used to bring up a cowbell အဲ့မျက်လုံးကိုဇွန်ကြီးနဲ့တွားကလုံးမယ် to the events. ဘရင်းညာဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ် Now he just uses the crowd. That right there is perfect. That is what Counter-Strike is all about, trading, right? Off of each other, the teamwork, those details. That's what we Menado. love to see. And back in with a brittle buyer, Navi. This time the pace change, pick up Banana, looking for the space. Electronic is going to take it. He's going to get it for free. Free is a bend of the word. Perfecto. Okay. Losing limbs. စနစ်ဖြစ်သွားပြီနော် Two members of Navi walking wonky. They've been explosive on this B side before, but this is the issue. Now ပါစာနေကငါနဲ့ဘာကြီးလောင်းတာ wise of their tricks. ကြောက်လေးမိုင်းပါ This is ပါဒီ fortifying this B side, not only fortifying the position, fall for a fight. And they set simple up. He's healthy. He's the star. And he's dead. Quick one out a bit. That's the trades we talk about. Trying to get away. His rain fills the void. It's Twist and down. အာ Despite the low HP, Twist couldn't finish his meal, and Rain Twist now got calls nothing upon today. Brokey. Robs again here, Alex. This top ဟာ smoke is နာဗီ gonna ကတော့ be တပွဲတာတော့မယ် The word slinking down banana bit hasn't moved Robs the muscle. here, He's man. so much time in the pocket. ဟာဒါမဲ့ဟိုဘက်နှစ်ကောင် very low မှာ15တက်ပဲ Wanna play for info. Electronic has to Brokey sell this. definitely looks so here. He's waiting for them to go glance down mid. This is the fight he's been waiting for. A headshot Hard angle. fight. Very hard. အေး Oh, အေး elbow. အိုး A tiny အိုး ကောင်းပါပြီ glimpse of information, but it makes the world of တီဝိုင် difference. တီဝိုင်တွားတော့ rotate တော့ No way. ဖြတ်ပြင်းချင်းနေရ Low. Turns around. Perfecto. Gone. အိုး wow brookie Shatters Navi in one magazine. ရရင်နောက်ကနေ buffet စားဝါဟမ် What a play! Man down, mid push. The ball's on Brokey. This is what you need to see. အတဲလိုက်ရောင်း အတန်းလိုက်မဟုတ်အဲ့ကောင်ကန်ကောင်းပါအော်ကန်လို့ပြေးကတ်လိုက်တာတွေ့လား Just cowering in the corner. အာ Happy with that. အဲ့လိုမျိုး celebrate တာငါလက်ခံနိုင်သေးတယ်လေးကောင်တက်လို့ Boy. Back in the lead now. One round game and another timeout for Navi. They're getting stalled. They're getting ရရ stopped. တို့အပေးကြီးရောပြောတယ် Chris ကနေဘလို့ကိုဆန်းလွင်ဖြစ်သွားလေတဲ့ကျော်ထဝဲနဲ့အားတော့ကောင်းမြတ်သူအကာကျော်သူရဝင်ဒီနေ့မတည်ဘူးပွဲကြီးဟုတ်တယ်တန်းစော်ဝင်ထက်ချစ်တယ်မ0တဲ့ hi
အပိုင်ပါအလူတာကူပေါ်ပါတယ်မဘာမပတ်တာဝနာထုံးနဲ့ကျော်သူရဝင်းနဲ့အပီဆဲချင်လာပြီးအပိုင်ဆိုးတဲ့ကောင်းပြေဆုံးနဲ့စင်ပယ်ရီရုံးပါဟာတော့ဟစ်တဆန်ဖေးဆိုရင်ဘူးမအဲ့ဘယ်မနာပဲကြည်တောင်းနေတန်းနဲ့အေဂရီကားဝလေးရချစ်ချင်းပေါက်ပါတော့စင်ကိုအဲ့စင်ရရအခက်ဆုံးပဲဒီလားကျွန်တော်ရိုက်ခဲ့ရတဲ့စင်ထဲမှာအဲ့ဒီစင်ရအခက်ဆုံးရီချင်နေတာသူနဲ့ထိုင်ပြီး that was so good at digging Navi out of the dirt in their semi-final. 就是对 SDY and Perfecto tend to be a little bit quieter here on the T side, so you ကဲ start to turn towards Navi fan တွေကတော့လောလောဆယ်မှာ open the round. So remember, ချင်းနေသိမ့်မကောင်းလို့ပြောလို့ရဘာလို့လဲဆိုတော့ face ကတပွဲတာရဝိုင်ပေါ့နော်ပြီးတော့ Navi ကလည်းဟိုမှာ simple တစ်ကောင်နဲ့ AK ပါတာကျန်တိုင်း eco ဆိုတော့ဒီပွဲကလည်း Facebook ကနေပြီး80ရာခိုင်နှုန်းလောက်နိုင်ဖို့စီစဉ်ရှိရယ်အိုးအိုးအိုး Rain constantly. A nuisance. ပြောနေတော့မှရှိသေးတယ် face ကနောက်တစ်ပွဲမဲခွေ Oh, ခရီးကတကခွေ guitar from Navi and ခွေရမခွေဘလူး by Faze. Faze up in the crowd. Well, Faze up in the ပြင် game. အလေကွန်းနဲ့အကိုကြီးရလဲ Taking their map pick. and forced into the final timeout here, Navi. Right, Blade going to have a conversation. This is fantastic. Utility from Rob Stroud. Remember that double dunk Ano there pia from mai Rob din, no? Stroud at the early stages to deal with the David full Len, domination thank of you. Navi. So ကိုရအောင်ကြည့်ပြုံးစီစီဆောအော်တူတယ်ဆောအနေတူတယ် simple ဥမာ streaming စိတ်မကောင်းတော့ပုံပြည့်တဲ့နဲ့တော့ကကောင်းမြတ်သူတဲ့ simple ခါတိုင်းယုံတော့သူမယုံဒါပေမဲ့ယုံရှာပါတယ်သူ့ထဲမှာသူ what's the answer going to be? How do they get themselves back into this game? A Mac 10 out for bit here. He doesn't even have a good spawn to ကဲ use this quick. Navi fan နေ So much damage with that early stage. Navi fan နေဖင်ပူးကောင်းထောင်ပြီးဆူတောင်းပြီးတော့ဟဟလား Just getting bowled over here, Navi. We're talking about Faze losing their လောလောဆယ်မှာနှစ်ပွဲတာရသွားပါပြီအလဲကွန်းနဲ့အကိုကြီးကလည်းအခုချိန်မှာတော့ performance တွေတိတ်မထွက်ဘူးထွက်ပါ24သူထွက်ဆုံးမဲ့သူ့အတင်းထဲမှာ တိုင်းမခေါ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ push တွေပြောလို့ရတယ် electronic က20တဲ့ Great flash. 这是个给 ဟာ Rain out. in 14ရဲ့ perfecto နဲ့ဟိုနောက်ဝင်တဲ့ကောင်လေးอ่ะ Catching his glance in apartments, but look. ရ ကာရီကမရွာနဲ့နော်အိုးအဲ့တော့ဝေးမနောကောင်ကြီးကတပွဲဟမ် Sure, two မနောကောင်တကွာပြဝါကြီးဟဲ့ running ခွေ players and rounds. အဲ့ကောင်ကြည့် their confidence a little banana. Eh. Same place. ငါမြစ်တာတွေစူးနေလားမသိ Simple and SDY. ဟာ What can they do? အေးစရာဝါတော့မလားမသိဟမ် They're just taking it in turns to farm some frags. တော့ဘီလာပြန်ပြီရဲ့ဘီလာကြပြန်ပြီလို့ Remain ပါရဂန်နေရာကောင်းသွား အေးဟဲ့ 哎，Rain 有没有？ Ray က simple ပုံကြီးနဲ့ best candidate 哎， to push their limits. Zimble's going to have to push his if he wants to have ဟဲ့ဟေးအဲ့ကောင်က ace မပေးပါနဲ့တောင်းမှပါတယ် this duo. Yay! Simple down in the last. It's just a four. Oh, nice. We're up to 50. မဲခွေးရုံနဲ့မန်ဖီနေတာလို့ Rain, they've been to every မန် kilometer. ဖီနေတာကိုကြည့်အမအမဲ This time they're in the ground. No fight. You know, you've got to so 哪里不让 many. 你呀？我感觉 And as 你 you 了， are 你 reaching 得。 the peak, the ခွေး crescendo of your career, the accolades they're showered upon you. မပတ်ဘူး Very clear nemesis in Navi. ခွေးတာဟဲ့ဟေးမနိုင်တော့မယ် face က Navi လေးတွေ Opportunities, folks. ရှေ့ပဲ Navi fan လေးတွေ Map points for Faze to stay supreme and ဟုတ်တာတော့ undefeated နိုင် here တယ် in ဆိုင်ကယ် Cologne. ကို simple ဆိုရင်ဒီဘက်ရှုံးဟုတ်တယ်ရှုံးတော့ ပြောတာ ဟမ် Trying their luck again. Uh, Into rain. oh. Slaps the veterans. ဟဲ့ဟေးဘာမဆိုဖြစ်နိုင်သေးတယ်ဟမ်ဘာမဆိုဖြစ်နိုင်သေး Electronic, but Brokey trying to respond to this here. Look at the bomb. It hasn't Oh, been no. scooped up. SDY might have to, but Robs, if he pushes into Boiler, he might catch him here. This is the bomb carrier. Oh. He's not going to go down. SDY and back to back sits. ဘာမ Rob's ဆို body's ဖြစ် out. နိုင်သေးတယ် Rob's could have done so much with that. 4v2 STY just closing out the head-to-head, and now, yeah, options very few and far between for FaZe to dig themselves out of this opportunity. But Brokey, we've seen what he's done. He might even go for a play here. He might opt for something aggressive. The nade could be good. Oh, Simple chipped away at the bomb. It's going to Simple. get planted here. The smoke redeployed and Twists has arrived to the party. A flash and an incendiary to get them in. No reason not to မြန် go. retake ကတော့ခတ်တယ် retake ကတော့ခတ်တယ် Even We damage take shift, our just take away cut these the guns. You don't have square. to win this round. You just need to keep Navi with weapons out of their hands. Keep the compromises coming.
Bomb, half gone. 2 members low on Navi. Bit was healthy past 10. ဟဲ့ဟဲ့လှုပ်တယ်လှုပ်တယ် Simple needs to get out of the side. Electronic close and sold. ကဲညှော်လင်းချက်ရောင်ကြီးပြန်တက်လာပြီ Their first of the 3 နောက်ကျနေပြီလားမင်္ဂလာပါလေကွန်းနဲ့ကိုကြက်တည်းတုံးတယ်55 eagle ရဲ့ချစ်စရာလေးဟလမကြီးအမလူတန်ခရီးကလူမုံများနေပါအောင်အော်မများပါဘူးအမအခုဒီ stream ကိုလာကြည့်ရလူတွေကလေဒီကောင်တာလောကကြီးကိုတကယ်တိလို့ပွဲကိုလာကြည့်ရလူတွေပဲရှိသူတို့ကအရင်တည်းကကာရီကောင်အမြင်ကပ်ပြီးသားဖြစ်ရင်ဖြစ်မဖြစ်လို့ရှိရင်ဒီကြောင်းနဲ့တိပြီးသားဖြစ်တဲ့လူတွေကြီးပဲရှိရအမရဲ့ influence ကအဲ့လောက်မရှိဘူး Robs are gonna perhaps take the luster out of Robs' aggression. အော်ဘရိုကီရဲ့အော်ဟာဒီပွဲမှာ Again when you're so close to victory. Good nade. One shot သူတို့မမွဲသေးဘူးတိလားဒီပွဲ show ရဲ့နာမှာ face ကမမွဲသေးဘူးပတ်စံနေရှိသေးတယ်သူတို့စီမှာ Definitely. ရောက်ရင် share ကနေ share ကနေ share ကနေဘနာနာကို share ကနေဗျာ Territory maintained. Navi are in no rush. This is a bit of a different round here. Faze lose a side. စပါချောက်နေပြီးတဲ့ face ကခရီးရဲ့ဖန်မှာငါမတိမတာလေးကြိတ်ပြီးတော့ကြိတ်ကျွေနေ Finances here as the lost bonus bottom of the barrel or near enough zone. လို့တိတ်တန်းတော့ Navi ကဘာရွေးထားအမက်ကဒါပြီး overpass လို့ပြောရခင်ဗျဒီနေ့ Mirage လည်းပါ overpass လည်းပါအန်ရှန်လာမသိပါထင်တာပဲမသိ There's some key utility. ခုနကြားလိုက်တယ်မေ့ကွာ And then incendiary to his hands and as I say it, Oh. out comes one ဒါ face ကအသေးတော့ကာရနော်အေးဝင်းပြီးဒါမှမတားဘူးနော်မတားဘူးနော်အဲ့လိုကြီးဝင်းတော့မတားဘူးနော်စမုတ်ထဲရနော်အေးဟဲ့အောင်ကြီး Here comes Perfecto to sweep him. ဟာ Stubborn. Caught now. It's Perfecto who's given them a way in. Still a man advantage. 3v2 ရေးဘာလောက်ကြမလဲမသိဘူး Ball bang from Twists achieves nothing. But that works. Straight through the smoke. Robs onto SDY and Perfecto demanded to do it all. Or we အေးစမုတ်ထဲနေဒိုင်ပြစ်သွားရနော် Faze အို remain. း The first ဟဲ့ဘာဖြစ်လို့ take their map pick. အာ This is just မယူရွေးနေရလား no you so much more Counter-Strike ahead of us. no you 是你的，是你来。 ဟဲ့ဘာလို့စမုတ်ထဲအတင်းတိုးတာလဲခဏစောင့်တာမဟုတ် ဘိုက်စားလို့လား စမုတ်ထဲကိုအတင်းတိုးတော့ဘယ်လိုလုပ်တာမလဲဟောဟိုဘကအကုန်လုံး ဟိုဘက်အကုန်လုံး အကုန်လုံးရက်ဆောင်နေဟောင်း စမုန်ထဲမှာဆိုမင်းက movement speed ရောကမ်းပါ 哎，လက်ကွမ်းနဲ့ကိုကြီးကိုလာကြော်တူရာဝဲနဲ့တော့ဟစ်တဲ့ဆန်ရဲမင်းထူရဲ့အမလာကြည့်ရဒီဒိမ့်မနွိုင်းယုံနေပြီရဲကြီးရဲ့စိုးတူတဲ့ comment ဖတ်တယ်လေစွမ်းထတ်တဲ့စောစောဟင်း天天မနှောကောင်ပြ easy club for face နိုင်မင်းတန်တူရာနိုင်ကြော်တူရာဝဲနဲ့ကြော်စွတ်တွေရဲ့ကြော်ထက်ဝဲနဲ့ကိုရွေးတဲ့မမဝိုင်းကြမယ် BO5 အော်ဟုတ်တယ်အဲ့ဘေးရဲ့လေးတိုက်တယ်ဟဲ့လဝါကြီးဘာလို့တရဟမ်အော်အေး Here is an even exchange leaves us with a 4 on 4. Tama ba, tama ba. This is brave. The flash is a bit of an indicator. ဟဲ့လဝါကြီးဝိုင်းတရဖန်နိုးညီဖြိုးဟန်နဲ့ရဲကြီးရဲ့မီနီနဲ့ဟုတ်တယ်အာဘုံမစ်လေ Chipping away at the fully bought up vitality. Yeah, they're B-splitting now. There are no shocks is isolated on that side. Kyogen can't push. ဟဲ့နောက်တစ်ပွဲကဘာလဲ2မိနစ်ခွဲပဲစောင့်မှာလားဟလား လေးဘုံဝင်နေတယ်တို့ဟလား Я на флешку перед выходом дал. အဲ့ဒါတက်ကွတ်တကယ်လို့တော့ Это он. Нет? Второй. Итрай. Сдобки. Дал в мой. Ворота, он один. Возможно. Контроль, я не могу пройти. О, Дай смог, 33. У тебя. Дашь смог? Два тачка, я 33. Я ставлю сразу. Бомба закрыта. ЛПТшка. Бомба закрыта. ЛПТшка, он знает. Окей. У тебя есть гранаты? Молик есть. Я буду окно лезть, братан. Лезь окно. Бил. Возьми. Аккуратно еще ворот. Возьми вешку. Лезь. Второй был. ЛП. Звук мне. Он такой, что будет. Умница.
freestyle ပါတယ်အော် okay Valorant ပွဲမ over ဝါလဲမင်းတန်ဟန်နဲ့ဖာနဲ့ပူတင်တိုင်းတန်းတော့ဘူးမလာမကြည့်ရကြဟာကျွန်တော်အမြဲတမ်းလောင်ဘူးလို့ပဲလာကြည့်ကြတာကျွန်တော်အေးဆေးပဲလောင်နေနေတိုင်းဟဲ့ဖိုးကြီးပြောတယ်လို့ပါလေဟိုပန်နယ်ရဲ့စကားပြောမှလား တော့နေမှာပြန် ပြောတော့တယ် ဘယ်လောက်ကြာမှလဲ မသိဘူး15မိနစ်လောက်ကြာမလဲပြော15မိနစ် 10မိနစ်လောက်ရှိမှာသူကဟာနေတော့ပြောမှာတယ်အာဘယ်နေမှာဘယ်ကောင်းဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့ဘယ်လိုကောင်းပါလဲ တာယူအမဝင်ပြိုင်တင် မာ နေ ကြီးကို face နော်မာကြီးပေါ်ကြအဲ့ဒါ အေးอ่ะဖိုးကြီးလားဖော်ခိုင်းတော့ဆော့မလား 8မိနစ်ဘာလို့15မိနစ်အခု41ဆို55နေဒီ16စက္ကန့်လေးငါစောင့်ကြည့်လိုက်မှာဘာလုပ်မလဲဖော်ခိုင်းဆော့မယ်ဘယ်သူတွေပါမလဲ တာပါလေ ငါတို့ face က 3C ငါဗီဒီယိုတစ်ပွဲလောက်တော့ပေးနေလက်ပါရဲ့အဲ့မှာနည်းနည်းကြည့်ရမြန်မြန်ဆိုင်ရှိမယ် ဟုတ်တယ်ငါဘောနော် မဟုတ်လို့ရှင်ညူပါတယ်မလား Well, it's a scorcher Robert all Navi night. across the summertime here, especially in Cologne, but the Robert real Navi burner is snap and Inferno even. As we take a look and start to talk ပက်လာ about ပြစ်တာ all မ of ကောင်း this, တော့ဘူး we'll လေ be back to စင်ပက်လောင်းနေလို့လားခုန We're in Cologne 2022. Inferno done. It's Dustin Faze pick it up. But where we leave off is now looking into possibly the next map of the series. But as it stands, let's get some housekeeping out of the way. So, together with 1xBet, we are looking for the best clutch of the group stage. And in doing so, we have to narrow down the Okay. candidates just a little bit. ရပြီသွားဆော့မယ် four guys လေးဆော့ရင်းနဲ့စောင့်ကြတာပေါ့လို့ four guys က update ပြီးသွားပြီ ကြော်ရဲထူးတယ်ဟယ်လိုဟိုပါလေကျွန်တော်တို့လေဟိုပါလေပွဲရလေသူတို့နောက်တစ်ပွဲပြောင်းမှာ15မိနစ်လောက်ကြာအောင်မယ်လို့ပြောရခင်ဗျာအဲ့လိုဆိုဒီဂျိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ four guys တစ်ချက်တော့ပြေးလိုက်ပါဦးမယ်မဟုတ်လို့ရှိရင်ပြင်းစရာကြီးဘာမှလုပ်စရာမရှိဘူးဆိုတော့နော်အဲ့လိုဆိုပွဲကြည့်မဲ့လူတွေခဏစောင့်ကြပါကျွန်တော်တို့ four guys တွေတော့ပြေးလိုက်ပါဦးမယ်တစ်ပွဲလောက် four guys four guys လေးပြေးမယ်ဟိုမှာ sorry ပါလားဝါအတီးလေးတိုက်နေတာတဲ့မနောကဲငါဝင်နေပြီနော် တောက်တွေကိုဘယ်လိုအားမလဲ ဟမ်မလဲတီဦးလေးဂျပ်ပေါ့ four guys ဆော့မှာလား နာမည်လား toxic underscore 247 ရပို့လိုက်တော့ ပို့လိုက် ဟာဘာလို့မပေါ်ရလဲ window capture page game capture four guys client လို့မလားမဟုတ်ပေါ်ပြီလား ကျွန်တော် all chat တွေမှာပို့လိုက်ပါဘူး လေတိုက်ခိုင်လို့ရှုံးသွားရတဲ့ web မှာထိုင်ခောက်တယ်တဲ့ဖိုးဤဒါ season တက်ထွက်တာလည်းမဟုတ် မသိဘူးဒီမှာကျွန်တော်လည်း 1k ကျော်ရယ်နော် update လုပ်လိုက်ရ ဟုတ်တယ် season တက်လား CS ခိုးမှာတဲ့အခုအကျန်းဆုံးအတင်းရတဲ့ခွေးတင်းလေဘလို့ခွေးတင်း ဟိုမှာအပင်မှာ စာနာဆိုရဟာလား အေးရတယ်ဆန္ဒ ခွေးတင်းရအကျန်းဆုံးပဲဘလို့ရဲ့ ပြစ်မှာလားမဟုတ်လေ ရတာကို ဟမ် ကောင်းတာပြစ်မှာလား ပြဘူးဝက်ကြည့်နေရ မဟုတ်လေပြီးသွားရင်မပြူလား ပြစ်မယ်လေပြီးွားမှလေအခုက9ပွဲတောင်ကြည့်ရမှာဆို9နိုင်လောက်များကြည့်ရမလားမသိဘူးခုတော့မှတနိုင်ရှိနေပြီဆို9ပွဲမြောက်ထိသွားရင်တော့မပြစ်တော့ 3C နဲ့ပြီးရင်တော့ပြစ်မယ် ဟုတ်ခါ 905မယ်နော် ဟုတ် ရှော့ ကျွန်တော်အားရကြတော့မပြီးပါဘူးပြီးကြကျွန်တော်လာ ဟာငါပွဲကြည့်ရလေအဲ့လိုလေးလာသိယူရလေတည်မလား ဟုတ်ဒီလေ
ကျန်မဆိုးတာလဲ ဟမ် ကျန်မဆိုးတာ ဆော့မှာပေါ့သူတို့က အာ Blast Ball Trials တဲ့အဲ့ဒါဘာကြီးလဲမသိဘူးဖိုးကြီးဒါတော့ဆော့မှာရွေးထားလိုက်မယ် ကျွန်တော်တောက်စစ်ကိုဘလူးအောင်လဲနေဘက်ကအော်တွေ့နေဘက် Future Fumble ရောအကုန်ရှာလိုက်သွား Squad Show နဲ့ Solo တွေကအကုန်လွှဲအကုန်ရှာလိုက်မယ် Ready hit Ready ပါနဲ့နေရပါမယ် Space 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 အာကိုရဆိုး Ready ဒါမနေ့တက်လူနဲ့ငါတို့ဆော့ရတော့မယ်လောက်ကြပါ ကိုရဆိုး Navi ကျွန်တော်ကဆော့ဆိုတာ ကြောက်ပြေဖြိုးနိုင်နဲ့ဟိုင်းသူရအောင်နဲ့ CP မှာစူတာရက်တယ်ငါဘာမှစူပါဘူးဟဲ့ဟိန်းစေရကြောတဲ့ထအကာတန်းရဲ 4 guys လာမလား ဟာ 4 guys ဘောခိုင်းလားဘောကဝယ်ရသေးဘူး ဟာ free pay တယ်လေ free ပေးတယ် app မှာ တော့တောင်းတော့ free ပေးတယ်လား Epic Games မှာ free pay တယ်ကြားလာပြီ ဩ okay တော့ရတယ် ဟိုကလေ live ဖိုးကြီးနေဟိုကတစ်ချက်ကြည့်ပေးထားအောင်ငါဝဲပြန်လာပြီလားဆိုတာလေးလေတို့ကြောင့်ငါ final round ပြန်နေချိန်ပြန်လာဒုက္ခပဲ မဆုတော့မစော့ဘူးလားပြန်ပွဲ အမခရီးသွားစရာရှိမှဆိုလို့မဟုတ်ရင်ဆော့မလို့ဒီတခါတကယ်ဝင်ပြိုင်မဲဆိုအော်နေရမေးကြည့်လိုက်ဖိုးကြီးတို့နဲ့ခွေးတင်းဆိုပြီးတော့ standing လေ standing လောက်ပြုတ်စော့လေ ဟမ် standing လေ substitute ပြောရလား ဟုတ်တယ် substitute ခရီးသွားစရာရှိလို့နေတေးကြရင်မသွားဖြစ်ရင်ဆော့မှာတေးချာ Skyline Stamp ဒါဘာမဲ့ဝင်သွားလေဟိုလာဆိုလို့လားမဟုတ်ငါဘာရွေးလိုက်လို့ဘာဝင်သွားမှမသိညဆိုးတယ်ဟိုင်း နာဗီဖန်ဂေးရှိလာတော့ဘာ face နေဝါလား ဒါဘော โอ้บรูคีဘရိုကီဖန်ကြီးငါဘောကြီးပဲချုံနိုင်နာပြီပဲဗျာဘိုးတို့ဖန်မပြောင်း အဲဒါရင်းနဲ့မရောက်ပါဘူး ဖိုးကြီး ချီတီတောင်းလိုက်ဖြစ်သွား ဖိုးကြီးဒီဟာသိရနော် ညာ ဂျယ်လီလေးနဲ့ခုံတာလी အာအဲကျွန်တော်မရတဲ့ခံပဲ နေဟိုတခါရောက်သွားပါတယ်ဟာခုံတိုက်ဝိုင်းငေါခွေးတာ ဒီခဲဘုံခဲ ငါသူများပြောငါလဲကြာနေပြီလောက်ကြပါဟိုကောင်ကြီးကတိုက်နေတာလို့ဟေးပြော Discord ထဲမှာဘယ်ကောင်မလေးရုပ်ကြီးနဲ့တယောက်ရောက်နေတာ ဘူးလေ ကြည့်လိုက်ပါဦးဗျာ ခဏနေကဲဖို့ကငါခုခွေးပြစ်နေတယ်ငါသူများပြောရင်ငါတိုင်ပတ်နေ တော်တယ်တော် ငါတို့ဘာလို့တိုက်နေကြလဲငါလဲဖိုးရပြောပြီးငါတိုင်ပတ်နေလောက်ကြပါ အဲ့ကောင်ကဲပါ အေးရောက်ပါ အားကြောက်ရပြီ မီ အော် misery လားမောင်နဲ့မလေးပေါ့အေးခွေးတာ ဒီကြားနေရနော် အေးဝေါ ဟဲ့နင်တို့တွေကိုလန်းကိုသွားလို့မရဘူးလား ဟုတ်တော့ ဦး ဒါလည်းဘယ်နေရောက်ရည်လဲ ငါသူများကိုပြောရင်းနဲ့ငါခွေးဖြစ်နေ ဦး ငါကငါတတ်တယ်လေ ရိုက်ကျန်ကြတော့မယ်သူများကိုဆရာလုပ်ပြီးတော့ငါကျန်ကြတော့မယ် ငါတတ်တယ်လေမကြော်သေးတော့တော့ပါ အာပြီးတော့ဘာလို့ ဟေးနေမလားငါလေးနေပြီးမှာ အမပြီးပါကျွန်တော် တတ်တယ်ကြီးကတော့ကြော်ရည်ပါ ဒီမှာငါပေါ်တော့ငါတော့ပါချင်တယ်ထမ round လေးတော့ပါချင်တယ်ဒီလားတငယ်ချင်းတို့ဒါ solo လားမသိအ solo မဟုတ်တော့ဟုတ်တယ် solo ကွာဟာခေါမနေနဲ့လမ်းလျှောက်တဲ့ဘေးကလက်တူကတစ်မျိုးလို့ငါပါပြီတငယ်ချင်းတို့ sorry 对不起拜拜ဒါကြီးပဲကိုသွားမှာလားမသိဘူး ဟုတ်လားဟုတ်တယ် အားစားပါပြီကွာစားလာပြီ ဖိုးကြီးအဲ့ဒါခုံပြီးဟိုဘက်ဒီဘက်ကူရမှာတိလား အိုး 3စက္ကန့်လောက်အကြာမှာလေနင်တခုပြောင်းပြီးဟိုဘက်ကူလိုက်တော့ပြီးပြန်ကူဟုတ်တယ်ဖိုးကြီးမှန်တယ်ငါသားလေးရတော်သားပဲညာဘက်မှာမနေရဘူးလေ
ဟိုလွတ်နေရပေါက်တွေဝင်လို့ရလေဟိုဘက်တော့အကောခုံးစလေအဖိုးကြီးအနောက်မှာအပေါက်ကျန်ခဲ့ပြီဘဘအေးဟုတ်တယ်အာ အေးဘော စိတ်မကောင်းပါဘူးတားလီတိုင်ဆန်နဲ့ မဆီစရင်ဒီလေးမရှိဘူးလား ဟမ်တိတ်မရှိ ဒီလေးမရှိဘူးအေးခဏလေး ဘူးတစ်စက္ကန့်2စက္ကန့်လောက်ပဲဟုတ်တယ်ဝီလင်တွန် ဟိုရကျမ်းမကျမ်းတာ နေပါအောင်ဗာလေဒီနေ့ကမသွားကြဘူးလားမစ္စတီတို့က ရသွားပါဦးဗျ ကိုစခရရှိကို အဲ့ဆိုကောက်တာပြစ်မှာပေါ့ ဆူရတယ်လေမိုင်းကြီးဆူရတယ်ဆူကန်လာရတယ် ဘာတူလဲ ဟောဆူကန်လာမတော့ဘောလို့ ချို့ချို့လူရတဲ့ဆောမပိုင်ညာတဲ့ဟောရအောင် ငါမတီးဘူးနော်အဲ့ဒါငါနဲ့မဆိုင် အရင်တော့အဲ့ဒါ ပွဲလာနေပြီးကြော်မျိုးနိုင် မစီဒါပေမဲ့ချူရဆောမရှိ အေးအဲ့ဒါပြောလို့အဲ့ဒါတော့ရှိပြီ ဟဲ့ပွဲပြက်စားနေပြီလား ဘာကြီးတဲ့ဒီတော့ဗျာတဲ့အော်ကျွန်တော်တချရီကြအေး ပွဲစားနေမလားကြည့်ပေးဦး စာသေးကြည့်ရမယ်စာသေးဘူးအဲ့ဒီမှာစောထားမှာကျွန်တော်တချရီတော့အိပ်ပြီနော်မနေ့ကတော့3နိုင်လောက်ဒီနေကြည့်ရတော့ ဒါတော့ ဒီမှာတယောက်မှချက်ပြီးပြောတနိုင်ထုံးလို့ ပတိမပတိလို့ခေါ်တယ်ဝါရ ဟင်းဒီတရင်နိုင် ဟုတ်ချက်ဒီ โอเคအတောက်ဆက်နဲ့ငါနဲ့ပဲပါလားဟုတ်လား ဟုတ်တယ်ပါဟိ အတောက်ဆက်မစိုးဟန်ပထမဆုံး round မှာလည်းတင်ပါလာဟမ်ငါခွေးဖြစ်နေ တိကျတယ် ဝီငါတေးပြီလို့အေးဘာဖြစ်နေရစီတို့ရှာဒါကြီးရမမြန်သွားပါရမှာမဟုတ်ရင်မလွယ်ဘူး ဟောနောက်ကြီးလားလို့ဟောဒီကိစ္စ ဝီတော်စီရိုတော်အေး noစီရို no ဝီတော်တိုင်ပတ်ဦးမယ်တိုင်ပတ်ပြုတ်ပြီးတော့ကြံခဲ့တော့မှာပဲငါတော့ငါဟိုမှာကြာကြီးပဲကြာသွားစီရိုတော်ဟဲ့တောက်စစ် ဟိုင်းမိုင်း အေးဘာဘာလား ပြေဝီno oh boost အဝေးရရောက်သွားအေးဝင်ပြီပွဲလာနေပြီလာပြောကြပါအောင်တငယ်ချင်းတို့ လာမယ်စင်မောတော့ပြန်တက်နေကြတယ် ဟဲ့လားဟောငါ final ရောက်မှ तू ကပွဲစံ3မိနစ်လို့3မိနစ်လို့ ဟဲ့လား okay ငါခုနိုင်လဲတော့မယ် ဟုတ်ရပါတယ်ရပါတယ်ဘာချက် တောက်ဆက်ရမှာခုမှစားဆော့လဲပြောသေးရန် ဟုတ်တယ်ခုမှဆော့ဆိုတာမိုင်းခုမှဆော့ဦးလား အဲ့ဆို gain sense ယူမိရန် ကိုယ်လိုပဲလာမျိုးနော် တောက်ဆက်ဘုံခဲဆော့ခိုင်းမယ်ဘုံခဲ စာမစော လီပတ် ဟုတ်မတော်ကားနဲ့နော် final ရောက်မဲ့တော့ဟာ ရတယ်မင်းပေါင်းစားကိုတွေ့နော် ဒါတင်မောစီရဲ့ဟာလားမသိဘူးဟုတ်လား ဟိုးတော်စောဟိုးရချက်စောနော် တယ်မင်းရတယ် ဟုတ်တယ်အဲ့ဒီလေအဲ့ဒီအကိုမပြုတ်ကြရဘူးကွာတိလားအဲ့တင်မောကြီးပေါ်လိုက်သွားမှာ Navi Matu easy win နဲ့ win ကြော်တူတဲ့ ထွက်ပါ ငါတို့ဒီပွဲကပြုတ်ကြလောက်ပါတယ်ထင်တာပဲ ကြောက် ငါကြလောက်တယ်ငါတိတ်မစော့ဘူးဒီကမတွားရအောင်နော်ဒီတင်မောကြီးကထွက်မှာ ဟဲ့နေမှာရောက်ရော ဟေးတာတင်မောကြီးတူတူစီ အခုလို့နေပါလားစု ဟေးဟေးဟေးကိုင်းရ ဟိုဘောတက်မနော်no
နေအမတင်မပြန်လာလေငါတွန်းချတယ်ခွေးသားတကောင်အရင်တွန်းချတယ်ကြောင်ဒီကောင်လားမသိဘူးတထောင်စားဟဲတင်ပါတော့ရပြီဟုတ် အေးတော်သေးဟေးတက်စစ် ဟိုင်းမကြီး ဟေးဘယ်နာမအော်အေးရိုက်ခံရရမယ်ရိုက်ခံရတော့မယ်ဟေးFaze ပြေဝအေးတက်စစ် ဘေကနာမတော့စီ တော်လေးတော့ကတော့ဖျားရှိသွားတာမင်္ဂလာပါလို့ ဟာငါပါဝါရငါဘုံဆောင်ငါရိုက်ခံလိုက်ဆယ်ရောက်တယ်လော final လောက်လိုက်တော့ final ဖလောင်းယူပြီးတော့မှကောင်တာပွဲတော့ကြည့်မယ် final please မမနဲ့ပဲရုပ်ရှင်တော့ ဟာကိုကြီးမစပါ ဘရိုကိုကြီးစကားကိုနားထောင်ပါမယ် တက်တယ် ဘယ်ကလေးကဆွဲကိုအားကြနေလဲမသိဟမ်ချက်ချင်းကိုကြည့်ရတာပဲ ဒီလိုပါပဲဗျာ ဟာဘော ကိုကြီးစောမယ်ဆိုဆွဲကိုတော့ခေါ်ရင် movie time ဆိုရ revenge ပေါ့ဝေးရင်ကြောကောင်တာကိုကျွန်တော်တို့ Navi ပွဲဟိုဗာလဲ second match ကိုစောင့်နေရခင်ဗျာ အဲ့တော့နားသလားကိုကြီးတော့ အခုပြန်လာတော့မယ်ခဏစောင့်နော်ဂျားထဲမှာအားနေတဲ့အချိန် four guys လာဆော့ ဒီစကောလင်းမရှိရခေါ်တယ်အခုဒီစကောလင်းပေးပြီးတော့သွားကြမယ် ဘာလဲဟိုလို့ ဟေးဘောလုံးသွားထည့်မယ်ဟေး ဆွေမျိုးတွေရော အေးတော်လိုက်တဲ့စီလို့အော်ဘယ်ဘက်ကိုရောက်သွားတယ်လို့ဟောwhere is ဘောလုံးအေးတငယ်ချင်းနင်သွားထည့်လိုက်ဟုတ်ပြီတငယ်ချင်းဟေးပေးစမ်းဘောလုံးကောင်ဟေးနင်နောက်ကတငယ်ချင်းနောက်ကတငယ်ချင်းโอเคနင်သွားထက်သွားငါလူလိုက်ဆွဲပေးမယ်အေးဟေးโอเคနေစမ်းဘာမှလည်းဘောလုံးငါတို့ရှုံးနေတယ်ငါတို့အဝါလဲထည့်ရမှာဟုတ်တယ်မလား ဟုတ်တယ်ပါ ဟုတ်တာဒီကမွာပုံနဲ့တိတ်မတင်နဲ့သဘောကျတယ်မွာလေး တငယ်ချင်းအေးခွေးမဟေးနင်ငါမရနေလည်းမရရ ပါကျေပါတယ် ဟဲ့ဘောလုံး ဝင်နေပွဲလောက်လိုက်တယ်လေ ငါတလုံးတော့ဝင်ရတယ်ဟဲ့ရှောင်းပြီတငယ်ချင်းတို့ရဲ့12နှစ်တဲ့ ရပါတယ်ဗျာ ရေးထွက်လို့ရတယ် 12နှစ်တဲ့ ဒေးတာ ထွက်လို့ရတယ်အော်ဝင်သွားတယ်ရော တော့ဖြင့်ဒေးပဲထက်လို့မလို့ ရှုံးပါပြီဟဲ့ပွဲစပြီလားဂျပေါ်အောင်ငါခေါ်လိုက်လေ စနေပြီလား ဂျပေါ်ကသူ့ကောက်မှလေမလာလို့ဆိုရင်မလာတော့ ယွန်းစရာကြီးရှုံးပြီပါ ဟွာလေဗီရဲ့ကန်နီရဲ့သူတို့အောင်လာသေးရဲ့ ကဲရှုံးပါပြီတကယ်ချင်းတို့ ပြောမယ်နော် ပွဲစားပြီလား လူကြီးမကျွေးလေးရတယ်တော့ဒီစားတော့ဒီစားပြရ ခွေး မဟုတ်တတုံးမှလိုက်တတုံးလက်ဆောင်ပေးမယ် โอเคရပါပြီ နော်တွားထွက် ပါပေးမယ် ဟုတ်တာထွက်လို့ ထွက်ချလိုက်တယ် I mean, you couldn't ask for more, right? You boost him up. You have ခတ်တာပါလေ 1 second before you have to dismantle. တပွဲပြီးသွားပြီလား Mr. Round be like mine ဟောနေပြောလဲမပြောမကြောက်ဘူး ရောရေးကာရီကန်ကြီးပွဲခံတယ်ခုနကပွဲတော့ နောက်ကြပြန်မီနူတရက်တက်လုံးမတက်ဘူးအရေးလို့ CS ကိုပဲဆွေးမှာ CS ကိုပဲဆွေးညာလာလည်းမကြည့်ကြပဲနဲ့ဝေးကြော်တူတယ်လာနေပြီးအော်အခုမှတွေ့တယ်ဟိုမှာဘောလုံးကောက်နေရ
ဒုက္ခပြည့်စုံနဲ့သူရနိုင်ဇွဲတုတညံနဲ့လာဝန်ထုတ်တဲ့ over CS ကိုဆိုဟုတ်တယ်လေ15မိနစ်မှာငါဘာထိုင်လုံးနေရမှာလဲအကြောင်း 4 guide တော့စော့နေရ ယူလိုက်အောင် အကာဟိန်းနဲ့ 4 guide ကွန်ဆိုနဲ့ဆိုအရန်တာတယ်တဲ့မိုးတူရဲ့ချစ်တယ်မမ thank you ပါမမြရှုံးတော့တဲ့ရှုံးသွားပြီကဲဟာ face ကတံပွဲတော်ရထားပြီပဲစင်ပဲဘာလို့ eco AKE ဝယ်လားရွာလား လုံးပလန်ရအောင် အဲ့လေသူများရမဝယ် तू ကဝယ်ဘာဖြစ်ချင်တာလဲစပင်လေခွဲထားပြီးတော့စပင်လေခွဲထားတဲ့ကောင်ဘာဖြစ်ချင်တာလဲရွာလာလားတကောင်နဲ့ AK ဝယ်လားမငါးကောင်တော့တတ်နော်မတတ်ရင်ငါဘလိမ့်ပြီနူပီတာတဲ့ဟိုင်းကဲ overpass ကြီးကကျွန်တော်နဲ့တိတ်အကျိုးမပေးတဲ့မတ်ကြီးပေါ့နော် overpass ဆော့ရတခါအဲ့လိုအရန်လေ on နေမှသာလေစိတ်ပါလက်ပါနဲ့ဆော့ပြီးတော့ဟိုဟာဖြစ်နိုင်တာမဟုတ်ကားနေအိုးကားအဲ့လေကြီးကဘလို့ကြီးတက်အိုးနောက်တော့အာဟဲ့ရေ3ကောင်တော့ခေါ်ပေးဝိုင်းနော်အဖေကြီးကနိုးနော်ကျန်တဲ့3ကောင်တော့အေးမရှုံးစင်နဲ့နှမျိုးစရာရှုံးလို့ရှင်အိုးဘရိုဂီဟာဟဲ့ရေစင်ပါရဲ့ AK ရပြွားဟလားဟမ်ငါပြောလိုက်တည်းတက်တော့မတက်ဘလိမ့်မှာဆိုတကယ်လုံးပြွားဟမ်ပါစဖီလာမှာဟိုတန်ပန်းမော်ကြီးတက်နေရတွေ့လားရုပ်တရက်ဆိုမမြင်ရအောင်တွေ့လားနော်ဘလို့တက်နေရလဲမသိဘူးဟဲ့လုံးပြွားကျတူရဝင်နေဟဖူကောင်းမြတ်သူတဲ့လေကွာနဲ့အကိုရတကယ်ဟိုမတူလားဟာအဲ့ဒီတိုင်းတက်လို့ရလား boost ပေးရလားမဟုတ် boost က3ရောက် boost ကမှာရွေးနေဟာလား ပြောင်းရလေးရအောင်ဘူးဆိုရလား ဟုတ်လား S နှိပ်ထားရနော်အဲ့လို SG နှိပ်ထားရင်အိမ်မငြိမ်ဟုတ်တယ်မလားဟုတ်ငြိမ်နေပါဟုတ်လားအဲ့နာငြိမ်ဘာမှမထိရင်ငြိမ်တယ်တစ်ချက်ထိတိုင်းလည်းအောက်လျှော်ကြဟာ boost နေပြန်ပြီ3ရောက် boost share boost အေး AK is no joke ဝေါ်ဘန်လို့ကတော့နော် share ပဲ2ရောက်ခရီးပဲညောင်စရာတနက်ကိုင်းတယ်ဘာလို့သွားဝေးပင်နေရလဲဘာလို့သွားဆိုးမိုးနေရလဲဘေးကိုအဲ့ဒီပြောကရဂမ်မဲဆိုဟုတ်တယ်လေအားကြောင့်ဘေးကိုဘာလို့ဆိုးမိုးနေရလဲကာရီဂန်ကြီးကိုပြောရင်ပြောအဲ့လိုအော်နေအတန်ရန်တိုးတစ်ချက်လောက်Backs a turn, bodies are dropped, electronic down. Brokey not out, needs another, does deliver. Hey, Brokey. Spotted, but they're into the site. He's getting swung on, shut down. 2 from the rock steed. If he could have just found the center of mass. 1v1 လာပြီလာဆရာကြီးလိုက်တထောင်စာ and done, simple. တကောင်အဲ့ကောင် limit တကောင်တပွဲတကောင် We don't continue with တကောင်တပ်ပြီးတည် immediately. And this T side has to be the conversation. Maybe a fan favorite here, Crimbo in the building. ဘယ်သူလဲ But this is messy on the side. Look at how much damage they're able to do here, right? It's the CT side. You will have to concede. Simple, making sure to mop up the spray. And an important round to win because they know that that likely means a third round here, a third consecutive round for Navi, and they want to keep this one a little bit cleaner than the last two. Face ကအခုပြန်ပြီးတော့ eco round ဆိုဒီပွဲလဲစာ Navi တို့ရဲ့တာရမယ် Navi ကဒီပွဲလာတော့နိုင်ရမလားဒီမှာနိုင်မနိုင်လို့ရှိရင် तू ညွတ်တွေပါလာမသိဘူးဒီမှာတက်ကြည့်ရမယ်ညွတ်တွေပါမှာနိုင်မှာပွဲရနည်းနည်းမြန်သွားမှာ Face ကတူးစီဆိုရင်အဆင်မပြေဘူးဟဲ့အောင်ရေး
Rops was still alive, and now it is just ဟိုကောင်ကြီးက PK1 နဲ့ဆော့ to be run down by Bit. He could use an extra $600, and that's exactly what the Mac 10 kill will provide. Hello တဲ့ Well, this is where a couple of issues for Faze Navi within the လဲ early နော် stages really start to တပွဲ mount. လောက်နိုင်မှာနော် Because you will not be able to afford the AWP on Brokey into the first quote-unquote gun round. face ကို Which အီး means ပုံ that လေးနဲ့ these CT side woes could continue here. ဟဲ့အောင် And ကြီး we talk about it ဟဲ့အောင် often, ကြီးအေး but there's simple no AK ရ map quite like Overpass in terms of CT or finding openings, being ကဲ dynamic. ခုဆိုရင်တော့ဖြင့်နှစ်သိန်းလုံးဟာ rifle နဲ့ပွဲထွက်လာပါပြီဘေးတကောင်နဲ့ SMG လေးတစ်လက်နဲ့ Catch Navi off guard. Oh, you wanted to catch him off guard. This is a complete change up from the CTs. They're bringing the fight. Too simple. Too perfecto. It's normally just Rain, but he's got two. Navi ရဲ့အဖေကြီးပါသွားပြီဆိုရင်နောက်မှာတော့ Cut down to just face ကတော့တိတ်ချင်းနေမကောင်းတော့ဘာဘူး Navi ကတော့တိတ်ချင်းနေမကောင်းတော့တဲ့ နေထားမှာရှိပါတယ် They throw themselves ဖဖေကြီးပါသွားပြီဖဖေကြီး Electronic aware that they're going to play the number advantage here is taking this space quite quickly. We should stay on board with Electronic here. He's going to pass Hey, the and for people in the layer, drops up towards the bathroom position. Linear ပဲသူကင်တာ Look how far forward Electronic is during လော all င်း of ဖို့ this. ရွာရေးတကောင်ကတော့ Yeah, the internal timer in Rain. It's between the two of them. Yeah. Split them up. Oh, this is going to be some real menu fruity Huh? duels. Bit brave. Back turn. None the wiser. We won't see Rain here, which might lull Electronic forward. အေးအေးအေးတန်ကြဝိုက်တန်ကြဝိုက်တန်ကြဝိုက် How close he is to utter destruction. Rob's got nothing to report. Rain catches Bit, but it's Electronic, and he's got the sight to himself. And Robs is still going to be behind them here. A second element of aggression that maybe Navi won't be accounting for here. This name could be destined to take Electronic out of the rounds. Instead, towards SDY. Isn't going to land on the market, but a 2-on-4 on the side. This is not going to be easy. ကဲ full He video kills we you date now. Twists, obliges. And SDY can get nothing done. Luere, We will see luere, Faze close that gap, luere. and convincingly so. လွယ်တယ်တဲ့ဒီမှာဘလူးတာလဲတဲ့ဒီမှာကလည်းကျွန်တော် POV ရဆို CT ပဲတာ forging a path with aggression. simple တက်ချင်တာတဲ့ခန်းဆွဲနိုင်တဲ့ဝင်ကြော့တူတဲ့အချက်ဒီမှာကျေကောင်းမြတ်ခန်းနဲ့ဒုက္ခပြေတော့နိုင်ထုံးနေတဲ့ကြော့တူတဲ့ကြော့တူနိုင်ဝင်နာကြိတ်ပြီ Perfect, but Rain was aware that Electronic could have pushed up. ဟာ game 3 ကဘာမှလဲ game 3 ဘာမှလဲ Maybe I shall you tadi lang. ကြည့်ပြပါ Up for that second round of play, and Navi had so much money to opt for an AWP. Simply ဟာ didn't ဟာ have the flash residual ရင်းနဲ့ဘာလဲကွာ Brokey the flash. I think Monacy wants to have a word. I shall. Sure is I quick. shall. အန်ရှန်မရတ်နောက်ဆုံးဟာ Mirage ထိတော့ကြည့်ချင် new အန်ရှန်မရတ် new တဲ့ Mirage ကြည့်ချင် You're certainly not How going to have dang that same are exchange in underpass now. Look at this. This is very brave. Just to creep into a smoke, and you know how much teams like to spam through the boards. ဒီပွဲနာဖီနိုင်မရတ်ထိရောက်မလီ Here, but a lot of space taken. They're going to poke their heads up quickly here, and this is where Rain is going to be put on a lot of နိုင်မှာပါ pressure. Yeah, Brokey on high alert now. He spotted them. တပွဲလောက်တော့နိုင်မှာပါသူတို့ကနာဖီပဲဟာ Doesn't consider a repeat. Just ဟို safe. ကောင်ကတော့နော်ဟဲ့နော် The numbers. အရင်တော့မပြသေးဘူးနော် STY လေ Sandayanga I try and squeeze here onto Rain. Bits coming towards long, but Brokey too. Can't သူ့ crash. ဟာအဲ့လိုမျိုး Oh, Brokeyမရှိသေးဘူး providing perfect support. အေးရွာလာသူ What a shot out of Bit. First bullet into the jumping Brokey. ရွာလာ broken ငါတို့ရဲ့ပသိမ် broken အတိုင်းပဲ He's pinned. He can't get He's out. hunting him down here. Rain's under so much pressure. Perfecto's been get caught on out. The flash has been eaten, and this should be Bit. Oh. It's not. And Rain Labi, comes Labi, bullets Labi. in time. Another chance for more damage. Electronic deep into the site, burrowed into bank. Rops twists, trying to forge a path back into the site. 25. It's Navi's round. If they could just get ကဲ it စက္ကန့် down. 20ပဲကျန်တော့ဘာလုပ်မှာလဲပလက်မှာပြီ Planting on the dice. Smoke's a bit scuffed there. They can actually use that if they want to play behind it here. And Robs has flashes. If they wanted to do this by the book phase, they should save. This isn't a round that they can really contest. No residual cash on Brokey, nothing for Rain, but they're currently hanging around here to see if they can find anybody from Navi overstepping the mark. Carrigan's called them off, and that'll be the round for Navi. ကာဒီကန်တီဘေးဆောင်ရောက်နေပြီဒီလားပုံးနဲ့တယောက်တည်း See how much that was all on that
fight towards Rain in upper bathrooms because Brokey knows that he's on his own. He can't really assist him as much. He has to play a little bit closer, can't play any off angles. And the fact that Vic hits that shot, right, it's a scorcher of a shot. It's on a jump. That's all Brokey did with jump. Jump dice box, jump low. He doesn't even get a chance to fight. So Vic with a really big opening there. And talking of big openings, Navi. Inside Losing the pistol. Here it is again. Yeah, shot. What don't let us see what's got came up with an phone now, but yeah, my country so choke it, not 200% Navi. Real G's don't put down their mouths to scratch their face. I love that. Glued onto his palm. And that was the last death. Face ကလည်းဘသူအော်လောမတိအဲ့တရားတော့ကျွန်တော်နာမည်မသိဘူးကျွန်တော်နောက်ပိုင်းကြည့်လာတော့ face ကရှေ့တစ်ခါကပွဲတော့လေဒီလူပဲကျွန်တော်က face လာနိုင်ဘာမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဒီတိုင်းကြည့် I thought he was going to edge closer. 65. 以前控制来啊，现在也。 Plenty for him to operate with. That information doesn't mean a whole lot early, right? You know, there's 3 players back towards the backyard of B. Sure, it's helped Simple get a little bit more forward, and it's forced Faze into more of a passive stance. Okay. It's getting louder in here. It really is. လောစေတော့ Navi 4-2နဲ့နိုင်ရရှိနေပါလေဟာတောင်းစားလေးကဘာလေးអော်နေလဲမသိ gameplay here unless Faze the ones who want to take a bit of initiative. Getting Carrigan fortified to the close monster position. Got to give credit to SDY as well. He's ဘာလို့ချိန်နေဆွဲနေရလဲမကြီးမတ်တစ်ခုလုံးမှာပြန်ပြီးတော့ငါအဲ့လိုဆိုစိတ်မရှိဘူးလား2မိနစ်မှနေ3မိနစ်မှစက္ကန့်50ပဲကျန်တော့တရားမှမတည်သေးဘူးအဲ့လိုချိန်နေမျိုးငါလုံးဝစိတ်မရှိဘူးတရားနှစ်တော့ချလိုက်တော့ fight လိုက်တော့ In combination with Perfecto now 40 seconds left in late round Navi. စက္ကန့်30အပြီးခွေးလိုတွေပြေးဝင်ရအောင်မယ်အဲ့ဒီမေဂျာပွဲတွေအဲ့လိုပဲအချိန်နေဆွဲဘာလို့လဲအေးရှော့ပြီရှော့ပါပြီ simple ဖဖေးကြီးအလဲကွက်နဲ့အကိုကြီး Twist plucks his brow. Rotate on its way now. Electronic, he's going to have to try and open up here. မခုံကြည့်နေပြန်ပြီဘေးရှိရနော်မကြောက်လား So light on time. SDY. He's at the back of the pack. နောက်ကနေဆရာကြီးဟမ်နောက်ကနေခွဲတာအိုးကြိတ်သွားပါပြီ face bar face bar and especially in the way that they've won that there. Remember the financial troubles they were going to find themselves in. That is a huge round and the fact that it's no casualties whatsoever. တရားမှမရှော့ပဲနိုင်ဘာအော်ရလား Flora မာလီ flawless Set up with a flash probably took matters into his own hands and I'm just gonna peek. You can't peek into twists like that. တေးဝင်အဲ့လိုပဲတေးရောလီဟုတ်တယ်လေသူတို့ကမှစက္ကန့်30လောက်ပဲကျန်တယ်လောနေပြီလေပြေးဝင်ရတေးပြီးပေါ့ဆိုတော့ C5 ပါလား in the early stages because remember the financial situation you keep လေကွန်းနဲ့အကိုကြီး ဘာမှလည်းအတိုင်းပဲနောက်ကနေ residual bank they're going to have big issues but the fact they get away with this one အဲ့ဒီကောင်ကသူ့စပင်ပုံနဲ့သူလိုက်တယ်တိလားအမေဒီကောင်ရမလိုက်တာ the firepower of Navi. Twist ကသူ့ဟိုနဲ့သူ Like put a lot on him in the early stages. He did get them going. Think about the 2 rounds that he's won that are almost. I don't want to say. Oh yeah.ပြန်ကြည့်ရဲ့အကြိုက်လေဘာမကြိုက်ဘူးကျွန်တော် KTM မကြိုက် Upset after the ကဲ 3 okay Where the hell are they all? ဒီခါတော့နည်းနည်းလေးခတ်တော့ကလေးကစားမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ် It's been very few and far စောင့်ရ between. သမင်းနဲ့စက္ကန့်20လုံးထိုင်ဆောင်နေပြင်း okay စပြီး fight ပါပြီ okay meets his demise. face ကတော့ဝင်လာဖြတ်ကိုရိုက်ပါတယ် This is a time sensitive ဝင်လာခြင်းအောင်ဆိုပြီးတော့ Navi ကိုဖြတ်ရိုက်နေ2 round ရှိပါပြီ without the bomb. So unlikely to see a full commit. That's a lot of ground ဆိုတော့ cover. ဒီလောင်းကိုတိုးနေကြရပါတော့ SDY. Oh, အေး he ရှော့ just looked ရှော့ into ထက် it. ရှော့ဟဲ့မရှော့ချင်ကဲဝါတော့မရှော့ချင် Faze happy to oblige with his jaws. Carrigan. တီးပါလောင်းဝမ်းနဲ့ဘီလောင်းဝမ်းနဲ့ Perfecto. Oh, he does. Oh dear. The bodies are dropping oh. and Brokey finds himself alone on the site. Now he clears out ဘာလုပ်နေရလဲဆရာလေး and nothing else. ဘုံပြောင်းနေတယ် An opportunity now. Rain has gone around the world, cleared out longs, seen absolutely nothing. အလဲကွမ်းနဲ့အကိုကြီးဆိုတာတိလား Rotation back, but they're happy to give up the side. Brokey's position. They want to play retake B. ကဲ 2v3 ပါနှစ်ကောင်အပေါ်မှာကွာ Brokey တကောင်နဲ့ရှိရ
rotate တော့နောက်ကျနေပြီလာတော့ To be planted, Brokey bides his time. Starting to regroup. Simple responsible for the plant. Brokey ကတိုးလေးလာနေ versus Perfecto. They're starting to warm into it. Perfecto, 2 crucial kills puts Robs on notice. ရောရေးနာဗီနိုင်တော့မယ်လို့တငယ်ချင်းတို့ရေ Sure, but အမနေဘိုးရှိတယ် Estonia's finest. အမနေရဲ့ဘိုးရှိတယ် You want to get to Này, này, Perfecto, ngã you xe have ấy to không get mày? through simple. ဆေးရိုက်ခမယ် And Robs, yeah, some damage, sure, but he's not allowed to exit. ရောရေးကောင်းဝိုင်းရ 3 kills from Perfecto on a round like that. Navi, And not only 3 ပြပါပြီ kills, it was a 3v5 situation. 3v5 Yeah, so it's really going to put a lot of context to win a round like this. Right? They just stayed 3v5 3 of them fighting at B. This was fantastic in combination. SDY was actually Perfecto, able to grab Perfecto, onto the Perfecto, facilitated go on, 2v3 Perfecto. situation, and then Perfecto bodyguarding Simple. It's not often you see Simple, the man getting the bomb down. Yeah, faith in Perfecto. Well, the AWP, we were calling for it. Navi, Brokey's hasပြပါ come ပြီ out here to play. Faze against the ropes as far as the finances again here. This is an important round for them as Navi, they have a 2-round lead here on the T side of Same Overpass. time The game plan နာဗီ involved နိုင် it. တဲ့ပါရဲ့ဒီ round တော့နာဗီ Now နိုင်မရ Brokey- Oh, he's got အ one မ to ငါတို့မ surely ရရှိရမှာ down. အိုးပြောမှာ broken ရဲ့ up တွေဟာ Down with the double. Electronic and necessary trade, and look at this knife out, charging. He knows there's gaps. An AWP likely indicates it was a solo hold. Rains arrive now, and in the open. ပြောကမှာ face ရ Extends ထား that ပြနေပြီ deficit to 2-man advantage, and it's very early doors. 2v4 Brokey manufactured this. Do they want to try and retain the AWP and save it, or do they want to hide the AWP? Right? They could pick this up, they could remove it from play. They know where the finances are at here. Perfecto and SDY try their luck. You're going to have to walk in a twist, and he's been more than handy. He does absolutely everything for this team and still remains. အ save တော့မထင်နဲ့ A lot of grit work from a player like Twist. အဲ့ STY ကိုတခါမှလည်းအကြီးမပြဘူး Boxed in. You can see just how ငါပဲမမြင်လိုက်တာလားမသိ all the corners, all the pushes, all the problems. We're getting the best No. out of both these teams. အာချောင်းနေရဲ့ချိန်မှာ situations. Inferno was a great introduction to that for this best of 5 series. ရဲကြီးတန်းတရမကြည့်ပြတာကြပြီဒါကြည့်လေ notify ရက်ခဲ့ notify noti ရမတက်ကြဘူးမတော်နဲ့ Event GC ရဲ့ကြော်သူရိန်အောင်နဲ့ I think Faze have done enough here, or Brokey တက် has done တ enough ယ် here. တဲ့ It's great when you see it come out and it immediately finds impact. Then they're aware that if they limit this going forward, Brokey won't be able to make another maneuver like that. The win bonus is great. save နေပြီ Still ပြ problems င်းစရာ there ကွာ as Faze ဘာ will လို့ once save တာ again လဲ make this one a 1-round ဘာ game. fight လီ Still haven't seen anything consecutive from this defense. Here it is Tao ra again đi for lại. Brokey, right? The Tao second one is ra đi great, vừa and làm it's tao Simple ra who đi. takes down. You think Tao Simple ra would đi, be pretty nào good mà on the trade in sao that nhỉ? situation here. This is the only real issue. You pointed out how quick Electronic wanted to take that space back, but 2 players to deal with that. ဟုတ်လားရ လေဝဲက Simple's hands. They're ဟုတ်လား like a relay race here. ငါဘိုက်တွေစားလာပြီတော့ Turn it over. Let's see ချမ်း what နို he င်တော့ can ထ get မင်း done. အများကြီးစားထားတာလीအခုဘိုက်တွေစားလာပြီ Oh, took a lot of damage there, and Bit still braves the flames. 35. That's a lot of damage. ရှော့ဒါလေးကိုပင်းလိုက်မယ်အဲ့ဒါလေး Will ပင်းဖို့ certainly မေ့ limit သွား his options, and that gets worse for Navi. Over Ah, the they're gonna smoke do it. by his own design, Rain catches Perfecto, and look at this information. Smoked off SDY. They And have they full map confirm. control. They Full said- map control. Oh yeah, long fountain. They're condemned basically to T-spawn. It's really not what you'd be looking for here if you're Navi, and especially with Bit as the walking wounded, Bogdan's Law comes into play. သူတို့ကတအား They စိတ် were ရှိ so ကြရ cheeky နော် there. They used a one-way smoke for Brokey looked through towards Fountain, and they did the same with Rain and The Campus. They Arce- were looking for the openings. တ They အား weren't စိတ်ရှိ just ကြ supposed to လမ်းလေး explore. ရှောင်း Felt so good with the live double out of Brokey. Now wine Clotheslines Electronic. Navi. He should go Ooh, down. Bit with bye-bye. low HP uses that AWP well. Just Twist here right now. It could get awkward, especially with only ကဲ the SMG နဲ့ထိုင်ဆောင်နေပြီ simple simple နဲ့ SMG နဲ့တွေ့တွေ့အိုးခောက်ပါတယ် SMG နဲ့ SDY will get them back into it, but they're so low. 71 points of health between the 2 remaining Navi players. Be more of the Simple same for the SMG last နဲ့ round. ခောက်တာနော် Like twist က walk through monster and find a kill. It's not going to be easy. Hey, the This is a Tanzali. great Hey, the- combination, a great little setup you can see here, just spotting for the top of the dome, and then Rops will swing with a change နမ positions. ဆောင်း It's pretty quick on this, and the headshot's in.
SDY pays a heavy blood price. Solo in a 2-on-2. Rain trying to play a dangerous game. Bit is posted. Trying to susceptible to a single bullet, but he doesn't know. An SDY damage means nothing with Bit on the AWP. Can he do anything with this? So young and not enough. A quick trade, well spaced, and that's Brokey. He's low too, but punishing that bolt. ဟောင်းနေတယ်လို့နောက်မှာ 4 consecutive rounds right now. နေဟာနဲ့ငါမမြင်လိုက်ဘူးဘာလို့တော့ပါလဲဆို Gone in the favor, and that's an old school one. Rain really rolling back the clock there. Just playing ပပဘလို့တော့ပါမမြင် But opening deaths are a real problem for Navi, or opening kills are a real promising sign for Faze here as they start to rebuild this CT half 5-5. We're all leveled up here. ကမင်းမှာဝေဖြိုးအောင်နဲ့တောင်းစားလေးကန်စတာလောက်ပါအောင်နဲ့မာ ဟောင်း giving away those openings. We need to make sure that we're keeping all 5 alive for the map control because it's difficult to do on a map like Overpass. Yeah, we're going to have more contact early again. It's ballsy from Rain. It's more ballsy from Brokey. They've got pistols. He's going to get run down. Orb falls into enemy hands. But that's it. ငါပြောကမှ face ရပြန်ကောင်းနေဒီလား Navi လေးတော့ပေးနိုင်လဲပါဟဲလို့ပြောကမှ face ရပြန်ပြင့်နေ share ပြီ Nice finish. ညောင်ပြအောင်မလားမသိတက်နိုင်တက်လက်နဲ့ More of those required. Perfecto, no armor. တက်နိုင်တက်လက်နဲ့ပြအောင်မလားအော်မပြအောင်ပြငါနည်းနည်းမျောလင်းတာများဟွာ But are you talking about opening? နည်းနည်းမျောလင်းတာများအော် SC1 ခုမှပဲငါအနီးကမြင်ရတယ် hi Yeah, they Zero have ba. confidence in the numbers there, right? So the fact that they're so far forward, I think in a high-level game of Counter-Strike like this, pistols, whatever, you know that you're susceptible in every single round. Yeah, Navi fan နေတော့ဆူတောင်းတော့လည်းဆူတောင်းမရတော့ Saw Jackson it's been 3 years ဟာလာဘုံမစ်ဘာလို့မပါလဲညဘုံမစ်ကထွက်သွားပြီ Wade looking at you, he's giving you a ဘုံ clear မစ် message. ကြီးအတင်းကနေထွက်မိမနဲ့ကွဲနိုင်လင်းဦးတဲ့ဝေဖြိုးအောင်နဲ့ simple fatty လေးထွက်သွားတယ်မဟုတ်တော့လား simple လမ်းမထွက်ရင်အမြဲကချစ်တယ်မင်းတန်ဟန်ဟမိုးဦးတဲ့ scrapper He got them back in it. simple ပြစ်တော့ပြစ်ရှာပါရဲ့ဘဘကကောင်းနေရ simple မကောင်းလို့မဟုတ်ပါဘူး Yeah, I mean, you think about the muscle on this Faze roster. Sure, threatening on the T side, but Rogia off net charging at you. electronic တယောက်တည်းကလီလေးနဲ့ Can't be serious. He wants another go. He wants another taste. A nade and an escape. Good morning. Its presence Good will morning. drop the clock a little. ရုပ်တရက်တချင်းနေထားဆိုနေဘာတွေတော့ငါလူတွေရ As လဲ well from Faze. Look at this. Every different part of the map, a new protocol to retake that control. And now with that door open, Simple's options are limited. Not posted up on it, and they can sling. ဟိုဘက်မှာဆိုလို့ရှိရင် Brokey ရ12ကောင် Ray ရ10တဲ့ဒီဘက်မှာဆို simple အများဆုံးပဲ9ကောင်အဲ့ဒါပြော Oppa ရ on ပြီဆိုလို့ရှိရင်လေအဲ့ဒါမလွယ်တော့0လို့ပေါ့တည်ရမလား0လို့ပေါ့ Oppa ရ on သွားပြီဆို8 round 8အတင်းကထောင်တက်သွား They want to pivot back late. Twist and Brokey, I don't think they're going to relinquish this position. ရေးတဲ့ hi ရေးဆိုကိုရမီကိုအားပေးတဲ့ရေးမလား Brokey ကောင်ဟုတ်တယ် Brokey on နေတယ်73 12ကောင် SDY will ensure that they believe it. Wow. ပြသွားပြီတကွက် What a spray. They really needed that from him. မနှောကောင်ယူခေါင်းခောက်လိုက်တယ် there for a fight and he delivers. So massive stuff from SDY. Rops does not budge. Simple's been clear in every corner in the game. 25. စစ်တယ် simple စစ်မလား simple စစ်နော်မစစ်နေရှောမယ်နော် simple He's going to go down to bit. He's not မစစ်ဘူးမစစ်ဘူးလက်ပြဝကြုံ damage. Simple aware of Brokey. Simple Brokey ခေါင်းခောက်တယ် whistles past the ear of electronic. They hold on. SDY going to be there to confirm. Look at the util. Look at Trophy 2နေရာလုံးကလောင်းမှာ A nade for Brokey here. အော် Trophy 3အောက်မှာတစ်ကောင်တက်လာသေးတယ် There's legs to this. Lines it up, drops it down, limits the options of Navi and goes hunting. They were flashed, but still electronic prevails, and that marks the end of round 12. Yeah, We but tie Brokey things up. up save SDY solved a lot of problems ဟဲ့ there. ချူချူငါရဲ့ဟိုခေါင်းစီးတဲ့ crunchy လေးကိုကောက်ပြီးတော့ It means they know ကိုက် that နေ the players လောက်ပါ have to be coming through the bathroom or long position.
A အ really ပြင် important round ဖြတ် there စီ from ရုံနဲ့ငါ SDY. ကောင်းစီချို And it just sing his praises Siama. when he's able to contribute like that because this is a new environment for him. And it feels a lot easier for Faze if they ကြည့် are ရလောက် dealing with a dead Karrigan ဟဲ့ and the potential that SDY has company. Just got it ဒီ round မှာမဟုတ်ပါဟိုကတော့ရှိပါတယ် Navi တော့ကတော့ CT ရောရှိတယ်ဒါမဲ့လည်းတည်ရမလားငါရတဲ့လောက် round ကြီးယူထားမှာဟိုဘက်က face ကလည်းဆရာကြီးမဟုတ်ပါဘူးအချင်းမဟုတ်ဘူးလေ Be with 4 here. ဖိစော thank you Navi bodies over towards this part of the map. အမလာမကောင်းနဲ့0ပြောပြီးလေးတယ်ကျမတိုက်တော့ပါလို့စင်ပတ်တင်ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးဒီမှာဘာကျန် face ကတော်တော် strong လာတယ် As the crosshair pulls away, he reveals himself. Cuts SDY down, but the fact he's so proactive and forward, အော်တိုင်းနိုင်နဲ့ hi the B anchor thank you already in short water. You can see Faze are working it out. They're so committed to be here, Faze. They understand, or at least they're trying to stay a step ahead, and a different boost, a different look. Notice how Rain is တကယ် always ဒီ the ဒီ pedestal, overpass not က one တကယ် on top. boost And the တာ reason နော် is တကယ် if they know boost that တယ်မယ် Rain's နော် over towards share this boost လို့ရ side, they'll know that it's likely a stack. Oh, oh, So the little oh. details here from Faze. ဖိုးအိမ်သားလေးမှတ်ထားလာ boost လို့ရတယ်ဒီ show Pushing. There might be a flash here. Really? Karrigan. Whoa! Snaps into. Simple. Levels the odds. Charging forward, ball retrieved. Chipped away at by Rain. 2v3 ပါ Angles solid. Another crossfire. They're keeping it so dynamic. ပေါ်ပြန်တက်တော့ရသည်အေးသွားပြီ Simple. ကဲ simple Asks to close. ဘာလုပ်မလဲ simple 1 versus 3. He'll start to play the game. 1v2 ပါချိန်ကတော့25မိနစ်ကျန်သေးတယ်ဘာလို့25စက္ကန့်ကျန်ငါဘာပြောနေလဲမသိအာအစင်ပြအေကိုပြေးနေပြီ Ollie, he can get နှ himself ကောင်လုံးက inside အောက် the မှာ Brokey listening for the steps. He's just ရ gonna ရပလက်ရှင်နဲ့တော့ပလက်ဒူးမှမရှိဘူးပလက် Oh, spotted. Brokey panicking alone. Wants to do Has it to with plant his now. He teammate. doesn't have a Yes, choice. Simple has to. And a no-scope into the smoke. Simple's got it down. Brokey Oh! does finish with a no-scope. Got a little scary there. A team ace for Faze. Every member with the frags. A roller Brokey coaster of Odila. emotions. Brokey ဟုတ်သေးလား Navi, it's a team ထိ all န်းနေ sure, ဆိုတာ but စိတ် they မကောက် just စိတ် keep ဒီမ throwing ကောက် new ဘူးခင် things into the mix. ဒီနေ့မ how ကောက် proactive they were, right? You could see so many different multitude of ways that they were getting stuck in. And Brokey, that is a risk. No That is a score, massive no risk. score, The fact no that he's score. taking that chance, I understand he wants to deny the plan. That's one Yeah, thing. ça va, But if on that est- went horribly What wrong, if he Bobby, goes go down yummy, simple yeah. position, still had a bit of utility. You know that Robs is still likely rotating in. And again, a chop and change. This Don't time die, through yeah, the why? Simple's AWP is out. We're getting to the dying stages here. Oh, they're going to clash. Head on. အပိုင်းကွာမာလေ နောက်ကြောက်မကြည့်တော့ဘူးလေမကြည့်ရလို့ဖင်လို့ကဲ simple off ထုတ်လာပြီ okay brokey ကြွသွားပြီ brokey ကြွသွားပြီဒါဆိုဒီ round ကတော့ဒါနည်းနည်းမျောလင်းလို့ရမယ် simple ရဲ့ off နဲ့ brokey မရှိရတဲ့အချိန်မှာနည်းနည်းမျောလင်းလို့ရလောက်တယ်လို့ထင်တာပဲ We'll get to see if this is the difference maker, right? Remember that spree of rounds I was talking about Faze Dubois, as quoi. well in the previous they just won. ဘာ They မင်း found လွင် through နဲ့ that ကို nifty simple little တော့ share ရပြီ face မှာ boost. ကိုကောင်းဆုံးတင်း Know လောက် that တ Rain ကြ likes နေ to reside here, but you know who doesn't normally Face hold က this ဟုတ်တယ် position is Twists. လေကွန်းနဲ့အကိုကြီးအေး face ကို face ကပြစ်တယ် Down, and this လေ becomes ကွန်းနဲ့အကိုကြီးရဲ့ off တွေကိုလိုအပ်နေပြီ necessarily နာဗီက guide and push Navi into a site with that opening. This might free Rain up here. He can actually start looking for a bit more information. Could be extremely crucial, but the next man who looks to be tested here is Karrigan, the leader. He needs to step up for Faze right now because Navi, they are surrounding him. နေပေးမနေပေးမနေပေးမ perfecto နေပေးမမနော် Karrigan got so much. နေပေးမမနော် There's looking, what an adjustment, perfecto. ကောင်းနေကောင်းနေမနော်ကြီး And he's not here Just for them like again. that. Yeah, it has to be. It has to be. ငါဘောကြီးကွာတရား They've really just been keeping them in the dumps here, Navi, right? I know that in the last couple, it's really been better for Faze, but this is about recovery on the CT side of a CT-sided map. Navi's map choice. စေးပါပြီ and we're okay getting tied up 7-7. ကဲ7-7ပါ All started with a simple 7-7 ပါ rain out on နေပြီတဲ့ Again, it's going to be about who's going to draw that first blood, and we'll remind you, Faze still yet to lose a map here at Cologne. Their run in 2022. Sure, there's been a couple of close ones, but it's been spotless. ကဲဒါ
ဒါဆိုရင်တော့သူတို့ဒီဘက် Navi ရဲ့တီဆိုင်မှာတော့ round တော့တိတ်မကွာဘူးနော် City မှာတော့ Navi ကနိုင်တော့မစိုးနိုင်တော့တဲ့ထင်တာ Face ကိုလည်းတော့ shot တော့လို့မရပြန်ဘူး Faze clearly. I mean, when you've got this much ကိုကတော့ talent, this much နဲ့ respect, this much တရေကြနေပါတယ် pedigree, အများကြီးပဲသူတို့စာရွက်တွေကဘာ and ရေး lifting ထား that လဲမ major သိဘူးလား trophy, marking the ခါ start သားရေးလားမ of သိ Faze being in this ဘူး conversation ခါ for သား world ရေး number လားမ one. သိစာရွက်ထဲရတယ်ငါသိပြီတိလားသူတို့ခါသားရေးရွတ်နေ This is very simple. For simple. မြန်မာနိုင်ငံကရေတရာခြေပေးလိုက်တဲ့ခါသားရေးသိရမ You လား talk about Faze, that doubt, post-major hangover. Oh. You get that out of the way. You're able to get the biggest trophy in Counter-Strike. You've already won Katowice earlier in the year with the whole Cardigan. raining drops substitute situation with JKS coming in. ကဲဒီ But round if you Navi take နိုင်လိုက်ဟလား Katowice, you take the major, you take Cologne. They're the big trophies. They're the ones that matter. Navi နိုင်လိုက်ပါခါဒီကတည်းပြောနေဒါပဲ SCY's done a lot of Hi, good work from this position. and ဟဲ့ဘာလုပ်တာတော့အော်လုံးနေသေးလက်ပြီးတာပဲတွန်းမမတော့နေရကောင်းနေတယ်လားအိပ်ဘက်ကိုဆိုတိတ်မစစ်ကြဘူးလေဒါပေမဲ့အခုကစမုတ်ခန္ဓာဆင့်မပြောလို့မရ Rain a little more ဘေးမှာ aggressive မ than နှော usual ရှိရ as well. နော်တ There's တိ gonna ထားကြပါ be clash on multiple fronts at the Hey, same hey, time. hey, Hard rain to lobby, rain track. lobby. Perfecto ready. Oh How does he anticipate Ah. that? But there's the payoff of this aggression's onto B. They know it's 2, so they can really start getting a move on now over towards A, knowing the rotation is going to be extremely far away. Twist and Carrigan hightailing it back to help out this A defense. Brokey and Rob stand tall on the site. And Navi are coming. simple ရ Break them. On simple the အိုး first jiggle, Robs has အဲ့ his တော့ light ရှိတယ် snuffed ဖက်လွဲ out. ပါတယ် simple လွဲတယ် Attack လွဲ back. တယ်လွဲတယ် It's လွဲတယ် just a scout. Okay Brokey can do Brokey nothing ပါသွား more ပြီ with it. ကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းပါပဲဒါကတော့ရှစ်ခွန်ပါနော်ရှစ်ခွန် On Optimus, nice shot. ရှစ်ခွန် But Twist, what is ကဲ possible twist with ကြံတယ် 20 2v1 HP? 2v1 ဘယ်လိုမျိုးတွေ retake မလဲဆိုတာတော့ Perfecto with the off angle, collects an 8. Navi's map pick. Still yet Okay. to break Faze. အလောဆယ်တော့ရှစ်ပွဲနဲ့အသာစီးရထားပါတယ်တရောင်းမဲ့ကွာအရန်တော့ဒါဟိုမဖြစ်ဘူးနော်အရန်တော့မျောလင်းလို့မရအောင်တရောင်းမဲ့ကွာငါဘိုက်စာလာပြီငါချမယ်တော့ထမင်းတွေအများကြီးစားတာတကယ်အများကြီးမှအများကြီးစားတာဘာလို့ဘိုက်စာလာမသိ ဘယ်လိုဖြစ်ပြင်လုံးလောက်လဲ ဟဲ့ နော် ဟဲ့ဝမ်းတက်လိုက်တာနော်ဟိုကောင်ကြီးကို ငါတဲ့ခုံကြီးတဲ့ကောင် အေးI fucking love overtime. အဲ့ဒီစာနေပြီ People are getting a little bit shaky. Let's fucking go, boys. Fucking same as come by, okay? Yeah, let's go. ကဲ round အကူပြောင်းလို့2မိနစ်လောက်စောင့်ကြပါတငယ်ချင်းတို့ Swap. အဲ့ဒီချိန်မှာငါမုတ်စားပြပါမယ် Flash playground. Flashing mid. 2မိနစ်ချိန်မှာ0ကမုတ်စားပြမှာဖြစ်ပါလေ plate that Where's B? I think they started. You guys going long or no? I'm gonna fake We're B going mid. soon, okay? I'm gonna fake B now. crispy chocolate top ဟို carrigan လိုမျိုးလေးမျက်စိပိတ်ပြန် Yeah. ဝယ်တာတခါမှမစားလေ go back The 4v5 advantage, they accelerate towards A. စားကြပါဦး Side. အနက်လေးလှမ်းရှူလိုက်ပေါ့နော် Long. Still side. Track. Pushing, but I don't know. Let's go back. They're just keeping Gambit moving right now. Carrigan's about to walk into B. ချောကလက်အလုံးလေးကိုမမ Knife out, still gets the ထဲမှာအဲ့လိုကျွတ်ရွလေးပေါ့နော် No, that's the guy then. Okay. Slow. Just have a tree. Water. Need to kill him. နှကမ်းမွေးကောက်လိုက်အောင်နဲ့ Yeah. But he's there, you can plant. Yeah. Playing 7. Heaven. ဘာလဲနှကမ်းမွေးကောက်လိုက်အောင်ဆိုတာအပြောင်းနေတဲ့တပ်ပါအောင်နဲ့ဟဲ့ငါဘယ်တော့တက်လို့လဲငါ blue မှမတက်ဘူး ABC. B can right side. Fucking good fake, boys, man. Fucking good entry. Brokey with the ace right there. Overtime kicks off and Brokey steps up. That is insane. သူကဒီလိုအလုံးလေးမြင်ရလား Nice house. မြင်ရလားဒုက္ခအပြည့်တော့ bro ပြောတဲ့ယောက်ကအရင်ပွဲတော့ဟာပြန်ပြရအောင်အခုမှမပါဘူးဟော
ပြန်စားပါတော့မယ်ခွေးကလည်းတူတယ်မရိုင်းနဲ့သူများမဟုတ်ခွေးရချောကလက်နဲ့မတက်ဘူးတိလားချမ်းမြက်ကျော်အိမ်မြက်ချေ Hello baby ပြန်စားပါပြီ The reigning champions on their map pick our second map of a best of 5 grand final, and it is quite the grand spectacle. A guarantee ဟုတ်တယ်တော့ confirming who SCY နဲ့ Simple ရစပင်းစတိုင်တူတူပဲ his conclusion. Reigning champions against the first Cologne final for Faze. သူများနိုင်ငံတွေတိုးတက်နေတာကြည့်အောင် Carrigan and Rain have headed ဒီ to လို this ကိုဗစ် event ခက်ကြီးတဲ့မှာ Have they အဲ့လိုမျိုး walked ပွဲ out လောက်ခွင့်ရ undecided? ဖို့ဆိုတာသူတို့စီမှာတော်ရုံကင်းစစ်မှုမျိုးနဲ့မရ Second half now. We've swapped sides. Navi to show us their defense. It's Faze clan. Carrigan pulling the strings of their T side. Well, this is where Navi did their absolute best work on this map. STY, he's joined the team. They've played it 3 times. They're currently undefeated and coming their way. ဘယ်တဲ့နိုင်လဲတဲ့ STY တီဝူ catches a long range. ကျွန်တော်ကာရီကန်တေးရပြီကျွန်တော်လူနိုင်ချင်ဘယ်သူမှစွန်နိုင်တော့ရ Interesting. Brokey confirms at least one long. ကဲ Navi City ဆက်ရောက်ပါပြီ It's fantastic. They're on Inferno. Still happy to go for City something မှာဘလိုတွေကာမယ်ဘလိုတွေ retake မယ်ဆိုတာကိုဆက်လက်စောင့်ကြည့်ကြပါစို့ပရိသတ်ရေ 2 maps. Good point. Yet to see Navi actually convert one of these. And ဘယ်တဲ့နေလဲတဲ့ Face နဲ့ Navi ခင်ဗျာအဲ့ရနိုးလိုက် Hey baby တော့ရတော့ပါအောင်နဲ့ဟုတ်ကဲ့ Space they're looking for here, but Navi reading the play correctly with the stack. He saw something. Modem out there from Simple, communicating information. Divider. Ops is on the lurk. It's the man tasked with dealing with that, but here. ခေါင်းပွင့်သွား Rain Rain ပါညလုံးမဲမဲနဲ့လူတွေကတော်ရဲဆိုတာအဲ့ဒါပဲ finishes off STY and big knock ကဲ Brokey strings together. Face ကတော့ထမ round ကိုရရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်မှတကောင်လိုက်လာလောက်မှတကောင်ကတ်တိုးလေးလိုက်လာလောက်မှတကောင်ကတ်တိုးလေးလိုက်လာမမြင်မသိဘူးမသိဘူးအေးကောင်မသိဘူးအေးမသိဘူးအေးတီဝိုင်း information ရပါတယ်အိုး Still strikes into Carrigan Rain. ဖြစ်နိုင်တယ်ဘာမှမဆိုဖြစ်နိုင်တယ် perfecto မဖြစ်နိုင် 1v3 His options start to fade, start to dwindle. The kit needs to be မဖြစ်နိုင်တော့မဖြစ်နိုင်တော့ bring him down. ဟာလာရောအဖြစ်အချိုကြီးတောက်လိုက်တာလားမသိဘူးအေးနောက်ကောင်ရှိသေးတယ်နင် Robs can close this, but he's not ဖိတ်တယ်နောက်ကနေပြစ်ခံရမယ်ဆရာသမားနောက်ကနေပြစ်ခံရမယ်အေး 4 pistols out of 4. You'll Okay. take those. You will gladly take those. ခရီးအမနဲ့အကြံကြီးသားလေးနေဘာလို့ငါ့ကိုဘူလီနေရလဲတက်တက်ဆိုတဲ့တရားနေဘာလို့ငါ့ကိုဘူလီနေရကိုပဲပြန်ထားနေပြီးရှော့မကြီးလာကားအတိမုံလေးတိုက်စနိုက်လည်းကြော်စနိုက်ကြော်တဲ့ကိစ္စငါမသိဘူးစင်းမင်းသူကမြဲသူလည်းရှိုင်းဝေမောင်ခပ်ပြေဆုံးထိန်ထိန်နဲ့တက်တက်စူးစူးချစ်တော့လာရနဲ့ဆိုဘာမှမဆိုဖြစ်နေ Props to close the round. Exactly what Carrigan needs from his တက် team. တက်ငါ့ကိုဘာလို့ဘူလီနေရလဲ Trust Simple with their life. And နေကကာရီကန်ဘက်ကလား အေးအဲ့လိုတဲ့အော် This is ရှေ့တက်မှာထင်လိုက်တာလို့အော်ကာရီကန်ရှော့ပြီကာရီကန်ရှော့ပြီကြည့်ကာရီကန်ရှော့ပြီကာရီကန်ထိပ်ပွက်Run on down. အာမပွင့်နိုင်ကွာခွဲရ SMG အသေးရမ်းနာ Rain staring at it. Still, oh, a lovely angle. Over, jumping. It's အေး hectic. တေးပြီ We just have 5-7 and a deagle to get through, chew through. Faze ကဲ set. Navi ချိန်နေမကောင်း Electronic could have stayed. Navi ချိန်နေမကောင်းအော်ဂိမ်းတန်တိုးနေ sorry ခုန short ထား sorry Get what it was that ace. sorry Back in towards this. STY and Perfecto. Pistol upgrade. The door's about to swing open. Perfecto, no slouch. အော်ဘာမဆိုဖြစ်နိုင်တယ်နော် 1v2 AK လည်းရပါရဲ့ဟလားတွေးလည်းရှိရ Carrigan's just going to run to the site and get the bomb down now. If this was simple, you might see him go for this 1-on-2 situation, but likely just to see him save and carry this through the next ဘာ round. လို့မလဲ AK ကို save မလားကာရီကန်နဲ့ twist ကိုသွားတတ်မလားကာရီကန် low HP Holding onto this AK did a lot of damage there. Look, it's only Galil's left over. And STY worried AK about save somebody ma, dealing with AK his save position. ma, So do it. damage done, Okay, sure, save. but FaZe will get the round. They're continuing to get these pistols. Last time round in the first half, they won the pistol, lost the force. This time round, at least they deal with the force. shot So နဲ့ actually going to put Navi in a bit of a shot precarious နဲ့က position ပါ now လဲ on the CT side. ဘာကိုပြောနေ FaZe ကျွန် don't တော် have ဘာကို much ပြော to ချင်မှ build မ in. သိဖြစ်နာဗီချင်းကပြေဆောင်လာရွှေလင်းအောင်ကျစင်းဦးရဲ့ဝေပြောမှာကာရီကန်အခုထိအရန်ချစ်တုံးပဲလားတဲ့ shot မဲ့
Worth mentioning as well how closely matched they are. You know, we've watched Faze, we've watched Navi in their semi-finals, and at times they make their opponents look. Baby မှတ်မိလားအရင်တစ်ခါပွဲကြည့်ကြရလေအဲ့ဘာလေးစားညာငါလိုပဲအော် PK1 ဟိုခါပွဲကြည့်ကြရအမအဲ့ကောင်ကြီးမြတ်တာပို့လာလေတည်မလားခုဒီပို့နေတော့အမ This is the conversation when you come into a bracket like this and you have the world number 1, the world number 2, and the other 4 teams are all outside the top 10. Right, the conversation at that point has to be destined for this final. And Electronic, yeah, his frustration is starting to build here. City မှာဘယ်နှစ် round ပေးလိုက်ရပြီးရနောက်မှာ It starts to take its toll. I'm sure you can empathize. Yeah, it does get very frustrating. SDY is going to be allowed to retain this. The flash forward from Bit to facilitate the peak, and SDY steps up with one, but it's done immediately. Simple, it's going to get it out of his hands, but Carrigan, a swift kill onto Simple. Problems dealt with. His awareness of that situation was pinpoint precise. It's only Bit, and well, he's caught out Carrigan, finishes him with the USP, and still alive. Wow. Should be dead here. Look at these pins. What is he doing? Oh! He hits the shot, Brokey blind, just to get away with that. Nearly. ပြစ်သွားတဲ့ flash ကိုမေးကောင်းလိုက်လား It makes a lot out of a little. A flashbang and a USP starter pistol trade required. How is this getting so costly? They walk past each other. He can see him. See you later. It looked dicey for a moment there, but as soon as Rock's got one of those awkward timings again. Navi လေးရေခြေနေမကောင်းဘူး Yeah, I mean, credit. Navi လေးရေဒါမဲ့ဒါခုနတော့ဒါဟိုဟာ eco round လို့လည်းပါမှာပေါ့လေဒါမဲ့လေ Pretty damn flash. That was actually very fortunate.ကွဲဝအောင်ကွဲဝအောင် You don't see that out of it. Well, I imagine when you're in frustrations, it's easy to kind of follow suit. But that's very uncharacteristic. Faze are clearly under their skin right now. Pulling hangnails. Tries his luck. So fast, they're just up and in the face. Carrigan has a lot of space here. He's surely noted the sound cues. အေးရှော်ကြီးအဲ့လိုပြေးဝင်သွားနောက်ကအဲ့လေခြေတိုင်းနေအဲ့ကောင် saver လမ်းတည် He has the support structure now. It's rotated through. Simple. STY to provide a barrage of util upon request. Electronic may. ဒါခုနကဟိုပေါ့နော်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ eco round မလို့လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်အခုတော့ကခန်းဆောင်နေနေပေါ့နော်အဲ့ခါကျတော့ Navi ဘလို့တွေထိုင်ပြီးတော့စောင့်ပြီးကာကွယ်မလဲဆိုတာကိုတော့ကြည့်ရဒါပေမဲ့ချိန်နေတော့တိတ်မကောင်းတဲ့ပုံမှာရှိဟိုဘက်ကကောင်ကြီးက The rotation's quite far away. You need a multi-kill. Great contribution from Electronic. Blind Electronic. A double. But the site is lost and Simple. He's not done. Trying to get his squad back into this second map. Back into this B bomb site. He's got info on two of them. One shot, he says. location တော့သူတိ Oh nice နောက်ဆုံးတရား location မှာဟိုကောင်တိထားတယ်ဆိုတော့ဒါ To close this gap, Twist has been magical. Concerned, the sound is there, the spray is too. He's got a second AK! He hits straight off the bomb! They have to run him down. Simple's posted. Twist, no hope! No! Hey! Created by one man and his mouse. Look what it's done to their mental. That's a backbreaker right there from Twist. Trading into the site here, tooth and nail. Electronic with two. They battle forward. Simple. They continue to tag. SDY gets them a double here with the M4, and it should have been enough. But Twists. He's been in this arena before. He's lifted this trophy before. He just gets 2 bites of the cherry. I cannot comprehend how Reeds 11 look at their reactions. They play this game every day. They haven't seen that before. What is this? Should have been able to handle it here, right? The first, yeah, he gets it through the smoke. Simple with the AWP. It's not the weapon for the job. A missed shot. It facilitates it. And the transfer onto SDY. Get out. Okay. And that echoes into our next. Doesn't it? It's going to be a 4-round lead here for Faze unless Navi can pull themselves back together, cobble together at least a couple of purchases with the loss bonus now starting to build. A scout, some deagles, some 5.7s. Pistol that's in vogue right here, but Faze, remember. Defeated in maps. Simple with a big one on terrain. I've never seen that as well. Looks like Simple
Not happy with how the last went down, wants to make it count on the scout. Everyone's here. They're conservative, and look, Faze crumbling, run down. A half by Navi haven't taken a single point. Nice. 嘿有嘢，講到你邊個講話嘅？ And just when you think they're out, they pull themselves back 講 in. 聲輪你好似你冇爆咁樣，聽冷一年嘅，所以就做數嘿嘿，就是玩飛對。有咩攞你有冇 photo？ 哦。 So gangster. 知道你嘟魯呗，知道你嘟魯呗，pistol 呢講咯。 And we just talk about the ramifications. Well, straight back at your face. They're the 問 ones 題 with 你 pistols in their 咪頭 pockets. 你烏傻變變對啦。 This is the game of Counter-Strike we all signed up Navi for. This is the one we 前面你啦 deserve. The best two teams locking horns right now. 來 We're 對 getting 人肉啊，同 everything. 埋 rain 啊。 Bask in its glory. 嘅 face ကကျွန်တော်ပြ一個ရပြီခါကျနာပြီးဘက်ကဘာပြောပြောပေါ့နော်နောက်ပွဲလောက်တော့နိုင်နိုင်သေးခါကျတော့တည်ပြန်ဖြစ်သွားမယ်ခါကျတော့လူတွေဆက်ဖြစ်လာမလဲမသိဘူး An appropriate Colosseum for this battle of champions. 玩啲地靠玩咯哪邊都go對話來吧你先不起東西simple Brought low, still hits the shot though. This is only a P250 and 2 Deagles. Right, Rain and Brokey are both very 因為曬睇唔你得窿優埋先俾 shopy Surely not a lot. Shadow spray, bit good for the double. Should be wrapped on up here unless Carrigan's got something crazy. Yeah, 係 he's shut down and so Navi. I cannot comprehend 係啊 how 佢哋 quickly 咧 they 一個 stood 人入 their 邊 heads 嚟話 back 咖 on. 喱嘅跟咧把 you have to be a 係咪 professional. 啲人嚟識猜啊 Talking about the tilt 我 factor, 哋 right? 以為 Navi 你 evolved. pistol There 係 he 幾 is 把 again. 咯 Tizian back. 係測試下你咁乜呢啊係我一路有你突破真係到啲啦မျက်လုံးပြပြလေးနဲ့ကြည့်မျက်နှာနဲ့အေးချမ်းနေ But you're right. The fact that Navi係估嗱講乜嘢測試下你 bickering, they'll be arguing with each other. This time it's all right. We'll half by and we'll win. Did they call a timeout? I think we went straight back in. Well, I think they're more than happy to get this one underway. Guns out here, no AWP available, and forward is simple. Taking a shot, put on notice, and Carrigan. This is the in-game leader trying to take the space. They flash to facilitate. Fits in a bit of trouble here. Nobody wants to bite too hard on this. Yeah, that incendiary allows Simple to stay posted. You can see he's concerned about. DJ 買落先輩嘅 And just 先 slinking 輩 in 嘅 this 惡打他當位咩 Who is the alpha? ဆိုလို့ရှိရင်ကြိုးရှိမယ်ဆိုရင်ဒါနာဗီကိုတစ်မျိုးတစ်ပုံပြောင်းလဲသွားနိုင်တယ်စင်輩ရဲ့အောက်ကိုင်နေပြီဆိုတော့ Remember, there's a timer on this. At one point, Simple will have to worry about long. Right now, they're using the clock in their favor. There's no rotation back to jump and spot that as Bit does start to make his way over. 先輩先 Simple to 輩 be smoked. It's a bit of a low 先 front 輩 side. 唔啱 You 咪 want to 咗 try and 人 play around it, but this one 咯 doesn't have a gap. They can worm their way closer and boosting over. Simple Hey, thinking Alma, on his feet. Nick, Alma, And on Nick, Bit's Alma. head, he's going to get the opening kill. Brokey down, and the opener here for Navi. That's lovely. Just thinking on the fly. 對話哦 nice 先輩先輩你揾你個 All over the shop. Faze running into this AWP one at a time, and the whole squad is here in support. I see no way in. Neither does Simple. 哦 SDY falls. 誒拿 boost 嘅呢消息啲啦你唔မြင်啊誒不 boost ကျွန်တော်တို့အမှန်ပေါ်ကနေလေ誒ရှော့ကြည့်လေအဲ့လို boost 唔မြင်啊 Another into the scope. Trying to find 哦 something. 先輩 Simple's ကျွန် racking တော် him up. Denied with Ross. 哦 Tries his luck. Only 14 seconds. မရတော့မရတော့你ပြေးမပြေးလေတသိထားလိုက်တော့ Firm, stubborn, and down. 11-11. I'm so impressed with the reaction time to that frontside smoke. Simple calls for the boost immediately, Bit's there. He understands exactly what he needs to do. Because this boost here, if they don't get this, they're scaling so quick. And imagine if he misses. The players were just on the other side. They could have run them down. But Simple walks them away with the magic wand. ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံမှာနေလို့မဟုတ်ရင်သူ့နေရာယူမှာ Bit's hidden in that smoke. Simple just ငါလည်းအလေခွဲတတ်တယ် They are pushing. You saw Carrigan's နှစ်ခါရလေ He's going to have a couple of those. Look, you have a couple of names here. Simple and Zywoo. But They I get tried their Lieutenant, rounds. look what And when it happens, you shrug it off. You know what these individuals can whir into action. And again, Faze just have to sit on these ပြ pistols. တာတော့ split-second decision making, reacting to your opponent's next move. ကျွန်တော်ပြောသလိုပဲခုနစင်ပဲအောက်ကပြန်ပြီးတော့
ထွက်လာခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် Navi ရဲ့ reset တစ်မျိုးတစ်ပုံပြောင်းလဲသွားနိုင်အခုတော့လောက်တော့လောက်ပြနေပြီပြောလို့မရသေးဘူး simple 20တဲ့ကျန်တဲ့ကောင်တွေကဟဲ့ Brokey 18 Rain 19 simple 20နော် simple ပြစ်ရှာပါရဲ့ show aggression show အေး stacks လာပြီ nice to just munch away on these ငါမှ Mirage ပွဲကြည့်ချင်လို့အခု Navi တို့အားပေးနေရတယ်ဟဲ့အိုးကောင်းတယ်ဗျာ 18 for Brokey. They both had a great showing on the first half and the kills just okay keep on coming. nice ချင်းနေပြန်ကောင်းနေချင်းနေပြန်ကောင်းနေချင်းနေပြန်ကောင်းနေပြီသူတို့ဟို twist က 1v3 ပြစ်လိုက်ခရဲသူတို့တွေတခြားပြန်ပြစ်နေကြပြီတိလား And you have a round like that. nice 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 breaking point as we saw by the type of buy. ဒီနေ့ပဇွန်နာ ocean လာဒီနေ့ကျွန်တော်အပြင်နာမထွက်ဘူးခင်ဗျအိမ်မှာပဲတစ်နေ့လုံးဗက်တီဟာချမ်းမြေအောင်တူရဲဟိုက်နေထက်ကြော် Then you do have issues because remember we had pistol, we had conversion, we had eco. Wow, best go. Le guay lâu nhỉ, le guay của quá đông nhỉ, cái là biểu. Ai lúc biết lúc nhiều show solution, le guay là lòng. Their opponent to I think it's like less than 12 rounds. It's always a close affair for Faze. Le guay thì biến nhau vậy. Ngài rồi boy, le guay thì biến nhau vậy. From Beard, he gets to stretch his legs. He gets to more than stretch his legs. He's in business class right now. Yeah, and look at Twist. Does he really have the presence of mind to tap? Cao này tôi là, hôm nay Twist khao qua bị để chào biết này ra đấy, cao này là. Twist had the crosshair in the right place, but Bits just better. Stagnades find nothing. They can take that position now because they think they've cleared it. So if Navi want to trot forward, maybe a flash to facilitate a monster fight because Carrigan's coming. Carrigan, blind, but missed the shot. Brokey makes up for it with the one. But someone has to tip the scales further. They've got a full minute to work it out. Group puzzle solving. Saw Navi win a similar round in the first half and just staying stubborn over towards B, looking for fights. Who's going to overstep the mark next? Drops being facilitated by the Brokey AWP and Rain working up. Yeah, Actually dropping back completely. It's just SDY and Perfecto here. That's why you cut noise. Right place at the right time. Perfecto tapped away at Ross. SDY next up on the chopping block. It's Simple's orb from up the heavens. Brokey back turned and the bodies drop. Nó to đi. Bắt nó bị ngộn là mi á. Ora chấp bộ đấy. Hôm nayပြောlà. 3 rounds away. Chấp bộ đấy đủ về. Bây giờ rồi. In IEM Cologne 2022. Chấp bộ có biểu. Nên đủ về. Someone's cooking up something for the celebrations. Should Navi close out their map pick? A map pick that was, you know, avant-garde in some of our analysts' eyes. Sẽ có bảo tay sẽ tay này bị show sẽ tay show nó là cái nào là cái gì để bây giờ làm lại bây giờ đúng mấy giờ the confidence here, right? To rồi bring thế it to này this anh map chơi and hot they can put up đấy a solid defense, but they did all the hard work on the T side. They did all the hard work on the T side. Now it's just about connecting the dots and confirming this map, taking us to Ancient at a 1-1. We do need an in-game leader, so. cái Navi này mà ngài Mirage chi à mà Navi này mà ngài Mirage chi à mà cái bây giờ bữa nay là cái tu lo sẽ là Navi này ban đài này tao này đấy lúc không mà ở đâu là anh Nike Panda right ai Panda lu trên này đi là ai Panda stop 骗你 luôn အပြင်ကနေသူများရောင်းတဲ့ဟာတွေကတိန်းတွေကိုဈေးတွေတင်ပြီးတော့ရောင်းတာ website မှာ100အောင်မအပြင်မှာ3-4သိန်းတော့ပေါက်မဝယ်နိုင်အောင်အဲ့လောက်ကြာ and look at the pace on this guy. Nike Panda လေ I mean, he swept through with 0 to report. Look at how much he's making rejig. Look at the radar. Look at all the blue dots just moving back and forth. Pretty much on his lonesome here. Mirage က4秒 Brain's probably got a lot to one say. kid He's got no contact. carry him. Perfecto. ဒီဝင် Mirage ကလည်းကျွန်တော်ဘယ်မှမဆိုကျွန်တော် CT ပဲတာတယ်ပဲထင်တာပဲကျွန်တော်ရဲ့ POV Perfecto has some support now, but the site is lost. We've got a 5v5 at our hands. And that bomb might go down before. Oh, nice one. The script. And look at that, a flurry of frags out of Navi. They strike in unison. Puts Rops on the back foot. Retreat. Tapping heads. Can't post it. Carrigan, tongue, except the 14 may be out of reach.
Navi, Navi, They really need to get that Navi. bomb down there to Faze. The cash is going to be a little bit light on, but that's very well handled from Navi. It looked like they were all in the wrong place at the wrong time. But the rotation back in, and what facilitated this was the lack of utility. I wanted to say that Perfecto, they couldn't really make him squirm. They had flashes. Well, they couldn't make simple squirm either. They could not deny the beam collaboration towards လုပ်တိုင်းအဲ့လိုလဲ line မဝဲ heaven. panda That's လေး where ကို it ကြက် does တယ် best work. face ကချုပ်သွားပြီ simple ကညာနေစီface ကဘာဖြစ်တယ် Okay, well, side this လို့ is it ကြီး for ရ Faze. တယ် I တော့ thought they တာ were trying just to to try and get တီ out တာ the လေး AWP on fan Brokey here, but no, ပဲ it's rifles, 2 Galils, and AK. just to A couple တီ of တာ upgraded pistols. ကျွန်တော်တို့ city ပဲ The team to take ကျွန် the တော် map ပြော off လေ Faze, the my first team here in POV Cologne to လို့ do so. There's a lot in the sky right now. ကဲ game 3 game 3 go go let's go game 3 မှာ face 9တော့မှာငါတို့ mirage ကြည့်ရမှာလေတည်ရမှာ mirage ကြည့်ရှင် Caution to the wind as he rounds corners dry. Again, late utility is an issue here, so going to have to do it with the bullets as Navi continue to be active in this hunt for info. Oh, okay, look at simple, this, 24, simple. likely 1 and Here, 25, here, trying to get uppercut, stylish maha. with it. Navi, they got their foot on their throat right now. And they're ahead of the rotation. STY's on his way back. Chance, but it's the AK of BY Brokey that does give him something to work with. He hasn't been able to get to the site. STY's a problem. Perfecto is as well. So much resistance, so close here as Faze into the site. Step 1 of many required if they want to post a 12 here. Look at the damage. Wallbang down, sprayed on down. It's just a P250. What's the man to nice. do? ကောင်းလိုက်တဲ့ reday ရ Dead silence from Faze. ကောင်းလိုက်တဲ့ reday ကြီးပါကွယ် Remember the follow-up round. The 1v3, that was special. ဟုတ် Twist တယ် won't ကျွန် forget တော်ပြော that တူ one, လား but twist ရိုက်လိုက်ပြီးရဟိုကောင်းနေကခေါင်းနဲ့ကိုဖုံးဆိုပြီးအတိတစ်ချက်ဝင်သွားကျွန်တော်ပြည့်ပြမပြည့်နဲ့ဆောင်းချက်ကွဲတော့မယ်ဆောင်းချက်ကြီးကွဲတော့မယ် Yeah, we lose both ဟိုကောင်း pistols, ရိုက် and ပြီး the တော့ထ scoreline ပြီး is celebrate တွေပဲ likely လုပ်တာ to be 16 to 11. Yeah, you can take that. That's more than ခေါင်း happy. နဲ့ကိုနောက်ကနေရင်တစ်ချက်ရိုက်ပြီလေဆောင်းချက်မကွဲခြင်းကြိုးစားတယ်နိုင်ဝါမှာအဲ့ပွဲတွေက Last opportunity for Faze. အဲ့ဒီပွဲတွေကဟိုဖြစ်ညာတွေ့လား ပြန်ကောင်းသွားနာဗီကအကုန်လုံး9ယောက်လုံးသူတို့ရဲ့ shot တွေက And of course, it's Navi. precise ဖြစ်လာပြန်ပြီးတော့ No better time than now in the Sa grand kwelo finals to bien. tie things up. A map apiece sets us up for one hell of a grand ကဲ final. ကဲနာဗီလုတ် mirage Is ကြည့် there မယ်ငါတို့ anything left to be said from Faze? Look at Simple. He has got new mirage ဆိုငါ air တို့၄ပွဲ confidence သွားရ about မယ် him. အဲ့ဆိုငါဒီနေ့ကောင်းတာပြတ်မနေတော့၄နိုင်လောက်ရှိ Looking to tuck in 5 members of Faze. You can see the tip of the Hey, head. They it's won't a run bit, you aside. showed Taking him, it's a info. bit He's so big. nimble, but Ah. Carrigan with a golden gun စင်ပဲအော်ကြီးကြပါ ਈ ဟမ် takes down စ the င် golden ပဲ boy. အော်ကြီးကြတော့ပြီဘယ်ဘက်ကိုဆိုပစ္စည်းပါထိုးပြတာခင်တွေ့တော့ဦးတက်တယ်ပန်းနာဘာလို့ကြိုက်တယ်ပန်းသားဆိုပါလဲ Unaware, so glued. တဲ့လိုပန်ဒါလိုချင်အော် Nike ပန်ဒါမန် best price မနူခုမဝယ်နိုင်ဒီဒေါ်လာဈေးနဲ့ဘလို့မှမဝယ်နိုင်နာဗီက Gary ဆောင်ရင်ကောင်းတယ် nice တဲ့နာဗီ fan လားအော်မကြမဟုတ်ဘူးကျွန်တော် favorite လေ Inferno ပဲခင်ဗျဘာလို့ကြိုက်တယ်လဲ twist က As soon as Rob ပြော gets မ this ခံတာ information, they're so မြို့ထိ separated သွားမယ်ဆို into face replay. နိုင်မှာ notify တဲ့ As I said, there's a lot of မ excess ဝယ်နိုင် cash တော့ဘူး here. ခင်ဗျ I don't know if ခု you က want to ဈေး go ရ for a တအား retake ကြီးနေ now, but both website က Bank and CT have been စောက်ရ smoked. နာမှာ105ကျပ်လောက်ဒီအဲ့မှာဆိုရင်2သိန်းခွဲလောက်ဖြစ်နေပြီ Flash to nades. Maybe they can deny the plant ဒီ here. ရောက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်3သိန်း4သိန်းနေနဲ့မဝယ်နိုင်တော့ He's a little late. Gets it down. Gets it done. Now, you've already mentioned that Navi have the facilities to give it ကဲ a go. ကဲကဲ Brokey ကဲ ready အို though. းကဲဒီပွဲတော့ face ရတော့မယ်ထင်တယ် 5v3 ဆိုတော့အချိန်ကြီးတော့တိတ်မ Navi ကော might င်း just have to ဒါပေမဲ့ accept ကိစ္စ that မရှိ this ပါ one ဘူး is နာဗီက gonna ချမ်းသာ slip away. Faze demonstrate that Equals they are Yam Low not now quite round. finished with this T half. You will continue ကဲ to ဆ have န် to နာ work ရောင်းပွဲရတော့ကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့ပေးလိုက်ရပါပြီ to show that Faze can bleed. Maybe Simple getting a bit ahead of himself there, ဒီ right? စီက bad ကျွန်တော် bad မှမဟုတ်ခင်ဗျ That map point ကို was the round in itself because we saw the way that they tried to reach ဆို the ရင် defense. Sentinel ကဘယ်တော့လဲ Sentinel ဆိုဘာမှမရလဲမသိဘူးတော့ဘာကြီးလဲအဲ့ having a fantastic တိ read ကျ in တဲ့ the ဟိုင်းနေ rounds ရ and the way that သူ were လဲ won by the game. ကျွန်တော် Thinking လား about Inferno as Pro well. လား Whereas ကျွန်တော်မဟိုင်းပါဘူး Navi, it feels a bit more like brute force. That will punch you in the face, right? We'll win a force by and then we'll leave you shocked for the next couple as you stumble around. This is the shot. Look at that. Just a flash of Simple, well tracked.
And that was the only kill necessary to get them into this site. This one's just, you know, some chump change on top. Does once again request to be on the microphone. He just wants to remind his boys of what's at stake here. You don't want to get out of control as well. The same kind of situation for Faze when they were looking you don't want to allow too many rounds back because the confidence will be then they go over Faze on this exact map when all of the server. ရှိမမလို့ရဲကိုကိုလွင်နေ55နဲ့ဇီးကွာတယ်55မလုပ်ပါနဲ့တော့အခုတော့မှ2နိုင်ခွဲနေပြီအဲ့တော့မရာရှိသွားလို့ရှိရင်ငါဒီညအဲ့ရမှာလားမဟုတ်တော့3နိုင်လောက်ထိသွားမလားမသိ On the favored side. Okay နိုင်တော့ဟလာနိုင်တော့ Demanded to find 3. No OD တရောင်းမှာဘယ်လိုတရောင်းမှာဆိုဘယ်လိုမျိုးလဲစိုက်မချင်းခင်လားစိုက်ချိတ်တရောင်း30ရှယ်ကွာတကယ်ကိုရဲ15 round တခိုး15 round Off of the boost. I think Bit now knows he has a bit of room to breathe. 16စားရတဲ့အဖွဲ့ကနိုင်16ရတဲ့အဖွဲ့ကနိုင်တယ်ပြော It's a setup, isn't it? Simple looking to see if Navi, come on, no OD, no OD. Facilitate any pressure No OD. towards A with that flash. Bit is on his lonesome here. This is a gamble call from Navi within the early stages. As soon as Bit starts to feel pressure, which he has to call over now, a rotation has to come. He's isolated. Bit. It's a lot of responsibility on this 19-year-old. And he peeks straight on into the no! Brokey. A quick walk in the park leads to an opening. Faze start as they mean to go on and must go on if they want to remain undefeated in Cologne. The last of Rain's flashbangs. Twists as well, exhaust their supply. Navi. Eu come tome. Eu come B. Eu come B. Fires electronic. Oh, not sure. Didn't clear. Electronic still sprays into the one, but that's enough. Twice with convincing T rounds, just as it looked. Like they didn't have a solution. He's not saving. He's making his way over here. Save what? Save what? The flash is available. It's just about limiting the guns. We had the same conversation in the first map. Hey. They're not ready for this. The nose just misses, and surely that's enough carry again. 2 big kills. The in-game leader in back-to-back rounds with big impact here. We might not feel that impact immediately, but the fact they take away those guns now. Navi နိုင်မှဖြစ်မယ်ဒီ round က Navi နိုင်မှဖြစ်မယ် Mirage ကြည့်မယ်လေလို့ might not have a whole lot of ဟဲ့ဟေး simple ရ starting to build for မ them. upper အရင်လှုပ်ရမယ်ဆိုနောက်ကကောင်အရင်လှုပ်ရမှာအမဘာလဲ buffer တို့လှုပ်ရမှာတော့ up ကြီးနေဆို Couple of more cracks in the Navi machine. Yeah, saw some nerves there in some of the sprays as well, right? It didn't look as crystal clear as it traditionally has. But the final timeout for Navi called. You saw how proactive in the dying stages of the first half they were doing all those backyard pushes with the set smokes, team plays, looking for input as a unit. So far from Navi, it was set up simple for a fight. It was Bit going aggressive. This guy's low bar. OD မကြည့်ချင်တော့ OD မကြည့်ချင်တော့ Put his Twitter handle there if anybody Over wants to best hire you for a OD bit မ of ကြည့်ချင် Photoshop. Can Navi silence this now? The Faze comeback. Oh, let's find out, Chad. It could end any moment. A lot of damage for Twister's stomach. And it's a quick exchange. Bit reveals himself for Brokey. Catches electronic, towing the line a little too far. At the moment, it's an island for Perfecto. ဒီတစ်ခါကျမွဲပြီနော်ဒီတစ်ခါဘက်ကချမ်းသာဒီ simple over ပြီလို့ရ Pot shot into the smoke. Brokey wants to maintain the advantage. He doesn't want to overstep the line. And that line, we saw Simple profit from it on the scout. Thinks better of it now. The fact that those exchanges happen so early, Faze can use the clock, the number advantage in their favor. Look at the util left over for an execute. Twist over towards A has room to work with Carrigan and Connector. Robson Brokey waiting for the re-aggress. The Navi go knocking back into the situation for round number 16. They thought the commit was coming. Simple, he burns his last smoke at just an underhand one-way. That time has passed, and Faze continue just to pause.
they can send Twist forward here, right? You can sacrifice him. He's on low HP. You send him forward, see what he can find. If the orb's there, if Bit's there, if the information is there for Faze, the other three can knuckle down. I love this from Twist. Why not? On the low HP, get your nades out. Bit of a fumble, but all the same, the presence is shown. And that was what it was about. Bro တွေလည်းမော်လီလွဲသေးရပဲ Very much so. They're limited numbers, even less now as Perfecto once again on his B-side island. Simple. Ipes legend over to so provide some degree of support. Spots out one. There's only two on the site. They scream. Two maximum. Might change now as with 15 seconds Faze. They need to get this bomb down. They're held at bay by the flame. Oh, connection. Brokey gets safe passage for the plant. Still Perfecto. Please. He wants to end it here. And now 2-on-2. Decision making imperative. Trying to find an established crossfire. Perfecto trying to break on through. Partnered up with Bit. Already 2 frags. Grouped onto Carrigan. Good info. Good connection. And it falls to Brokey to force us into the 30th round. Or can Perfecto close? He's quite the clutcher. Low HP. He did it once. Could he possibly do it again, Brokey? Cool keeps his cool. Is there time? Is there time? I think there is. Yes! Yeah! Hey, này hóa bi. HP, and it doesn't matter who you are. Mình ngon mày. Ê su, Perfecto. Ô mà tí chế luôn, over best you luôn. But this grand final is on like Donkey Kong. Navi take the first. Em mà bài tôi chỉ là sẵn này. Lê quên này nó. Tí cái bạn lê quên hết. Cái quên kia. 1-1. Ancient next. And I can't Tôi bloody nhiều lê quên wait. nhiều gì. Heo gì, to tí lụt cái bà lụt cái mà bà sao mà to. Anh rong à, vậy là chi rồi. Ê su, mau ai round chẳng lẽ đi là Navi à biến khăn bắt à, đi là. Ai round là bị ở đảo sao con vào. Sẽ phải yếm bắt rồi. Ê, nó theo phía này lụt phía vào rồi. Em mà con vào à. Mà chỉ ai xem bé ai yếu của chị, lê quay nè chuyên xe này. Hay nữa được. Ai. À bà lẽ sang ngắm nếp theo sao vậy mà. Đâu bộ. Nó tao để mày giờ. Bà bộ lại. Bộ cú nào bà lẽ TCN là tôi ý ra lẽ chút xíu lì. TCN. TCN còn mà. Cái đi, nhưng mà bà làm mà được hả? Ngã bà lẽ anh xem mà. Lê quay lê gà ta xem đâu thế cái. Xem bên nó thiên thì ở cái nào sao lại ao khai u để xem. Nico thật xem khoe sao bà. Kệ. À rồi ngã rồi xem bên này bà toa lâu chả mà. Phó cái cái biển đó xong. Biến dài bà mà lâu xem. Bà lui lệ. Bà lâu chả này biểu à rồi bà mà bà. Xem bên này đâu mà. Ôi mình xí rồi. Ngã tôi con này xong mà. Ui mày ạ. Sao ai ui. Hay tao sẽ ngã rồi lệ tao con tao mà biết phía nào đồ đi là. Cho nó thiên nó chỉ này. Ê, quay à con này biết phía mà không đồ. Ngã rồi Mirage lệ bữa thì tao mới xuống bé tôi nào cha này là. Phải đâu về. Nào đi về ra cái gì mà sao biết được. Ấy đó, hay bữa con này bữa chỉ lì bao lúc ấy mà. Một đấy nào và nó đâu với chiều mà đi. Mirage thì ở chỉ lại. Chả beautiful. Ở đây, K4. Anh số chuyện đâu về lại cho nó. Cô đó thì tôi sao đâu đuổi, sao đâu. Anh sang chỉ lử. Ủa cái này để con này hả? Ủa hoa này đi toa này để xíu à. Tu lệ, to ra rồi là. Ok. Bây giờ tôi đã quay to gas. Peluk gas sama. Peluk gas sama, gas meli. Peluk gas sama. Oh, kau tambi. Kau tambi đâu ya là, kau tambi đâu ya gas. Navi City ya sempre oyan pick up Fernando tu mountain cho so sai nó toa chạy tôi toa chạy tao là liền. Là cái ngã lỗ pressure tập bị đồ hòa phiền gì bảo mà.
ကဲတပွဲအကူပြောင်းလေးမှကျွန်တော်တော့ပြေးလိုက်ပါအောင်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ပွဲစရင်ပြန်ပြောပါမဟုတ်တယောက်တည်းပြေးလို့ဘာမှလုပ်ဆရာမရှိအမေငါဒီနေ့လေမနက်ကတတိမထားမိလိုက်လို့ဒီနေ့ final ရှိမှန်တတိထားမိလိုက်ရင်ငါမုတ်တွေအများကြီးဝယ်ထားပြီးဒီလိုချိန်နေမှာမုတ်တွေထိုင်စားပြရငါတည်မလားချောကလက်ကိတ်တို့ဒူးရင်ဒီတို့ဒီဟိုတခါစားပြတယ်လို့ထိုင်စားပြပါအဲ့လိုကဲဖလောင်းယူလိုက်မှတယောက်တည်းအော်ဒီနေ့ကီးပုတ်ကောင်းဝိုင်းတိလာဘာဆိုအဖေကီးပုတ်တော့ဖြုတ်လိုက်တယ်အဖေကွန်တာကီးပုတ်တော့ဖြုတ်လိုက်ငါကီးပုတ်တော်တော်ဆိုးဆိုးရွားရွားကိုဖြစ်နေ G3 နဲ့အဲ့ဒီ C နှိပ်တိုင်းမှာတိုင်ပတ်နေအဆင်မပြေတော့ဝယ်ဖို့ကလည်းကီးပုတ်တွေရောဒေါ်လာဈေးတွေရောတက်နေမဝယ်ချင်အားနဲ့အဖေရဲ့မတုံးနဲ့ကီးပုတ်ကလေးကိုသွားဖြုတ်လိုက်ပါတယ်ကီးပုတ်အလားမရေးမကြည့်ရနော်ကောင်တာပြစ်တာမှာကီးပုတ်ရေးကြည့်လားမကြည့်ဘူးမလားဟာဒီဒါလေးကြော်တာငါမကြော်နိုင်တော့လား what the fuck ဒါတော့ကြော်တော့ဒါလွယ်လေးဟာအဲ့လိုလုပ်ပါ0ရဲ့ဟဲသူများရေဝင်နေပြီဟဲငါပြုတ်ပါပြီဟဲ့ငါပြုတ်ပြီတငယ်ချင်းတို့ရဲ့အော်ငါဘာလို့အဲ့ကြောင်ကသွားနေရအော်ငါဘဝလားဟာတော်ပြီထွက်လိုက်တော့ပြုတ်ပြီဟဲ့လင်းသွားတောင်းတဲ့လူတွေပြန်လာအောင်မလားဒီနေ့တော့ပြီးွားကြီးဟိုဘက်ကောင်နေပွဲရအဖေကကြော်လာတယ်တဲ့ဒီဟာတဲ့ရှာပေးတဲ့ group မဟုတ်လားစီကိုအရင်ကြအေးနင်တို့ပြောလို့ငါကြပါအဲ့အခန်းကအမြဲတမ်းနေခြေသွားဝင်နေကြအခန်းဘာလို့ပြုတ်သွားလဲမသိဟာဒီနေ့ရေမွန်မြင်တိုင်းနဲ့ရေမွန်ဆိုင်တောင်းပါရရေမွန်မြင်တိုင်းနဲ့ရေမွန်ဆိုင်တောင်းရောအခုတော့ခေါင်းကြီးရတယ်အိုးနဲ့လေလားဘာမှလည်းမတွေးချင်ဘူးဘာမှလည်းမစဉ်းစားချင်ဘူးအဲ့လိုဖြစ်နေဦးလေလေအဲ့လိုလေအဲ့ရေးလောကအဲ့ချင်တယ်ပြီးလို့ရှင်ဦးပြီးတော့လေကွာကိုလည်းလုံးဆရာရှိရလုံးဆိုလုံးဝအဲ့လိုလေပလန်နာနဲ့မှတ်ထားရတယ်မှောက်မေ့နေလို့အိမ်မှာဆိုလဲလေတခုခုဆိုလို့ရှင်အမေတို့ဘာလို့လေဘေးကနေခေါ်နေလဲမကြားဘူးလားစကားပြောနေမလားစိတ်ကအဲ့လိုလွင့်သွားအမေဆိုပြောခဏပြန်ပြောရဘေးမှာလာပြီးတော့စကားပြောနေလဲအင်းနာလိုက်တယ်အမေထွက်သွားလို့ရှင်လေအမေဘာပြောမှမမှတ်မိဘူးဘာဖြစ်နေလဲမသိခုတလောအဲ့နဲ့စိတ်ကလွင့်စိတ်တွေလည်းတိတ်မရှိရင်လွင့်ဒါဘာခန်းလဲတငယ်ချင်းတို့ရဲ့ဒီအဲ့လေစီးစောတို့ဒီဟာတွေကလေသူတို့နဲ့လေတခါတည်းကိုလေကွက်တိလိုက်ဝါနိုင်ရတိလားကွက်တိလိုက်ဝါနိုင်ရအဲ့လိုနည်းနည်းလေးပြက်ကြံခဲ့အတိုင်းပေါ့နောက်ကိုတိုင်ပတ်တော့မပြက်ကြံခဲ့ပြီအေးတော်တယ်အလဲကနေသွားနေလိုက်ဟဲအော်ဟဲ့ဘုံကြီးခေါ်ရမှာโอเคဘဝဟိုဘက်ကိုသွားလို့မရတော့ဘူးရပြီအိုး thank you ရှေ့ရဆိုရပြီငါတို့ဒီ 4 guy တုတ်ပြေးစားလောက်တော့မရှိဘူးနော်ဟိုဟာလေစောနာပြန်လာဒီဘက်ကိုပြန်လာတငယ်ချင်းနင်းပြန်လာမှရမယ်အော်ငါနင်းပေးလိုက်တာအေးငါပြုတ်ကြကြံခဲ့ပြီ okay တဲ့ဟုတ်ပါလား โอเค
Okay ငါလဲဝင်မယ်ကောင်းရမှာမှီပါအောင်မလားမှီတယ်ချက်ကြောင်ဖြစ်နေဟမ်ဘာဆိုင်လို့လို့အာယုံရနေလို့လားကွက်တီနဲ့ကြွကြည်တက်ထားတာကိုဒီမှာရေးစားမရှိလို့အဲ့ဒါ simple AK ကိုင်းနဲ့တိတ်မကြိုက်ဘူးလေပွဲဆိုင်ပြောဦးနော်ပွဲဆိုင်ပြောတယောက်တည်းပြင်းလို့ဆော့ memory lose နေပြီးကြာလေဖြတ်တော့မှာကျေးဇူးအဲ့လိုမျိုး motivation ပေးလို့ကျေးဇူးကိုကောင်းနေဖယ်ရောက်သွားတယ်တိုက်တော့မလွယ်ဘူးကွာတိလားဟုတ်ဒါလွယ်ပါတယ်ဒါလည်းနိုင်လောက်တယ်ထင်တာပဲပွဲစပြီးတဲ့ရန်ပွဲတယ်ဟေးရီမွန်မြန်သိန်းနင့်အမရောရီမွန်စိန်သားကိုတော့ခေါ်သွားနောက်ပိုင်းပြီးနောက်ထပ်ကောင်းတာပွဲတွေကကျင်းထန်လာတော့မှာဒါဒီခေါက်အန်ရှန်လားမသိဘူးအန်ရှန်ပြီးမှမရရှ်လားဟဲ့ပလာတာရိုက်လိုက်တော့ငါရိုက်ချလိုက်မှာအမှန်လေ4 guys ကလည်းလေပုံမှန်လေးလေစော်ပေးနေဖို့လေလူတယ်တိလားလူစမှာပဲပွဲပဲပြမရိုင်းတာပုံမှန်လေးစော့ပေးနေဘူးလို့အဲ့ဒါမှ तू ကလည်းလေအဲ့လိုသွားလာအခုံပါ तू က movement तू ကလိုတယ်တော့သွားပြီးတစ်ဖြက်ပုံမှန်မစော့ပါနဲ့အကြာကြီးစော့ပြီးမှပြန်စော့လေလေအဲ့ဒါတိတ်ပြီးတော့အဆင်မပြေတော့ပြန်အရင်တော့ဆိုကျွန်တော်4 guys ဆိုအသေးစတွင်းတာလေးနေရောညော4 guys အဲ့တော့ဆိုအခန်းကြီးအကုန်လုံးကအဲ့လိုအလွတ်ကိုရပြီးတော့အဲ့လိုရှယ်ပြေးတာရှေ့ခုအဲ့လောက်ကြီးလည်းမစတွင်းတော့အရင်ကြီးမရတော့ရင်တော့ဆိုလွန်ခဲ့2 နှစ်လောက်ကပေါ့လေဒါရအခုလက်ကျန်စကေးလေးနဲ့ဆော့အောင်ပြေးခိုင်ဟုတ်ကဥမာငါ့ရွက်လားပွဲဆိုင်ပြောပါဦးတငယ်ချင်းတို့ရဲ့ဝင်ကြပါဟာကြားတာမြို့မှာနဲ့ရှောက်ပြောနေရပါတယ်ဇင်မင်းတူတဲ့မနေ့ကလေဒီအချိန်ကလေကောင်တာမှာလေအရှမ်းနေ on ဆောက်ရနေ on နေရနော်ကြည့်လိုက်တော့90တဲ့မဟုတ်100ဝန်းကျင်ရှိငါကြမ်းတိုက်ပြီဆိုရင်300 400စိတ်တက်ပဲကောင်40တို့အကောင်50ပေါ့50မဟုတ်ကောင်ဒီ30 40ငါမနေ့က over လက်တိုင်ဟာဒါကြီးမရဘူးNavi off နဲ့ face off ဘူးကျွန်တော်လीဒါကြီးမရဘူးပွဲကြည့်ဖို့လိုက်ပွဲစားပြောမဟုတ်ပွဲစားပြမယ်လေအခုကသူတို့ဂျာမှာအာချောင်းနေကြလို့ဒီမှာ4 guys လာဆော့တငယ်ချင်းဟဲ့ဘာလို့တော့ပြုတ်ကြပါ ဒီကအရန်မဝေးလုံးလားအရန်ဝေးလုံးနေမရဘူးဟိုဘောတမ်โอเคငါလဲလိုက်မယ်ချမ်းမထားနေဟေးငါလဲလိုက်မယ်ချမ်းမထားနေငါလဲလိုက်မယ်ချမ်းမထားငါလည်းခုံမလို့နင်တို့ဘတ်နေကြငါလဲလိုက်မယ်လေဟာအော်ဒီကောင်ရပါငါဘာလို့ dive နေလဲ0ရိုးတက် okay အေးရောက်ပါပြီမချက်
ပါသွားသေးပါသွားသေးဟာတော်သေးကြီးပွဲလာပြောနော်တက်ဆိုင်ပြောနော်ငိုင်းအထာအဆက်ပေးပါဦးနိုင်စရာကြောဘယ်အောင်အထာလဲဝင်းထက်တပူချမ်းနဲ့မပေးဘူးခမကျွန်တော် baby girl လေးပဲပေးရကျွန်တော်အထီးတွေမပေးဘူးအဘွားက baby girl လေးတွေတီးတက်အကိုဟင်းလာနေပြီရဲ့တကယ်လားတကယ်လာနေရလားတော့ကြည့်လိုက်မယ်ခဏနေမလာသေးရင်ရိုက်မှာနော်လာသေးရိုက်မှာဘာလဲရှောက်ပြောနေဟိုမှာပြနေတော့ဟာဟဲ့တော့ဘာကြီးလဲ run away from the fan နဲ့ဟာငါတခါမှမဆော့ဘူးနော်ဒါကြီးကိုအော်ဒီပတ်ပြေးရမှာပဲဟာအဲ့ဒီပန်ကာကြီးနဲ့ကြဘလို့ပြေးရမှာငါတခါမှမဆော့ဘူးရောဒီဟာကြီးကိုဟမ်ပန်ကာကြီးနောက်ပန်ကာကြီးနော်သူတို့ဘလို့ပြေးလဲပဲလိုက်ကြည့်လိုက်တော့မှာအဒါကြီးကလဲနေတာဟမ်ဟုတ်လားဟဲ့no oh no ဟာမြန်လိုက်တာတော့ပန်ကာကြီးရလဲလာနေပြီဟေးဟေးအောင်ရေမြန်လိုက်တာလဲနေရကြီးอ่ะ shit ဘလို့ကြီးထဲရမှန်းတော့မသိဘူးဟဲ့အသေးမြန်တာနော်လဲနေရကြီးอ่ะအိုးပန်ကာကြီးကလက်မြေno hey oh ဟဲ့ပါဝါချောခွေးလိုကြီးပြေးပြီးတော့ပါဝါရတော့ခုနဟာရတခါမှမဆော့ဘူးတော့ပြန်တော့ကြည့်လိုက်မလာပြီလားလို့မလာသေးဘူးစင်ပိတ်ရီနေโอเค bless ball ဘာလို့လဲ falling floor and to pass on your phone and crown နဲ့ဟာโอเคအပေါ်ကဘာကြီး falling လာမှလဲအဲ့ဒါကိုရှောင်ပြီးတော့မှ bless ball တွေကိုဟိုဘက်ကိုပြည့်ရမှာโอเคတခါမှတော့မဆော့ဘူးဟာဒီက season အသက်လာရင်ငါဒါကြီးတွေတခုမှမြင်ဘူးရော other beans နဲ့ beans ကဘာလဲဘယ် beans လဲ beans အပေါ် falling floor ကဘာလဲဘလို့ throw ရမှာဘာခလုံးနဲ့ throw ရမှာလဲငါနားမလဲဒါကြီးကခုမှcontrol အောက်ကဟာရပြုတ်ကြရဲ okay မရှိမဟုတ်မှာဝိုင်းokay no ကန်ကောင်းလို့တော်ပြီချန်လီမေအောင်ကောင်းခန့်ကျော်ခရိုင်းရအောင်0တော့ main လေးဆန်တော်တော်နဲ့ပြောနေပြီတဲ့မမ baby girl လေးတွေကိုအထီးမှာ baby girl လေးပါတဲ့ဟမ်လူရမ်းပြီဟိုကောင်ကြီးကဘုံဆိုပြောနေဒီချိန်လောက်ဆိုတော့လာတင်ပြီရောတပွဲလောက်ဆော့ပြီးတော့လာတင်နေပြီဒီလားမလာလဲထိုင်ကြည့်နေတော့ဟာငါရဲ့နှုတ်သီးမှအယောင်မရှိတော့နင်းတက်လင်းနဲ့ချောင်းတာမှတွေ့ရနော်ဟဲ့ဘယ်တော့ကလဲတခါမှချောင်းတာလည်းမတွားရပါဘူးခုဖြစ်ထဲရဘယ်ချောင်းတာမှမတွားရပါဘူးငါဘဝကလေရီမော်4 guys ဆော့ပြပါလားတဲ့တော်စင်တက် accept တဲ့
နင်သားရဲ့ baby တော့ချွတ်ချွတ်တဲ့နင်တက်တက်လေးနှိပ်ကြည့်ရတယ်အမေ free star ပဲပေးနော် free star ပဲပေးနော်ပတ်စံကောက်ခံပြီးမွေကြနဲ့နော်ကဲနှုတ်တီးအရောင်တင်လိုက်မယ်နှုတ်တီးကအရောင်မရှိတော့နောက်ဆိုလို့ရှိရင်လေ viewer တွေကလေနှုတ်တီးကိုလေနှုတ်တီးကိုပြောပြပေးပါစီဆိုရုပ်တီးနှုတ်တီးအရောင်မရှိတော့ဘူးဆိုလို့ပြောတိလားမဟုတ်မျက်နှာလေအပေါ်မှာလည်းလေဘာမှမလိမ့်တော့လေဖြူဖက်ဖြူရော်နေ stream မှာမလှအောင်ဟာဘာဖောက်နေလဲဒုက္ခပေးထောနဲ့ thank you 3နှစ်ကျော်လာပြီရဲ့ဇင်မင်းတူတဲ့ဟာလားကျွန်တော် stream တာ3နှစ် page စထောင်3နှစ်ရှိပြီလား2019 January 2020အော်အေးဘော3နှစ်ကျော်ပြီဘောဟုတ်တာပဲ2019ရဲ့ stream တာဆိုတော့လေ3နှစ်ကျော်ပြီဟုတ်တယ်ဒုက္ခ4နှစ်လောက်ရှိ4နှစ်တောင်ရှိသေးပါဘူးဟဲ့3နှစ်နဲ့ဘယ်နှလလဲတလား3နှစ်နဲ့6လ3နှစ်ခွဲပေါ့အလူတာကူတဲ့ AK နီးအဲ့နီးပါပဲဆိုငါ AK ထင်းနေစိတ်နှမ်းမှာ3နှစ်နဲ့တွေ့လာတဲ့မတွေ့ဘူးစိတ်နှမ်းအတွေ့ရကောင်းတက်နင်းတက်လင်းနဲ့4နှစ်ပြည့်မုတ်တွေးလေဟုတ်တယ်2019ရဲ့မာကြီးဖန်ပါတဲ့ Okay လေတော်စင်ကိုတဲ့ red တဲ့2015ရဲရပါတဲ့2015ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဟိုပါလေဒီအနုပညာလောကတွေတော့မရောက်သေး2016 5လပိုင်းမှာရောက်တာနည်းနည်းတော့များသွားပြီ2015ဦးလို့စောတာလေးကလေးကတဲ့ဒုတာမဆောက်အောက်ထုတ်ဟင်းနဲ့ Atlas Mine နဲ့ဟိုင်းသူကပြန်တွတ်တာမားသွားတာပြောဖို့ကြီးပဲ Intel AMD ကအမှန်လားတဲ့အဲ့ဒါဘာကြီးကိုမေးရလဲကျွန်တော်မသိဘူးတော့အောင်ပြေးခိုင်မင်းတန်ဟန်နဲ့ဆက်စ2020လောက်တော့ဆိုအမေကဒီ string ကြီးနေနင်းရွှေမာကလည်းဘာကြီး on နေမှမသိတော့အော်သူရင်ခက်ကြောစွာသူဟင်းစီရကြောတဲ့ကျွန်တော်အသက်16နှစ်ပါ3 year follower ပြည့်နေပြီတမီးက new baby ဆိုဟိန်းထက်တဲ့ဇင်မင်းသူ69တဲ့ကအမှန်တော့ try cover song နဲ့အဲ့ဘာကြီးလဲတော့တူနိုင် try တော့တွေ့လာဟိန်းထက်တဲ့အော် okay ခေါင်းပေါ်မှာအော်စပြီ hey စပြီNavi, they're going to extend us from east to fourth, and let's see how they fare here on the newest map. Integrated than Rain, AMD through. Electronic isn't going to find anything but Bit. He's up to the plate. He's got a lot across the lines. Actually, letting them go. A little bit of surprise on the first peak twist. It's Rain that matches. And now surging into the site, limited util. SDY onto Brokey's spotted the cross. Navi City กว่า Faze ကတီဟိုဘလန်တော့ရပါပြီ3v3 မှာ Brokey ကတွေးတစ်စက်နဲ့ဘယ်လိုမျိုးတွေကကွယ်ဝါအိုးအဲ့လိုလက်ပြခေါင်းပွင့် Still Rain dead, down and out. Carrigan low. His teammate lower, still low. Brokey, how is he supposed to do this? They will defuse. And he's been caught on the cross. Navi. ကဲ Navi ကတော့ပထမဆုံးပွဲကိုစတင်ရရှိသွားပါပြီ 2 for Bit, 2 for 3 for Perfecto there, and you're right. That is going to be the changing of the tide here, and ever so important on a map like Ancient. ဆိုင်ခန်းလိုက်တဲ့ချင်းဟုတ်ပြီဟုတ်မှတ်မိရဲ့မဟုတ်လေရုပ်တရက်ကြီးကြတော့မေ့သွားတော့တော်တော်ထွန်းနေပြည်စုံ hey ဖိုးကြီး Perfecto, he closed map 2 and he အစင်ထွန်းတော့သူနိုင်ဝေတော့ဒုက္ခပြည်စုံနဲ့ photographer ကိုကြီးကိုပြောထားတာတော့စင်ထက်တဲ့ internet AMCPU Ryzen multi-core မှာတာတယ်တဲ့ပြောပြလိုက်ပါရဲ့9တိုင်းတစ်လုံးမှနားမလဲဘူးကျွန်တော်အချင်းချင်းပဲဖြည့်ပေးလိုက်ကြပါတော့ဒီ DC ကလူတွေပဲပြောက်တယ်ကျော်စွာထွန်းနေဦး DC ကလူတွေကဟိုဘက် DC မှာဟိုဟာလေးဖုံးလေးတို့တိလား Chris လေး Okay, well this is interesting in itself. သူတို့ DC မှာဂိမ်းဆော့နေရလားမသိ should be a donut smoke from Flash and a go. Bit, you're on your own. Navi ကတော့တပွဲစတင်ရရှိသွားပါပြီ Electronics Famas finishes what he started in simple.
Unarmored but unafraid as he plucks Brokey from the plant phase. All those rifles and nothing to celebrate. အရှက်မှန်တော့စင်ပေးရတော့စပြီးတော့ရုံးပါပြီ Get the job done. Dirty. လေကွာနဲ့အကိုကြီးကဆိုရင်ခုဆိုပြုံးပြုံးလေးနဲ့ရုံးနေပါပြီ ဘာလို့တော့အဲ့လိုအနီးကနေပြလဲငါကြည့်နေလို့လား So many bodies getting lobbed their way. Bit with the white out the door immediately was great, but look how Jarvis Ngajin is ni simple, not respecting the smoke, Electronic not respecting the space, and they'll get this one back. No monitor punch this time from Bit, and no need 2-0 start likely to be the 3-0 as the meat cleavers of the Deagles come out for all 5 of Faze here. Oh, Twist getting very hot under the toes there. 48လောင်သွားပါတယ် Yeah, you're going to take some risks around like this. Rain 1D ကျွေးပေါ့ simple Rain ဟာ 1D ပါ From that Rain Desert Eagle. အေးမက်ကလေးအဲ့လိုအလွတ်ရရင်တော့ဆော့လို့ကောင်းလောက်တယ်တိလားကျွန်တော်လို player နဲ့ဆိုအဆင်ပြေ max 7ကခုနောက်6နိုင်ဒီနား6နိုင်ဝုံဖောင်းဖောင်းအဲ့လိုမျိုးဒါအချိုးကွေလေးများ See anything whatsoever. SDY, the next man to Now for charge. Asia saw you. Carrigan and Twist about to round this corner. This is a crucial part of the map. SDY tasked with it. Oh. SDY. Oh, he doesn't get anything done. Faze. ဒီပွဲကဘယ်သူနဲ့နိုင်ကိစ္စမရှိတော့နိုင်ချင်တဲ့အသင်းကနိုင် Mirage ကြည့်ရပြီညုလည်းလောက်မကြည့်ချင် Do have time if they want to go all the way back towards A, but it feels like they're sticking to their guns here. ဒီပွဲကတော့ကာရီဂန်ကြီးကိုထိုင်မြတ်တာပို့မယ် It is going to fade momentarily. We'll have to ပြီးရင်နိုင်ချင်တဲ့အသင်းနိုင် cave, and that smoke has been scooped up and thrown out now by Twist. Yeah, he gets the reload in time, and actually the backup's there as well. Electronic now staring at a smoke. Carrigan gets the info. But how do you swim on him? Oh, there's so many bodies. Rain does provide another, but nice. The Desert Eagle and the UMP closing in on the Maybe the UMP could work well. 10 bullets. Nice. Did it. Well handled, really. They gave away 2 kills there for naught. It gets very, very close. It's not going to be a big issue as the buy is coming through for Faze. They're keeping this one interesting in the early stages. And in the center of the stage, untouched. Brought out by Nitro, of course, the last victor in this arena. Remind everybody that Simple and Electronic looking for their 3rd Cologne trophy. Be the first to ever do so here. A lot of firsts ahead of us, with these 2 teams vying for that top spot. This is a late mid-control take here. Smoke to top ledge, only towards the cutout. Smoke top mid, and they'll take it after the initial exchange. They've just waited for those initial bits of utility to subside. And you'd think a bit more damage being done through there, but both walking away with most of their health. I like this. Look, so Twist has thrown a deep smoke. Electronic has to be ahead of it. Heavy supportive cast. Answer questions of Red House. Yeah, but that's key. The B defense is weaker. Electronic will need to cheat back. The util coming now. They're continuing just to make Navi squirm here. Smoke and a Smoke is great. Oh, nice one. Electronic options very limited. Into the site now. The whole assault on the way. Oh, nice. Oh, what the? Electronic Nice. Electronic. Simple, love that one there. Electronic walking on water as he pushes through with the flash. Beautiful stuff. A heads-up play. My day. On that side. What did we say? Options limited. He finds a brand new option. Hunting for Rain, and they assumed with Rain's presence that was not an option. Look at this. The whole team armored to the teeth. Nice. Cut down by Electronic. Spotless for Navi. They haven't actually started a map like this yet. Yeah, and this is a key, right? The fact that the bomb went down with the pistol, it is all going to be a bit of an issue. Off by Tech 9's Deagles, util and faster over towards Cave. Going to apply a bit of pressure towards SDY. The US name in the Navi jersey is going to be tested here. A very key component of this map, and Rain loves to work this position. This smoke that you see is one that is actually thrown by Faze to facilitate a bit of space. The mid-jump up, not possible. And Electronic, well, is the hero of the last round, going to be the hero again alongside a bit. 8 frags already from Electronic. Oh, nice. Let's done, but Bit remains and prevails.
There's a slight slither. He heard it and finds it. Rain, that is something back. He'll take the space. He'll take the weapon. And now Navi. ဟုတ်တယ် Just a little ဖိုးကြီး less ဖိုးကြီးနေပဲရောက်နေလေ certain. ဖိုးကြီး live ကြည့်နေမလား Okay, နေပဲရောက်နေလေ လာမန်းစမ်း That ဖိုး is ကြီးငါ still သားလေး 5 on ငါ the သားလေး trot. ပြေဆုံးငါသားလေးပြေဆုံးဘယ်ကဘာကြီးလက်နေလဲ Now, Faze, you were describing them to me when we were watching. Valorant ပုံမူးတယ်လေပြောလိုက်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 အဲ့ Valorant ရအဲ့လိုစပယ်အဲ့လိုရထွက်လာတာရပိုဆိုးတယ် to do damage and to tip the scales ရှိရ of တဲ့ what was မာမ looking like a CT bias map. So far, empty-handed. Could be the blessing and the curse for them though. ငါသားလေးငါတော့ကြီးနားထောင်ပြီးတော့ဘယ်ရောက်နေ Crystal စီမှာကောင်းတာပြည့်နေကြလားကွမ်းကြည့်တော့လား So here's the key. How much more do they have in the back pocket here? They've got the double infinity molly that they like to throw out to get this mid control. Might be something they look to do here. Taking care of business out. ဟလာရဟုတ်တယ်ငွေရောင်ပြီ Keeping my keen eye on Say, T-spawn right ma- now. ma- just ma- to see what type of bune, approach bune. that Faze is going to be looking for here. Nothing crazy fast. 5 စီးပါ out of spawn. 5 စီးပါ They're going to throw that ledge smoke. CT down ရ to တော့ဟုတ်တယ်နော် define CT ရတော့ဟုတ် and conquer as they look for B lane control with Karrigan, Brokey and Rain. ဘာလို့နေကြလဲဟိုဘက်မှာ Down mid at A for now and STY. Remember, he's going to be tasked with a lot here. ပြီးသွားပြီမဟုတ်လား Interesting T-smoke at the mouth of ramp. CT sometimes deploy it, but Karrigan is ခုန dash to overtime နေ into it. ပြီးသွားပြီဒါတော့ဆက်သွားတယ် ဟော Very brave here from Look at STY. this. Yeah. They just want this B lane control because they can't execute towards that site without it, and it also helps you facilitate the mid control. So very key. They did use a lot of utility to get exactly ဟမ် that. မစူပါဘူး Mid control now. Twist boxes out. Rob's not too far behind. ဖိုးရပြီးဟောရ However, completely containing this A pressure, and this ပွဲ smoke မ is ကြည့် going ချင် to ဘူး fade. CS PC စင်ပြီးတဲ့ဒီပွဲ 60 တော့ Collects. ချပ်လေရလည်းပြပါအောင်နဲ့ဦးတို့ပြဆက်တဲ့ဆော့ When they get that advantage of 5 versus 4, နာဗီကဘာလို့ဒီထုံးနေလဲ converted Okay. 80% of the electronic time က on နေပြီ30တဲ့ဟိုမှာကြည့်အောင်5ဘွားကို30နော် Nothing home. 50 seconds, Util raining forward and not much left for Faze here. They have to go in towards this site. ကာရီကန်တကောင်နဲ့ Someone has to step up. And to break the site, Brokey might be that candidate, especially now. Perfecto's going to get swung on, doesn't get the pistol out in time. Still, though, SDY remains a nuisance. 3v2 He'll accept the bomb plant. Wait for the 3 components to be within touching distance of this retake. Bit's actually going back around to group up. Simple has Util here. He can smoke off top ramp or cave. They can flash forward and fight. Robs and Brokey are going to have to deal with this. Okay, Brokey wants to be the first contact, reveals himself, lets Robs remain unknown. Posted, executed. Brokey's options now non-existent. တီဝိုင်တီဝိုင်ဟဲ့စင်ပတ်ရမန်းလိုက်လားဟဲ့အောင်ဟေးမစမောက်တဲ့ Their spree. ဟဲ့စင်ပတ်ဒါနဲ့တော့ yeah oh bit ကြည့်လိုက်တာ Bit simple. Da- You can da- see ne- he's mi- starting ano. to feel himself. He is celebrating harder than we've seen so far. I think the evidence of overpass continues. မတေဝဘူး And the son of Simple in the crowd there. Yeah, we're in the presence of greatness. ဘယ် F4 နဲ့ And တေ it's ဝ not that man on your screen. It is Simple. They do take care of business here, right? There's a couple of moments where you can see this one getting worrisome, and now he's really starting to heat up. And fast out mid. Speaking of heat, Isa now level bringing up down the face bigger na flame. lang The dine double ko ram bonus is dine just ko gonna ram get the dine mid ape control. na Runs him down. Ako Bit man, ito has chan no na pala chance. eh. Playtime cancelled. That does a lot here for Karrigan mid-round. They Wah, have mid pit control. ah. Oh, and never mind. Karrigan gonna have to be the Te gang puppet master te from the grave. lu ah He's Dunks by the conceded a nade. couple of these. A slow start for him into our third. Electronic. This is his turf. He made that clear initially. Can he maintain control or will he forgo it? Quite the angle they've gone for there. Won't find anything immediately. There's 3 responders available here. Electronic will be the first. Looking to catch a timing. Strike when the iron is hot. Certainly hot now over the top of the flames. It doesn't touch him. He can get that info on the fight. Flashes in. So a Faze. Established now. Will they contest? Perfecto tries his luck. A quick spray through the smoke. Distraction. Set. Electronic. oh electronic ပြန်ပြစ် And the rest can be finished off nicely. Twists was a master of his craft on this very box. To secure this very map to get themselves here. Can he do it again? Not today. nice Says retake Perfecto and Navi. hey Navi ရလုံးဝနော်လုံးဝ Navi ရလုံးဝ Unsullied. One great needs a lot more rain.
cover တော့ cover တော့တရားဖြုတ် cover တရားဖြုတ် Oh nice Get back into the line of fire. You can see how hard Navi were to bodyguard there. Really good stuff here from Navi. Just the little details. Electronic has to be close to the hero right now. 12 for him. He doesn't win, he doesn't worry. And it's great that SDY Electronic ပွဲကွာ for Faze. They need to stop this streak. Electronic ပြန်လာပြီ Continuous တကယ် rounds ချင်း here တို့ just ရဲ့ being piled on, and this could mark the shift in this final. Look, we're going the distance. We definitely have to see 4 maps at play. But up next is going to be Navi's map choice. Good job, Navi. Good job, Navi. Faze picked into this for a reason, and we need to see why. Do the gun, and send it. Twist taking the Perfect space what the straight into a blind simple. Brogy's next on the chopping block. Man, I don't know. City, man, I don't know. So confidence level so high. They feel against the odds. Navi playing a perfect CT side right now. Perfect city side right now. Electronics does overstep the mark, but Rob's instantaneously catching the flag of the simple now. Well positioned. Rain aware, but he's not ready for both of them. Oh no. Oh, half shot, but he still connects. And Carrigan, quiet. Nice try. We go to 8. They've won the half in the first 8 rounds of play. This Navi, the desk were discussing it. The version we got glimpses of on Overpass is very much still here. And they are making Faze run out of options. City, confidence level so high, Navi. 8 rounds of play. They need to Electronic crack this and code. anda cha tha Confidence of Rob and the coach Đơn here giản have a là bit of a biết chit gì chat là on what they về can mà do. City Right đã now you've got Carrigan share on 1 bên kill. này You're nó phía talking dưới about him bùn giving up opening mì. deaths. I think he's so far Và stopping lên 2 of mouse cả them đi as đi a mới chịu minimum. là You've nó got đi 2 ngang kills bộ for bàn rồi Twist, về. 2 kills for Robs. Now Twist was great on Inferno. Chứ nó số nó cao đầu Impact wireless as well mom in này mà second chịu. map of play. It was mainly the Rain and Brokey show. Hả? 我礼拜里多下来，我们就 OK 嘛。 But who's going to be the difference maker for Faze? Who's going to be accountable? We talk about the spread of this team. Imagine này Well, là the vì team mai needs để to thiên elevate now. thiên. Rain Yes, on 8. team bị on Everybody else fire. very shy of that mark. This is the Cho time for Brown to xoài. get them Team mentally back trên in, là the time to nổi. fire them up, the time to get Carrigan on his feet. Chào ơi, AC nó, AC. You need one of these. In a game of this magnitude, with a lead like this, an Electronic is not interested, but he's so blind. So blind. Carrigan has all the time in the world to collect it. Cái video spree là gì? Death and opening kill. A deviation from the norm. Flame exchange. Carrigan has to respect that. The whole floor laden with flame. They just wanted this control. Now the execute's flying on over. The U2 coming. Carrigan barreling forward. A second for the engagement. Cái gì City anh nè đâu. City anh nè đâu mà này đi là City mà này à round bay à mà này round bay à mà chẳng nghe trên được. First in the Faze tally. Just when you started questioning who would step up, it's Carrigan. There's money to go for this here, but it's still pretty early considering the CT side here for Navi, posturing around, hoping to find something. Perfecto and Simple in combination here. They have Brokey locked. He can't move at either side of the death cube, but he does have backup. He does have bodyguards. That's one for Perfecto. Gets scary now. They're smoked off. Staring at the smoke, and a smoke of their own onto the bomb will get more concerns. Hey, some of the fuse me. Shit. He's sitting in. All of that. There were limited options. The smoke was up. Simple takes a gamble, but it was Twist to save him a quick Tech 9 to put a bow on it. Yeah, that's the thing, right? You talk about Carrigan stepping up here. This is massive, right? I was looking to maybe somebody like Twist or Robs to get them into a round. This is massive. He's just rolling forward. There's a lot of panic in this moment, and Twist, he's going to silence the comms of Navi here. The cash already starting to look shattered. If Faze win a consecutive, this scoreline is going to grow ever closer. So that was compulsory, and that was magnificent, but you've got to do it again. Does lightning strike twice on this T side in the Lanxess? Bucking the trend, building upon it now. There's the goal. SDY wants answers, facilitated by the flat rain. Blind executed. And a quick opener extended. SDY above and beyond. He won't be bullied here, up mid towards the red house here with 2. Sandaya. Sandaya đi vậy mà tìm Sandaya về. He's scratching his nose with his knife out. Ding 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 ding.
Certainly a gap they've outlined. Jumping across on his jiggles, a fired shot. Now the reaction. Twist is committed with the bomb here. He doesn't want to cross back. ဒီပွဲကလည်း Navi ပါပဲ Back at all, and they don't have to. ဖြစ်တာတယ် Traded now. ဘာဖြစ်လဲငါရဲ့လွတ်လပ်ကွင်းကပို့တာ No way in now. ဒီကားကြီးကဟဲ့ Ways ဖန်နေလာနေလို့ on the chopping block. Perfecto provides အေး a nice ကဲ attempt. Brokey ဘာတွေလုံးနိုင်မလဲဆိုတာကြည့်မယ်တစ်ချက် 3v1 ဘာတွေလုံးပြမလဲ Brokey နာမည်တစ်လုံးနဲ့နေတဲ့ Brokey show ရပါတယ် Force the fight and confirm a ဥက္ကဋ္ဌပြည်လာတကယ်အချင်းကြီးဒီမှာချစ်တက်တယ်ခင်ဗျာ Three big kills. They're going to have a rough day at the office here on their map choice. And I said SDY won't be bullied. This is great for his confidence. မကြုံ Working hard ပုံ on ယူ the ကြ key ည့် component of the map being cave B lane. The fact that he's not just falling over, letting them pick him off or push him back. He's happy to fight. He's doing his job. and most ကဲ teams put 9-1 မှာပြိတ္တ the ရေ safest pair of hands in that spot. ငါရင်နဲ့နေရလှဆုံးပါပဲလားဟုတ်လား Someone who's great in those ဟိုတချင် forward ဟိုတချင် angles. Sa Taking lông over á, the chết fight, tụi and bà. he's very B-centric again. This time with 4. Change up. Brokey up and Simple sits him down. That was such a rehearsed start. Này And để nó. Simple just cancels. 先別 shot ပြီ Not down, but supported again. Perfecto Navi's ကြီးအကောင်ဆုံးကာကွယ်ပေးထားပါလေ defense. Just when you think you have an advantage. ငါတို့အတင်းလိုပဲကျတစ်ခေါက်ကပြေးတစ်ခေါက်ကလုံးဝထောက်ပေးပြီးသားလုံးဝ You see them like ကောင်းမွန်တော့ tether တင်း the ဝေါ် hip. ကြီး There's a buddy system. There's always a trade. There's always an understanding. This team is on the same wavelength right now, and they're looking for 10. And it enables these calculated risks to constantly pay off. အဲ့ဒီ action ကလေအဲ့ဒီ miss smoke လေအဲ့ဒီလေကားတက်အဲ့ဒီတကားပိတ်တဲ့ smoke ကအရေးကြီးရဲ့အဲ့ smoke ကိုကျင့်ထားမှာအဲ့ smoke လည်းငါကူတိမရသေးအဲ့ smoke ပိတ်ထားပြီးတော့ make ကိုယူကြရများတယ်ဒီလား Pistol round and overpass. လေးလာရအဲ့လိုပဲ 3-hour Perfecto. The ကြော great ကြော shot out သွန်း of နဲ့ Simple. ဟဲ့ It အမက really ကျွန်တော် rocks လည်း them. တရားလုံးဝိုင်းကြည့်နေကောင်းပြည့်စုံနေလင်းတစ်ဖြိုးဝေတန် Dejected was the word they used, and I think dejected continues. They're just going to push Okay, out here. eh, They'll come come out maybe. Temple. Yeah, flash for now. 3v5 က3ကောင်အေကိုကမဲ့ပါပြီ Well, Rain might do it for them. He's just going to put his head right in the vice. Timing is everything. Oh, Oh. he gets his crosshair in the right place. it's a 5v2 上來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 好啦上來等陣先 Certainly capable. 等一下 individuals, but 等一 Navi 下 working as this team, this unit, procedural into the taps. Twist with two. ဟဲ့ဟဲ့တွေ့စီရလုံးပြပြန်ပြီ Rob's actually handed something he can chew on. တွေ့စီရတော့အဲ့လိုတော့ချောင်းပဲရရင်အဲ့ကောင်ပြန်ကြိုက်တာနော် His objective is just to tap the ဖြောက် ball. ပြီ He ဖြောက်ပြီ doesn't hear it. The flash was on the nose because Without the a ball. kit, without a It's kit, simple with the Simple's kit. gonna do it. He's 40 HP. Oh, they could do it. But he on the reload. He doesn't go. And saved by Simple. Twisted something rather grotesque. သူထပ်ပြီးတော့ Navi extended the lead. That was an opportunity. ပေးတယ် simple By the wayside. Look at the headhunter here. Right, you mentioned it Oh, before what he Hey. did on this map, and they just Hey, keep Twist coming toကြီးက tameသူ that, ပိတ် but ပြီ Twist ဆိုသူ is ခေါင်းနေပဲပြစ်တာ fantastic ဒီလား work. This is Oh, he Rob's thinks he's bread killed and him. butter here, but the molly, the flash, the smoke, it's too good. They had to chop and change. Who was defusing that bomb there? Because Big got on it first, didn't have the kit, and The massive presence of work from mind. Simple. The presence of mind from Bit as well, just throwing his body Big on the goal, line. big. A little bit of an extra cushion to the taps. Ran Pace. out of bullets. They are charging now. Round 12 could be a quick one. Rush B, A rush B, spin rush B. again. First name in Now, the feed. again, a rush Electronic down, ate oh. that flashbang. And Carrigan across. Everyone's already here. A minute 30. All the bodies are on A. Perfecto's got another. The fights are going to keep ပြော on ဟဲ့ coming. မန်နေဘာဖြစ်နေရလဲဟိုဘက်ကကောင်းနေတေးတေး Into the fight now. It's ဆယ် round ဆိုသူတို့တွေဟိုမဖြစ်တော့ဘူးသိရမလား STY forced up the fight. A trade at least. But it's looking Oh. great for Navi. Only Robs can save Faze and try and find this second. They know where he is. One of the three. That is ဟဲ့ crazy. ရပြီနာဗီရကောင်းလိုက်လား One of the quickest City rounds we've မှာ seen on Ancient. And just handled. Someone's going to put a restraining order out on Navi right now because they're just harassing Faze. They're not able to get the bomb down. They're not able to set up in the post plants. It's jarring. It's in their I face. shine The now, fight, but they you look just on it keep here, huh? coming. And the fact that Navi had everybody, all the bodies on A site with a minute and 30 on the clock. Faze had absolutely no chance. ကဲ It bears repeating that all of the individuals are having their moment in the sunshine. Oh, Look man. at that. It was a second off on the spray. The second bullet of it just doesn't connect, and Rob's forced to reload. Tiny margins, Chad. They can still work with 4, right? They can still work with 4 here, Faze. They're not done just yet. It's looking bleak. It's looking miserable. They're looking down and out right now, but this is the late mid control. One more time. Fighting forward. Electronic ahead of the flash. He's going to get one, but Simple's still here. Yeah, and he does not intend to retreat. He brings the fight to Faze and Twists, obliges အဲ့ဒါနဲ့နုံမြန် with the AK. မန်နေပြီစိတ်ရှော့စိတ်ရှော့နိုင်ခြင်းအစ်စ်ပြစ် ဘာလို့ပြချုံးနေ อืม Silence in the jungle.
Perfecto, 17 and counting as he adds another crosshair to the တော့ show လိုက်နော်တစ်ချက်တော့ကောင်းတယ် Have to work with ခေါင်းလေးကိုအဲ့လိုလေကအဲ့လိုလေတက်သွား rotating over towards the B side. They know Bit likes to play over towards A, looking to box in SDY to K, but he's not home. A 2-on-3 situation as Faze waltz in. They recognize the situation that they have. Their second round. 2v3 ပါဒါပေမဲ့ဟိုဘက်မှာ bit နဲ့ STY စန်တရာကြီးနဲ့တိတ်တော့လေ But Navi have ညောင်းနေစရာတော့မရှိပါဘူး so safe မထင်တာပါပဲ this one. But again, England face ran out of option. Over person you know, Asian ပိုကြည့်ကောင်းတယ် Electronic, he was full blind, but he still took one. It was up to Twist to really tip the scales, take it down. Electronic and Simple, a good way to win a round. And this is the thing, Twist has really been the one to ignite the flame here, right? He's the one to get them going. Think about the clutch he's had, the impact. 11, just have to go 2. back to map number 1, where he get those 3 kills on Inferno on the first round here for the grand final. He can be a difference maker. He's given the team something to work with. You understand why the save comes through. The money's not there. Simple can drop one, Bit can do the same. The guns for Navi, it won't be done just yet. But Faze, if they can walk out of this half, if they can get into the 2 minutes, the 2 minutes apiece that they'll find themselves just to regroup, regather, they can do the exact same thing on the CT side. And to counter that, ဒါအခုဒါ Navi နိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် if they can continue to feel Mirage မှာ face နိုင်မနိုင်တော့ defense, then the red carpet is rolled out for this Navi momentum to be built to almost စိတ်နှုံးရပြီကွာ unprecedented ဒါ levels. simple က0နီးနီးပဲ hey တာကြီးစာတန်းနဲ့ထုံနဲ့ဖျောက်လို့မရဘူးခင်ဗျအဲ့ဒါသူတို့ဟိုသူတို့ live ကဓာတ်ရိုက်လုပ်နေကျွန်တော်ဟုတ်ဘူးတော့ Really adds the gravitas. Carrigan knows that the marching orders need to be clear. Everybody needs to understand what Navi they do. နာဘောလောက်ရတာနိုင် Win နေ this တယ် round ဟုတ် and တ they ယ် take all the guns away from Navi, they'll be broken. And we've seen Navi win a couple of lighter by situations. You want to put them down to that to try and make your life as easy as possible. ဘာဒီတိုင်းခေါ်နေကြောက်ဟိုဘ face ကစဉ်းစားနေရန် Deep breath. ရန်နေစဉ်းစားနေဘာလို့ရမလဲတဲ့မှာကာဒီဂိန် Just a 5-7 and that shouldn't be too many dramas for him. Everybody else with the M4. ဟိုဘကနှစ်ပွဲနိုင်ထားတယ်နှစ်ပွဲမှာတရားမှ good job မဖြစ်သေးဘူး twist တယောက်တည်း6កောက်တက်ထားတယ်ကာဒီဂန်က4កောက်နဲ့အောက်ဆုံးမှာကြမ်းတိုင်းနေရယ် Simple. At the forefront, ဒီဘက်မှာတော့စန်တရာကြီးကကြမ်းတိုင်းနေပါတယ် Tension early. Look at this. He's stubborn again. He loves this corner. Burrows in. T-smoke up. Uncertainty brews. And Util already in the hands. They want to just pop. Navi have rejigged. Ready to receive. Perfecto. ဟေးကတ်တိုးလေးဝင်လာပြီ Again, twists. One and done. Rain in. It's Carrigan that meets Oh, Simple ba. backs are turned and here comes simple ပါပြိတ္တိ simple မန်နေဗျာ USB လေးနဲ့ထွက်ပစ်တာနော်သူထိသွားရဆိုပြီးထွက်ပစ်တာတိလားနောက်တစ်ကောင်ကရှိနေ running to the fourth map. မန်တလားငါတားကြီးတဲ့ electronic ကောင်းနေတာဒီပွဲကြီး You can't now. You need to save one for the second half. But frustrations really have to be going now because they were able to trade into the site efficiently. They picked the right bomb site. This is great from Twist. You can only continue to speak praises of him. Simple comes back. He denies a bit of space. He gets the leg shot. An electronic finding Brokey in the smoke. There's no real safe haven on the site. They know that SDY is over to cave and just not enough space here. Again, when do you get an opportunity to set up a post plant against Navi? The quickest responders out there, they're always ready there. They're always on the site. ရဲထုတ်ဆွေကာဒီဂိန်စစ်ကောက်နဲ့သူကဆွေဒီကွာ G2 မှာထင်တယ်နော် face မှာမပါဘူးခင်ဗျာ He doesn't care. ဟဲ့ကာနဲ့ပြေးထွက်လာကာရီဂိုင်းကဘာဆေးပါလို့ And wasn't expecting contact like that. Electronic sacrifices his health for an opening. Kastaya Bjorn, he is the only one committed. The other side, Electronic has won out 5. Both in-game leaders have been extremely active, trying to fight tooth and nail for space on the map. And with that death, it also marks Carrigan's death in every round of play. The full 15. Can his team dig themselves out of trouble? Navi, we talked about their ability to close these advantages. Faze up against it all now. Unlikely to see Electronic move too far from here. Well, as I say that, he makes me eat my words. I didn't think he'd brave walking behind a smoke on low HP, but Rain, he's actually being lured in. Look at this retake setup in the blind spot. Pivots in time. SDY will note the presence here. And you see the 3 players trying to deal with this. Cave smoke's great, but Rain, he could be a difference maker. Forward here. Lot of communication. Twist providing the support. စမောဆက်တယ်စမောဆက်ပြေဆုံးနေမှာနဲ့
Retake on. Navi, they always seem to have an answer. 5v4. What will it be? Navi 4 retake as that bomb goes down and a potential totem pole to be mantled. They are hesitant. They are low. Electronic Perfecto wounded on the fade. Rain takes a lot of damage. It's still SDY and Rain will fall. Meets a similar fate. Twist has to find a pair and he does. Quick in succession. 2 closing down the final round of the half. Faze just trying to hold on for a third. Robs and Twist should have it. But Bit, only the one. We will see a third. Just something for Faze to celebrate. A compulsory pistol ahead of us. Okay, don't run up. For the Natas, Faze 12 in the back as they head to the T side. တကယ်ကောင်းမွန်တော့ နေက movie star ရိုက်တာနဲ့အဲ့လို Asian မှာ အော်အရင်က face မှာဆိုအခု G2 မှာဟုတ်တယ်ခင်ဗျ STY ကဟို bombish အစားထိုးခင်ဗျဒီမင်းနဲ့ curry ကအေးပါခုံထုံးနေလောက်ပြီးတယ်ဒီကနီကိုက OG မှာဆော့ရတဲ့အရင် face ကဟုတ်အဲ့ဒါအဲ့ဒီကအရင် hero တွေကနေတော့နေတော့နာဗီလာမိုတီဖြစ်တော့ပုံရတယ်တဲ့ Plus ကချီ online ပြီးလေးပြတဲ့သဘောမှတ်နေရတယ် Plus ကရောမမမဟာနိုင်တော့မပြောင်းဘူးဒီဆိုရင်ဒီကြီးကမဟုတ်ဘူးဒီမမမဟုတ်ဘူးဒီကြီးကဆောက်ရ Plus ကကောင်းတာခုနလည်းကောင်းတယ်ဟိုကမတ်ဆောင်ကဒီလိုအဲ့လိုဒီကတော့ဘယ်မကြည့်လိုက်လားအဲ့ round တီးရဟိုအကောင်အဲ့လိုပြစ်တာကိုကောင်းတာကွာသိလားဘယ်လိုလဲပြစ်တာတားမြန်တယ်ကွာပြစ်တာဆက်တယ်တော်ပြီငါလည်း twist လောက်ပြင်ရပြီတော်ပြီလား brogi ဖြစ်လိုက် twist ဖြစ်လိုက်တော့ပြီတော်ပြီလားကဲ2မိနစ်ဆောက်မှာပြိတ္တသူတို့ side chain နေနည်းနည်းဟိုဘက်ဒီဘက် chain ရနည်းနည်းကြာ2မိနစ်ဘာလို့ simple ရဲ့ highlight တွေပြနေ simple ကျန်တာငါသိပါတယ်မရတော့မကြောက်အောင်မရဟမ်နည်းနည်းပေါ့အလစ်တဲပေါ့တော်သူကျန်တဲ့ဟာထိုင်ပြငါလည်းအဲ့လိုမျိုး highlight လုပ်မှဆိုငါမှလည်းရှိပါတယ်ဆိုရင်မှာရှိလားမသိဘူး hello မောင်ထရှိုင်းအောင်ဟုတ်ကဲ့ဟိုလေအောင်မြင်တဲ့မင်းသမီးစတွင်မှာမဝူးလူရှိလားမသိဘူးဟုတ်ကဲ့ပြောပါခင်ဗျဟိုကျွန်တော် CS9 တူတူပြစ်ချင်လို့မှာအဲ့ဒါဘယ်လောက်ကတန်းစီရမလဲမသိခုချိန် book မယ်ဆိုရင်နောက်ထပ်2လနဲ့မှ73ရက်လောက်ဆိုရင်တော့မောင်လေးလက်ရောက်ပါပြီအော်ဟုတ်ကဲ့အဲ့လိုရက်200လောက်လို့မှာဟဲ့2လဘလို့ရက်200လဲတော်လိုက်တဲ့တင်ချာ2လဆိုတော့ဟိုဟာလောက်လို့မှာရက်60အေးပေါ့အော်ဟုတ်ကဲ့ဘာလို့ CS ပြစ်ချင်တာလဲမဟုတ်လေကျွန်တော်ဆက်လာမလဲဘူးလားကြည့်ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးအတုံးမရှိအတုံးလေးမရှိဘူးလားဟိုအတုံးလေးတွေစီပြီးတော့ Lambo စီးကျင်နေပြီဒါပေမဲ့နည်းနည်းထိန်းလာတာအမအကြံလေးပါလေးပေးပါအောင်ကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်ရ Lambo စီးအမလာခေါ်မယ်လေငါတော့ CS trainer viewer 100လောက်နဲ့စော့နေရဆိုတော့နေမသိဘူးလားဟိုက face ဆော်ရမလားတုံးလေးတွေတန် face ရှိတယ် bro face က level ဘယ်လောက်လဲမသိဘူးFaze ဆော့မယ်လေနောက်နေ့ကျလာခေါ်မယ်ဆော့မလားနောက်နေ့မဟုတ်လေအခုဆော့ကျင်တာလေအခုမှ final ကြည့်နေရဲ့အော်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တန်းစီလိုက်မယ်နော်တော်တယ်ဆော့မလားတကယ်ဆော့မလားတကယ်ဆော့နောက်နေ့လာခေါ်မယ်အဲ့လိုမျိုးအောင်မြင်တဲ့မင်းသမီးတွေနဲ့တွဲဆော့ဖို့ဆိုတာတန်းစီရမှာပဲကျွန်တော်သဘောပေါက်တယ်မှာဟုတ်အေးပေါ့ရင်ပြီးရပဲမောင်လေးဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်မှပဲပြန်လာခဲ့လိုက်တော့မယ်နော်မဟုတ်နေတကယ်ဆော့မလားဆော့မယ်ဆိုငါတို့နောက်နေ့ဆော့လာခေါ်မယ်နောက်နေ့မဟုတ်ကျွန်တော်အခုဆော့ကျင်တာလေးမှာအခုကဒီမှာ Navi ပွဲ final ကြည့်နေတာNavi statement နဲ့အဲ့ Navi ရှုံးမှာပဲ Navi နဲ့ပါနဲ့လေ Face Face ပဲနိုင်မှာ Face ဒါလို့ဆို Navi ကပွဲပြတ်နိုင်တယ်ဒီမှာ17ပြတ်တဲ့ရှုံးနေအဲ့ဒါကိုမကြည့်သေးလို့ကြည့်လိုက်အောင်မယ်ကြည့် Face ဆိုရဲနာမည်ကြီးကိုဆောင်းသဘောကြအဲ့ဒီပိုင်ရှင်တွေအကုန်လုံးလည်းသဘောကြအဲ့တော့ Face ပဲနိုင် Okay တော်ရကွာအဲ့ simple ဆိုရဲကောင် overrated အကောင်ဆောက်ပေါ်ငါဘာမှမပြောဘူးနော်ငါရီပဲရီငါဘာတကယ်အကောင် CS9 မှာအချင်းလုံးပဲဟာပွဲရှာဘာမှမဟုတ်ငါဘာမှမပြောငါထိုင် Face ကဘာတူလဲ Face က Brokey လေ Twist တော့ Brokey လို့တီးလားTwist ကအရင်က liquid က
တွေ့စီ Brookie အော် Rain ရဲ့ Carrigan Rob စီCarrigan ရဲ့ပုတ်တယ်အဲ့ဒါတော့မှန်တယ်မောင်လေးအဲ့ဒါတော့ပုတ်ကိုလာတော့မဟုတ်ဘာလို့အဲ့မှာစောင့်နေနည်းငါနဲ့ဒီတစ်ခုတော့ပြောလို့ရအိုးဒါပေမဲ့အဲ့စင်ပိတ်လည်းပုတ်တယ်အကောင် overrate တယ်အကောင်ကြီးမကြိုက်အဲ့ဒါတော့ဘာတီဦးသမီးနာစီအော်ပါထဲမှာအကောင်ဆုံးက Candy S ကြောင်မျိုးလက် thank you ကိုနဲ့ကညီကိုကရှင်နီ S စနစ်သုံးနဲ့ကြည်အောင်တိတ်ရှုံးနေမဟုတ်အေးလေအားကြောင့်ပြောနေတာဒီမှာအပြတ်သက်နိုင်နေပါလေဟိုက electronic ရဲ့ simple perfecto ရဲ့ဟိုပါမှညီကွယ် BID ရဲ့နာမည်က Rain Rain လည်းမကောင်း Rain လည်းပုတ်တယ်ဟဲ့ 2v1 ဟာဆရာသမားချိုးရအောင် Robert Carrigan ရဲ့ပုတ်တာဟာငါတော့မကောင်းဒီကောင်လေးဟိုကပြစ်နေတာ Oh my god တော်ပြီမကြည့်တော့ရှိုင်းလေးကဘယ်ဘဝဘွယ်လေးကြည့်နေပုတ်တယ်ပြစ်စတိုရောဘယ်လိုပြစ်ဒီမှာပွဲပြီးလို့နောက်တစ်ရောင်းရောက်နေနင်ကဘာလေး on ဟုတ်တယ် Face ကိုကြိုက်တာအဲ့ Face ရဲ့အဲ့နာမည်ရောပြီးတော့အဲ့ organization ပိုင်ရှင်တွေရောဒီကောင်လေးအလုပ်လုပ်တဲ့ပုံစံတွေရောဆောင်းတဘောကြဒီကောင်လေးပုံလောက်လိုက်မြန်မာပြည်မှာလောက်လိုက်တော့မြန်မာပြည် Face မြန်မာပြည်မှာလောက်လိုက်နင်ထောင်လိုက်လေနင်ဘောစီပဲဟာဘာလို့ဘောစီလဲအမအတုံးလေးအရင်တန်းလိုက်အောင်ခဏလေးအဲ့ဒါအဲ့ဒါထောင်းလို့ရ 1x ပါလေဘောစီပဲမဟုတ်ဘူး 1x ဘက်ကလည်းပေးတော့ပေးပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာကိုက 1x ဘက်ကကိုအများဆုံးပေးတာဒါပေမဲ့မလောက်ဘူးဖြစ်နေအဲ့ဒါတော့မတတ်နိုင်မလောက်ဘူးဖြစ်နေနော် sorry နော် 1x ဘက်ကပေးပါတယ်မဟုတ်ချစ်ဖို့ကောင်းတယ်တကယ် Rain Final ကစွန်ကျန်ကူပုတ်ထနေဟုတ်တယ်မဟုတ်ပါဘူးတသေးလုံးပုတ်နေရ face ကဟာဘာတော့ဒီမကမစော့တတ်ဘူးလေအေး pro တွေကိုအဲ့လိုရလားကျွန်တော်တို့ဒီမမစော့တတ်လို့ဟာရသူတို့လည်းမကျွမ်းတဲ့မတ်ဆိုတာရှိမှာဗောအေးတော်တယ်ဘာလို့လိုက်ဆိုးမိုးနေတာတော့နည်းနည်း little ဆိုးမိုးပြစီဒါပေမဲ့မဖိုးလား rush လားအေးလေ rush ကြည့်ချင်တာဒီကဒါပဲကျန်ဒီကောင်နေရဲ့ CS9 viewer ဟိုအဖွားကြီး viewer လောက်ပဲရှိအသိန်းနဲ့နဲလိုက်36,000မနေ့ကငါ9နိုင် stream မိပါတယ်ငါ200လောက်နဲ့ game ဆော့လိုက်ရဝမ်းနေဝါဘာလို့လဲဆိုပွဲတဲ့ဖုန်းပေးသွားယူလိုက်အောင်မေအဲ့ဒါဖုန်းပေးဖောက်ပေးလေဘောစီရလေဟာငါနဲ့လို့မချမ်းသာဘူးမင်းသမီးဆိုရင်မှဆိုလို့ဒီတယောက်ရှိတာငါနဲ့လို့မချမ်းသာဘူးဟာကိုရီလိုဘဝသမားတွေကိုရီတနေ့စရင်မှတနေ့စားရတာစရင်လေးပါမပြတ်ရဲဘူးအိုး Brookie Brookie အဲ့ Brookie လာဘောရမရဒါသေးဘူးဒီကနေ့ပြက်တာ18ချက်ပြက်တာတစ်ချက်မှမထိဟာကောင်မငါ stream ဟာကြည့်လိုက်တော့နင်ကလွန်ခဲ့တဲ့2နှစ်မှကြံခဲ့ပြီဟာနင်ကြည့်နေတာလွန်ခဲ့တဲ့2နှစ်ကဘွားတွေကြည့်နေတယ်ငါနဲ့တူကြည့်ပဲဘာလို့နောက်ကြငါ stream ဟာကြည့်နင်ကြည့်ရလွန်ခဲ့တဲ့2နှစ်လောက်မှကြည့်နောက်ကြနည်းလေးနောက်ကြဒီအခန်းတော့တစ်ခါမှမစော်ဘူးသေးဘူး CS ကိုမှာအစ်စ်လေတစ်ခါမှတော်တော်ကြာခဲ့မဟုတ်ဘူးဓာတ်မဝယ်နိုင်လို့အဓိကအေးတော့စက်သွန်လီးတဲ့ဓာတ်နဲ့ CS ကိုမစော့နိုင်ဝယ်ပေးပါလားအဲ့လိုလာပြစ်မယ်နေ့တပတ်တိလာပြစ်မယ်အော်နင်လာပြစ်ဖို့ငါတိန်းနဲ့ချီပြီးတော့ပေးရအောင်မနင်ဟာကိုမောင်လေးပဲဘာဖြစ်လို့လဲတသေးရလဲတသေးရဓာတ်တစ်ချောင်းတော့မိုင်းတနေ့စရင်ဓာတ်တစ်ချောင်းမိုက်တယ်နောက်ဝင်းမှာတော့အများကြီးပဲစက်သွန်လီးတဲ့ဓာတ်ဝတ်သားခုတ်တဲ့ဓာတ်ချောင်းရနေမအဲ့လေဘာပြနင်အခု Waze best train တနေ့ stream ဓာတ်တစ်ချောင်းမို့ရနေဝယ်လိုက်ပါလားဟာမိုက်တော့တနေ့စရင်ဓာတ်တစ်ချောင်းမိုက်မရလို့လားမရပါဘူးအော်ဖြတ်ရိုက်လိုက်အောင်မယ် Venice best train မှာတနေ့ဟိုထမင်းမနက်နဲ့နေ့လယ်စားဖို့ရတာအဲ့ကြောင့်တနေ့နှစ်နက်ပဲစားမနက်စားတော့မစားဘူးနေ့လယ်မှထားအော်Brookieလက်ချောင်းနေတယ်ဟုတ်တယ်မပေါ့သူတို့ကတားကွာနေလားဟမ် strain လားstrain နေတာstrain နေတာဘာပါတနာလားဘာပါတနာကောင်းလိုက်တာ rain ရဲ့ spray ဘယ်သူနဲ့ငါပါတနာဘယ်သူနဲ့ပါတနာလား face on နဲ့လေအေးလေဟုတ်လားအဲ့ဒါတော့မဝဲမှာပဲဘာယူလဲstrain နဲ့ပါတနာနဲ့မွဲရနဲ့ဘာဆိုင်လို့ဟုတ်လေဟုတ်တယ်တကယ်တိတ်တာကမ်းဘက်ပြီကြည့် face အားဘာတွေရှောက်အောင်လဲကိုကြည့်တော့73 round 4 round 14 round 4 round ရှစ်ကောင်အဲ့ကောင်မနော်အဲ့ကောင်ကမုံဆုံးပဲအဲ့ကာရီကန်
ဒါလေးလှလိုက်တာဒါလေးတစ်ချောင်းလဲလေးတိတ်ဆိုရင်တော့စော့ပြီ CS ကိုတစ်လားလောက်စော့ ဈေးရတယ်ဈေးတဲ့လှတယ်လေ နော်တရားဆွင်းလာပဲရှိတယ် အဲ့လေတရက်ရွှင်းစားပဲရှိနှစ်ရက်ဆိုဒါနဲ့လိမ့်နဲ့ရနေပြီ နှစ်ရက် အိုးဟုတ်ပြီ ဒါကောင်းကောင်းတနက်ကိုလက်ကောင်းကောင်း10သိန်းလောက်ကြာမယ်နေ ဘယ်က ဘယ်မလေး မဟုတ်လေနည်းနည်းလှလှပေါ့ဟိုလိုကြီးတော့စောက်ရမ်းကြီးတော့ဘယ်လှတော့မလဲနည်းနည်းလဲလက်လောက်တော့ရမှာပေါ့10သိန်း15သိန်း လုံးအတိုင်း ဒီကောင်းလေးလို့စောက်ကျန်းကြီးတော့ပဲရမလဲနော် ဟုတ်ပြီ တော့ဝယ်လိုက်တော့မှာကွာစော့ကျင်လိုက်အေး ချမ်းသာဟဲ့ 3v1 အမှတွေ့ပြီတိုက်တေးလိုက်တော့မင်းလက်အဲ့လောက်မရှိဘူးငါသိတယ်တိုက်တေးလိုက်တော့ဟာ face က9ထထစမန်နဲ့ကောင်လေးဟုတ်တယ်အဲ့ကောင်ဘူးနေပြီလေရိုက်ခံနေရတောက်လျှောက်ရိုက်တာဟိုဘက်ကမအကုန်လုံးကြည့်အောင်ရုပ်တရားစုပ်စူပုတ်နေရပဲ နော်ဒီဘက် face ရိုက်ပဲထင်တာဒါပေမဲ့ရိုက်အနာရ ဒီလေးကလှလိုက်တာမဆုတက်မှာမရှိဘူးလား ဟမ်ငါမအဝါလေးရှိရလေ လေးမရှိဘူးလား ငါမအဝါလေးရှိရ တိုက်ကတူလား တိုက်ကတော့ဓာပါ တိုက်တူက AK မရှိဘူးလား မရှိဘူးရောဟဲ့ဆက် အဝါလေး အဲ့လေအဝါလေး fuel engine တာ အော်ဟဲ့ရင်နိုင်ပါဒီပွဲရရင် easy ရကြောက်စရာကြီး Navi ရရိုက်ချက်ဆို ဟိုင်တယ်နော် CS:GO final တွေဆိုရင်တော့လူကြည့်တော်များတယ်ကဲငါအော်လောက်ကောင်းလားကြည့်အေးတကောင်ရပြီဟုတ်တယ် Broky အိုး Broky အော်ပါလား ဒါပေါ့ အော်ကိုပဲတော့ပြစ်လိုက်ရှင်တော့ ကဲ electronic နိုင်လန်းတော့ကြားတယ်ဒီလောက် round ပြတ်နေပြီစောင့်နေနေတော့ မရအောင်နောက် round သွားမှကြည့်လိုက် 2v1 စမောက်ထက်ထွက်စမောက်ထက်ထွက်အိုး အမ နောက်မှာစမ်းမမြင်တဲ့ spray ကဝတ်ပေါ်ပြင်းနေတယ်ရောင်းနေ တော့ထည့်လိုက်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်မယ်ပါတယ်အားထဲရမှာအဲ့ဆိုတော့နောက်ပွဲပါထဲရမှာပြော ဟာငါမသိဘူးအဲ့ဟာငါ stream မှာငါဘာမှလက်မခံ ဟာအဲ့ဆိုဘာထဲရမှာ ဘာမှမထဲနဲ့ဘာမှအဲ့ကြောင်နေမပြောနဲ့သူကချူချူတာမှကန့်ကွက်နေပြီ ပြောပြမယ်ငါချင်းနေချက်ဆိုးလိုက်မဖိုးက over ဟုတ်တယ် over all ရင် ဆရာမနိုးလိုက်ဆရာမနိုးလာပြီးတော့ဟောင်းနေပြီခန့်ကိုတဲ့ကောင်းမြတ်ထွန်းအိုဂျွန် ဆိုတော့ဘလောက်ထိသွားမှာ တက်ရအောင်ရပြီ 17လား ဆက်ဆိုရပြီ ရပြီ အမလှက်လက်ပြီးတော့ငါခွဲကိုဟောက်ရသည် တတောင်းစားကြီးဟောင်းနေဟုတ်ပါနေသူလားကြော်တယ်ဂိမ်းဆောင်အော်အေးဟုတ်တာပဲ sorry me why sorry my bad အန်ချန်ရင်ချူချူရဲ့ချူချူနိုးလိုက်အမဲ A rock for this squad. He doesn't even play any of the superstar positions really. I think he has the highest အဲ့ support တွစ် stats က for his ခေါင်း squad. ကြီးပဲပြစ်တာနော် So keeps them in it, and eventually it is 2 on the trot here. But how many more can we really ask of Faze? It's down to pistols here for Navi. Yeah, a young man, but achieved so much. It's crazy. Intel Grand Slam. A Cologne. တတောင်းစားနိုးပြီလားတဲ့ခမ်းပတ်တော့မှစောမျိုးမလွယ်လောက် bro ခမ်းပတ်ဖို့မလွယ်လောက် Best not team of all time. I don't even know how much it adds up to မရဘူး conversation. ဟို9 round မှာပြီးလိမ့်မယ်ကြည့်လိုက်16 goal မှာပြီးသွားလိမ့်ကိုယ့်ရဲ့ sense ရ I'm from future Carrigan will continue to. ဒီဟာတော့ဟိုကောင်နေနိုင်အောင်မှာပေါ့ eco round ဆိုတော့ ငါလိုက်တာဟိုဟာလေးက SDYD. The $700 round for Navi. They'll have also used this time to talk it through. You know, you've got so many opportunities in front of you. And it just feels a probability that Navi. ဝိုင်းလို့ပြောင်းမလား တူလာအပြောလေအရှန်က city is gonna size do ဆို what အဲ့ they ဒါပဲ do best. And we're going to be looking at a Navi advantage. အဲ့လိုမျိုးမက်ကြီးက fan မဖြစ်တာကိုဘာလို့စော့နေကြလှလိုက်တာလဲလေပန်းအောင်လေစီလေး 40လောက်ပဲကြာပါလေအားလေးဆိုတော့ Buffalo Crow Too far ahead of ourselves here, but if everyone remembers Mirage yesterday against Australis, it actually P250 လေးနမလားဟုတ်လားဟုတ်ဘူး had to step up massively
Perfecto clutch, remember reminiscent of the one we just saw on overpass. စတစ်ကာလေးနဲ့ He has a bad barrage 2 days in a row, but တရားဘဲကစတိကတခုခွင့်ရတော့ ကဲစပရေးပြီးတော့အွန်လိုင်းဝင်လာပြီအွန်လိုင်းကြီးဟက်အိုး electronic in plain sight. Knocked off by Brady, ready for Back nine it. and still SDY with 2. အေးမလို့ပဲ ကျွန်တော် rock ရေးကြီးနေရတယ်ဗောဒီကွယ် Over you. Alright, well, they Yeah, got Brokey yeah, back his big yeah, gun here. yeah, A timeout. yeah. Guess what? The first for Navi, and you can understand why. A 12-3 CT hard, the pistol, and they're sitting Now right. he wins It's an 8-round game in there. Fansly We're in and set. Stone Knight ကြောစွာ Someone is လာ eventually နေ gonna close this game for ရန် Navi. ဆိုင်နိုးနေ Otherwise, ပြီဟုတ် Faze တယ် Ah, my shiny all defeat. the way back into OT. Faze, That would Faze. be something special. Faze. If they're able to pull it all the shiny, way my back, you shiny can will only get you imagine the in mental here. devastation that would be in the Navi camp. အာဆရာ There's ကြီး a lot ဒါ of မဲ့ဟို mental မှာမင်းသမီး devastation က at ဘို stake ကင် in this ယူရ game. မှာဆိုတော့ဝမ်းနေသွားပြီ ငါကိုမကိုတဲ့ဟာမလုံးနဲ့မယူနဲ့ ဒါရလမ်းလေးတိုင်းပဲပြန်လှည့်လိုက်ပါပြော That denial of Huh? defense is much more important than ခိုင်းစော်တယ်ငါတို့ကောင်တာလူတွေတောင်လိုနေရလူတွေမရှိတော့ They've had to go for Khalil's here to get the U2 out. နောက်နှစ်လလောက် And နေ a ပြန် bit of ခေါ်လိုက် despair from some of the Okay, Faze Lee. fans in the house. They know this is going to be a long journey back if they really want to celebrate, but maybe the double orbs is going to be part of that Brokey and Rob's equipped here. ကဲနားလဲပါတော့မရရှိမလဲလို့ If anyone can do it, it would be Faze, but ဟမ် CS:GO ပွဲကြည့်လားအန်တိုနေပြီ Rob's called upon. Lovely angle. နာဗီအကောင်ခိုးပတ်တာ Oh, လည်းနောက်တစ်ခုဝယ်ပေါ့ ဟဲဟဲ ဟုတ်ဖေးကောင်း And punished. ရပိတ်နေရ Lovely work from Navi. They are so good at returning the favor. အဲ့ဒါရော Not to SDR right now. He's ready for this. Still goes down. yes တဲ့လား Nice work back from Faze. They'll hold on, but for how long? ဟုတ်ဒီ Asian ဟိုလုံးဝတစ်ဖက်ဆောင်လို့ဖြစ်နေ CT ကလုံးဝအသားကြီးဖြစ်နေ They dealt with the biggest threats that were ဟော on ဆို the ရင်တော့ map. မရဘူး Trying to sit on Perfecto. ကိုရရောက်တဲ့ဘက်နေလာ Just outside the vehicles, more general utility being built, and the most they have is a အော် smoke. အိုက်ဒါလို့ကျင်တာအိုက်ဒါဖိတ် Quite a lot for Navi. Hey, to use Faze the next ပါလေ level အဲ့ဒါပါ all the way hand to night the လား bomb side, but Rain. အဲ့ပါ ဒီ terrorist 'Cause no doubt the past. တခြားတော့မှာတော့တရောင်းလေးနိုင်ရနေပြီဟာကိုအခုထိကိုတိုင်ပတ်နေရနော်တရောင်းလေးနိုင်ရ butterfly face ဆိုလေရ Try and take the fight. Got confirms bodies into ဘာ the သာ fight. ဘာသာဖလိုင်းအဆုံးဆုံးတော့မင်းအနည်းဆုံးဘော900လောက်ကစားတာ နာဗီနိုင်လိုက်တော့ Oh, tag. ငါတို့ဆယ်သိန်း It's ပါ simple. We'll go down. A combination of their force. အဲ့လိုဝေါ်ပါလို့အော်အဲ့ဘောတက်သားလေးနဲ့ Puts his name in the feed twice. ဟဲ့အောင်တကယ်နော်စီတီလဲရောက်ကောနော်တရောင်းမမရသေးဘူးနော် It's one of the intangibles, right? We always talk about the mental. ရဝယ်ပေးလိုက် If you တော့ want to be a championship level team, you believe that you can always run this one back. ဟမ် And you know that what they ဘာ just လို့လဲ did, you can do to them. ဘာလို့လဲငါနဲ့အမေမို့လို့လား There's no doubt about that. အော်ငါနဲ့အမေမို့လို့လား You can see they're working that out. If Carrigan Mali, just hits a Mali, couple, huh? မေဝယ်ခိုင်းလေ sure as you arrive on the bomb, it makes range ချစ်တက်လက်ဆောင် ဆိုတော့မင်းနဲ့ကမ And သိ that သေးဘူး default plan with Chip these the changes lesson. will be shifted if they can consistently contest တွေ့လား with the smoke zone. CS:GO community ရတတ်နေပြီဟဲ့ Eventually for Navi. Well, eventually, Blade will find the right call. It'd be very remarkable if this coach of the year last year doesn't find a solution. And hey Valorant တော့မယ် oh, we've got Maniac standing by. 1,000-yard stare. I think he's thinking about ဒီမှာ CS:GO ဆော့ပဲနော် Valorant ဆော့ အဘဒူလဲရေ 2003ခုနှစ်မှာကြံခဲ့ ဟာကိုရီးယားဒီဂိမ်းကိုချစ်တာမြစ်တာရှိရတက်စာရှိ call's been made. 2004ခုနှစ်လောက်မှာကြံခဲ့ SDY straight အားကြောင့် view ကြည့်မဲ့လူလည်းမရှိဘူး position, but on the ကြိုက် reload, he's down. 2022ကိုမပါ Swung တော့ through, ကြံခဲ့ twists, responsible and capable. Carrigan supporting smoke enables him to focus on the task at hand. Mid shut down. CS streamer တွေက Valorant ဖြစ်ကုန်ပြီ It's just going to အဲ့လေ in right now. သူကပူရ Still quite ဟုတ်တယ် overcommitted here. Smoke on the ကိုအောင် face. ရ Carrigan နေ needs တော့ to be careful. No, he doesn't. ရှောက်သွား အောင် Carrigan needs to wear into action here. This is really good signs. ဟဲ့ In-game ကြည့်ရ leadership. လေဟိုပွဲများအောင်လုပ်နေရလားမသိဘူးတိလား ကျွန်တော်ပြောတယ်နာဗီပတ်တာလည်းနောက်တစ်ခုဝင်နေ Five consecutive rounds. Navi right now. over Space များပတ်ထားလားမသိ continue to claw this one back in, but think about how the ဘာကိုစပိုတာကေပေးနဲ့မရမရမယူနဲ့ဘာမှမလုပ်စပိုတာတော့ဘာမှလည်းမရှိဘူးယူလည်းမယူနဲ့နော် Somewhat of a run. In fact, ဖေးဒီနိုင်ဝါမလို့လေးလာတိုက် this round until what? ရောင်းလာတာမှရင် ဟိုဒီတိုင်းပဲ live ကိုပဲပုံမှန်ကြည့် stream လေး post လေး share ပေးရင်0အားပေးရလို့တတ်မှတ်တယ်အဲ့လို supporter ပဲယူစရာမလိုဒါတွေကမဖွင့်မဖြစ်လို့ဖွင့်ထားရကျွန်တော် The second half.
partner ဟိုပါလဲ Facebook မှာ error ကိုမေးတင်ခြင်းလို့ partner ယူထားရတာအဲ့ဒါကြောင့်ပွင့်နေရအဲ့ဒါကြီးကအဲ့ဒါကြောင့် ဒေါ်လာ250လား နော် string လေးကိုကြည့်ရင်ရပြီနော် 250ကြီးကြများသွားတယ်ကားတွေပါရောင်းရတော့နေထား flatlined perfecto 一滴ပဲရအောင်စတစ်ကာရှိတယ် condemned to an early grave ဟဲ့ city ဘက်မှာနော်ပြန်ယုံလို့မရနော်တရောင်းမှာမှကြည့်အောင် တိုက်တန်နဲ့တော့မရလေကြည့် ကြောက်စရာကြီး ဟောနဲ့တိုက်တယ် တောက်တန်တော့ပြတယ်တိုက်တန်ဆိုတော့ ဟုတ်တယ် I think that 5 consecutive rounds now that Faze have been able to find the first blood. ဒီမှာခါတော့တိုက်တယ်ကောင်းမှန်တယ်ကွာ Still can fall back on saving their တွေ့လားမ16ကိုနဲ့မဟုတ်ဒီတော့နားပြီးနိုင်ပြီတေးကြသွားပြီ options. He actually did hit ကို that မန်းလိုက်တာနောက်ပွဲမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီပွဲမှဖြစ်နေမှာမသိဘူး With Electronic on 3 and Perfecto already in the grave. Feels like they're operating at 3 on 5 now, but this is the ပြောလို့မရဘူးဟိုမှာ very low တကောင်ရှိ Yeah, you could use Electronic as a little bit of a smoke အဲ့ဘယ်လိုတော့နှစ်ကောင်ပြတ်မ Robs ကြည့် is on somewhat of an island right now. electronic နာမည်ကြီးရောက်သွား electric ရှိရလေငါတို့စီ ဟောတော့မလေး electronic နဲ့ electric နဲ့ဘာကွာလဲ CT smoke also deployed. tronic နဲ့ electronic ကလျှက်စစ်ပစ္စည်းဆိုင်ပေါ့အဲ့လိုလား electric ကြ EPC ပြောပါ ဟာစံပုတ်ဆက်တယ်အိုး Robs head on a swivel. Cheetah. So many options for the team to do the work for him. တွေ့လားပေးလို့မချုပ်နဲ့ပေးလို့မချုပ်နဲ့ ဟဲ့ဝေးကောင်းသွားပြီတဲ့အဲ့ဒါကြတာညီလေးငိုနေပြီလားတဲ့ငိုနေပြီတဲ့ drama ပြန် Start thinking just how much of a lead they had. A 12-3 half. ဟာဟာစမုတ်ထတဲ့တေးရပဲနော် နေအဲ့ကောင်ကလေးကများနေ စင်ကအရင် fanatic မှာတည်းကချီတာဟာ One ယူ of those smokes landed at its Chọc biển. intended destination. I thought CT and Donut, well, there was Oh, tempting Carrigan what was Gora. meant to be done. sorry guys face ပြီးတော့မှ Again, တော့ another partial ဟို investment းရင် here. ဟိုးရင် fanatic လောက်တည်းကပြောတာ ဟိုဖနက်တယောက် This is aggressive. Fanatic Rain. မှာတော့တယ်မလား Another ဆို opening for ဖနက်တွေကမ Faze. ပြောတာဖလက်ချာကိုပေါ်တာ Navi just trying to use pace, Fanatic trying toနဲ့ catch မှာတာ Faze and find a gap. The conversation's changed completely now. It's about how does Navi break through to get sorry that 16 ငါ because တီး Faze, တော့ this is face going မှာ to keep ဆို coming ဖေး their ကနေ way. မောက် fanatic မှာဟိုး2020 တကခမ်းမပြီလားမသိဘူး Continues to hold them into position. 2013ဟုတ်2013မှာလေ ဩထားလိုက်ပါတော့အဲ့ဒီ flasher တွေ fanatic တွေထားလိုက်ပါတော့ 2013လောက်တော့ ထားလိုက်ပါတော့အဲ့အကိစ္စကိုနောက်လွန်ခဲ့တဲ့15နှစ်ကဟာတွေကိုထားလိုက်လိုက်တော့ Everybody from Faze is here to respond to this. အဲ့ဒါပဲနောက်ကြရအဲ့တော့ကျွန်တော်မဆူတဲ့ရုပ်ရှင်ရိုင်းနေတော့နေ Simple does have his အဲ့တော့ငါ9နှစ်လောက်ပဲရှိသေးတာ primed and ready. Has his twist. Misses his ကျွန်တော် chance. ဝင်နေပါစီ They might run him down. Strength အဲ့ in တော့ငါ numbers. 9နှစ်လောက်ပဲရှိသေး Still sprays down. It's STY good on the first, but tap. And a Robs profiting from the bonus of that AK. Now the flashes Face. few and far between now. That was the last for Navi. And where have they got? What territory do they have? Yeah, it's good supplementary work here by Faze. Right, they broke the red ဒီဘက်ကတပွဲလေးရဖို့အင်မတန်ခက်ခဲနေရယ်စင်ပတ်ရေလောက်ပါအောင်15កောက်နဲ့ Hey, flatlined by Simple. They're going to waltz in. Yeah, Rain's got a စင်ပတ်ကူက overpass မှာပြစ်တယ် good damage. အဲ့ကောင်ကအစောဝိုင်းကြီးရ It's မှာ his ကျန် responsibility to finish. The day does it. အမ Perfecto into the sight. ရောအမနာမ Looking the wrong way and Faze again. They've definitely got something to say. အားကြောင့် With the margin for error ဟမ် set to zero. ကယ်ရီခိုင်းလာမတွေ့လိုက်အောင်ငါအော်တွေ့ပြီ live မှာပြန်တွေ့နှခိုင်းစုပြ It's a 14 over the game. တပွဲလောက်လေးပြန်နိုင်ရဲ့အကောင်မန်းလာပြီ The discussion around this team that starts yet. ခွေးက But as a team is how they're getting to this point, how they have put themselves in the conversation, how they won the last major, how they want to finish the season as the world number one. 非常对所以后场攻太好 တတောင်းစားလေးကဟိုမှာရှောက်ပြီးတော့ ဘာနေလို့ပွဲမျိုးလုပ်ပြရမလား တတောင်းစားလေးကရှောက်ပြီးတော့ဟိုမှာပစ္စည်းရှောက်ဆွဲပြီးဘာလို့ ဘာ လဲ မှလုပ်လို့ရ But the state of play has not changed for Navi. ဟမ် One round, one opening kill, and you know how you might find one. မရရှလာတော့မယ်မခွေအဲ့ဒါဘာလို့ slow mo နဲ့ပြန်ပြတာ Can this be တ the တောင်း change စား with the ult? We knew this was coming. We knew there was an eventuality for this. K-Smoke in, mid-util deployed. We're only going to set Simple up. Util just biffing. Looks like Banana right now. Flames laid in the floor. Mid-control taking the one. အိုတီတော့မကြည့်ကြုံဘူးလေ Yeah, that limits Electronics' options. လက်ကတော့မျှတယ် It gives a lot of freedom to twist. မ
Mid-hole, the re-smoke to facilitate, and it's all about the read. Don't forget, Rain typically the cave player. Another change up. Simple. Electronic လေးရုံးလိုက်ပါ Opening Navi closed them more often than not. ရပြီပြီးသွားပြီရပြီ The pointy end. ဘာတွေရနေလင်းလား Trying to be the နိုင်သွားပြီ to break through. Carrigan offensive adversity. ရောအမ Twist. ရောအမ Duking it out with Navi. ရတယ်အစီပဲ Immediate trade from Rain. ကိုကြည့်တဲ့ပွဲမှာဖေးစားအမချန်ပီယံအမအိုးကောင်းလိုက်တာဝါ Brokey slams it shut. ချန်ပီယံမရန်သေးဘူး best of 5 ဒါမဲ့3ပဲရှိသေးတယ် Possible task, but ကိုကြည့် Faze မ are နိုင်တာဖေးစား convincing အမ us အဲ့တော့ every ရော single ဟုတ်တယ် round. ဟဲ့အောင်စီတီကအမတန်တာတာလားဟမ် Perfecto. Stunning performance from him, but Hey. another spotless CT half. Right back တပွဲမှာပြန်မရတော့ Can you hear that roar? ဘူးဆိုအိတ်ကြော်တာနဲ့ In this spree, not a single plant, not a single bomb plant. What does that tell ဘာ us? ဖြစ် Just သွား can't get in. Look at how proactive. Look at the stance around middle here. There's က just လာက no ရိုက်မယ်ထင်တယ် It's like a chess game. You want to smoke off here, we're going to smoke off there, and just constantly vying in that util. It becomes a premium as the round time trickles down. eco You have to remain so cognizant that something new could be thrown into the mix at any time, any round. On your pursuit. ဖိုက်စားလာပြန်ပြီ This ridiculous comeback. Level The thing is, if they can get Robs and get out, they don't have to commit because the backup has been there for Robs. Even if he gets one and goes down, Twist is able to contribute. Brokey's there with the AWP. The smokes are lined up this time, 3 of which not going just yet. SDY starting to make his way back over. Doesn't matter what the guns Pistol are. round Now now, we right, just now, need Bill's one yeah, more round of Phase 3 to take us to overtime here. What would be comeback of the tournament? Game က of the ကိုကြည့်လိုက်တာ tournament. ချက်ချင်းလုံးဝ3-4ကနေပြန်ကမ်းပတ်တာကျွတ်စင် Rockets ready. Twist, the bake, the switch. ရော Lot of damage. အမတော့ Lethality ရော secure. အောင်ပြီ And now အတိတ်ပဲမရှိရဟဲ့တွက်ရှိရ one on the B250 Yo. tracks him down. Navi sent back to spawn unless Perfecto's got anything left. Yo. Ross passes the test. ဟာပြီအေးပြက်ကုန်ပြီဟုတ်တ He ယ် says try again. Come up with something new. ချုပ်သွားပြီ It ain't working over here. 2 rounds the difference now, and we got a couple of believers in the house. Because look at this response time. I praise Navi round after round. Well, anything they can do, Faze. Navi fan boy လေး This is ဘာမှမဆိုင်စီတီရတာဦးတာဒီမှ ကိုလာတဲ့အဲ့လို withstanding the test, denying the plan, Oh, wow. and breaking some hearts right now. This run from Faze. The eyes of Twist, they read မန်နဲ့စင်ပတ်ရေမမန်နဲ့လေမမန်နဲ့လေ simple first. တွေ့လား overrated player တွေ့လားဟုတ်ကွာနာပဲ Oh, it gets worse from the flames. They စ spread. ပတ်မန်နဲ့ Condemned. ဟဲ့ကွာပြောလိုက်ပြောမကောင်းလိုက် Is he done? Brokey will help. Good lord. over time ကြီး There's nothing here. Navi. ဟာ One more chance. over မတိုင်းချင်ဘူး Chad. တကယ်ကြည့်လို့ကောင်းရနော် Overtime. ယေ တခြားစီဖြစ်သွား face ကစီတီနဲ့တီ And မှာ it's not pretty. Those Tech 9s and armor throwing them into the site. They've tried everything. 15 to 4. And the score now reads 15-14. Faze. They're not giving up. They're not letting this one lie. I described the task at hand as climbing Mount Everest. လာတော့ပြေးကျုံးရ Unbelievable. အတိမတော့ပြူအောင်ဟုတ်ဒါအတိမတော့ပြူအောင်ဒါတော့ဒီလမ်းမှာဒါ One more round of regulation. Have Navi got anything left in the tank? Or do we wipe the slate clean into MR3? What a run. What a run. မင်းတရားလေးလား 10 consecutive rounds. တရားလေးလား 11 required. နာပြီပဲ ABC ဝင်ဆိုရင်နိုင်နေပြီဟုတ်တယ် It's Khalil's. But still, as we said, one member of Navi just has to တ have ရောင်းတော့မရကြည့်အောင်လေ in the sunshine. There's proactive ဟေး play. အင်ရပြီ အေးမတွေ့ဘူးမတွေ့ဘူး Knocks SDY out around. Rain again aggressive. And ကြည့် Chad တာ အာ they keep ပါ fighting. အေး 3 kills, 29 frags. Twist is coming into his own man possessed.
In the cathedral, Perfecto would have to do something ridiculous. Perfecto That's the ရဲ့ impossible. ဒီဘက်လိုက်တော့ over တိုင်းသွားမယ် over တိုင်းသွားမယ် On the CT side. over တိုင်းသွားမယ် here. Perfecto, we saw what he was able to do in the clutch when he was had his thing manageable on overpass. Now needs to get past this AWP. မတွေ့လိုက်တာလားမဟုတ်ပါဘူး Carrigan containing the B push. He is boxed in. He has 50 seconds to stew in his juices right now. Once in the semi-final, once in the grand final, Perfecto stepped up in those impossible odds. They would have turned. He understands the situation as it is. And Roki's giving him a way to live. Is this indecision or is this his brain whirring into action? As the crowd tries to will us into overtime, Perfecto, there is no one cool. No time. No time. Ice cold. Sandia. But up against Robin Cool. Hey. It's his sight. He's proven it time and time again. But Perfecto, a good bullet. 9 HP. The Faze is provided. There's no truly cannot believe the country we have been given. This is a gift. ဟဲ့ရတရောင်းလဲမရလိုက်တာနော်ဟာခွေးတာသူ့လဲဘာမှလည်းအဲ့လောက်ကြီးလဲစူးစမ်းဝမုံမန်းနေ တကယ်ပြည့်နေတွေ့တော့ ဟဲ့မပြောပါဘူးပဲကယ်ဒီကန် we are face ကရီကန်တို့ KDN တို့ face ဟဲ့ KDN ကိုကြိုက်တာခါရီကန်ကြီးကိုကြိုက်เสียလားဒီလောက်မြတ်တာပို့နေဟာ စားပိုင်ဒီပိုင်းနဲ့မှာလာ ဟာဘာလို့ဒီပိုင်းရရသေးပဲ စားပိုင်ဒီပိုင်းနဲ့ ဟာခမ်းပတ်ဝါပြီကိုကျော် မနာဗီယိုတဲ့အေးငါသွားကယ်ပြီမရ ခုနစား ဟာငါချူဘာလုံးနေလဲမသိဘူး Let's fucking go, boys. Fucking same as come by, okay? face ဟဲ့ နားထောင်မယ်အတမပိတ်နေနားထောင်မယ် ဘာဖို့လဲနားတွေကိုဦးနေရပဲ ညခဏနားပေးလိုက် Flash playground Pushing mid. စီရဆိုတော့စော့ကျင်လိုက်ကွာလက်ခွန်း မအားရွာလေးမှာ CS ကအနှစ်ဂိမ်းဆရာသမားရဲ့ ဟိုကပါလဲအဲ့ဘာ butterfly minimum ဝဲလေးရှာပေးပါ I think the start. It was going long or no? I'm gonna fake အပေးတယ်ရှိရလေ I'm gonna ဒီ fake ပေးကတော့ လ လေ မ်းပြပါ ပြပေးတတ်ပါ နာသူတွေမှာရှိရမှာဟို CSG ကိုဘာလို့ပေးရှိရအဲ့တော့ဝယ် ဘာလို့အခုမှ CS လောကလေးကိုပြန်လာခြင်းနေရလဲတားလေးရ ဟာလာပြန်သိမ့်ပိုက်ပေးမယ်လေ ဟဲ့ကျူဆဲ face Nhìn lại đây nhở? From Shiro on the pole. Advantage, they accelerate Oh, towards yeah, it. road communication show. Go back there. Mình nói ra rồi. မြောက်ရပြီမြောက်ရ pushing, but I don't know. တယောက်ရဘာမှမပြောကိုတို့ခဏပွဲတယ် ပြတ်တွေ့တာမဟုတ်ဘူးအကုန်လုံးတက်ဆွဲပြီးတော့ရွာနေဘာလို့လဲမသိ ကိုကျော်တော့ကတော့ခုနကပြန်တော့ Still gets the frag. ဟိုင်းငါတို့ဘွားလဲ အမ Brookie ဟိုပါလဲ Best of fight ကြည့်ရပါဆိုမှ OD ကသွားနေရသေးတယ် ဘာသာဖိုက်လား Best of fight မဖိုးက Mirage မလားမိုက် ဟုတ်တယ် Mirage Bio fight ပါဆိုမှငါတို့က OD ပါကြည့်ရ ပြစ်နေရလေကျွန်တော်ပတ်ပြည် TDN လေဟောဘက်ဒီဘက်ငါ9ရောက် 20လား20နည်းပါနောက်နေ့ကျရင်အဲ့လိုလာ တော့ DID ကို19กว่าလေးတော့မေးကြပါပြစ်တယ်ငါ့ကိုချက်အိမ်မှာကို နောက်နေ့လာနော်တွေ့ရတော့နောက်နေ့လမ်းမေးမှာ ဆိုင်ကားလေး let's go Bữa nay thì ở sổ này. no Okay Mirage Nuke အဲ့မညောင်းတော့ Nuke ကြည့်ရနမလွယ်ဝေး ဟုတ်တယ်မဟုတ် road လေအဲ့တိုင်းပဲညောင်းဟာတော့ ဟိုကျွန်တော်နောက်ကျနေမှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဒီမှာသူ့တက်စီကနေပြန်ယူကြည့်အဖော်မရှိမှသလို nitro နဲ့nitro လေးပါလေဝယ်လိုက်လေအဲ့ဆိုရင် 1080p ဘာညာဟမ် ငါနင်တို့လည်းမချမ်းသာဘူး 1080p ရပြီ 1080p 60fps ချက်တိတောက်ရှင်း မပြီးတော့အတင်းရပြီလား ငါပြန်ဖြစ်မှာမဟုတ် ကိုကျော်အကိုပြောတာမပြောရိုက်ချင်လို့ပဲဝင်ကောင်းတယ် ဟာကျော်လင်းဟင်းနဲ့ငါနဲ့ရန်ပွဲအမြဲတမ်း
အဲ့ကောင်နဲ့ပဲငါခရက်ကိုင် Trade ရတယ် Ancient was gonna be over. အဲ့ကောင်နဲ့ပဲ Of the second half, we're still here, and we go to overtime. Incredible individual performances. The cathedral is in elation. In celebration of the impossible comeback becoming a reality twist. သူများကြီး celebrate လုပ်တဲ့ပုံကအမြင်ကက်စရာမကောင်းဘူးအဲ့ကောင်ကြီးက And company up against Navi. And we head to overtime. Chad, Navi surely still on this T side. So few and far between. Could they post the round? 3 is the magic number, and that's all they've got to play with. It's 11 consecutive here from Faze. Let's see if they can keep the ball rolling. 都想着上古的兄弟。好咧，ဆော်လို့ရလားတဲ့။တော့ iPhone 10လောက်ကနေစဆော်လို့ရတယ်။ What's the answer? စင်ပဲလုံးမရတော့မယ် He was completely blind. No sound. Twist just has to watch. ဘာလို့ကြီးဖြစ်သွားတာတော့တက်ပြေးတာ တတောင်းစားနောက်မှာပြေးနေတယ်ဟိုဆွဲတီရဆွဲနေငါစိတ်ညစ်နေအဲ့မအဲ့ဘူးဖြစ်နေ It's been so elusive. Now they've got it in the palm of their hand. စိတ်ညစ်နေရုပ်ကြီး Around too late, maybe. ဘလို့လဲ ကောင်းတယ်ဗျာ Carrigan's aggressive adventure. အဲ့တော့နေမိုင်းပြီးလာကောက်ပေးမယ်တော့ Options few and far အဲ့ between. တော့ Gamble stack here from Faze. They want to deal with SDY and effect their presence towards B. Drops in mid, that smoke will fade. Oh, this is something. The fight's going to come their way It's here. fading. This will send Navi elsewhere. Let's get one back. They should start taking space. Return Perfecto. Spot him out. And Long enough to take. Faze can still call this one back. Rob's going to be in position. အော်ဝင်တော့မဲ့ချိန်ညမှာပဲ နိုင်ပြီဘာနိုင်မှာပဲ 4v2 ဟမ် Not a peek. အမ rain ကထု Spotted ပြီ out on B. Catches the Perfecto lurk. ရသေးတယ်အော်နာဗီရသေးတာလေဟာဒီဘဲတွေပြဿနာ Oh nice nice We said someone was သူနေရာလည်းတိထားတယ်နောက်ဆုံးအစ်စေးပဲ him, and he might as well close as well. It's only Ray. အေးစင်ပဲအော် A quick headshot on the way into the Flash. site. This is for the ace. An ace clutch. Can't fail now. And Navi found the opening. Can he flip Feel the the- script? Electronic hiding in plain sight on the bomb အင်္ဂါ side. ဘူးများပါနော် ဟုတ်တယ် One chanceအော် at a မော်လီက 50-50 ပတ်မာ time ဝါ ticket. One chance. One opportunity. And bits there to Oh stop. nice အဲ့လိုမျိုးအခုနောက်တော့တပွဲတော့မရနိုင်ဘူးလား They'll leave them at 11. The streak's ended. ဘက်ကငယ်ဆုံးမောပါ It's all level now in overtime. And Navi the one to draw first. တာမှန်ကြတာ Yet again an SDY. မှန်တယ် Only 14 kills to his name, but that is a solid frag. Nothing else matters at this point. Everything Oh, matters yeah. here. ဘာကိန်းမှမသိဝါးရောက်ပဲ Does that deter Twist? He was such a dominant force. He forced Navi away from mid through his prowess on the clicks. He's မှ back ညက်လေသမ်းမိုင်ခွဲတယ် with support. အော်နာဗီဖိုင်နဲ့ face နိုင်တယ်မထိုးကြဘူး Immediate seizure of lane. Look at this. ဒီမှာ SDY. ထိုးပြီ မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့တကယ်ထိုးတယ်နော်နောက် Distinguish is a bit of an issue here. Spamming through, you said would it deter Twist? I don't think ဟို anything ဘော would ဒီ deter ဘက် Twist လိုရ right ကြည့် now. He's sitting on a heater. He's feeling it. He's not going to back down. The Canadian နိုင်ငံမှာလမ်းပွဲလုံးလို့ moving forward here into another round. This time, မြန်မာ no နိုင်ငံမှာလည်း free ပိုဘောလုံးသင်းဖန်နေကြည့်တယ်ကွာတော့ဆက် Rocking လို့ the ရ M4A4. တော်ကိုမှာ Headshot to rival that a bit. ဝင်နာဒေါ်လာဘလာမသိဘူးဗျ taking the pace out of it. Remember Navi in the early stages, how often they were taking damage, giving away kills. သူတို့ရအစရချမ်းသာနေပြီဗျ It's နော် evident. It's evident already. Rain this time has been သူတို့တွေကရှိုင်းလေးလိုပဲမြန်မာနိုင်ငံမှာအချမ်းသာဆုံးဆွေးမှာ fades, and တလားဝင်ငွေရယာနဲ့ချီရှိ that will force a reaction out of Faze. He's ahead of it. He's just going to choose to fight with a perfect flash. Forces them to turn tail, tuck, and ပွဲကြည့်နေဖိုက်တီစာနေ relax. This is the chess FD game. FD မှာသူကတီးတီးရ Navi know they have to expend that much utility just to buy the space. They still don't even know completely what lies on the other side, but they have a pretty good idea as SDY. He's going for a little hole alongside of Rain and Carrigan. The bomb to be scooped up. 25 seconds left on the clock, and it has to be a B finish. ဟိုတီကြနေရှိမြန်ဟိုတီဆို overtime ကိုပြောရလေ15ဖြစ်သွားလို့ And Navi နောက်ထပ်3ပွဲစီထပ်ဆော့ရ really down to the wire though. 19ရင်ရတဲ့လူကနိုင်တယ်ဟော And Brokian able to do so. Still Oh, notဘာ trying. ကြောက်ကြည့်နေတာလဲ Splash. The two of them, there's no hope unless လက်က Brokian ထိသွားတော့ really မ tries သိ his ပါ luck. ဘူး And ဟို yeah, တက်ပြင်းလိုက် SDY. တာ First simple. Now some die young. ဟာဘရိုကေးရဘာလို့စမုတ်ထက်ပြန်ပြေးသွားလဲသူကလည်း These elusive T rounds. ရပါနော်ဒီမှာတော့
In the bank. A triple kill from the newest edition. Robs is being stared at. Perfecto lets it go. They're so low. Hey, too low. On the AWP. Robs handed a clutch he can handle. So low. On time as well. Robs, one bullet could do it. He's counting in his head. He peeks out. Oh, nice. A quad kill to push Navi closer to glory. Third map of this grand final. And then he strikes right here on the biggest of stages. SDY gets Navi their second T round in overtime. And watch this one back. This perfect. This is what you need from SDY. He not only opens the site, a double onto the veterans. He closes in the 1v1 and look Oh, at damn you, Sana. pumping his fist into the air. Sana. Evasive teams are coming his way. Is there anything Carrigan could say? What is he up to? What is that? Into Perfecto with a quick slap. Yes. Oh the hell, that bit that show. And a convincing round. In one of the quickest 60 rounds we've seen. What a shot from Carrigan there. Just so I was celebrating SDY in that performance to get them another round. Carrigan, he's having none of it. ခုနအဲ့လိုမဆော့ဘူးအဲ့ဒါပြောတာလေခုနအဲ့လိုဆော့ပါလားနိုင်နဲ့ကလည်းခွဲလို့လေနဲ့လိုက်ပြစ် It's a T-side majority. Surely that's a leg up for Navi. Can Faze? The T-side was so long ago. The T-side was so long ago. Can they replicate that? 2 of the 3? It's a very tall order. Look at this man. This man wants to secure it right here on his own volition. ဟဲ့စင်ပိတ်ရမှန်လိုက်တော့ကွာ Calls it off. Fired a shot over towards B lane immediately here, congregating in a main bit right now. He has support of Simple. Bit of utility left over. There's a smoke, a HE to try and stall this one out, but they're looking to apply the trade towards A. Simple will be smoked off here. Does he want to play ahead of it? He'll be ahead of it. Plenty of time, plenty of time. Hey, Rush B. Already chipping away. Carrigan leading by example. The front of the pack over the smoke. Oh, nice. Yes. Oh, nice. 你個看你呀啦နော် face 看你呀 yes နေတယ် yes နေတယ် Terrorist ဖြစ်သွားပြီ Oh my god Oh there They regroup. Attention. Drawn towards Donut. Hesitant is Simple. He has the bomb in his sights. And leaping to retrieve it is the brave Norwegian. You got to get it down ဒီမှာ now. ပဲဒီမှာပဲ plan နော် No smokes, no nades. It's just guns. 3v2 retain For these two to recover the round. Oh. Simple posted up for that. On the crawl away and crawling away. တိုင်းငါတို့ clash နိုင်တယ်နော်တိုင်း He's going to move on here, Brokey. Because a little bit quicker on this. Look where they're planted. Look where they're planted. He's going to sit it. Brokey doesn't know. Brokey doesn't know they're going to refuse. He's not going to get there in time. The around the world maneuver. They call the block. And that's 18. Against the wall. On the CT side. တမတ်ဟုတ်တယ် map for Mirage ခင်ဗျဒီအလဲခွဲတဲ့အေးအဲ့ဒါပြောတာလေ Discombobulated. အလဲခွဲကောင်ရဆောနာအဲ့လိုတွေမပြစ်ဘူးတော့ And asked to once again do the impossible. They've been up against it now, and this, as you mentioned, this is harder. तू က LEM နော် LEM ဟလာရှိုင်းလက်အရင်တော့ LEM Look at this. Navi have just dispatched the whole squad. LEM မနေပြတိတ်နဲ့ဆိုတိတ်နဲ့အတောင်နဲ့ဆို In that mid တိုင်း fight, ငါတောင် Simple ဒီ lit by မ the ရောက်ဘူး flame. MGE ထိပဲရောက်တာ And abandoned by the squad. He is now တော်ရော solely MGE အခု responsible ဆော for ရင် this ဆေးဝါးလောက်ပြန်ဖတ် crucial part of the map. Carrigan really stretching his legs early as well up the lane. Smoke buys him time and respect. Nova 1-2 ဆိုတော့ပြီ အခုကျန်းနေရဆေးဝါးမှာပဲ Electronic. Perfect trigonometry. Gets the nade in the crotch. This is very deep What do they utility do? being used here. ကဲနိုင်လက်ပါတော့နိုင်လက်ပါတော့ I think it's a close mid fight. ဒါပါ overtime ထပ်သွားရအောင်ဒါယူတော့ပါ Rotations. Simple's rotating back. The mid control still comes through. Falling နိုင်လက်ပါ forward တော့ off the ledge. Carrigan နိုင်လက်ပါ contribution တော့ with twists here, and that nade lands right between the two of them. Softened up. There's no way you expect a setup like this. Put their pieces in push place. လာပြီတိုင်းပြပြလိုက်နှစ် ဘီ ခေါ ယို က် သွားနေပြီဘီယို comment နေပြီ comment တွေကဘုံကြီးရ And he's getting shot. Oh nice perfecto နောက်တစ်ကောင် Nothing to provide into the side. Down and out. Oh. Navi 3v3. Oh. Another Brokey.
Twist is there as well. We're in a 2-on-2. Yeah, With the blink of an eye. And the drop of a hat. Simple. She puts his up on his back. And a deagle right to the temple. Sensation. And Rookie of the Year could try and close a 1v2, but that's smoking a kill. Quite pairing. Oh, Twist on the jiggle. Confirms his position. That's going to get the nerves going. Round the world. He's baited him in. They can't find him. Twist distracted. If he can just do it again. He's on it. Yes! Mai đề lâu qua được quan liền sẽ quán lại thế vợ. Ai còn gì tôi là ai lùi biết đã tôi là khuấy lùi biết đã ai twist cả. Ai round liền làm gì vậy? Ôi chắc là 3 分được là quên. Đó bị. Dạ đấy, nấu quế mà thế là nấu quế and hả? Allah. Hả? Beji hả? Beji thì bao giờ vào đấy, Beji. Nấu quế à mà biết gì vậy mà. Đi nấu quế phi là biết gì. Không bao giờ dùng gì vậy? Màu số này để ăn số này thì bữa sau bí này à, xa xí. Thấy à? Ủa? Đi nói nó Russia đi về quá. Mình nói chơi nè, mà chỉ mà đó yêu này được. Có thể mà gì gì? Ai nó làm gì nó lo cái. Cố câu gì, shit câu gì, phải đòi vậy mày. Đi biển à, lập cái sai biểu. Tôi biểu này là. À, bữa sau à, hùa. Đi vai. Nó đi vai đâu mà. Để lâu đi kem bả bị vào rồi mà. Ồ, 360 của nó còn lên. Có được không rồi. Thế ấy này lâu này con đấy mà bà chú gì à? Đúng mà con. Mày đấy. Đúng mà con. Mẹ xem bây giờ rồi anh à. Xem bây giờ phi kè nè, mà nâu số mà. Mày bê lem không con. Tôi nói ấy này, cái gì mà bài sao đấy mà? Chocolate. Crispy chocolate. Navi drama khen nhà bài sao lại xin nên chú về cái gì số đấy. Bà đi tên này. Ông nên nè, bà chỉ chú xem về biểu biểu ý. Cô cho nè, nó cá lê đấy. Đúng là sao phim chỉ là cái này cái nó short đâu mèo. Navi mobile legend à chén à? Xíu rồi. À Navi mà mobile legend gì vậy? Làm gì? Chị bảo u sao rồi? À Navi mà mobile legend gì đấy? Mất tiêu là. Anh làm nhiều lần là chẳng cái này Navi đâu ra vậy là? Lần là cháu nghe là chứ. Nó có sự shit. Eo à? Người đi đu ron như thế nào? Navi mobile legend. Ồ, dia smooth. Sao lại xuyên nhỉ? Xuyên nhỉ à? Navi mobile legend gì đấy? Tôi chạy gì cú kìa mà. Chén này. Navi mobile legend gì đâu nhiều nhỉ? Gì vậy mà con mà. Mẹ con mẹ thôi là một điều đấy. Phu giờ à mà thế này à? Mobile cái này thì mà to thế nào? Mobile legend đã thiên lý đã về. Ê quả, ma bài cho nó ma bài. Xem bây giờ po chạy ba ý điều gì nào? Nó sao méo vậy? Ba con nó play bù vậy hả là? Biến gì mà biến là cái mình nó còn nè. Tôi gì mày? Lô bé biểu à rồi, lô chó biểu khó à. Đi giờ nó rồi, đi giờ. Cho nó cả đấy à, ủa lấy chân cái page lấy mà lấy đi là, tôi tên này đã season phong lấy tiền về đi là. Wow, không mày, tôi đã mà không chỉ bảo. À, tôi đã mà không chỉ bảo. Ta bảo đi nó tới phim mày.
ခေါ်ဒိုတာကတော့လုံးဝမခုတ်တာ လာပါဘောင်းဒီရောမှာသွေးဖြစ်နေတင်ပေးမယ် တဝဲကောက်7သိန်းပေးခုတ် နှစ် yes နှစ်အော်နှစ်တလုံးလေဒီသေးတာကြက်အဲ့တနက်ကမှတနစ်တာတော့မနေ့ဆိုတင်ပေးအဲ့မှာ rapid အချိန်နေပြန်ကြည့်လို့ရ ကြက် US Air Force တူ မနေ့ပြန်ဆိုကျွန်တော်မမီရာည9နိုင်ပြန်လာ ဟောဖေးလို့ ဒီသူဆိုးတယ်ဟဲ့ဟေးမဆဲနဲ့ဆဲလို့မရဘူးဒီ stream မှာ ဟုတ်တယ်တိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာအရန်များသွားပြီ နည်းများညနေဥတာအိမ်သားသွားအောင်သွား အော်အိမ်သားထဲမှာလိုက်လွင်နေလိုက်လွင် တက်လျံဆိုးတဲ့ဇော်မင်းလွင်နဲ့ဇင်လင်းတူတဲ့ကောင်းမြတ်ထွန်းနဲ့ဆိုင်းကြော်ဆိုတဲ့ face က Ukraine ပဲလာတယ် ဘာဖန်ကိန်းဆက်လော့ကဲ9កောင်ချင်း10កောင်ချင်း အမစီကပြေးလာခြင်းပုံမှန်တော့သွားတယ်ကျွန်တော်အခုတည်းစားတော့စားနေဘိုက်တွေပြန်ရိုက်ဘိုက်တွေကလုံးထွက်လာ နိုင်တဲ့ပတ်စံလေးနဲ့ဓာတ်လေး movie လေးနဲ့ဇင်လင်းထူးတဲ့ movie Telegram မှာရှိရခင်ဗျကျွန်တော်တော့မသိဘူးအဲ့နဲ့ ဟယ်လို1 days ပဲရှိလားလို့ အေးလိုက် ဓာတ်လေးတစ်ချောင်းလောက်လိုချင်လို့ပါလို့အေး ဟေးငါ live မှာအဲ့ဒါကြီးမ on နဲ့ကွာကူတာမလုပ်ပါဘူးဆိုမှသူများလာပြီးတော့ on မိတ်ဆက်ပေးပြစေကျွန်တော်တို့ဟို ကွာကူတာပတ်စံမရခင်မဆက်မရနေပြီးတော့မလုပ်ပါဘူးဆိုမှလာပြီးတော့ on နေတယ် ဆရာငယ်နေတဲ့ပုံပဲ ဟာဘာလို့လဲဟာ ဟာဒီ6ဆုံးလုံး ငါပြနိုင်သွားတာဟုတ်တယ် ဘောကြ ဝယ်ပြန်ပေးမယ်လား ရပြီ ဘယ်နှမိနစ်စမှာလဲ15မိနစ်လား အဲ့ခုနက7မိနစ်15မိနစ်ပေါ့ ဖော်ခိုင်းတော့စမ်း တော့ဖြစ်ရ3ရောက် ဟိုကောင်းမလားအရင်တော့ hair rider ကောင်းတယ် ဒီမှာကြည့်နေတာတဲ့ Navi fan ဖြစ်နေလို့လေ bro အဲ့ Navi fan live stream တွေမှာမကြည့်နဲ့ Navi fan live stream တွေကမကောင်း ကျွန်တော် Navi fan မဟုတ်ပါဘူး ကလေး face coach လေ ဘူးလို့က Navi fan မဟုတ်ဒါပေမဲ့ Mirage ကိုကြည့်ကျင်လို့ New ကိုကြည့်ကျင်လို့အားပေးနေ သွားပြီ ဒါဆို face က Mirage မှာနိုင်လောက်တယ်အားရ မောင်နေကိုပေးသေးတာဘာလဲဖိစပတ်ပေးသေးလား ပေးရ ငါစားရရင်ဒီတဘူးလုံးကုန်တော့မယ် တခါချင်း auto check ရမှာ ပေါ့ပေါ့ အေး အခုနကရေးရစီ ဟဲ့ရစားကောင်းကောင်းနဲ့စားရင်ကုန်တော့မယ် အေးနော်အခုမှ Navi က IGM မရှိဘူးပဲ တောင်းစားလေးအိတ်ဝိုင်းခုနတကယ်ရွာနေရကြီးအနောက်မှာလေကိုပြည့်တီပြီးနဲ့ အခင်းနဲ့တူလို့ဖြစ်မယ် အေးဆိုငါဒီမှာ Navi နဲ့ဟိုမှာကြည့်တော့အတော့ပြေးရှိသမျှအကုန်ဆွဲချနေပြီးလိုက်ရှင်အောင် ဟိုကြီးမရ စနရောင်းနောင်နဲ့အမှန်ကန်ခမ်းပတ်ပြီးတော့มาတယ်ဟုတ်ပါခမ်းပတ်ချက်ကြီးကတော့ကြောက်စရာဒီတိုင်းဆိုနိုင်လောက်ပါပြီးတဲ့ no Mirage မှာ face ကနိုင်လောက်တယ်အားကြောင့်အခု Navi ကိုအားပေးရ 3-1ပြီ 3-1မှာ Mirage မှာ simple လာတော့ simple ချူလေးဖူးတူလာ ဘာ3-1မှာလဲ3-2ပြီအမှကြီး16-9နဲ့နိုင်သွားလိမ့်မယ် face က face ကိုတော့ထပ်ပေးမယ်လေနော် အမှကြီး16-9နဲ့နိုင်သွားလိမ့်မယ်ကြီးအန်နာထည့်တာ sorry ပဲ 16ကိုဆိုအန်တာလား ဖိစတယ်ကောင်းတယ်ကောင်းတယ်ငါလေးပြောမရ အမရဲ့ဓာတ်တယ်ဘာတော့မမိမိတော့ဘူးတော်တော်ကြာနေပြီရေကောက်နေရပါပြီရဲ့ အဲ့ဒါ smooth တော့တော့ဟိုပါလင်းဒီတို့ ဂိမ်းဖက်ပြော အစားသေးဘူးလားကြည့်နေပြီတော့ ဂိမ်းဖက် 15မိနစ်လောက်ကြာအောင်ပါ စာနဲ့မက်ဆူတဲ့အတန်လားမြန်မာနိုင်ငံမှာသူ့လောက်ဆွာတဲ့ main ကလေးဆိုတဲ့မှာချိမှမရှိတာအဲ့ကြောင့်ကြီးရလို့မရှိ ဟာ emotional damage ဟိုဘယ်လိုပြောရတော့ပြရတယ်ဟို ရပါရငါတို့ကကြီးမဲ့လူမရှိပေမဲ့ လှလိုက်တာအပြလေ ကြီးမဲ့လူမရှိပါဘူးကြီးမဲ့လူမရှိပါ လို့ရလိုက်လို့ game fight က new ဒါပြီး Mirage ဂိမ်းဖက်ဆိုရင်တော့နာပြီပဲလားဂိမ်းဖက်ဆိုတော့နာပြီလား အော်ငါဒီထွန်းအိဒရာဘူတော့ငါမနိုင်တော့ပါလားငါဘဝအခုနောက်ပိုင်းပွဲတွေကဓာတ်စူးတော့မစောကြတော့ဘူးနော်
嘿嘿。風呢度把問題。呢度咧我咪唔一路呢度。風呢度把問題。ဘာကြီးလဲပြန်မလား ဟုတ်တယ်စု မြို့ပြီးမှ Mirage လာမဟုတ်ဒါအခု Mirage လာမှာ ဟိုရှက်စရာဟိုလိုပြောနေ ဟမ်အခုက Mirage လာမှာ Adventure ဒီဟန်တို့ယူမယ်လေ Let's do a big lemon ဆိုတာလေ Hey နဲ့ twist ကောင်းလို့ send around combat တာတယ်ဆိုတော့တီဟာအောင်နဲ့ကြည့်မဲ့လို့ချစ်မဲ့လို့တပုံကြီးပါဒါပဲ baby လေးပြောလိုက်ကိုရီးယား face man ဟုတ်တယ် face man face နာပြောင်းနေပုတ် ကိုရီးယား KDN fan ရုပ်ကြည်ရအိမ်မှာအိတ်နေ အေးဘာလို့အစောကြီးပြန်သွားလဲမသိ ဖိုးရကြီးကွ ဝမ်းနေလိုက်တာ တော်သေးliquid လေးရဟိုတီမီတီရောက်လာနော်ငါ liquid လေးရ နောက်ကြမှာပသိမ်နီကိုလာခဲ့မယ်နော် တော်ပြီးပွေမတော့တော့လားဆိုဒီရိပ်ပဲကင်နေမသေးတော့ ပသိမ်နီကိုလာခဲ့မယ် နင်ကပသိတ်ဘရိုကီလားပသိတ်နီကိုလားတခုတော့ယူခုနလည်း twist ဖြစ်ချင်လိုက်သေးရဲ့နင် ငါလည်းပြောတော့ ခုနလည်း twist တွေပါလောက်လိုက်သေးတယ် ဒီရိပ်ကင်နီကို အော် ဟုတ် လာ ကင် အောက်ကရဘရိုကီပဲ private ကင်ရောပါ twist ပေါ့ အဲ Mirage စောင့်နေတာတဲ့အခုပြီးသွားတဲ့ game 3က new လေးတဲ့ဘာတော့အန်ရှန်ပါခုနဆော့ပါအန်ရှန်ပါ Mirage ကမသိဘူးငါတို့ face ပဲမလေး face ရိုက်မှာကြည့် ဟုတ်တယ် လက် gate crash ကြီးကထူးဆန်းတယ် face ကအန်နာနဲ့ကိုရိုက်မှာအန်နာ minus 2.5 300နဲ့ရိုက်မှာကြည့် gate crash ကြီးကနည်းနည်းအစ်စ်ဖြစ်သွားပါလားလို့ မရွာနဲ့နော်ကိုကျော် လာလို့အနိုင်ပဲလာ3ကလာ ပွင့်အောင်မလား နေဖုန်းခန်းပါ live တွေတွေ့နေပြီလား what the fuck ကိုတုံးတာ နေတော့ရတယ်နေအောင်မယ်နေ3လားဟောလို့ပဲလား No ဟာလား ကာရကန်ယူ သူ့ထက်စကားရမ်းများတာပဲဟုတ်တယ် bro ကျွန်တော်မြူလိုက်ပြီ ဟဲငါ 4 guy ဆော့နေရလေ အဲ့ဖုန်းကိုဆော့မယ်လေ တယောက်တည်းဆော့နေရငါနင်တို့ဘယ်သူမှမဆော့ဘူးနေရောငါနောက် round အောင်ပြီးသွားပြီ ဟာ နေဝေးလာမနေနဲ့တော့အခုဒီဟာပြီးသွားရင်ဟိုမှာပြန်စနေပြီ အဝဲစားတော့ ဖွင့်နေကြတယ်စတော့မှာ အိမ်မဲဆိုရင်ပွဲ ဟိုဘက်ကငါကြည့်ရတယ်ငါဆော့တဲ့ရငါနေငါဖုန်းယူချင်နင်ကဘယ်မကြည့်ပဲဘာလို့ဆော့ကြည့်နော် တင်တော့မှကြာမှာအိတ် နန်းပါအိမ် အော်ဘက်ကနေငါမြန်နော်ဆော့တဲ့ပြန်နောက်နေငါဖုန်းယူကြည့်နော်အော်ကိုပြေဟဟလာကျေးဇူးပါလို့ပြောပြီနော်အမောင်ကျွန်တော်အဲ့လိုပဲကောင်မလေးရချစ်ကြကျွန်တော်ချစ်စရာကောင်းတယ်လေသိရမလားဟာပင်ကွင်းပူးပါတီတယ်โอเคခန်းတက်တွေထွက်တယ်ခုနဆိုနှစ်ခန်းတောင်မှမစော့ဘူးတဲ့ဟာကြီးအဲ့ကွန်မန့်သဘောကျသွားပြီကိုပြည့်ရဲ့ကွန်မန့်ကဲပင်ကွင်းလူလိုက်ပါအောင်မယ်ဟေးတကောင်လောက်โอเคရပြီဟေးရပြီဟေးမလုပ်ပါနဲ့ငါပင်ကွင်းလေးနိုးအဲ့နောက်ကကောင်ဘာဖြစ်ချင်နေရအဲ့နောက်ကကောင်ဘာဖြစ်ချင်နေတာလဲခွေးတော့ကွာHey, no. No. ngã bên quỳ hai ông cháu sắc cả mình lú rồi đấy lú cái tên nào vậy no ê bên quên nó co ha bên quên đi xa pan ha bên quên ya Okay, Navi.
ဘာတွေပြေးနေရလဲခုနအမညီမနဲ့မင်းနဲ့လားတဲ့နင်မေကဒီမှာအချမ်းဖီးနေလောက်ပြီးတဲ့အချမ်းဘာဖြစ်နေအချမ်းကအသေးကွဲနေရလားဘာလို့ငါစူစားရအသေးတွေကွဲနေကြလဲမောင်နေပွိုင်းရဘယ်လိုပေါ်อ่ะအသေးကွဲတဲ့လူမလုံးနဲ့အသေးခွဲတဲ့လူလုံးအဲလေမြောက်ပေးရအဲ့လိုမျိုး chat ကလူအများကြီးဟာ chat ထဲမှာလူတွေပြောနေနော်31 of course တဲ့ ဟဲပြန်လာပြောအောင်နော်ငါ့ကို ဟုတ်လာသေး โอเค point ဝင်ခိုးနေ ။ရပြီချူချူဘာကြီးကြိုက်ထားလဲမသိဘူးငါတွားကြည့်ရမှာတော့ရင်းထဲမှာမကောင်းချူချူ ကိုမီးစားခေါ်တယ် ။ဘာကြီးကြိုက်ထားလဲမသိဘူးခုနအနောက်မှာလေငါကတင်ပေါ်တက်ပြေးပြီးတော့ဆွဲချအကုန်လုံး big shot အော်အဲ့ဒါငါသိတယ်အဲ့ဒါဆော့ဘူးတဲ့။ဟဲနေပါအောင်နဲ့မကွဲပြစေနော်ချန်လီမြန်နော်ချန်လီမြန်စွန်တော့စွန်နေနော်တိလားချန်လီမြန် ဒီတိုင်းက ချန်လီမြန်စွန်နေတမိုင်းဒေးမှာဆိုမလီ I love you bye I miss you I love you တွေငါတွေ့ငါကောင်တွေပေါ်တော့တာတော့ကောင် သူကြည့်ရချူချူတော့နဲ့မနိုင်ပဲမြပ်ဝင်မနိုင်တာမဟုတ်ဘူးဟဲ့ကြောက်ပါကွာပွဲရဟမ်ကြောက်မလားဟလားဟိုပါလေမ3နဲ့မ4ကြမှာ player တွေနားရအောင်လို့ဆိုပြီးတော့မဖြစ်တာပြောတာဟုတ်တယ်ဒီကောင်ကြီးကြောက်အောင်မှာပြင်းနေမှာထွက်နေပြီးတော့ဘာညာရှောင်းဟာပတ်ချီ challenge တွေလုပ်နေတယ်ကောင်းခေါ်ရကျွန်တော်ပတ်ချီမစော့ဘူးမစော့ဆိုအခုမစော့စေခြင်းနဲ့စူစာရှိသေးလို့မစော့တာစူစာအကောင်တော့အမပတ်ချီပြန်စော့ပါတနေ့တောင်းဆိုနေကြစော့မယ်အခုဟာဒီလိုမျိုးလောက်ထားလို့မစော့တာကော့ဘွိုင်းကော့ဟုတ်တယ်အတားပဲထုံးဒါလေးတော့စော့ကြည့်ဦးမယ်ကွာဟဲ့အဲ့ဆိုကြောက်မလားဟလားပေးကန်တယ်ဟိုကြောက်မဆိုငါတို့ဟိုပါလဲ short match တွေပါတော့စော့လို့ရတယ်မင်းစလေဒိုတာစောတယ်ကောင်လေးအကောင်အသေးလောင်နဲ့ကောင်အန်နီရကောင်လေးတဲကွဲစီချင်ရောလားဟိုကလူတွေကြည့်ရှိရဒါရင်တော့စီးပြီးမှဆိုရတယ်အဲ့မင်း share အော်ရရော Apex ဆော့လေးတဲ့ Apex တွေပါကျွန်တော်အမှန်တမ်းပြောအဲ့လောက်မကြိုက်ဘူး Apex တွေ490အဲ့လောက်မကြိုက်ကျွန်တော်ကောင်းတာသမားဗျအမှန်ငယ်ပြောရင်ကောင်းတာလွယ်ဘာမှတော့စော့ကျင်တာမဟုတ်အလုပ်တွေပါရှိလို့ရှိရင်ဒါအခြားလူကြည့်တဲ့ဟာလေးရှောက်ပြီးတော့အဲ့လိုဂိမ်းခြားဂိမ်းလေးရှောက်စော့ကောင်တာကိုများလူ1000ကျော်လောက်ကြည့်ကြည့်ပါလားနေ့တိုင်းအဲ့ဒါပဲဆွင်းမှာknife giveaway တဲ့ငါမှတော့ပတ်စံမရှိဒီတစ်ချောင်းနဲ့ကင်နေဘယ်နှစ်ရှိပြီလဲမင်းစလွေးကောင်းမြတ်ထွန်းတဲ့အဲ့ဒီအချို့ streamer အားကြ skin တွေအများကြီးပဲ slice scraper တဲ့ကဲပထမဆုံး round မှာ slide နဲ့ဗျာအော်ငါထိတ်ဆုံးတော့မပြုတ်တယ်အခန်းအေးဆိုမိုင်းဟိုကလာဖောင်းတော့ကိုရွှင်းကြည့်ပါမရောက်လေငါ Facebook partner လောက်ထားလေအဲ့လိုမျိုးစင်မရဘူးမရဘူး block ထားနော်ဟာအဲ့ Facebook ကငါ့ကို email ကိုချိန်နေဆွဲနေခွေးတာယူကပါတောင်းဝါလို့ဒီလာတဲ့ကိုကြီးဒီနောက်နေပန်းအောင်ဘယ်မှာမကြည့်တော့လား31မဲ့ဘယ်မကြည့်တော့ဟာလာပါဗျာအေးမဖြစ်ဘူးနာဗီရပါရုံးသလောင်းနေဟဲ့no ဟဲ့တက်လို့မရဘူးဘာလို့တက်လို့မရရှင်းဒီတော့ဂျီမွန်တော့စစ်ဟမ်ဂျီမွန်တော့စစ်ရေပြေဆုံးအိုးတော်သေးတယ်တာအေးပြုတ်ကြပြီတာအေးဟာဒါပါကြီးလားအော်
ကိုကျော်ပွိုင်းတော့ရပြီကိုကျော်ပွိုင်းတော့ရဝိုင်း ဒါဘယ်လိုပြန်တက်မှာ ဒီပြောနေ စာတက်လာတယ်ပြီးတော့ refresh တော့တော့ပွိုင်းတော့ရတော့ပါလေ ဟုတ်တယ် အော်မရဘူး just one blah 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 3 point နင်တို့ဘာလို့ဘယ်ကနေပေါ်လာ ဟာ Twitch မှာ chat ရှိရလေဘေးနားမှာ chat လေမှာ ဟေး ဟာ Twitch ဘေးနားမှာ chat လေ bro မှာအများကြီးတွေ့တယ်အဲ့ဒီအပေါ်မှာလေးကြော်သွားပြီလူရဲ့အဲ့လောက်များတယ်လူ2သိန်း9000 2သိန်း8000မှာလူစာရေးဆွဲကြရင်ကိုကြောမြင်နေသေးစား ဟောအဲ့ဒီမှာတွေ့ပြီ ဟဲ့ဘာပွိုင်းရလဲ Facebook point Facebook point ဟော300ပေးရအောင်နော်လူတွေဒီကလူတွေ We are back in 7 minutes download သေးတယ်ငါတော်တော်တော့ပြေးလိုက်အောင် ဒီပေးနေလို့ပေးရ 9 minutes လို့သေးတယ်ဟိုလာဖို့ ဟောရဘလာရအောင်ကြာ တစ်ထောင်လေထောင်တစ်ခါပြီးသွားအောင်เนาะ ကိုထက်တဲ့ကိုထက်ဘာဖြစ်လဲကိုနာမကိုကြကိုထက်နဲ့တော့ကြော်ပါအဲ့ဒါဖြစ်တင်လာတယ် once upon a time နဲ့ running run တဲ့အမဒီစီမှာစူစာရီတို့စကားပြချိန်တွေတဲ့ခင်မြောင်ဆလော့ဆော့ရမင်းစစ်လွင်တဲ့လန်ထားတဲ့ Dota 2 fan match ကအကြောင်းအမှတ်တရပြောပြဆို fan match ကကျွန်တော်တို့ပထမဆုံးကျွန်တော်နဲ့fan 9ယောက်နဲ့ပွဲကိုပြောရလားဒီနောက်ပိုင်း MSI fan match ကိုပြောရလားခင်ဗျာဟဲ့တဲ့ဖီးနေတာတဲ့အမ stream ပြေးစနိုင်တဲ့မီယာမ sniper room ပေါ်မှာထိုင်ရင်းနဲ့တေဝါရတာမျိုးတဲ့အေးနော်အဲ့တော့ကတော့ပြောစရာကြီးဟမ် မကြီးအတန်ပြောင်းနေမကြီးအတန်မိတာ ဟမ်ဘာလဲ ဒီပြောက် ပါပါမို့ ဘာလဲ nothing MSI fan match တော့ခွဲဖြစ်နေရလေကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်နဲ့ Sky High လာကျွန်တော်ရဲ့ Sky High ရဲ့ little ထက်ရဲ့တသေးကို Sky High ကလည်းမစော့တက်ဘူးကျွန်တော်ကလည်းမစော့တက်ဘူးထက်ကသူကစော့တက်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ကျန်တဲ့2ယောက်ကစော့တက်တယ်ဒါပေမဲ့2ယောက်ကမစော့တက်ဘူးဖြစ်နေရောတိုင်ပတ်တာပေါ့တိုင်ပတ်တာဆိုတာမီးတွေလည်းနင်းလို့နင်းဟိုဘက်ကအဲ့မီးခင်းတာရှိရဗျာဘယ်ဟီးရိုးကခင်းမလို့မသိအဲ့ကျွန်တော်တို့အလဲရောက်ပြီဆိုမီးတွေခင်းမီးတွေအောက်မှာရောက်လာရင်မီးတွေပေါ်တက်နေမသိဘူးကိုဟီးရိုးကဘယ်ကိုရောက်နေမှလဲကျွန်တော်မသိကျွန်တော်ပြဿနာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့သိလားကိုဟီးရိုးဘယ်ရောက်နေမှမသိ F1 အောင်လိုက်နေလေဟီးရိုးကကျွန်တော်အလို့ရောက်ကိုမမှတ်မိကိုဟီးရိုးရောက်မမှတ်မိရောဟီးရိုးတွေကရောပြီး F1 နှိပ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်လူတွေတွေ့အဲ့မှာဘတ်တက်ဖြစ်တဲ့ခါကျလို့ရှိရင်အဲ့မှာ QER ထိုင်နှိပ်တာတခါကျရင်ထိုင်နေနဲ့ကိုဟီးရိုးကရှော့နေရတာမသိလားအဲ့မှာနှိပ်ပြီးတော့မှဟီးရိုးကရှော့ဆက်ကန်လောက်ရှိပြီအဲ့လိုမျိုးဆုံမဲအဲ့မှာလောင်းနေဆိုကိုကတော့မလောင်းကိုကကြောက်အားနာကျန်တဲ့လူတွေလေကိုကမစော့တတ်ဘူးလေအဲ့လိုဆိုကိုကောင်တာမှာကွာတိလာခုမှကောင်တာပထမဆုံးလာဆော့ရဲ့လူကိုကြည့်ပြီးတော့ဟဲဟိုကလောက်လိုက်တယ်အဲ့လိုမျိုးတော့ဖြစ်မှာပဲကွာတိလာကိုရီကိုကြည့်ပြီးတော့စော့တဲ့လူတွေကိုရီကတော့ကိုခွေးဖြစ်မီးနေတေးတဲ့ဟာမသိဘဲနဲ့အဲ့မှာ WER တွေနှိပ်နေတဲ့ဘဝကိုတတိယအမှတ်တရဒီဟာကြီးကပြောလို့တာပြောဒီလားဒီဟာကြီးကစေး ဟယ်လို မလာသေးဘူး 4မိနစ်ခွဲ မစောဖိုင်မို့လို့ချင်နားနေရပြီနော်လည်း တယ်ပေးရကြပဲတန်း ရှိုင်းလေးကဘယ်ကနေဘလို့ CS5 ဘတ်တွေပါရောက်လာထူးဆန်းနဲ့ ဖိုင်နယ်လာကြည့်ရအောင် သူတိမှမသိရ Final Man ဟာဟိုဆို Facebook ရှိရလေ ဘာလို့လဲ ပြန်လွင်ဖိုင်နယ်ဆိုရင် ဟဲဒါ CS5 ဘတ်မို့လို့လေသူတို့မစတိတ်မစော့လူကြပဲတိပါမလား ရမယ်ဒီလိုပဲ နာဗီဆိုတဲ့ organization အကုန်တင်တယ်လေ ဖြစ်နိုင် ဟို တာ ဒါ follow လဲကောင်းတာအားတင်တာ ရေကိုဘယ်သူမှမရှိဘူးရေကိုဖြစ်ရှင်တယ်မိုင်းကြီးကိုလာခေါ်တယ်မိုင်းကြီးက final ကြည့်နေဆိုတော့ final လိုက်ကြည့်တယ်ဒါဆို တေချာ analyze လုပ်တာနော် ဟာ IG ရလေ sorry ဟဲ့အောင်ရေဟိုငါ့4မိနစ်ကဒီပေါ်မှာပဲပြီးရမယ်ထင်တယ်နေဦး Hey ဆက်အောင်ရတုံးခါကြိုင်ခါအော်လောက် ဘာလဲอ่ะနေငါ့ကိုညှိုးညင်းတာလား စတောင်းပါ ငါမန်ပါတာဂိမ်းဆော့လို့စိတ်ကောလူကနှစ်ပြဆော့
အဲ့ဆိုမန်ပါ ပွဲရတော့ okay နော် okay နဲ့ပြီးသွား when we were together yes ပြစ်တယ်မလားတဲ့ဟုတ်မယ်ထင်တယ်ငါဆရာကြီး9ကောင်နိုင်ပြီးပါကြီးတဲ့လာသေးဘူးလားဂိမ်းလာနေပြီးတဲ့လာသေးဘူး4မိနစ်လိုသေးတယ်4မိနစ်လိုသေးတယ်ပြိတ္တရေ stream ကိုကြည့်ပြီးတော့လေ follow မလုပ်ရသေး follow လုပ်ခဲ့နော် page လေးကိုကျွန်တော် page ကလေ inside follower နဲ့ဒီ overview follower နဲ့ကလေ6000လောက်กว่าနေပြဿနာတက်အဲ့ဒါလေးကိုမှ email ပို့ညာခွေး Facebook ကမရှင်းပေးဘူးအခုထိ investigating လုပ်နေတာပဲသူတို့ပြောလိုက်ရဲထွတ်ဆွေတမင်စနိုက်ပြီးပေးတေးတာမှသွားမင်းကောက်ကောက်မှတော့ပေးတယ်မှလည်းတေးမတဲ့မင်းတော်တေးရတယ်ဇော်မင်းလွင်ကောင်းမြတ်မိုးထက်ရှင်းတန့်ထွန်မေးလာတယ်ဟာမမေးလက်ဖြေရမကျေနပ်လားမကျေနပ်ဖင်နူကဖင်နူလာပြီလားအခုနော်အရင်နာမည် နဲ့တန်းစောညီမနိုင်ငံမှာ CS ကို streamer ရှိလားသွား follow လို့ဒီမှာလေးတယောက်တည်းကြံတော့ဒီမှာ nothing ကျန်တဲ့ streamer အကုန်လုံးက Valorant ရောက်သွားပြီ ပုံမှာဆိုနည်းနည်းလေး oh bye nothing ဖုန်းလားဟလားပါလား ဟုတ်တယ်မိုက်တော့မိုက်တယ်သူ့ရဲ့ဘော်ရမိုက်အနောက်ကပါ LED ဖုန်းနောက် ပလင်းနေ follow page ကိုရိုက်ခိုင်းတာမဟုတ်နော် page ကို follow ခိုင်းတာ notify တွေပါလေရိုက်ခဲ့ကြဟာခွေဟဲ့ဒါဘာလုံးလေးလေဟဲ့တခါမှမမြင်ဘူးအဲ့အလုံးလေးအဘာလုံးလေးဘာမှလည်းလှုပ်မနေ မိုင်းယူစီ follow လေးပဲတည့်ကြည့် ဟဲ့ခွေတာ nó thông này là sắc nè đồ nó ít nè တေးပါပြီပြိတ္တရေ ဟာငါမင်းနဲ့ငါရများလား ဟဲ့မရိုင်းနေကြခွေတာအပေါ်ခွေတာအရမ်းမရိုင်းနေဟာတွန်းချင်ငါအားနေဖေမနူခိုင်းနေရတယ်ဖေမနူချင်းတွားခေါ် dua kali mà ဟုတ်တယ်လေဖေမနူချင်းတွားခေါ်pro ရေဆိုဘယ်ရောက်မှမသိဘူးလေ why လို့ why က Valorant ပြောင်းရွှေ့နေပြီလားဟလားမသိဘူး why တောင်ဘယ်ရောက်နေ why con nào biết mà đi mà làm mày đi em mới làm mày đi မောင်လေးအခုတို့ stream နေကြသေးလား တခါတလေ stream နေ why အလုပ်ရှိတယ်သူဖန်ကောက်မှာအလုပ်လုပ်တယ် why ကဘန်ကောက်ရောက်သွားပြီလား ကြာပြီယူဖန်ကောက်တော့ဘာဘူးကဟာချင်းမိုင်လားအေးဖန် em mày thay mày đi ထိုင်းပေါ့ ကောင်းပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာမနေရကောင်းပါတယ်ခွေးနိုင်ငံထဲကနေထပ်သွားလိုက်ပါတော့ tiêu càng ngon mày ဟာသူများဆဲတာကြမကြိုက်ဘူးငါပါဆဲလို့လေ မိုင်းကြီးက support မွေးလာပြီလား ဖေနူတို့သွားခေါ်တို့ကဆဲတာမှမဟုတ်တာလာဒီမှာလက်လေးကင်ပြီးတော့ရက်နေမလားတငယ်ချင်းလားဟဲ့အောင်ခွေးတွေကရှောက်ပြေးနေရင်ဒီမှာလက်လေးကင်ပြီးရက်နေကြမယ်နင်းငါနေ လှလိုက်တာ တေးပြီโอ้လှလိုက်တယ်ဝါလေးရလှလိုက်တယ်ဟမ် visual ကြီး share ပဲ no bỏ rồi mày nó sẽ ဟာဖွင့်လိုက်တဲ့နဲ့ကာဒီကန်ကြီးရုပ်ကြီးကလာပြီရှော့ဝိုင်တခါလေပွဲစားနေဆိုရှော့တေးပေးလိုက်တာ You guys at the back, say you. My friends over here, say ready. Here we go. Here I am, baby. Here I am. Yeah I am So, we're gonna do it one more time because we can do it louder. Are you ready? Okay, here we go. နောက်ဆုံးနွားနိုင်ငံဖြစ်မှာဖြစ်တော့ကြည့်လိုက်ပါစူစားပါခိုင်နဲ့ကောင်းကန်းကျော်ရှင်းတတ်ပြီ ငါဘယ်ကအတန်တော့နေရလဲလို့ခဲရပြီနော်ကျွန်တော်တို့ဝက်ပြန်ကြည့်ပါမယ်
Oh my God, this is the သူများနိုင်ငံတွေကျန်ဘလို့တွေတာယာပြီးတော့ပျော်ရွှင်နေလဲဆိုတာသိလား You guys rock it every single time. We've got potentially 2 maps more to see who is going to be winning the title here in Cologne. Let's see who's going to do it. Is it Navi? Is it Faze? It's time to get in to our next map. Boys, it's over to you. နှခမ်းပြက်တီးတဲ့အောင်တချောင်းထားထားတာ PC ဘေးမှာလှကျင်လို့ And so is this game. Chad, I really feel like we've been given a gift here. A spectacle to behold. They're in their huddle now. I mean, we are in the final stages before we launch into map 4. We are really at the pointy end of this best of 5 now. ဘာဆေးစားလဲအဲ့လိုချစ်စရာကောင်းကျွန်တော်အဲ့ဒါမွေးကြရခင်ဗျဟောမွေးကြရတော့မဟုတ်အဲ့ဒါလည်းတည်တယ်မွေးတော့ကျွန်တော်တအားရုပ်ဆိုး And the reason that's the conversation မွေးတော့အသေးရုပ်ဆိုးတာမမမွေးတော့ချစ်စရာကောင်းတယ်လမ်းလျှောက်တဲ့အရွယ်ရောက်လာနေစပြီးရုပ်ဆိုးပတ်ဆက်ကိုဆိုးပြီးတော့မှကျွန်တော်ဟိုလောက်မှနည်းနည်းပြန်ကြည့်ကောင်းလားကိုရမ်းဆယ်တန်းအဲ့လိုမျိုးမှပြန်ကြည့်ကောင်းလားငငယ်တော့အာရုပ်ဆိုးလားနောက်ဆိုဓာတ်ပုံလေးတင်နေမယ် It looks like we're waiting to get this one started. We've got bums in seats. We're nearly there. I hope you guys are fed and watered. We could be here for a while. We really could, because that sound means only one thing, Lanxess! Intro ရမပြီးတော့အပြားကောင်နေအုပ်ထင်းနေပါလေဒီမှာအားလိုက်ချောင်းမယ် Navi are up. သူထက်ရလာတာလေသူအဆဲပဲဆဲနေလို့ဟုတ်တယ် ဟာလာရင်ကြီးရဲ့ stream မှာမြန်မာနိုင်ငံမှာတော်တော်ရှားတယ်နော် And a 1v2 from Bit. မိန်းကလေးဖြစ်ပြီးတော့အဲ့လိုဆွာပြေးလန်ပြီးတော့အဲ့လိုရှောက်ဆဲ Let's ride. CT side. Phase ကျွေးပြီ မီရာကြီးအဲ့မတော်ဝရေးကြိုက်လား He's got Rain alongside for the ride. He's Molly in hand and executed. First blood. Garrigan panic stations, pulls the smoke out. That will delay. Trying to find him. Spray of Glock bullets leaping into him. Wow, he gets simple. That's something. A 4 versus 3, trying to level the odds as SDY. Rain very low. And that's a quick one. The Glock buys time to get that bomb down. Still loose on the side for now. SDY and Bit separate. To separate Twists from his hand. The Glock. A goosh. Twist needs to do a lot here and he's losing health fast. One bullet will do and it's Bit that provides it. Robs an opportunity for redemption, but how? Starting to take their pistols. And that man on your screen. So few could and have. He's starting to come into his own. ကြည့်နေလောက်ပါလေ Safe pair of hands. Everyone out of the Glock. A goosh. That one is going to leave a mark. What a way to kick this off. An opening kill for Faze. He's going to get back on the winning way with the pistols. And no. Down to a force by their own. Navi want to pick up where they left off. Want to get this one done. Want to get this one dusted. So to Faze, they want to force right ငါ back. စမောက်တယ်မမှတ်မိတော့တိလားအဲ့ Mirage To smoke Navi early here. Early stages, early doors. Immediately wrestling for control of the economy. AK နဲ့ကောင်လေးတင်သွားရင်တော့ပြီးသွား Investing their pennies into the sharpest AK နဲ့ကောင် tools လေး in ကော the င်းနှစ် shed. ချက်တောက်ပေးလိုက် Simple, ပြီးခဲ့ perfecto, လေးလေ electronic, equipped. Ooh, Just aboutကောင်းလိုက်တာဗျာ That's all he needs to farm up ahead. Oi, oi, One into တင် the သွား ring, ပြီ he's alive and kicking for a moment longer. Simple into the sight and Faze's hopes fade. Not the start you're looking for here. You just had this 20-minute break, you cool off, you said we almost brought this back. It was a Easy ball, easy ball, easy ball. And you lose the pistol, you lose the force fight, and it's a familiar feeling. Does it hurt more to get to overtime and then have Ancient taken away, or did it get the juices ဟို flowing? ကဖက်ထောက်ကိုထိုက်ရတာဆိုတော့အဓိကတစ်ခါကိုပြင်းရ Losing 16-3, 16-4. I would not want to sit there and have to stew and know all the mistakes we made. Right? You can sit here after the fact, when this is all done and dusted. If you lose the best of 5 final, you can sit there and go, hey, we probably should have been able to pull Ancient back into ours, but it's not a thought right now. Mirage တော့ simple မှတဲ့ They're mentally unstable here. Yeah, they were undaunted by the 16 zero margin for error. ဟုတ်လားမဟုတ်ဘူးတင် But နေ now they have it in the series as well. Navi need one of the 2 remaining maps
Started to remind me of the Navi Marauders that we had against G2 in those finals. Sette. Pambala Navi dong ha. This right now. Yeah, to sui có những trận lê làm thoát đề. But Faze, if they want to prove that they're the best team in the world, resilience is part of that battle. The individuals are here. They've definitely stepped up. They've definitely had their moments. Nice. To his demise. 3-0 တွေပါဖျက်ကုန်ပြီ There are all eyes on B. Other bodies here and they are dropping like flies. Man, Ekalia man. Starts and closes. Bookend frags of the round, a third for Navi. How dare. Work is always there for Navi, but the same thing for Faze in a lot of these situations. Tôi nói anh nóiပြောnhư lì aja đi là ngaro boy. How they want to approach these rounds and bounding forward is bit. Beautiful work right there, and I'm loving the head-to-head between him and Twists. Aja lì, aja lì, lúc biểu. He's been having a great series so far as well. Number one. So cái này là aja biểu khăn ya. My life. ကျွေးပြီနော်ကျွေးပြီနော်အေးထမ်းထားတော့လားကျွေးပြီထမ်းထားတော့လား eco round baby Being able to get the boost early, it's not a big deal for Faze. Lắc quả bà đấy. Under pressure, target with the jump kick will secure Brokey and this push. Con khăn cho chế giúp bà biểu mà bố lại đồ lì. Thế là sẽ tia đi AC đấy. Hey, mà ninja. ê ama nắn thiên ngon biết hả How dare. Ngaro mà thi à, thật vậy. Ê mà cáo lên đi. ama đó à đây eco round baby hay là eco round baby ama ya đấy A two-man advantage, but con that's năn đá mày no alo object con năn đá còn liều bị bảo ok chế chú bà The turret on his A side. ra về rồi đẹp quá Hit them mày. From the Norwegian on the first real test of this map. Plenty of cash left over, but when Ninja chịu biểu nhỉ mông là. being willing to take the fight, by stepping out, getting him done. Here it is from Rain, Nice. pivoting around this default box. And there was a chat there about Hốt cái khá là rơi à xe yếu à nó. Cô nó tí là đại dầm mà bị yếu. You need to make sure you have something in the tank. At number 4, not familiar territory necessarily for Navi. Sao mà cô lớn này tại tệ quá điểm mà tông. Now push here. Ê. Facto, he's going to get just absolutely blindsided by this. He seems to Ê, be trời ơi. he cannot repeat this, needs to back off. Forward position of those. Đi cả cô nó quay mãi. Yesterday, Facto wasn't Mấy cháu này biểu này phải. actually allowed Astralis to play very far forward. Nếu mà ra là tê cha lý làm nạt. So if they've studied the demo, Cô riêng nhé soi mà. quá mà vũ lụ Inferno đã khá lòng sọt à Ha. anh này Inferno quá sọt Ha. Both teams' preparation heavy. Cô riêng live của mình chi ạ, yến tí ta. Finding out which one is. Cô riêng blue biết biết này xoài, lại chi lại. Ê, không cho làm nhiều à. Reset. No, Electronic cancels his plans. cho ama Foiled tê by ra điếu là đi con này just the tip. Ai phải đâu lối trên này qua là bùa mà. For a quick scope, should you try? Thế cái được ai phải đâu lối. Established for later into the piece. He can arrive. Scope's heard here. Mà thế chi à mà chi à thế ấy phải skill chạy đã. ba ý lệ mà lối thoát là Completely flattened. I think Hãy tỷ đấy. Ê, City From Way. the box. là đá con này lâu bóng Laid it down. ok Simple trying his luck as well. À. Only Simple. ai mèo đây đó mà nào thả đấy mà thua mà quá sâu luôn And it's À, going tôi nói này ya mai để nói em mấy nè firebox nè. Just with that round alone, it's Em very mấy ta choose nè firebox nè. How so? Well, it's just with how forward they get to be on the A side. If you want to come through connected towards A, we're not worried about your A ramp player or your Palace player. That's fine. We'll play aggressive, and you can see how many different angles they have to check. As you come up connector, you have to worry about Tetris, you have to worry about Palace, side, ticket, jungle.
The list just goes on. Man, Mercy, hey. Any more that they can be standing and waiting to deliver here. So humbled immediately are Navi. Sure, the pistol round's great. Now having to operate just with a couple of deagles. It's that flashbang. Yesterday after the Astralis game, he was very mad. You know, he said a lot of mistakes. Oh, laser bar. I'm curious to see if that's something they identified as an issue in the way they approach the map. It does take balls when your back's against the wall to expect the same from Navi. They've had time to think about it too. And here, Brokey, this is very forward. Robs can see. And he does deliver when he needed to. Orb alive and kicking. Twist finishes with a style. And so, after that 3-0 start, Faze responded in kind. Overall, mate. ဟာအဲ့အနီရောင်လေးငါသဘောကျရတော့ He's just back turned. He steadies his aim there, right? You looked at Ancient, a couple of sketchy ဟဲ့အလဲကွယ်ကနေရှေ့မှာအခွဲတွေအများကြီးဖြစ်သွားပြီ But this break, you can think about how mentally you can reset. Faze, 2 more maps to it. Navi, just the one. Pressure on both sides of the server. You two deployed as SD1 to try and sell a bit of a fake. One is back everywhere. Pulling them out with Util of their own right now, forcing out a rotation. တခါလေအထွက်ကိုစမပတ်ပိတ်ထား Been able to find a massive gap here. Just simple overseeing business. Robs can't overstep his mark without a flash of smoke. A quick little jump past the scope. Robs. He knows his angles better than most. Simple saw the nature entry. တိုင်မီကွာ Brokey doesn't have anything to report. Connector still occupied despite Brokey's opening. Info barrel lead that back from Bit. And Brokey down in the process. Faze completely detached from the bomb site. Oh, just his toes. Yeah, we'll have to rethink that plant spot. 4v3 ပါပြတ်ရဲ့ခုဆိုတော့ Navi ဟာပလက်နေပါရသွားပြီပေါ့နော် 4v3 ဆိုတော့ကဲတစ်ချက်လေးမယ် twist ကြံသေးရဆိုတာဘာပဲပြောပြောဘာမဆိုဖြစ်သွားနိုင်တဲ့နေသားမှာရှိပါတယ် Say a little bit of intent is coming their way, but is it about damage or do they really want to go for this round? His back pedal now confirming what I think we all knew. The best decision for Faze being made. စေးပါတယ်တော့ခေါ်လိုက်တာလည်းမကောလက် Navi will break through on the gun rounds. 4 to 3 now. တဘောကြဝယ်လိုက်တဲ့အန်တော်တယ် 7 frags already up to no good in Mirage. တိုင်ကို10နဲ့ချီပြီးတော့ရှိအဲ့ခန်းနေ Up against the Astralis. Let's hang with Carrigan here. He might be hanging around to pick up this orb. Where's it going to blow to? He might get his hands on this. Navi ဟာနောက်ထပ်တစ် round ထပ်မရရှိပါပြီ Big stuff from Carrigan. He's thinking here. He's still got his finger on the pulse, not letting Brokey go without. This is how he lost it. Just a solid long-range spray out of Electronic. Everyone is here. ဂါတာရွတ်နေပြီဟဲ့အောင်ဘာညာ ရှင်းတော့ဘာတွေကြီးစရာရှိ ဟာ As this full ဂါတာရွတ်နေရအန်တရဲ့ကင်းဂါတာ see something unfamiliar. Haven't seen ကြည့်လို့ဟဲ့ဂါတာ Doesn't mind a secondary and showing a bit of flair here. The double ops for Farley and Config was a key component as part of their CT side. And you talk about them having early info, eh, dude? Well, no better way. Early ဟိုကောင်เนี่ยဘိုက်ကြီးတယ်လို့လိုက်အင်ကူလီမာလာတော့ရော on the way in. Will he try He's got support. Aware that there could be the Palace push. Everybody from Navi just around this corner as the start of the line smokes and flashes, and this could be the perfect way to deal with a double orb set up so forward on A. If they execute a Brokey gets caught. ကောင်းတယ်ကွာကွက်တီပဲ ဆန်ရရာကြီးကြွသွားပြီ Absolutely no way. How long does Rob stay here? Oh yeah, nice. As he rounds the corner. ဝင်လိုက် Into simple scores. Ready for Electronic. Bit swings through. Keeps it competitive. He's losing health. He's losing health and hope. Yes. 1v3. Get Simba 1v3. Could lead to a plant. Safe haven in the smoke on the default box. He's evaporated. What the fuck? Rain has to save him. Good damage into the box. Simple, doing simple things, looking to clutch up. He's reading Rain and Rain. Hey. မရိုင်းနဲ့ He's got trapped, but such low HP. The margin for error on Simple. A bullet from Rain would do it.
Harvard, my God, wise to the trick, simple. Stubborn to clutch up for Navi. Who blinks first? 10 seconds. He's on simple. He has to plant Rain. He's so wise to his tricks. Now he gets the sound. And he springs to action. And a missed shot. One bullet is all it will take from both of them. Closing this gap, Rain holding his nerve against the greatest to ever do it. On the grand final stage, Rain can stop this and shatter the dreams of what Simple truly do. Simple things. He goes shut down. Never seen anything like it. Simple and the restraint on these jiggles is absolutely insane. Absolutely insane. I've never seen anything like that before. Simple always gets those. He gets those. When he's got you locked on. Rain knew there was a second or a third component to this, and it was the clock. Simple used every second to try and isolate that fight, but plays it to perfection. What a pleasure, what a joy to witness. Gap in the smoke. Navi will not necessarily know. They might have heard the extinguish, and yeah, they're thinking better of it. Simple's not going for anything early. Both teams in precarious positions here. Navi have invested quite heavily into this. Everything in the kitchen. Roki has his. Simple on the other side. Pistols for the likes of Perfecto and Electronic to wield. Just allowing the clock to simmer on down. Again, this forward presence on A. Continue to keep tabs on this. Continue to keep notes on this. Rox is the best player in the world, or definitely one of them, right? In that conversation for sure, and he's nowhere to be found. Twist used to play this position. He'll take it, and now put Brokey's off towards B, Carrigan over towards short. Okay, Obama. There's more power of restraint. Mirage Union. Wait and smoke again. Mirage Mega draw fair, no? Molly, come on, map him up. Established. Brokey responsible for half of the map. We're giving them so much space here. Look at how worried Navi are about it. Hasn't even pushed up the underpass. Brokey here, yep, some info now. That's the front. Yes. Simple spots the drop. Brokey too quick on the draw. Yes. Faze advance, sees Let's the go, lead. Faze. ဒီပွဲမှာတကယ် Mirage မှာအကျိတ်နဲ့ဖြစ်မှာဒီပွဲ ပေါက်စီနှလုံးမျိုးငုံလာတာ simple မှာ Very worrisome, right? It looked like that B split was on, and as soon as Carrigan goes down, the fact is you're all pinned in this position, having to worry about 2 points coming his way. He handles this. He handles this with poise. That's what they need to do. A conversation needs to be had from Navi, though. Their first time out taking it, barking orders. Motor get as much out in that 30 seconds as he can. Navi fan ဖြစ်အကြောင်းကျွန်တော် Navi fan မဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်နှစ်ဖက်လုံးအပ်ပြီး ကျွန်တော် KDF fan Lose a clutch on the A side. ကျွန်တော် Navi လည်းမဟုတ် Face လည်းမဟုတ်ဒီတိုင်းအပ်ပြီးဟိုမှာကြက်ကလေး That echo through his brain. Does he remember the X7 one that he lost all those years ago? အပေါ်တည်း info ထိုက်ဝင်လာမှပြစ်ချင်တာအိုးအဲ့လိုဘူးလက်အလဲခွဲအားပေးနေတာ ဒီကို round ကွာ easy အကုန်လုံးပြစ်ချပလိုက်အမှဒီရကောင်ကိုချုပ်လို့ Be discussed. It's broken. Oh, nice.ကောင်းပါဗျာ Conservative into this one. ကောင်းလိုက်တော့အော်ကြီးပါ Of one. But there's another man with Oh. one in his name. Bit. ဆောက်ပြဿနာလေ ဘေးနော်ဘေးကိုတော့အချင်းမဟုတ်နော်ဘေးအချင်းမဟုတ် Into the shoulder. A costly round, sure, but it shouldn't manifest into a knock. 2v2 Faze looked to calm things down. Advantage. စန္ဒယာရေကိုနတာထဲမှာခန်းရှိတယ် Rain wants to play off of his teammate. They've been able to get away just in time. The clear from Rain comes through. SDY bit nowhere to be spotted. A minute on the clock. Questions to ask and answer from Faze now. He heard him. Info. Does that incite a commitment to ဟေးတက်လာပြီလှေကားကိုပြလေဟာအော်တူလို့လား How have they gotten this? အော်ဟုတ်တာပဲအေးလာပြီ Setup is perfect. Not a whisper.
And now a screen. Oh! A quick two-man spray down as we see threatening though. I mean, there's Navi reminding us what they could do with a little. Yeah, but it also given us flashbacks to yesterday. The guy went nuclear on this map, and Connector was his playground on the T side. Consistently just pushing down the window. Simple did open that one up. There was a bit of a fight here. Continuing to စန်တရားပဲ SDY နိစန်တရား ဒါမှစန်ဒါရာတွေပါမလုပ်နဲ့စန်တရားပဲ very, very good in this final. I can list off the အဲ့ names of ဘူး each လေ side that had their moments. နည်းနည်းငိုက်လာ ပေးလိုက်တော့မပေးနဲ့တော့ And a different look again from the CT side. Rain tucked in. Twist to contribute. Props from the window, and it's Brokey's aggression here that we really need to keep tabs on. I mean, Rain really does need Hey, hey, everything oh, he can take. take on the pick up there. Immediately traded, but Twist. Yes. Oh, hey, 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 oh, Gina, hey, no score. Navi I tries said to that man, doesn't fit. Well, it's Perfecto in a clutch again. This time the odds not so high. Said that man, what? Get himself a couple more kills, a bit more traction. He's going to cut him off with the pass. Brokey's starting to vibe, starting to feel himself now. He's one of those players that has a swagger about him. When he's on, he's on. Finger on the pulse of Navi's attack right now. Faze is starting to really get into the swing of things. I mean, we saw their CT run on Ancient. They can put up the wall. Brick by brick. You know, yesterday you had a massive CT side. It was your T side that was an issue. So how many of you set for yourself today? 4, 5? What do you think would have been better than what yesterday's performance was? For sure. I mean, two of the best defensive teams. He's going to go down here. 哈ရဲလိုက်လားရဲတင်လိုက်လားတကယ်ချင်း Known to clutch is Perfecto. But look how little they get. နာမbest ပါလာပြီ Understanding team-based counter, understanding exactly how to do it, allowing Brokey to come around the world. The USP in the back of the head, blindsided now. It's Faze up to 7. Remember that. Remember what you just saw. The way in which they solved that clutch. There was nothing for him to do. Remember that. တဲ့ပြရရရ Simple saw anything there. But keep that အ in လဲခွဲ mind ကိုကြီးဟမ် when those clutches happen. Because that's how well they can be played. Finding a way to manufacture a victory. စန်တရားတော့ဂျာနီကန်လို့လေအေးဟုတ်တယ်ဂျာနီကန်လို့ပဲခေါ်ရမှာ Magical has been magical on this final stage. ဆင်းလိုက် We're bringing some aggression into the mix. It could go တွေ့ဝိုင်း feeding the beast a weapon to ply his trade. Simple dancing with him. Only a B250. Twist no slouch. And he gives it up. Couple of taps. It's Rain that fills the feed first. Util expended. Oh, he's hiding in plain sight on the reload. He could get run down. May not be expecting this. All the toes poking out. A cheeky. They left the bomb in small. Pinky. Uh-oh. နမတကောင်လာပြီနမတကောင်လာပြီ Hey baby bomb drop Oh, he's screaming now. He's screaming. Bomb T spawn. That's an unforced error. That's an unforced error in a low buy round. It's going to be ဟဲ့ဘာဖတ်တော့တကောင်တော့ဆက်တပွဲကိုအဖိုးကြီးရဲ့စံချိန်ကိုချိုးတော့မလားမသိ Your words. ဖိုးရမနာဘယ်နှပွဲ Unable to get that bomb down. Even the extra cash would have been welcome. As the 8th is welcomed by Faze. အဖိုးကြီး15 round တကောင်လားမသိဘူးလေဟိုတကောင် ကောကတော့ round 30နှစ်အောင် No talking to be done. Navi, they've got 4. A haul, not a great one, but opportunities here to close out strong. ဘာဖတ်တော့ကြီးပေါက်နေပြီလောက်ကြပါအောင်ဆွဲထုတ်ကြပါအောင်ချီထွန်းနဲ့ Timeout. He really, you can see he's efficient with his use. He only gets 30 seconds. 30 seconds to summarize ဘာဖတ်တော့ဘာ and ဖတ် to တော့ prophesize what's coming next. လူနေတာနားရဲ့ IG မရှိ နည်းနည်းဖြစ်မှာ Facebook တင်နေဖြစ်နိုင်တယ် bro အားကြောင့်ကျွန်တော်ဆောနာပွဲတော့နာဗီဘတ်အပေးအဲ့မှာသူတို့ nuke ဆက်ဆော့ One kill to his name. SDY as well. I think there's a bit of a comparison between SDY and Perfecto's performances on the T side compared to the CT. On the CT side, when the kills are coming their way, these guys are going to get the multi-kills they need. But on the T side, have to turn to bit. စပင်းကေရနော်သူတယောက်အတွက်အတော်ပြောင်းလဲတာပဲ စင်ပေကြီးဆိုးနေတာဗျာသူကလည်းခက်တယ်နေမှာကောက်တယ် Is there anything more for Natus Vincere here? All the guns, all the gear. တင်မဲ့မရှိရင်နာဗီကိုအားပေးမယ်
Info for Carrigans. Yes, you heard me correctly, and you're seeing this correctly as well. အားလုံးပဲကာရီကန်ကြီးက KO ကြည့်လိုက်ပါအောင်3ခေါင် A battle of wits and rocks, aggressive on the defense. Perfecto's just a non-issue, right? The fact that they're able to get past him, they're more than happy to push his side of the map and either find the gap or find the fight. STY is going to be screaming to go down in that situation. It's almost condemned Navi to just one side. Needs to be the best they probably have to offer up here. And again, the forward presence on A. Faze have been doing it. And Navi ကြည့်လိုက်တော့ and Navi ပြန်ပြီးတော့ cam back ပေးမှာမဟုတ်ဘူးရန်လွယ်သွားပြီ They play retake, it's perfect. နောက်ဝဲကြည့်မယ်တော်ပြီတော်ပြီ ဝမ်းထော်ရည် လက်စီထောက်ပါသူကကိတောင်သူကလို့ထောက်ပါစိတ်နဲ့ချပြောအောင်တယ်သူမှန်တယ်လက်တီ Striking that balance of aggression, Oh denying bit any progress. အဲ့နေရာကြီးမိုက်တယ်နော် carry ကောင်ရှော Perfecto trying his luck. The one that got away, waiting on the other side of that net. Carrigan, the puppet master, pulls the strings. Nades tickle too. ဘာဖတ်တိုးရအတော်ပေါက်နေတာဟာ No bomb. သူလောက်တော့သူရှေ့ရမတိုးရဘူးဖြစ်နေမှာတွေ့လားတနာပါရဲ့ Twist has actually gone up towards the bedroom. Time's the biggest issue, and one back for Electronic. They need to deal with Twist over towards short. That's the way in. He could stop it. Electronic trying to bail him out. Look at that, elevated to tap the heads. Oh, nice. The Nabel Simples plant. Triple kill in the face of adversity. ဟဲတွေ့ပြီကောင်းလိုက်တာ Electronic quad kill. And Navi, they have been dead silent for far too long. Electronic gives them something to celebrate. Those two have been here before. They've done it before. They're looking to set history today. Electronic chasing down their third Cologne trophy, doing it for themselves, doing it for Navi. And that is a massive round. All it took was the one kill and they were in. Either way, this final ends. Something will be done for the first time. A third trophy lifting Cologne for Navi. The major, Kato and Cologne in the same. Simple puts rain down early. Sent to bed. Navi fanboy နေပဲ to get this gap even smaller. What's the response here? Shops playing up close and personal towards A. Twist and Brokey trying to stay stoic in connector. But this is the mid-round for Electronic. Where does he want them to end? Carrigan is lonesome on that island off the B-bomb site, so they want to try and exploit this one more time. It's a battle on two fronts right now. I mean, Electronic just won the round with his walk out B. Here they come. Clearing corners. Hesitant, of course. 50 seconds. You have that advantage. You cannot afford to foil it. Or squander. If you and far between opening kills. ကာရီကန်ကြီးကိုမုန်းနေဟဲ့ငါနဲ့အမျိုးတွေလာနင်တို့ There's a difference maker this time round. Electronics into B, but look at Twist. Twist could cut this off. Twist can win the round right here. ဘာလဲဘာ please လဲ Right here and right now. Twist puts the bomb down. ဘုံတော့ပါကြီး Doesn't matter what you do, you need to retrieve it. Bit demanded to do so. Twist chips away at him further. ဘာဖတ်တိုးတနာပါတယ်ဒီလား73 round မှာတကောင်ဆိုတော့လေအဲ့လို pro တွေဘွားမှာအဲ့လိုမျိုးပုတ်ပြီးချုပ်နေတဲ့ feeling လေငါလေရိုး live ရိုး stream လာတော့မှလေအဲ့လိုမျိုးချုပ်နေဆိုအဲ့ရင်ထဲမှာမကောင်းတော့သူဆိုငါတော်တနာ The score reads and it's not sunshine and rainbows. ကဲပရိသတ်ရေခုဆိုရင်တော့ဖြင့်Navi နဲ့ Faze ပွဲဟာတော့ခုဆိုရင်တော့5-9လားခုန Faze တစ်ခေါက်နိုင်သွားဆို5-9နဲ့ Ridiculous scenes. But he can ဒါပထမဆုံး half ရဲ့နောက်ဆုံး round ရောက်ရှိလာပါပြီဆိုတော့ဒီနောက်ဆုံး round မှာ Nothing builds camaraderie like Navi ကပဲပိုင်သိမ်းသွားမလား Faze ကပဲနိုင်သိမ်းသွားမလားဆိုတာတော့ Navi ဘက်ကနေတန်းရောက်စားခေါ်ပါပြီ Only gonna boost morale. ကဲမဟုတ်ပြောဖို့ပါလဲ City ဘက်ကိုတစ်ချက်ပြန်ကြည့်ရမယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့အခုဟာ Navi ကterrorist ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါပြောလို့မရဘူး City မှာဘယ်လိုတွေခံပတ်နိုင်လဲဆိုတာဒါတစ်ချက်ပြန်ကြည့်ရမှာပေါ့နော်ပြိတ္တိနော်ကဲ
Faze find the double digits. Let's find out together. Smokes are in. Flashes 2. Progress quick. Spray a little tickle. Onto simple. A delicate balance to be struck. More chip damage to simple here. It's only a deagle in his hands, but still. ပွဲများလေ press ကိုတက်မတက်ပါဘူးကာရင်ကန်ကလည်းဆွာပြီးဆော့တာဆိုလား next match က new city ဆိုခေါင်းလေးပဲပြစ်မှာ Battle in the server and a battle in the arena. Divided in half. ကဲဟိုဘက်ကခံမစုံဘူးကွာ electronic တကောင်နဲ့အေးပေါ့ electronic ကဟိုသူ on နေကသူ့ AK ကိုင်းခိုင်းတာမှာ Perfecto ကြီးရတယ် AK နဲ့အိုးဘေးကိုတက်လာခြင်းဆိုနေရင်ကနေလို့ဖြတ်ရိုက်ပါတယ် Flame on the floor, dark is clear. 6 round တော့ရမရ Looking to build upon this. Rain, ready to fight, ready to biff. He can't do nothing. ကောင်းပါတယ်ဗျာ Triple and Brokey there. မင်းလို့တော့မြင်ရငါတော့မမြင်ရဘူးငါ PC တော့240 It would take something beyond comprehension to post a 6th here. 510 နဲ့ပထမ round တော့ပြီးသွားပါပြီ As another breakပြီးသွားပါပြီ 10 to the good phase looking to push us all the way. ပွဲပြီးသွားရအောင်ဒီစီပဲ ကဲပလိတရေအဲ့ချလာပြီ သုံးသားပေးသေးရနော် နိုင်နောက်ထိုးပြီ ပေးသေးလား တွေ့လား16 လက်မလျှော့သေးသူက ကိုသုံးသား တော်တယ်နော် ငါကြိုက်ပါတယ်ဆိုမှအဲ့ဟာကိုပြနေခဏ အဲ့ကပဲလေလာမှာရွှေအောင် လာပါဦး score ယူလို့ပေါ့လို့ရတယ် ဟာအဲ့ no scope လေးပါထိလိုက်ပြီးပြီပြီးပြီ အဲ့ကြအောင်ပရိုဒီကိုင်းနေရပရိုဒီကိုင်းနေfight down ဟော round လောက်တော့မဟုတ်ဘူး fight down တိုင်းပဲလေကိုကျော် fight down လေပြင်မှာ city side ကဘာပြောတာပါရဲ့ 16 fight ဗော 16 fight အဲ့ဟောအိမ်မာလေးပဲအကုန်လုံးဟော အေးမင်း right တကယ်ပါမင်းအိမ်ကောင်းတဲ့ကောင်3ကောင် ဟဲ့အောင်ကြီး brain ရဲ့ twist ရဲ့ ဟာဟို3ချက်ပဲရောက်ပြီ ပိုးရတယ်ရ အဖိုးနဲ့တော့တူပြစ်ချက်တယ် အေးကြည်တကောက်အေးနော် တော့ဆိုရင်ဒီတကောက်တစ်ခေါက်တည်โอเค အဘိုးကြီး73လောက် ဟုတ်တယ်ကောင်းတော့ပြကောင်းတော့သူအဲ့ဒါကြီးကြာကြည့်စီဟောလာပြခါကားတယ် ဟာ ကမ်တဲ့တကောင်နဲ့ပြည့်လေတော့တော့မသိဘူးရော အဲ့လိုတွေတွေ့ရင်စိတ်သက်ပါကြဟမ်ဟာ Chris ကြီးနဲ့ပြည့်နေမှကျူ Christian နေခါ Christian ခါဟိုရင်တော့ Chris ကအိမ်ကြီးတဲ့အကြောင်းရောက်ပါ ကြောင်မောင်းမို့ကြောင်မောင်းမို့ကြောင်မောင်းမို့ကြောင်မောင်းပါကွာ အိုးနေဝင်သွားရောက်အဲ့ဒီအိုးနေဝင်သွား သူပဲပြောပြီးကြောင်မောင်းလို့ပြော အိုးဟာတဲ့ချေရလား ရောဖိုက်လိုက်ကကြာ တော့ထိုင်းလိုက်ပြီ အဲ့ဟိုတော့ပါတော့ပြီရောဒါ အေးမင်းတော့မပိတ်သေးဘူးမင်းတော့မပိတ်သေးဘူး Inferno ဟာလား Inferno ဟာ Christian နဲ့အချိန်တော့တဲ့ကြည့်တယ် Chris ကယူတော့ တော့ကြာ half life စင်ပဲတိတ်မပြတ်တော့တော့ပြောင်းမြန်ဖြစ်တော့ကြည့်ရော ဂိမ်းတိုင်းကကျန်းတဲ့ဟာလက်ပြ အိုး ဟောဟုတ်ပြီရောအဲ့ဒါရွေးဆုံး တူအောင်လုပ်လိုက်လေနောက်ကန်တစ်ခုလည်းကြောင်းလို့ အဲ့လိုတွေကြည့် ဘယ်လိုလဲပြောင်းသွားလဲအဲ့ကျရင်ပြေးပြစ်နေဟောတော့ချစ်ကပြေးပြစ်တယ်ကောင်းလား သူကျန်းကို အဲ့လိုတွေကြည့်ရင် အေးရပါလေပြပြကြီးကျန်းနေရပြပြပဲတိုင်နေ ကွာကိုလေးစိတ်သက်တည်ပါကြ တဲ့တော့ဆွတ်ပန်းနေတော့ဘလောက်သုံးပုံတော့ခေါ်လို့ရပါ ဟိုကဘေးကြည်ရဘလောက်ပါ ဟမ်ဒီ60 3ခွဲနောက်3ခွဲ 30 ဘာကြီးလဲ ပြပြလေပြပြ ဩ20 20နဲ့ result 60 อืม ဘေးရဟိုတို့ရ Chris ကနော်အလန် ဘေးရအောင်မတိုးပြပါဘူးကိုရဘေးရအရင်တော့ဟိုကလေ ဘေးရဟိုတို့ရဘေးရ ကဲပြန်စပါပြီပြိတ္တရေ ဘေးရဟိုတို့ရဟို
System fight နဲ့ပြီးပြီးတော့ကျွန်တော်နောက်ထပ်နော် map fight လေးသွားပါမယ်လို့ကျေးဇူးပါ Hello, it's 10-5. Okay. Faze take to the T side. ကလာကရိုက်ကြမယ်ပြိတ္တကကြီးရှုံးအောင်လို့ It had all the trimmings. That every 15နဲ့ overtime နဲ့တွားလိုက်ပါတငယ်ချင်းတို့ရေ two titans inseparable, incomparable. Who is number one? The question. အားကြတယ်ဗျာ And the game providing the answer. Second half, fourth map. How you doing over there, ငါ Chad? တို့ဘဝဘယ်တော့လွတ်မလဲမသိ I want the fifth. Yeah, I thought you would. I want the fifth. I want this to go the distance. This has been a treat. ကဲ This has been a dream. Navi ကအခုဆို City ဘက်ကိုပြန်လဲရောက်ရှိပါပြီ City ဘက်မှာဘယ်လိုတွေလုပ်ပြမလဲဆိုတာဟုတ်လား Astralis on this very map. စောင့်ကြည့်ရမှာပေါ့ Every map that passes, this crowd has got louder. Another reason to opt for a fifth. I've never heard something quite as loud as that, and I'm sure there's more to come. STY, lot of responsibility and a quick entrance into the site. Rain already bouncing around on the default box. They're into the site, and not a frag inside. Rocky's flashing. live Turns it nice. Electronic to be cleared. He still hits his headshot. Rain thinks better of it. He buys time for the plant though. Can they establish a post plant? Twists equipped with a P250. Perfect for a fight like this. A fresh သူတို့ကတော့ retake ကိုဦးစားပေးပြီးတော့ဆော့တူတယ်ဟမ် Navi, the whole squad advancing into the meat grinder that is the P250 of ဒီလေအမ system fight ကိုဒီလားအဲလောက်ဒီလားအဲ့ဒါဆက်နေရရတယ်ကွာ Is that a sign of things to come? pistol round ပါသွားရင်နောက်တစ် round ကလည်း auto ပါမှာပဲ Dispatch of that aggressive maneuver. It's fantastic. ငါတို့73 round လောက်ထိတော့ပေးရမယ်ထင်တယ်နော် Blender of the aim from Faze and one after the ပုံမှန်လေးပါပဲ tumble. 11-5 right now, and Navi back up to their usual tricks. The 4 spies with the 5-7, the scout and the dig. Can they stall them out here? Faze looking to run to nuke. It's insane to think that nuke could be the 5th and deciding map. Both of these teams in recent history have been very hot on that very map. Carrigan, first one in. ကဲစင်ပတ်ကြည့်မယ်ဟဲ့ STY, first one out. ဘာလုပ်နေရ Locked out. Just simple. Great scope. No scope necessary, but a save or a full အဲ့ဆန်ဒီအရာ flash ရှောင်နေရလားမသိဘူး Carrigan, he's happy to just biff with them. You want to fight? Bare knuckle brawl in spawn. Concedes a Mac 10. And investigating further. ကောင်းတဲ့ကွာလော Short-lived. စိတ်ပြက်လာပြီပါပါဘူး အော်အဖိုးကြီးစိတ်ကြီးတော့ဝိုင်း အဖိုးကြီးဘာမှ depression ဝင်စရာမလိုတော့ဟုတ်လား တန်းနေရတယ်လေကော Sign of the times when they're celebrating the Mac 10 retrieval. ဟိုဘက်ဂျန်နီကန်ကြီးကိုလည်းကြည့်အောင်ငါက Investment, 12 locked in. We had a similar scoreline on Ancient. တန်းနေရလေကော I feel like this is going to be a bit of a tougher task. အဲ့ဒါခုန eco လိုက်ပြီး I think here, ငါကြည့် STY အောင် caught out, expecting that to be covered off. အဖတ်တို့နေရာမှာဝူလူဝင်ဆော့ပါ Look away from the flash. အေးငါမှနည်းနည်းရအောင်မယ် And he had နော် a ငါးကောင်လောက်ရမှာပေါ့ ဒါပေါ့ဒါပေါ့ on that defensive ဟဲ့ side. သူတို့ pro တွေကိုငါးကောင်ရနဲလား Hello, trouble. Praise be thy Lord. praise me lord All right, well, တွေ့လားတွေ့လားငါပြောတယ်73 round ထိပေးရမယ်ရှာရှည်ကြတာကို yeah, this would be the first. what oh ကောင်းပါတယ်ဗျာကောင်းပါတယ်ဗျာ Simple. အဲ့ဒါတော့ကောင်းပါ Carrigan back to spawn on the ဂျန်နီကန် bye bye start for Navi's threatening လေတဲ့ဂျန်နီကန်ဆိုတာသိလား presence on this A site. They've gone. I'm still here. city one တငယ်ချင်းတို့ And Simple Deagle still spicy. စင်ပတ်ဒီကစင်ပတ်ဒီက The opposing presence. Has that Mac 10 oh electronic into the bodies of Faze and how ဟဲ့ is ဟဲ့ this eco round တွေကိုနာပြီးရနိုင်တယ်နော်မလေး Navi with nothing invested. 4v1 rain ရနိုင်လဲနာဗီတို့ရပေးလိုက်ပါတော့ဖလားကြီး Commanded to save the day. One man on a mission and a minute to do it. Warning shots taken away. It's Back absolutely ADN no lead. idea where these last 3 Navi players reside. They can batten down the hatches. AK is equipped. They're looking to do it again. An absolute menace on these low buys. A Ha ha မီးလောက်တေးပြီပေါ့တငယ်ချင်း There's another. Still 2 to fight. Plenty of time for Rain. Can he bail them out? He's a thinking man. We saw it once in the clutch on Simple. စင်ပတ် AK ရှိစင်ပတ် AK ရှိအစ်စေပဲအော်ဒါပါပဲပြိတ္တရဲ့
was investigating the ramp, oversteps the line, a triple out of simple, a double on electronic. There's a bit of a recurring theme here when it comes to these ridiculous Navi rounds. And this is the thing, that's what... ဟဲ့ဟဲ့16 17ဆိုလို့ရှိရင် over ဝါလားအဲ့လိုလားအဲ့ဆို16 17ထိကအားပေးလိုက်မယ် Yeah. အဲ့လောက်မရောက်ဘူးဒီတရော့ခဏလို့ပေးလိုက်တာပြီးပြီအဲ့မှာ6 early in the round. We won't Okay. see it immediately, but Navi City, come on. It's now Faze humble. Falls back here from Faze. You mentioned similar to Ancient, similar scenes as they're running in towards A. SDY having a rough game, only 4 kills for him, but the CT side is where he can do better work. Simple smoked off, they're ahead of this. Johnny again. Nice. Send it, fighting. 2 back from Hey, Brokey. 1v3B. A pipe dream. A bomb is nice. Faze a clash chain Gets it nida. down, simple posted up to hunt him and finish it. Do this, Brokey. This is not possible. It shouldn't be. With 30 HP and just a Desert Eagle to his name, he's already done something insane. But Perfecto and Bit healthy, armored, and on the bomb. Hey, သူတို့ကဖြောင်းမှလားဒီတက် Wants them to challenge him out in that individual duel. There's no time for this. As they do, just call his bluff. It's very impressive work. မစိုးပါဘူး M4 takes 3 players from Navi down with him. We really have. In these last 2 rounds, this has just been perfect examples of the gamers we have on the stage today. And what they're capable of. You give them an inch. Brokey ရကောင်းတယ်နော် This is a lovely shot onto Simple. And that's where it starts to get crazy, because once he's hitting those type of bangers, you normally heat up, it feels like they're going to hit the next, but calling the bluff, we've had a lot of these where they're just sitting the defuse, they trust their teammate to a T, but M4 back aggressive middle. Simple's already dissuaded from this, and look at Carrigan charging straight down into electronics crosshair. Johnny again မဖွင့်ပေးနေတာ Really turning things on. မဖွင့်ပေးနေတာ by a country mile here. Johnny ကရပုတ်ထညာငါးကောင်နဲ့ Perfecto to close. ဟဲ့ဘာဖာတို့လည်းတနာပါ ဖတ်လို့ကြတော့မပြောဘူးပတ်ပတ်နေ Johnny ကပတ်စနယ်ချနေရရှေ့ပွဲတွေက Notches. Johnny ကပတ်စနယ်မုန်းတာ There with Perfecto only having 1 kill to his name. Do they ice him out, right, and know that when he has to retake the A side, it's going to be a little bit more difficult? Or when we get into future gun rounds, they think, well, he's not warm. He's going to need 1 kill, 2 assists, 14 deaths. Do we punish him? Do we use him as a weakness? Didn't work so well for Astralis yesterday. It's the 2 extremity players that they can really start to lean on. SDY and now alongside for the ride. အေးကွာ motivation ရပြီ Chipped away out here, they're going to make their way in. Simple blocking 1, but Brokey there. သူကရှင်းပြဖို့ကြောက်နေရအဲ့ကောင်အဲ့လိုဖြစ်နေပြီတိလား Doesn't want to get stuck in, allowing the rotation to come over first. You'll take the plant. Brokey could make things interesting. Don't forget that M4. He didn't go for the 1v2, and now he has it in the after. ဒီကိုရောင်းကြီးကို plan ပေးလိုက်ရပြန် Oh perfecto A good spray. Options limited. Twist equipped, but Oh nice 4 barreling towards him. Options. Nice perfecto To closing that gap. Both of these sides just so စနေပါကိုပြင်းမာတာကိုအစင်ပါပြင်းမာတာ Johnny က only လိုက်နေလားအမေအဲ boyfriend နေမှာကောင်းတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ကောင်မဟုတ်ရင် तू ပြစ်တယ်လို့ तू ပဲယုံထားတယ်လို့The man. Back-to-back rounds here that haven't been full တော့ပြ buys. စ်ချင်ပါပြီ I can buy a bit of hope here ဟွာ for လေးတစ်ပွဲလောက် Faze ပြရအောင် wanting to Faze လေး take တစ်ပွဲ this to လောက် a ပြရ big အောင် map of play. ဟာ Want to stop Navi here. ဒီပွဲပြီးပြစ်လी Now they will ငါတို့မျက်လုံးလေးနောက်စီကပ်ပြီးတော့ပြစ်ကြပါ 17 for Twist, 17 for Rain, 18 for Rops. အခြေအနေအရ face နိုင်မှာဆိုလို့ရှိရင် new ကိုစိုက်ကြည့်ရအောင်ငါတို့တွေက Team. မနိုင်မအိမ်နော် all across the map. Navi. အေးဘူးလား Given How Faze takes dare. their own defensive medicine. Looking to take early engagements. Sailing through the air now is the utility. Vision. ကာရီကန်တက်ပြန်ပြီ Bit. Fragged up quick. It's Twist that provides. ရ And ပြီနော် now ထပ်မပေးနဲ့တော့နော် Navi on the back foot, chipping away. Good nade onto Rain.
progress into the connector. Simple USB ကိုဒီကလေးပါလေမဝယ်ဘူးပတ်စံရှိနေဟာ Navi and they are လိုက်ဆိုးမိုးနေ on collision ဟာသူ course USB နဲ့ဒီကဲဆို 1D လေသူ့ရဲ့အိမ်နဲ့ with the man that clears every corner, every nook, အော် every အို cranny. းမပြတ်တော့ဝဲဂျန်နီကန်ကြီးရေဂျန်နီကန်ကြီးရေ Two frags out of Navi, Faze closing the gap though. Right on flank. He provides. Simple solo. A Glock will do. Brokey, can he come up clutch against Perfecto? အဲ့သုံးကောင်နဲ့တတ်ထားတဲ့ကောင်တော့ကတော့အားပဲအဲ့ဒါသူမန်ပြီအမြဲတမ်းအရင်ဆုံးသိပြီးတော့သူမန်ပြီမှာ Right down to the 1v1, right down to the wire. It could have gone either way. The coin is in the air. Heads or tails. Brave to jump. Braver to straight ခဏလောက်ပုံးလိုက်ရမှာ start feeling the bit of the tilt. ဘိုးပြောတာ I say that's around for him. Mà To sao come lại on, cái drop, này yeah, ok, convert cái those này times cái around. này That's where his impact could have been felt here. Can they course correct now? 3 rounds necessary for Faze. They have the better buy. Stronger here into round 22. Navi squirm. Nothing makes a squirm more than being kept guessing. Faze in a position to poke and prod both extremities at the same time, simultaneously. They're going to look for answers. Limited means in doing so, though. Aggressive here, and absolutely no information towards middle whatsoever for Navi. They're in a 2-3 spread. Operating in the dark. Two coming over. They're happy to come overဆက်တယ်လို့ထင်ရ now. Share of the forces reside. Brokey and Rops cannot lose the bomb over towards A. This is real 4D chess. ဟဲ့ဘေးကကောင်เนี่ยလှောက်တော့မလို့ That comes into B. Do you rotate? That is the question. Simple's blink. He's rotated away. It's enough. It ကောင်က pulls မဖွင့်ပေးနေတာ the biggest gun away from the final objective. The ရှောင်းမယ်အဲ့ကောင်ရှောင်း point of call. Twist crawling in. Look at this. It's just 2 bomb site takes simultaneously. Navi losing. Hunting down to the B site. ပွင့်သွားပြီ ဆက်နေရ Important, crucial frag from Rain. 2 1v1s on either side of the map and โอ้ Simple. ကောင်းလိုက်တဲ့ Nothing, no hope. Because the bomb is lost and Twist. He's trying as fast as he can. He's running in. Simple playing hide and seek. 8 seconds, no time to plan. Twist just has to find him. Simple, hiding in plain sight on the side. Twist, no hope. And it's SDY the reason that bomb lies idle. What a hero. What a hero again. The MP9 Perfecto and SDY both getting crucial kills in that moment. Electronic walked back into the trap. Brokey strikes. The site looks open. Simple out of position. တဲလေးပါရတယ် Still, တဲလေးပါရတယ် just hang on. မိုက်တယ် SMG ကိုပြီးသွားမိုက်တယ်ကွာ This is the difference maker. ဒီပိုင်းဆိုတာမတရားတက်ပြီးခံမှာ I mean, တိုင်း Rops ကြော his င်း job right. Swing out and trade. We've seen it time and time again over the course of this. 27.5 Fair. And Simple, you know, he's just hiding. He knows. There's no time. အဲ့လို play မှာရောက်လာကြ I haven't seen a round of Counter-Strike like that. That was peculiar. That's the thing. They're putting so much into this and the restraint of both teams. We discussed it about Rain in the first half. တက်ရတယ် Against ဒီ Simple. စနစ်မှရှုံးပါ But you see it there from ရတယ် everybody. စနစ် On ထိ both ရတယ် sides လာ of လာ the လာ map. လာလာလာ Nobody တော်ပြီ willing နော် to give တော် up ပြီ an နော် inch. They're happy to play the clock right down. And both teams back in with pretty broken buys. Okay. Well, the saved AK for Twist, sure. Simple, he retained his AWP. ရတယ်နော်ထပ်မပေးတော့ထပ်မပေးတော့လား M 係風險喎，係風險啊，得㗎啦。 This is an A-go here. They're set up for this quite swiftly. Smokes, they're out. Flashes to follow. Electronic out of position. Flashed off but not checked. No one clears an immediate 講嚟 target. တော့話呢隻 play 啊 He stands up. He needs another. 哦 send 得呀 send 得呀 Has got this A site Yes. on lock, a double from the new Navi boy. It's a quick one from Rops. He goes for the order. 有我又懷疑 oh shit The highest of stakes in this 2v2, duking it out. 你而家講呢 唉唔講唔爭我唔爭我 對位對 喂 Rops likely securing 14 with that pull of the trigger. We talked about Perfecto's clutches. Bullied in the first half. 誒對位對位誒 Trying to close 巴 the 法 gap. 到人特個燈拿位 No kit. And in a couple of seconds,
No hope. One onto Brokey. Damage is 14 for Faze. 2 rounds away from a 5-man spectacle. Live from IEM Cologne 2022. We all got out of bed this morning expecting some good counter strike, but a 4-5 affair. Twist spinning on a dime here. Look at the wrist right there from Twist, and this is great from Robs, isn't it? A huge round from him. He vào ở tên tông này về là cô cho sao mà đủ được. That's all it's going to be to close this one out. Navi again will buy back, and even if Faze lose this, I'm sure they'll do the same. How much can you ask of them? This time it's just bit on A, and they're coming again. They come and knock it one more time. I said, would they ice out Perfecto? It seems likely. Unless Bit can continue to do what is demanded of him. Look how quick they're into the site. Carrigan already teleporting to the triple. Re-Smoke's solid limit options, and he's already checking the spawn. Faze do need to plant, but in absolutely no hurry. The smokes are starting to fade, and Rain, the bodyguard, facilitates. Good damage. Confirms our suspicions that 15, a couple more clicks to secure it. Simple. Accepts his fate with a 1 bang to the dome, but that's 15 in the This was the conversation. Road to Mafia. In best of 5s, they can get it done in 3. We've seen that before, but now we're deep with map number 4. Are they out of gas here? Because guess what? Faze aren't. 24 for Road. 19 for Rain. This is what Faze need. And this is the opposite of what Navi need. With pistols, shotguns, and pocket lint. Denial of information. Navi have gambled, push all of their chips and dips into the A site. Again, just turning the screws with this default crawl bit. The Deagle. Rob sat down. He's been a hero in the last couple. Denied as Electronic ahead of this. Gap in the smoke, the flames did show out, man. Cursory glances, it's Rain that comes in and just looks to have closed the game. Electronic doesn't have the health, pressure from both fronts. Nice. By the pistol. And Simple with only a shotgun. Surely he hasn't got the weapon. Mẹ hôn quéo chị. Ấy quẹo camera tay cô là tin là. Đây làပြောlà quét ra này, tôi theo cú này bí mà ai yêu ai ya này, có gì đấy, nóร้องnòng mình rồi. Bro, wake up. Chán tay còn, tôi thấy cái đầu mà bị bệnh này khuê ta. Holy,အဲ့ဒါမင်းသားခေါ်တာလေအဲ့ဒါသိလားအဲ့ဒါအတ္တလေ face ရဲ့အတ္တခေါ်တာသူက tôi thấy cái đầu bị là làm gì mà này là khuê miêu. သိလားအဲ့ဒါအတ္တလေပြီးသွားပြီ game 5 noob လား như vừa chị à mà hốc bà ấy ngã lúc đi nãy à bà ông là ngã này là khuê này bị xuyên ạ. Hả? Xem về làm thế này. Xem về tiếp phục. Script file này đấy. Chị à mua là bị quá. Chị à là mua là bị quá. Dạ để cô chờ mình nói tiếng riêng rồi nó tên tụng dạ ấy. Như người này để cô ra shit đấy. Tiếng riêng phụ quê việc không vậy. Để mà tôi illumination. Mua là bị quá. Quê chị à. Cái gì Navi là chạy à bên nhà mà hấp hù bà đu đây nè. Ra phá bắt mình lâu đâu. Mới à.
ရေသွားတောက်ပြီးရှုတော့ပေါက်လို့ လက်ကွက်မှာနော်လက်ကွက်မှာ အဲ့တောင်ငိုင်းနေ အဲ့လက်ပစရာရေးတော့ တောက် Australia နဲ့အပြ ဟဲ့ဆိုဝဲတက်တယ် ဒါပဲ ESL 1 Cologne under their belt and $1 million bonus. Unreal. အလီဂျူသားလေး ဒီအချိုးသားနော်ခုနကပြစ်တယ်တကယ်ပြစ်တယ် မအကောင်ကဆုံးတဲ့ပြစ်တာကျန်ဆုံးတဲ့ပြစ်တာဆုံးတဲ့ပြစ်တာဆုံးရအောင် အဲ့ဒီပါတီကိုအဆိုးရအောင်ဆုံးတဲ့ အဲ့ဘဲဖာဒီကိုကတော်တော်ဆိုးတယ် ဘာလို့ခေါင်းလို့ပြန်နေ ဟုတ်ပါမပရိုဆိုးရဲ့ ဒါတကယ်တင်လိုက်အောင်မအိတ်ကတော့ โอฟไลน์ကိုကန်း မနက်9နာရီထားကိုရကောင်း အေးဒါလည်းမနဲ့ရှိတာ တင်လိုက်အောင်မအိတ်တော့ လက်တော့ EK ဝေးပြည့်ရဟုတ်ပါ အမအမေဟိုအောင်ပေးတယ်ဒီ I9 တွဲချင် just ဝဲတော့ပွဲတိုင်းပေးရတယ် ဟောလို့ပွဲတိုင်းကောင်းပါလေးတော့ပြေးဘူးနော် ဘယ်မျိုးလဲ နာပြီကွာအားပေးပြီငါအား ညီမလည်းဟို ဟို 39စက္ကန့် ကိုကျော်ငါလည်းကိုကျော်လို့ပဲခေါ်တော့3လတစားကွာကိုကျော်3လလည်းပေးတယ်နော်ကိုကျော် ကိုကျော် AFK ပါရေကိုကျော် ပြေးကြပြီလားစော်ရလေးမဟုတ်ခုနကပြောတာပေါ့လို့ပြောတာမလို့ ပြေးကြပြီအေးငါညီမ ဒါကိုညစ် ငါပြဒီတစ်ခေါက်နိုင်3မှာဖြစ်ပြီကွာကလုံးက ဟာဒါကိုညစ် ဟုတ်တယ်ညလေးနိုင် အပီလာလည်းပတ်ကွာ ဖိတ်ဆိုင်ပေါ့ ဒီကောင်လည်း face fan နဲ့ဟို face fan တွေများတယ်နော်နာမည် လောင်း လာဘူးအကန် ညပါချမ်း liquid G2 မောက် liquid G2 face ကိုရ liquid ကတော့ ကိုပါလေးပါတယ်လေး face ပတိန်သွားပြီးပိုးဖူးလာ An absolute scorcher. Mirage goes the way of Faze, and now we've got a series that takes us into 5 maps. We're going the distance, and we're not necessarily doing it with all the speed, ladies and gents. Welcome back. It's the grand finals of the Intel Extreme Masters, Cologne 2022. And as it stands, just one map separates us from crowning a champion. And man, this is a tough one already, still to decide. Yes, Trace. Yes. We finally got there. We're getting that 5-mapper that we all wanted, and Kerrigan. Man, he didn't lie. They were prepared for Mirage. They came in all guns blazing. Yeah, they absolutely did. Look, how many times do you have on paper an amazing final that turns into like a souffle and just disappoints you, right? A souffle? When a souffle, it's cookie term. We can talk about it later. Okay. But when was the last time we had a best of 5 that gave us exactly what we wanted and more? Exactly what we wanted and more. This is the freaking highest level of Counter-Strike I've seen in such a long time. Yeah. We can pinpoint dozens of rounds with intrications, details, clutches, decision makings. Hell, the simple versus rain duel is the most intense I have seen in like recent history of Counter-Strike, and it's beautiful and it keeps on delivering, and it just doesn't stop. And if you're a FaZe fan, this is exactly what you wanted to see. First, getting a chance to go into map 5, right? But you have 4 guys, all 4 stars performing extremely well. Yeah, you absolutely do. And speaking of which, we should illustrate that in some way. And by doing it on the telestrator. Yanko, this is actually extremely well. How they changed their game compared to the Australia showdown. So we'll see them kick it off in a top mid smoke. Pay attention here. Tronic have SDY and bit towards B, right? All this utility flying towards the B bomb site. Smoke here, smoke from SDY. That's all about pressure. Because if you look at it, look where Perfecto and Electronic are. Look where Simple is, and Bit is also going down underpass. And what they have at this point, Simple is holding this angle. Bit is going to try and come straight up into con. And Perfecto is using this timing of ပြီးမှငိုရိုက်ဝိုင်းဘရိုအဲတော့3တက်လို့ပြဘရို3တက်နဲ့ဘရိုမှားချဟုတ်တယ်မောင်လေးဟုတ်တယ် မင်းတက်နေလိုက်ဖုန်းနံပါတ်တွေတူ PC ထားဖွင့်လိုက်လို့ဟေ့ငါ system ဘုံနဲ့ဝင်တယ်တော့မဟုတ်ဘူး ပြောအော်မိုက်ကြီးမြုပ်ပြီးပြောနေတာခေါင်းစီကျိုးတကွင်းလုံးစားလိုက်တယ်လို့ခေါင်းစီကျိုးလိုက်ရှာနေ तू ကောက်စားတာဟောလိုက်စားလိုက်တာအပေါလိုက်ရှာနေတာဟေ့မရှိတော့တကွင်းလုံးစားနေတယ်ဟဲ့ငါဘာဘယ်သူမှမဖန်ဘူးငါ KDN ဖန် ဒီလိုဆန် Arigan ငါ KDN ဖန်
Nah. coffee လေးနဲ့ချေးပြီးကြည့်နေတာကွေး ကာရီကန်ကိုပိုးပြီးတော့ကြာ ကြီး တယ်တိုင်းပါများတော့တိုက်ကာရီကန်တကူနဲ့ အမုန်းနဲ့အချစ်ကြားမှာလွှာပါလေးပဲရှိရ ဟုတ်တယ်ပြောတာ မှန်တယ်ဗျာမောင်းနေကြတော့ဒီနော်ကောင်ရတော်ချင်နေပြီ ဟမ်ကာရီကန်ကတော်တော်မြင်ကတ်တာ ကြီးကားတိုက်သွားတာ သူကမန်ကလည်းမန် ပေါ သေး င်း တယ် 20 1k လောက်မသိနော် ဒီတို့တွေဒီမှာတာမန်ကလည်းမဟုတ်ပဲ ရုံးနေမလို့ထားဘူးပဲ ဟမ် နောက်ကတက်လာကြည့်တယ်ခေါ်စီတို့ F4S နဲ့ ဘာကြီးလဲ idol ပါပေးနော် twist recommend channel လေးကာငါတဲ့ idol အောင်မှာ Amaranth ဒါလား မနိုင်နဲ့နော်မနိုင်နဲ့နော် အော်မသိဘူးငါတခါမှမကြည့်ဘူးအဲ့ဒါကြီးဟဲ့16တောင်မှသူကဘာလွှင့်တာ ဘာကြည့်လိုက်လေဘာဖမ်းလဲကြည့်လိုက်လေ bacon အော် bacon မိုင်းမကြီးရီကူးကန်ကြီးတဲ့ဝင်ပျော်နေတော့မကြည့်နဲ့ ဟာလား okay ဟုတ်တယ် 16k နော် ကြောက်စရာရဲ့ရေကူးကလည်းဝင်တာ 16k ရ ဝင်မျိုးဘဲလေးနဲ့ပျော်နေဘဲလေးလေး မနာတော့ဒါလည်းသိတယ်ရ သိရနော် ဟိုဝေးလေရေချိုးပြလိုက်တော့ ဟဲ့ဟိုကလေအခုဘယ်နှမဲနဲ့လိုသေးလဲငါတို့ဘာဆော့လို့ရလဲမဟုတ်ပြင်းကြတယ် တော့စီရကို ဒါကတော့မဖုန်းနဲ့မဖိုင်ကတော့နားတော့9မိနစ်စောင့်နေ ဆွဲလိုက်လေ နားတယ်15မိနစ် ဟဲ့ငါပဲလောက်တော့တာ4 guy လောက်တော့ sorry ရ အဲ့ဒီပါပြီ ပုံမှန်တချင်းရေးမယ် ဟုတ်တယ်လောက်ကမှဟာတယ်ပြောပါ လုံး ဟဲ့ copyright ဟိုဟုတ်ကားပြီ ပုံဆွဲရင်ဆွဲ မိုင်းမပါနဲ့တော့ ခွေ ရှင်ပိုးကြီး ဒီနော်အဲ့ copyright လေအခုပို့ဆိုးလာဟုတ် ပုံဆွဲလို့ရတယ် ဘာတိနေ copyright ကသူက ပုံဆွဲမယ် ပုံဆွဲလို့ရတယ် ပုံစံမှာ ဟိုဒီမှာ အဲ့လေးတော့ဖိုင် အဲ့ဒီလိုတော့လေတချင်းကဲအောင်အတန်ပိတ်ဆော့ မဆွဲတော့ဟာပုံလဲ new feed မှာလည်းအတန်နေဘန်းထားတဲ့လူဟိုဗီဒီယိုတွေ ပုံလဲမဆွဲချင်တော့4 guy ပဲတော့ဆော့ရမယ် သူကဘက်ကစဘန်ခံနေရ အမ4 guy လေးဆော့လိုက်ဝဲကြည့်လိုက် တဝက်လောက်မှာအတန်ပြက်သွားတယ်တဝက်တော့အစတည်းပိတ်နေတာ ဟုတ်တယ်ချုပ်ပါဆိုအစားလေး တချင်းဆိုရဲကွာကိုဆိုတဲ့နာဗီချင်းနေဘယ်လိုတူခမအခုနောက်ဆုံး match fight ပါ23မိနစ်တောင်စောင့်ရမှာပါ မဟုတ်ပါဘူး current time ကိုလေ current time ပါ အောင်နေတဲ့စိတ်လေးတောက်တယ်ပေါ့ ငပိန်းဖမ်းအောင် brain ဆိုတော့လိုက်ကြိုက်စား brain ဆို ဟဲ့ဟိုပါလေငါပြောမလို့မမေ့ပါ ငါတော့စားလိုက်အိမ်ကောင်း အဲ့ချေလာပြီ အော်ကြီးနေတယ်ဖားလိုက်တက်ဆဲတယ် ကြည့်ချတော့ယူကိုတိုင်တော့မယ် အလေကောင်ဆွဲတန်ကြီးတွေကကောင်ဒီပွဲကြီးမှာနောက်ဆုံးတော့ပွဲကို နှစ်နိုင်ခွဲနေပြီဟဲ့ အင်းကြီးอ่ะ right အေးလေလိုက် ဖောကရဟဲ့ order f4 နှိပ်ပါများလို့လားမသိပွင့်တာမပွင့်လာတော့ ရုပ်ကြောင် eliminator စာလေးပေါ်လာ order ကိုကောင်းတယ် အေးဆိုမပွင့်လာတော့လောက်ကြပါအော်အဝိုင်းလေဟာညာကြီးတကောင်ဘသူတွေပို့နေဆိုင်ကောင်းနဲ့ကျဲပို့ပြီးတော့ဂျန်နီကန်လို့မမုန်းပါနဲ့တဲ့မေဂျာမနိုင်ငင်တော့ဘဘွားခက်ခဲခဲ့ပါတယ်တဲ့ဂျန်နီကန်ဖန်မယ်ဆိုင်ကောင်းပြည့်စုံနဲ့နောက်ဆုံးပွဲကြည့်ပါဦးနဲ့အမအရင် stream နဲ့ viewer တွေကထိုင်ကြည့်နေအိမ်ငါဖွင့်ခဲ့လိုက်မယ်လေငါသွားအိမ်နေလိုက်မယ်ဟဲ့ငါရဲ့ DC ရဘာကိစ္စနဲ့လူ10ယောက်ကျော်နေ အဲ့တော့နိုင်ငံသားလူလုံးလို့ရတယ် တိတ်တဘောမကြ string ငယ်ပြီးတော့အိမ် order သေးရတယ်ဖွင့် ဟမ် order သေးချက်တယ်ဟာလေ အဲ့တာကို screen လိုက်တယ် အဲ့ဒါဖွင့်အဲ့ဒါတော့ဆက် copyright လေ ရှင်းရ အဲ့ဒါ screen တော့ viewer အများကြီးအဲ့ဒီဘေးဆိုတာလုပ်ပြရလေစတ်ဟိုတင်ပြရလေ တကယ်တော့အဲ့ဒါ stream လာတယ် 4 stream တော့ရနေပြီငါဟိုစစ်တဲ့ကြီးကြီးပေါ့ focus ဒီခါလိုက်တော့
ကျွန်တော်နာမည်ထင်တယ်ကျွန်တော်ရဘဒူနန်ကိစ္စမရှိနိုင်လို့ရတယ်ပွဲလေးကြည့်ကောင်းရင်ကျင်းတတ်တယ် လေကတော့မပြောက်တော့ဘူး အဲ့လိုမျိုး စပိန်အဝါအောင်လေးနဲ့တူ ဟဲ့ဒီအခုဒီနောက်ဆုံး final မှာလေဟိုလိုမျိုးကြီး highlight အကြီးအကျယ်ထုတ်လို့ရတဲ့ပြစ်ချက်တွေတော့မရှိသေးဘူးเนาะဟို twist overpass မှာပြစ်သွားတဲ့ဟာတစ်ခုလောက်ပဲရှိရယ်เนาะ simple flip လေ အဲ့ဒါကြီးကအဲ့လောက်ကြီးရောဟာဟင်းတော့မဟုတ်ပါဘူးဟိုလိုမျိုးတကယ်ကွာအရင် mind blown ဖြစ်စရာ short ဟိုနေ့ညဆိုင်လိုက်ဆိုပြီး AC လို့ငါတို့ဒီမှာ2နာရီကျော်နေပြီဒီမလို့ ငါပြောကိုပြောရမယ် အဲ့မှာတွားနေလေဟာငါ့ကိုအတီးတွေကောက်ခိုင်းပြန်ပြီ require model solution ငါ့ကိုအတီးတွေကောက်ခိုင်းပြန်ပြီတီးတွေမကောက်ချင်ဘူးစပြစ်တီးကနှလုံးလေအညိုရောင်လေးက3လုံးစပြစ်တီးနှလုံးအညိုရောင်လေး3လုံးနှလုံးစပြစ်တီးနှလုံးစပြစ်တီးโอเคစပြစ်တီးတစ်လုံးစပြစ်တီးနှလုံးမင်းကနဂမောင်တီလေးလုံးဘူးတီဟဲ့စပြစ်တီးနှလုံးနဂမောင်တီလေးလုံးဘူးတီတစ်လုံးမှတ်ပေးထားပါစပတီ5လုံးငကမောင်တီ6လုံးစောက်ကောင်စပြစ်တီးလေးလုံးစပြစ်တီးတော့နဂမောင်တီလေးလုံးစပြစ်တီးဘယ်နှလုံးလဲမသိတော့ဘူးဟာဘာဒီ5လုံးရှိရမှာကြီးနဂမောင်တီက4လုံးဘူးတီတစ်လုံးဒီကနှလုံးစပြစ်တီးနှလုံးလားစပြစ်တီးโอเคစပြစ်တီးတော်အေးခွေတော့ချတယ်တဒေါင်းစားနာမည်ပါလေနင်းမာဆဲတဲ့ခွေးသားကိုပတ်တဲ့တင်အောင်ရှုံးပြီးတော့မင်းဟာဒူးရင်ဒီနေအောင်ဗာလေဒူးရင်ဒီ3လုံးငါပြောဒီ3လုံးဘူးဒီ1လုံးဒူးရင်ဒီ3လုံးငါပြောဒီ3လုံးဘူးဒီ1လုံးငယ်လေးပါစပ်ပိတ်တာဒူးရင်ဒီ3လုံးငါပြောဒီ3လုံးဒူးရင်ဒီ3လုံးငါပြောဒီဟဲ့အော်ငါပြောဒီလားအော်အေးဟာငါမတိလောက်ကျငါသူများနောက်လိုက်တာလေးလုံးတလုံးစုံတော့နေတလုံးကြီးရဲ့ကြပတိနာကောက်လို့ရဟဲ့ပွဲပြန်လာပြုံးငါလာပြီငယ်လေးကိုကိလိုက်စမ်းပါဟဲ့ဒီတဲ့ဘာလာလောက်ကြရတော့ Valorant အဖွဲတွားနင်တို့တိတ်ကျင်နေတာမို့ကျွန်တော်ပါဘူးဟာလာပြန်ပြီဒါတွေပဲလောက်ခိုင်းနေတာပဲအော်တော့မင်း face ကတော့ပုံနေသေးတယ်နော်မင်းရှုပ်လို့မရဘူးအားရတော့မနာအလေကအတန်ကြီးလှဲ့နေတော့ငါဆဲမှာငယ်လေးကိုပွဲစားဟမ်ဆောက်ပြောင်းတယ်ဘာလို့ငါအမှတ်ခိုင်းတဲ့ဟာပဲလာနေခေါင်းမကောင်းပါဘူးဆိုမှလေးလုံးတော့ဝိုင်းမှတ်ပေးမယ်မှတ်ပေးမယ်နှလုံးကြီးလေးကြာ cherry ဒီငါပြောသည် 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 okay ဟဲ့အခုဒီလိုတင်းတင်းဒီငါပြောပန်းဒီငါပြောသည်ပန်းဒီငါပြောသည်စပစ်တီပန်းဒီငါပြောသည်စပစ်တီ cherry ဒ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 ီပန်းဒီငါပေါ့ငါပဲရက်နေအပြားပဲခရမ်းချင်ပြရပဲအပါဗာလဲဖယဲဒီ cherry ဒီငါပြောသည်ဖယဲဒီ cherry ဒီငါပြောသည်ပန်းဒီဖယဲဒီ cherry ဒီငါပြောသည်ပန်းဒီလိမ္မော်ဒီဖယဲဒီ cherry ဒီငါပြောသည်ပန်းဒီလိမ္မော်ဒီစပစ်တီပန်းဒီ cherry ဒီငါပြောသည်လိမ္မော်ဒီပန်းဒီစပစ်တီငါပန်းသူတို့စီပဲရောက်တော့သူတို့နောက်ပဲလိုက်တော့မယ်အိုးပါပါပြီ
ရှင်မမြန်နို CS ကိုတဲ့ဟိုဟာရှိသေးတယ်လေဟိုကဘာလဲ10 minute လား15 minute လား break ထားတယ် Faze ကမနိုင်သေးဘူးတူ game 5ပါကြိုက်လဲတဲ့ကျွန်တော်ကကိုကြီးကိုကြိုက်တယ်ခင်ဗျာတင်းရှိရလားတင်းကိုကြီးဒီဒီစီကငစိမ့်နဲ့ကြောက်နေနင်တို့ပြောနေဟဲ့မခံနဲ့ဟုတ်ဘယ်ငစိမ့်နဲ့လေဟာအတီးရောက်နေတယ်လေဟာအတီးတဲ့ပွဲဆိုင်တကယ်ဆိုင်တကယ်ဆိုင်ပြီလားငါထွင်းသွားဘူးတကားစားနေဟာ အော်ဟဲ့6နှစ်တဲ့မဟုတ်ပါဘူးလက်ဝါပဲ NIP နဲ့ဟာယူခွေနောက်ဆိုကျဲသီးတွေပါတော့မေးတဲ့ဇော်မင်းလွင်နဲ့ Fame for မရိုက်ဟုတ်တယ်မ Face နိုင်ဟွာ Face အင်္ဂလိပ်ပေါ်လဲပြီးရောရလားထောအိဒရာဘူရှေ့စောကနေပြေးပါမေးမော်လီဒါမှဝါဝေးပါထွက်ဟုတ်ဘူးကမော်လီတယ်ဘယ်တော့လဲကြာတော့ဘုံဘက်မော်လီဖြစ်တော့ဖေးကတော့မရဘာရလီရောလေပလာတာဟိုးပြီးသွားအဲ့ဒါကြော်လွန်သွားပြီပြုတ်ချဘာတမ်းမကြောက်မြူကစကိုင်းမော့ဟာဒီခန်းတော့ငါမနိုင်တော့လုံးကြပါဦးဟဲ့ဟေးဒုက္ခပဲငါသွားပြီငါဘွားပြက်ပြီဟေးငါဘွားပြက်ပြီဟေးသွားပြီမမီတော့ဘူးသွားပြီသွားပိတ်လိုက်တော့မယ်အင်ဂျင်နီယာရောက်တယ် He was an absolute monster there and looking to do it again. They won the knife. They get to ဒီကလာကနီးမို့လို့ငါတေးပေးလိုက်တာမဟုတ်ရင်တန်းလိမ့်မို့လို့ have to dictate the pace of this. The best team in the world will be decided after Nuke, after this one map of Counter-Strike. The culmination of IAM Cologne 2022 is now. စားပါပြီကွက်တိပဲတွေ့လားအဲ့ကြောင့်တေးပေးလိုက်ပါဆို Navi just been sincere on the attack. ဖေးဖန်နေကြောက်ရင်လည်းတူတူနေရနော် Dead even in the odds. ဘာလဲ rain တီးရလိုက်မယ်ဟိုတစ်ခါဘယ်လိုလုပ်ရလဲ All the way. Brokey spots 3 on the cross. Bomb included. Navi ကလူဆို Face ကရဲ Down to a singular point of health. rain လုပ်ရမယ် Rain reads it. Robs ready. Sunday first blood. Eardrums. SDY draws first blood, and they can go wherever they want with this. Electronic and Bit already didn't clear their corners, and so Carrigan still has top site supremacy. SDY kicking up a fuss in the low side. He wants blood, wants to build upon what he found. Rain supported now. Navi to pivot. Carrigan still a wrench in the works. You've got to get past him. And just as he looks away, averts his gaze, they're closing the gap. Snaps them back. Perfecto still frags. It's Brokey. Twists. 3v3 oh 3v2 SDY is here. 哎Sunday 又講嚟㗎嚇 Some die young with 3. Sunday 你們家用Sunday 嘅 Nothing for Rain. Buffer 2 come back. He closed the game. Let's go. Over in Antwerp on this map. Oh. He's going to have to replicate that performance here. Navi. Cannot get over SDY and these bloody pistol rounds. Think about Mirage, he did the same thing. Just devastating. And this guy has so much on his plate here. Bit as well. Flubbed his lines. You don't say that about Bit too often here, but SDY, no issues, just roaming and a silver platter to confirm the second round of play, but Faze, they want to have a conversation about Carrigan with a scope and a bit of hope as he posts over towards Yard here to take an exchange early
against Electronic. This will be a massive battle. Yard, Electronic versus Rain. Hey, hey, Game defining duel. We saw what happened at the major when Rain was on form. He ruined Navi on that nuke. We're all tied up. Faze looking to make it the same here. Round 2. Advantage Navi, but 3 Mac 10s. Couple of helmets in the mix. Looking to execute either back towards the top or ramp here. They're just hoping to play with the rotation. Well, so far so good. Down towards the lower side is Brokey. Twist starting to respond to the other smokes as well. Plenty of mollies left here to lay in the top side. And well, there you go, the opening Rain. Down and out. It will gladly take that one. Twist needing to be very careful here. CZ75. Not a bad weapon for the job if they do come his way, but STY continuing to do damage. That was carried out. Top side should be theirs. Behind the fence, and what is that from Twist? Quick succession. Robs has been spotted out on the lobby crawl. Just known, and STY not pulling any punches. His first environment like this, the 5th map. And 5 frags to his name to secure the conversion of that pistol that he got the majority share of frags within. That's what this up, right? They definitely highlighted Perfecto and his performance from Ninja going missing. But having STY, if he continue to find this impact, then maybe they can do without. Yanko said, simple can't beat Faze, Navi have to. So more components need to be here. But this is the start they're looking for. No force by loss, taking care of business here, Brokey. Saving the Deagle Shore. The 3 players staying alive, both AKs carried through. Have left. The conversation was against Scrimmy number 5. This is Nuke. What's Scrimmy about Nuke? Guys. ငါတဖြည်းဖြည်းနဲ့လေအိမ်ငါလာပြီတိလား။ကြီးနဲ့လေလူကလေစိတ်ကလေအဝေးကိုပြန်လာပါလေလား။တဖြည်းဖြည်းနဲ့ငါအိတ်တယ်ငိုင်းနေ။ And that is where we separate them. Navi, it's a gift to be taking that T-pistol on a map like Nuke. Faze will likely take this one on the chin. A necessary evil in the cathedral. စိတ်ကိုပြန်ပြီးခေါ်လိုက်မယ်အတွင်းစိတ်ရဲ့နှဆိုင်ဆုံးနေရာတန်ရှင်းသောစိတ်ဝိညာဉ်ကိုပြန်ခေါ်လိုက်မယ် So much so bringing in the Mac 10 to farm any extra cash for the coffers for the longevity ဒီပွဲလေးကိုအကြီးကျယ်အပိပြီးထိုးရတော့မယ် bangers of shots here out of this team. ခုဆိုရင်တော့ဖြစ် Navi နဲ့ Faze ဟာ2 စီဆိုရယ် result နဲ့အတူ Navi ကတော့အတားရနေပါနော် Faze က eco ဆိုတော့ထပ်ပြီးတော့များ Navi တို့က3 oh nice Navi တို့ကထပ်ပြီးတော့များပါနော်3ပွဲမြောက်ပွဲရယူသွားမလားဆိုတာ Rain 03 an absence of frags in the face ဒီပွဲကိုကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ် Keeping quiet when the rifles come out. Just how much of a nuisance he can be. Spam to explode forward of any walls. မခဏတော့အချူချူထိုင်နေတယ်ကဲအဲ့ရမစင်းမထားခဲ့ဒီအောင်ပြအောင်အပေး Okay စန်တရာပွဲကွာစန်တရာရဲ့ပွဲဖြစ်ပါတယ်ကဲစန်တရာအော်နောက်ကကော The caster curse comes into fruition. Brokey ကတကောင်ရအောင်ခေါ်သွားသေးရဲ့ Oh, it's just Robs here with a 5-7 in his hands. 4 to find on the Okay, other Robs. side. Robs. Oh, hey, ကောင်းတဲ့5-7သူ5-7 main ကလေးကင်နေဟာလီလို့ပန်းရောက်လီထွက်ပြေးအေးIt seems apt that this final goes the distance. Finding the troops on Navi piece by piece. ဟာအောက်ဆာထွက်ပြေးသွားကြပြီပရိသတ်တွေရဲ့ This super team, and just as the era was about to be established, 5-7 လေးကို save ပြီးတော့ကဲ Navi ကတော့Navi ကတော့3C နဲ့အဲ့တော့မပြရတယ် fifth map between all of these stars. Navi ကတော့3C နဲ့အခုတော့ဦးဆောင်နေပါ Navi ရဲ့ nuke မှာတော့9 ရှိတယ်နော် Carrigan and Rain 9 times. Faze ကိုလည်းချစ်စရာလေး They have been in attendance.
တကယ်ဆော့ပြီနော်တကယ်ဆော့ပြီနော်ခုနရှော့ပေးတာအခုတကယ်ဆော့ပြီ ကာရီကန်ဘာလို့လဲဘာလို့ကာရီကန်မေးရလဲ twist ကိုမေးနေမှာ AKs are plenty of glue for electronic. နားလည်းပြလို့ရမယ် why Carrigan Minutia of this game, the details to separate the two. What's the approach going to be? Limb smoke thrown out towards Squeaky. Molly plays top half. Very standard stuff here from Navi out the gates. Their smoke wall has been deployed. It's already forced the rotation of Robs down towards the lower side. Oh, this is quick, and it's the perfect call. No resistance, nobody home. A deliberate. Meeting in it, Brokey. Ward him off of that. 我哋講緊啲စကားပြောပြန်လာလူရှိတယ်ဟလားပြန်လာအဲ့လိုမျိုးညာပြီးထွက်သွားဖင်နူချင်းတော့ခေါ် Electronic likes to creep and crawl over towards the heavens. Brokey just keeping this one jarring. Another molly will drop. This really is just on Robs because nobody wants to drop down the vent. Worried about Bit Squeaky lurk. Here they come. They're asking an awful lot of Robs. Nose to the screen. ကောင်းတယ်ဗျဆန်တရားရဟဲ့မရတော့ဒီ round ဆန်တရား round နော် 7. How many of them are openings? Carrigan Hey. a bit, but the AK reigns supreme in a dink exchange. So low, Brokey could put one on the bang, and it doesn't hit it. More damage inflicted by Bit, and every passing second that bomb securing a 4-4 Navi. Doing things by the book here. Very impressed. ဆန်တရားရဲ့အစွမ်းတွေကအခုမှထွက်လာတာတိလား You saw when the teams were in the huddle. Simple ပါ twist ကိုခောက်ပါတယ် Bit ထခောက် Brokey, the only one standing, and Simple wants to hunt him down, trying to get on the chase for this. He's looking the wrong way. ကဲ Brokey That was elegant. Brokey နဲ့ Simple နဲ့တွေ့ပါပြီဟဲ့တော့တိတ်ခံတာပါ Those huddles the teams had. အဲ့ဒါရရွာတယ်ခေါ်သွားပြီဒီလား The chance they were having. The analyst for Faze. အဲ့ဒါကြာတော့ရွာတယ်လို့ရွာတာဖြစ်သွားပြီ And we're စင် showing ပဲ you ရဲ့ the details. What do you need to look out for with these yard crawls? Well, apparently, you need to look out for SDY showing up in the best form we've seen yet. This is beautiful stuff out the gates here. A 4-0 clean sweep to start. I mean, it's the opportunity of a lifetime. And if you don't grab it by both horns, you regret it for the rest of your life. SDY. Grand final, best of 5, 7-1. Stating a claim as Bit claims Carrigan ပါပြိတ္တရေအမြဲတမ်းပွဲကိုအစဖွင့်ပေးတယ်တကယ်ချင်းလေးဖြစ်ပါတယ်ဒီဘက် Carrigan ကိုဘာမှမပြောလို့ငါ Carrigan ကိုဘာမှမပြောဘဲနဲ့အဲ့လို personally မုန်းနိုင်ဘာမှမလုပ်ဘဲနဲ့ငါဒီဘက်ကိုကြည့်မယ် okay လား They know where he is now. But a slight slip up. Simple wasn't expecting that. Brokey is trying to elope. They're up. Hey, မိုက်ကြီးကဘာဖြစ်သွားလဲမသိဘူးတော့ Already rotated over. Surely he has to save in this situation. A 1-on-4. Survival, the name of the game. ကဲ Brokey အဲ့ Brokey ကတူကြီးပဲကြံနေနော်တိတ်စစ်မပြင်းအော်ဆန်တရားခောက်လိုက်ပြီကြိုက်လား Will not stop. He ဆန်တ will ရာ not ဆို Only FaZe Clan can make it so. An absence of frags. They have combined the entire FaZe Clan side. The same amount of frags as SDY. ငါမိုက်ကျိုးပြုတ်သွားတာ ဟဲ့နင်တို့တတိထားမိလားဘေးက nuke မှာဆိုရင် on နဲ့တိလား Have fallen in favor of Navi. This has caused Carrigan and Raban to take a bit of a timeout here. မဟုတ်ကျန်တဲ့လူတွေထက်ဘေးကထူးထူးခြားခြား on နဲ့အရှိ time out ခဏလေးဟိုဘက်ကောင်တွေအရင်တက်နေလို့နည်းနည်းစနေချပြီပါ Their eyes are on it. Their eyes are on that prize. And this is a great face start. fan ကောင်းလေးတွေဟမ်ငိုနေပြီ Sure, Navi remember what it was like to lose 2-0 in that major final, and it wasn't that long ago. Going to right those wrongs. An incredible Nah, fight KD, for yeah, huh? Carrigan. Doing things he's never achieved in his career. Back to back, Kato lifts that curse. ဒီစီထဲမှာလေလူတွေအများကြီးမို့လို့လေအကုန်လုံးအတန်တိုးတာဘာလို့ပြောမှလည်းမသိဘူးငါအကုန်လုံးအတန်တိုးတာဟေးတနလေး Just the tip, electronic. Rain, yard. Oh, not clear. Blind. No one knows. And the trigger discipline for Rain. That is a veteran fragging. Opens up the account for FaZe. First opener there. That's exactly what they need here. Simple talking an awful lot. Calling the troops.
င်းအတန်းထွက်ကျွန်တော် Get out squeaky here. Just throwing out a front သူတို့ဘာလဲပြောငါလည်းပြောချင်တာပြောသူတို့လည်းပြောချင်တာပြော So this is at least going to hint the fact that somebody could have dropped down vent. They're trying to weaken this top defense. Hope they rotate. Faze နော် Faze နော် Nobody towards the long side just yet. ဒီဘက်မှာ Faze လောက်ပါ Faze come on okay ကောင်းတယ်ဗျာကောင်းတယ်ဗျာ Damage no. Only 2 now. Cardigan fighting fight 2 Cardigan fight 2ဟာပါဝါဘီကဲ twist ကောင်းတယ်ပြစ်ပါဦး Oh rain ဒါပဲဒါပဲ တန်ထောင်းဒီ ဒါပဲ rain តែချစ်စရာလီ မိုက်ကအခုမှပြန်ကောင်းอ่ะတက်လိုက် It cannot be their last. A marathon. This is such an awkward fight here. မိုးရကြပြီနော်အေး Rain မိုးရကြပြီဟလားကြီးဆောင်တာအကုန်လုံး Completely blind. Rain, Hey, this is what you want to see from him about this discussion. Rain at my day. Electronic. Right, I'm not talking about simple. I'm not talking about brokey. I'm talking about two of these key components of the yard control on the CT and the T sides, respectively, for both teams. Well, yard's going to get very smoky. ကဲပရိသတ်ခုချိန်ဆပြီး face ကိုပြန်လဲအပေးခုံချပါတယ် rain ခောက်အဲ့ rain ဟိုတခါလဲအိမ်ညွတ်မှာပဲသူ outside ဆော့ပြီးသူကောင်းပြီးတော့ခောက်တာလी Why though, and he's ready for the fight. He's welcoming it with open arms. The smoke looms long enough to facilitate. တွေ့ပြီ Oh nice Forward position. What a secret. Simple. ကောင်းပါလေကောင်းပါလေဗျာကောင်းပါလေ ရှုပ်လို့ Quite the contrast to the opening 5. Yeah, and very clear here from Faze, understanding how they want to punish Navi. You can see that Robs comes up secret, he gets that kill. Simple Hey, tries to take the space perfecto. back, but Brokey's already there. This is the mind games right now at this level of Counter-Strike map number 5. It's not getting messy, it's not getting out of control. Both teams, they're prepped, they're ready, and Perfecto still crisp. A minute on the clock, 4 to find. ပေါ်မှာကောင်းလေ Ready for Brokey. He's filling the void. There's a little glimmer of it, but Brokey. ရပြီနော်ကျေးဇူးတင်တယ်ညီလေး1 man shot တော့ပဲ ဟဲ့ဟုတ်ပါလေရှစ်တစ်ခေါက်ကလေ rain outside မှာ Two casualties. ဆော့ပြီးတော့အကုန်ခေါ်တာလေအဲ့ကောင် outside တကယ်ကောင်းနော် This is the flashbacks for Navi. I was just talking about them wanting to right the wrongs. How many times is Rain going to punish them in this type of a position? I know it's only 2 to 5. I know it's early stages, but very reminiscent. Immediately now. Rain အဲ့ကောင်တော့ရှုပ်လို့မရဘူးအဲ့ကောင်တကယ်ကောင်းတာ မိုးရမှာနော်မိုးရမှာ အဲ့ကောင်တကယ်ကောင်းတဲ့ rain Both teams right now are playing high level chess. How are we going to maneuver? ဒီစီမှာလည်းပြောကြည့်ရပြောဥမာလည်းပြောကြည့်ရပြော comment လည်းပြောကြည့်ရပြော share ပဲ 5 rounds on the attacking side of this 5th map. Already, Blade probably reminding them. It's not done, but we've got a good haul in the pocket. 5, it's workable. More likely ahead of us as မဟုတ်ကျန်တာတော့နောက်ချင်တော့မယ် rain တော့မနောက် rain ကအသေးကောင်းတဲ့ကောင် round 8 in our 5th and final. သူကငြိမ်ငြိမ်လေးနဲ့ carry တာ Six to the rifles. ဟိုလိုမျိုးလေတရားလောက်တက်ပြီးတော့10ပွဲစာလောက်မှန်းနေရမျိုးမဟုတ် 5 pound. Slightly better for Faze here, but it's Rain. ဒီထဲမှာဒူးထုံနေပြီနော်ပြီး phases ဆက်ပြစ်နေပြီ Electronic on one side, Rain on the other. ဒါ lobby 9ရောက် Clash of the opening. lobby ကျန်တဲ့လူတွေဆော့မယ်ဆိုဆော့မယ် lobby တိုင်း မဆော့ဘူးဆိုရင်အဲ့ Start to ဘာလဲ initiate မအိပ်ဘူးလား as မအိပ်ဘူးလား အိပ်ဘူး indicates တတိရှိတွေးကြောင်အိပ်ကွာ ကြောက်တယ် as he takes them by force. ခိုင်းလေးကြောင်အိပ် ကြောက်တယ်ရှိုင်းလေး Forward here. You're actually allowing the space, or at least the mission. စိတ်ချမ်းသာပြီးရပဲကြောက်တယ် တော့ဝူလူကမကြမ်းပါဘူးလို့ပြောရင်ပေးအိပ် ရှိုင်းလေးလောက်ဝူလူကမကြမ်းပါဘူး Thrust forward. 3က အမြောက်တော့ Bombard and smoke and mirrors here. lobby ကျွေးမယ် lobby mirage ကျွေးမယ်လား lobby mirage ကျွေးလိုက်တော့လူဆုံးနေပြီဟလားမအိပ်ဘူးလား အကောင်လုံးဆော့မယ် ပုံလုံးဆော့မှာလား ကင်မရာတော့ ဘာလဲဟာဒီစကောလူတွေတမျိုးပါ အေးစနေရခောက်တယ်ဗျာ ကန်ဒီကန်နဲ့ ဂျာနီကန်ကိုခောက်ပါလေ Breaks the silence. On the back foot now. Off kilter. Ray ရပြီ stays ဟိုးကြွားနေပြီဟုတ်တယ် Ray ဆောက်ရမ်းကောင်းတယ် Ray into the top side. Electronic handed a clutch. And ရ he ပြီလျှက်စစ်ပစ္စည်းဟလားလျှက်စစ်ပစ္စည်းသွားရောက်သွား ကောင်းလိုက်တဲ့ Brokey ကွာ continue their spree. There he is again, just such a nuisance. SDY doing what he's done so far in the early stages, gets them the opener short. တကယ်ပြစ်ပြီတကယ်ပြစ်ပြီ ရင်ခုန်နေနှာကောက်ကလေးရင်ခုန်နေပြီ Multi-kill to stall them out through the အ smoke. Ray ရတက Fire ယ် and brimstone. ဘလို့လေကောင်းမှမလဲအဲ့ကောင်က Oh,
哦 ，Brokey 吧。သူပြစ်တယ်လို့ပဲတွေ့လားမင်းသားလေ face ရဲ့မင်းသားလေအတာလေအပေါအတာကိုလိုက်စူမှာပဲအဲ့ကောင်ရင်ဘဝလေငါနဲ့မတည့်တာအဲ့ကောင်နဲ့ Go back to more of a yard play. Very lobby centric within these ကဲ early တော့ stages. နော် fight 3ဟလာဒီဘက်ထပ်ယူပေးဦးမယ် rain ကမိုးတွေရွာနေပြီအကုန်လုံးထီးတွေဆောင်းတာ Oh, go on the jump. Rain will not have anything to contribute into this one, and the mantle falls onto Rops, as does the bullet. Not as simple as Kalashnikov. Sasha Kosteliev, the only rifle in play. Advantage Navi. He's crossed into warehouse. He can play late lurk here. If they go down towards secret, try and draw a rotation. On the fade. Okay, Bit has to do an electronic cosplay. There's twists. The hunt. Another rifle retrieved. Brokey support. Transitioning now. Twists. Alone. Bit. Deleted. But that's not the one they want. Still on the hunt. SDY stubborn into the 10th flag of this 5th map. And on the walk, Carrigan clears out secret. That is a lot for Faze. A 2-on-2 and they pivot right into Brokey's domain. Oh, Brokey! Simple 简单的，simple 那 Brokey 呢对比好了。 Hold your breath. Hold your horses. We got 30 seconds and Simples playing mind games in the one-on-one. Brokey. The stone face killer. Holding it down. 还有，没挨呢。 It was 3 from Faze, but Simple, the only AK in play. 会的。 We'll see this one again. Trying to round this 光 corner 了 against 呀 Simple. He doesn't finish it, but he's so ready. How is he ready for that? So focused on the hunt on towards 光了 Brokey. 呀。 Gets away with it, and you know that will reignite the fire in the bellies of Navi. Yeah, it's really just put a stop to Faze, right? That was 3 on the trot. Rain 那碰好对人这个光了，妹妹呢，就先会没看到，带去哇。前面拖呢嗨。黑色特澳洲的，有什么不係譬如話你唔掂啊，嗰晚你噴嘅 sorry。 Aggression, immediate. And he's not done. Rops pulls out the Okay, arm. Rops. To the belly, SDY down. Perfecto to clutch the bomb on the floor. And the whole 巴法 round 多伊 ahead 老 of 咧， us. 巴法多伊嘅前年了的隻 show。 Rops will not overextend. He will not give away the advantage he created and spraying in. Rain's got nothing. Closes the doors. They want to combine and take him on force. The 3 of them closing the gap now. Perfecto Oh, nice. 咩，杜巴波。 response, a rebuttal from Faze. 哈。跑到咖喱緊要落隻咋？ Swinging for the fences. And you just see the trades going on everywhere. Rops surging into lobby, electronic. It's a minute and 40. Dropping in towards main and taking fights. But here's Rops stalling this one out. Playing with the door, playing with himself. Perfecto there. And a lot of calls, right? Because they understand all the info. They need to relay it as fast as they can. Well, because the ramp player was in lobby. 6 now, we discussed earlier with 5. Yeah, it feels like enough on the T side of a map like Nuclear. Another timeout, Blade does not think so. And this right now can set up the remainder of their half. Enough cash for a simple AK. Perfecto can do the same. Couple of lighter buys. You don't want to allow Faze to run away with things. So it's about making sure you invest extremely wisely in this situation. Get a couple of kills, keep them light on. Maybe even go all in. Oh, they made it count. Yeah. And they fancy their chances. It's definitely not the all-in here, but they won a round just like this only moments ago. Simple, the AK, Tech 9s for the rest. Util there. They think they can get it done with the smaller guns. Single rifle to disrupt Faze's run on their defensive side. This could be quick. Oh, and it will be. Carrigan just holds on. Just holds on. SDY will not post the opening now. And they want to keep going. Those smokes will only be up for so long. A re-smoke, they'll use it. And no, getting a bit quiet. They're both lost. Through.
个目标。 Where's the cavalry? Perfecto makes it clear. Electronic wants to get up close. Ready to do it dirty. Robs, he's known to clear his corners. ထဲမှာ chocolate အ Doesn't လုံး consider လေး the pace of this. Heavy advantage for ဘေး Faze. မှာ The အိတ် bomb ညာ is လေး down ကျွ and န်တော်ဘေး Simple မှာ is alive. Against the odds. Faze. Retool. Reposition. And ready for the chaos about to ensue. It's coming through. They considered it. Perfecto trying to catch a timing. Simple already confirmed. He's got one. Electronic Rain ကိုတော့လို့မရဟုတ်လား and that should be a defuse. ပြေးတော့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  Accepts defeat. 3 in the feed from Carrigan. Rain ကိုတော့ show လို့မရဘူး Wow, nail-biter right there. That one is close. They took their time on that retake. They were worried about a yard look. They were worried about some presence elsewhere. That's an in-game leader type save here from Electronic, right? Another player would have potentially gone for this, but this is him knowing that retaining the AWP with the plant, where the money is at. Simple gets his gun. They can get back with a buy. It's still a one-round game in their favor here. But they're forcing Faze in all of these situations to have to fight. မပြောတော့ That was tight. That ရို was ဟဲ tight. တဲ့ငင်းကြအောင်နဲ့ပြေးဟင်းဆန်အားရော့တဲ့အန်ချန်ညင်တုံချန်လီမဲ့ဦးအောင်မျိုးဖြူစင်ဖွင့်ငင်းကြဆွဲမျိုးရထွက်ဆွေညီဝေးရန်ထွန်းနဲ့ We go again. Okay Game plan set. Electronic pulling the strings now. Smokes will obscure view. A change up of the guard though. Carrigan spots a cheeky bit of shoulder. Will delay the squeaky door advance. အဲ့လို support ရတော့ခွေ As the decibel levels raise in anticipation. Faze need to string together something consecutive for the defensive haul. Navi hold fast. Hanging in the balance here. Do they want to test him? They want to test them both. ကိုနာကလည်းဝဲပလား Brokey holding Sorry on to secret. The first responder to this low site access. Time wearing thin. Decisions must be made. ငင်းကြအောင်သူတ Calm တ် here, ဆို Electronic steps out. Brokey does get the kill. Still doesn't feel like they have an idea. This is where Navi are looking a little bit lost. This is where you have to stand ဟဲ့ပွဲပြန် vigilant. ကတ်လာပြီးဆိုတော့ Navi ဘက်ကပြန်အပ်ပေးမယ် Navi trying to flip the script, losing their heads in the process is bit. ဂျန်နီကန်ကြီးကအေးဟုတ်နေပြီ Door and Carrigan racks up the double. အိုးကောင်းပါလေအမေဖင်ပေါ်နေတယ်ဟိုမှာဖင်ပေါ်နေတယ် Things up. ဖင်ပေါ်နေတယ်အေး The whole crowd on their ရှာလာမ feet. ရှာဘူးအရှိမမန်နေနောက်မှဖိင်းရကျွတ်နေစဉ်းစားကြည့်ပရိုပလေယာတယောက်ဟာရှက်တိတ်ခါလေးလို့ကင်းမယ် Recap that one. So Brokey, he was ဖ so င်ပေါ်မှာ cool ဖင်ပေါ်နေ about တဲ့ his job. ဂျန်နီကန်ဆိုတော့တည် That's more than was asked of him. Yeah, this is them being ahead of the play here, right? We could see they had space, but because of the forward position of Brokey, the fact that Carrigan was more than happy to poke out towards yard, they had all the info they needed. A might buy again here. We've seen this one once. We've seen it again. This will be the third consecutive. When the lighter buy comes through, they turn to Simple with the AK. Robs is addressing this one, and he can go down. Electronic An opening right, and Bits in the vent. There's no way lower. The bomb can make it in towards the side. It's on Brokey. So close. He lets it ဟာ go. မန်နာအဲ့ဒါတော့မန်နာဖြစ်သွားရဲ့လား Leading from the front of the back. ရှယ်မန်နာအဲ့ဒါတော့ Defense. And immediately, that bomb will go down and Face's hope will wane. မ ego round နိုင်အောင်မန်နာတော့ Detached from it, accepting a 7th. This is quite the haul. And again with limited rifles. We're talking about just the cream on top of this, right? The cherry on top of this T-Hard. They did the hard work out the gates, 5 consecutive. Of the last 7 rounds of play, Navi have only won 1. That's how the Faze have gotten up to the 6. Navi ကလကားနေတရောင်းရောက်သူတို့မန်လို့ Is this enough? It's going to be a big question mark as they look to pick up the freebie of this အော်လိုချင်တာအော်လိုချင်တာကောင်းလေးအော်လိုချင်နေတဲ့ Look at the hesitance.ကောင်လေး Just in upload case ချင်နေ anyone was အဲ overwatching that to punish. But they came in with pistols and a rifle. They leave with a round. တနက်တွေလည်းပေးပြီးပါနော်နောက် draw မရတော့ဟုတ်လား I'm sure we'll see this again from Electronic, just the pace on that. Right. And the Tech 9s, I can't remember the last time we saw so much, and especially getting away with so much. Right, they're taking so many fights, they're in the face.
That's a massive opening kill for him to get, and the second is even better. The smokes သူ were တို့ right. လေ It was ပြရန် Molotov. ချစ်ဖို့ကောင်းတာဘာလို့လဲ And Robs, I think he was just a little off on the timing. He was expecting to have time to Bossy establish mate. himself. But Electronic's pace leads to a round. electronic Credit to him. Top of the scoreboard with SDY. What did Yanko say? ဟဲ့ electronic ရ Simple can't win nuke, but Navi can. A team effort across perfect the တော့ board. လေကောင်း AK's the same ကာရီ across က the မ board ဆဲ with ကောင်းဆိုပဲ Electronic. မဲခွေ Get it down, unresisted again. Rain tries his luck. A little chip damage, a gap established, and SDY none the wiser. Two. အဲ့ rain အောက်ဆက်တကယ်ကောင်းတာမပြောဘူးမနောက် And bit to slink. သူအဲ့အောက်ဆက်ကိုပတ်စွန်အေးတွေ့သွားပြီ rain ဒါနဲ့ထိုးခံရမယ် Fate sealed. Oh. And already back to the 3-on-3. How does this go wrong for Faze? Still so much time on the clock for Navi here. They've got real estate, they've got utility. ဘယ်ကအဲ့နေရတော့ပိုင် Even man advantage here. တကောင်ညရင်ပြန်ပေါ့ Drops. Brokey, a double orb setup here. This is going to make it very difficult if they lose the site. They hold 3v3 ba the door. They can't allow Navi to get to the lower site. How are you going to retake with a double orb setup? You can't let them get into the top. And the man that has to do it is Carrigan. His first final, and he cannot stop that cross. ဟဲ့လွဲပါတယ်လွဲပါဝေးအိုးလွဲပါတယ် electronic is လားဟုတ်ပါဘူး Being the difference maker. အော်နောက်တစ်ချက်ပြပြမလား Hand to the king, one thing, but he is pulling Navi tooth and nail into a 1T side of nuke. Look how intelligent they are with all the util. Not allowing Robs to have anything suffocating them right now. But Electronic, you're right. First in, best dressed. Entering with style, opening up these ကျွန်တော် rounds. ဘယ်တင်မှအနှစ်ဖက်လုံးအပ်ပြီး Robs just has to save. He's got their number. And a full team effort across a 5-map affair. ဘာ We မှ talked မငါ about နှစ်ဖက် Navi, လုံး the အပ်ပြီး potential for the endurance, the battle of a full 5 maps. အဲ့ဒါနေဟိုအကြောင်းငါလောင်းလိုက်တာလေ I think this first ဟို half မှာ2000 3000သွားထဲမှာ has answered that question. They've been able to limit Rain as well. A massive talking Hey. point. How could Rain stall out this Navi onslaught? How could he stop them from getting control of Yard? Well, Electronic has been all the conversation here. And he's the man on the other side that Rain is meant to tame. So Electronic is doing his job and then some right now. ဒီပွဲရမှာ In this half. ဒီပွဲရမှာဟိုတရောင်းဒီရောင်းနိုင်နေရဟိုဘက်တရောင်းဒီဘက်တရောင်း Best team in the world. It's been up for debate for 2 weeks straight. ကောင်းနေဗျာဟောကောင်းနေဗျာ Of a Navi Faze final for the undisputed world number 1. And the final round of the first half of this final map for Cologne 22. A deviation from the norm. Brokey trying to give Faze that opening that has eluded them. Rain has support. မကွက်တဲ့ကြည့်နေနှစ်ဖက်လုံးစီ Navi have nades. They'll start to sail Oh, over. low eye. Clips the wings of Electronic. Okay, Rain. Rain ကဘယ်ကနေလမ်းပြစ်ပေးလိုက်တာ Although it may quicken in pace as they do too, Navi swing through. Oh, Andထိသွားသေးတယ် knocks the shoes off a simple. Still bouncy though. Elusive, safe, and across. Rain, 20 more bullets where that came from, but not willing to take it as the smokes fade. They're slinking down. Walking knife across as the smoke's faded here now into Carrigan's domain. Round ender, if you can get one more. One more. Perfecto down. Only SDY. ဆန်တရဆန်တရ To close this gap, keep the half as competitive as possible with the cards that have been dealt posted. Oh! It was Robs! Past tense courtesy of SDY. And he can play some wicked games here. ကြောက်စရာရတတလေးကို SDY အမ channel လုံးနေ SDY Navi's newest. ဟဲ့But he's sit never sit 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 ever sit gonna sit sit concede sit sit this. sit It's twist to secure. အမေ And it's game faces on တ for တော် this ဆော final ဆောတိလေတ half. တော်ဆော Still up for debate. SDY နဲ့ချစ်စရာလေးဟဲ့ SDY ရဲ့ highlight တွေပြနေပြီ မလျှော်ပေးတော့ဘူးเนาะတကယ်ပြစ်ပြီဟဲ့လား second round တော့ ပြနေတယ်နည်းနည်းတော့များနေ The
တင်တော့မကောင်းဘူးဘာဖြစ်ကြ နင် city မှာ round ရနေနော်ကောင်းတယ်ဗျာဘာမှဒီမကြည့်အောင်ဆောင်းကြတော့ဘွဲ ခဏမြူးလိုက်အောင်မရငါနားတွေတအားကြီးနေအာရောင်းနေစကြောတွေလည်းတက်တယ် ကဲဒါပြီးနော်လော်ပြီနော်မလော်ပြီတော့ ဟာအချစ်လိုက်တာ ခေါ်တာပါသွေးမရှိတဲ့လူတွေတော့နားလို့ရတယ် သွေးမရှိဘူးသွေးကြနေသွေးပေါက်နေကြ သွေးရှိတဲ့လူပဲစိတ်ခေါ်တာပါကြောက်တဲ့လူတွေတော့ပြေးပေါ့ ဖုန်းနဲ့ဆော့လို့ရတယ်ဖုန်းနဲ့ join နဲ့ခေါင်းကြီးဆော့လို့ရတာ iPhone 10ကိုဆောလို့ရတယ် ဟော Android ပါ sorry စချစ်တယ် ငါအိတ်တော့မယ် ဟာသူစီလားအော်ပြေးတယ်တက်တယ်ဂိမ်းဆော့ပါမယ် 2 နိုင်ခွဲ3နိုင်ထိုးနေပြီ ဟာဘာဖြစ်လဲကိုယ်မနေ့6နိုင်မှအိတ်တာ အားကြောင့်နင်းရုပ်ဆိုးနေ လက်ဝိုင်းနော်အော် အဲ့လိုမျိုးကြောင့်နင်းရုပ်ဆိုး 9နိုင်ဒီပါရအောင်ရအောင်သိစေးပဲ ငါတို့ကနှိကင်းဘက်အလုပ်တွေပါလောက်ရသေးတယ်လေ ဘာလုပ်လို့အလုပ်တွေဖြတ်ပလိုက်ပေါ့ပတ်စံတွေကပေါ်နေတာပဲ နေရဲ့ 1x ဘက်ဟာငါ့ကိုအကုန်ပေးစော လာအဲ့ logo လေးလာတက်ပေးမယ်လေအဆင်ပြေမှာ မတက်ဘူးမတက်နိုင်ဘူးမတက်နိုင်ဘူးအာညောင်းနေတကယ်အိပ်ပြီးမအိပ်နဲ့ငါမအိပ်နဲ့တို့လည်းမအိပ်ရဘူးအဲ့တလူဖေဘလူချေသွားခေါ် သွားလေးပဲခေါ်လိုက်မယ်စင်ပြေ သွားမခေါ်ချင်ရီစားနဲ့ပြက် you are friendly streamer ဟာညောင်းနေ ဘယ်တော့ယောက်ျားယူမှာမင်္ဂလာဆောင်တက်ဖို့စောင့်နေတာ ယူမဲငါဒီတစ်ခါလေးတိုင်းပြည်ရလေအဲ့လိုပါလဲ face state တွေပါအဲ့ဒါထားဖြစ်လို့ငါယူပြီးကြည့်ငါလုံးမလုံးရတော့ဆိုလို့ရှိရင်ငါယောက်ျားယူတော့ တင်းနေပါပြီမော ကျွေးလို့တော့မဟုတ်တက်လို့ရှင်းပြီ ဟမ် တင်းနေပြီတော့ရန်ဟို invite မကျမွေးသွားလိမ့်မယ်ကျွေးလို့တော့လောက်အောင် ယူမဲလူကရှိရဲ့ လက်ဖွဲ့ကိုတခုတည်းခေါ်တယ်ပါအပွဲလည်းဖွဲ့ပြီးတော့ ဟုတ်လိုက်တခုပဲတူပါလို့ကြည့် အိုးလိုက်တခုတည်းဖွဲ့ပြီးတော့အိုးလိုက် ဟဲ့အိုလေးတန်မိုးတက်လေးဆိုတည် ဟိုနေနဲ့ပူသွားတဲ့အသီးတွေပါလေအသီး ဟဲ့ချစ်စရာလေးဟဲ့ဘူးလေ BB တဲ့ BB ပဲလာရောက်နေတယ်ဘာမိုးနဲ့အင်းကြီးဝလာ အဲ့ချက်စီတွန်းထားရင်ဘက်တင်နာ အခုတော့ပတ်တိုက်ခိုက်ရကော ဒီလည်းမပြီးဘူးပါဝင်လက်ခံဟုတ်ဘူးလေအဲ့ဒါ save မပစ်ထားလို့တွေးဖြည့်လို့မရဘူး 3နိုင်ထိုးပြီးဒီဝက်ပြီး3ဝဲဘွဲပြလိုက်ရင်4နာရီတော့ပဲ 对 Faze Clan, Navi to defend their honor and their title. နောက်ဆုံး half ပါ ဒီဘက်ကူဟောနေစနေနဲ့ပြန်တော့ပြောမှာ ကဲ city ဘက်မှာ Navi ရရဲဖြစ်သွားပါပြီ That is the only guarantee we have as play begins and bit to be tested. Blind. Void of vision. Not a point of damage. Bit turns tail, tucks it. Tight. Hits down early. Bullet lodged in his skull. Perfecto, a nice find elsewhere, but it's electronic that's hiding in plain sight. He found out, but still tucks and Brokey tight. Simple's there as well. Back and forth. His pistol, it still hangs in the balance. A 2-on-2. With major ramifications. Rain poised. Perfecto, door swung open. Playing wicked games here. Cruel. Bomb still not planted. And he gets in for one both. He's got to stay alive. There is a chance here. As still damage inflicted both ways. Nade scavenged away. Rain.
Ray. Twists. Tagged. Desperate for lethality, but so much time. This will feel like a lifetime as that bomb ticks further in Faze's favor, forcing the issue. SDY down. Faze to take the 8th round. Tie us right up there. Into our final half. Some would consider that compulsory. The trading towards the lower side, the counter-strike, the level of this game. It is not letting go. So lots of work to be done here. Faze know they have to get past this Navi force fight. 你害怕但不假，你弄啊表情直接表喏。够肉多啦。 We discussed just how important he was going to be on the CT side. The equivalent factor was electronic. He got his space, he got his. Now it's Rain's turn to do exactly the same. It's going to be put under a lot of pressure here. Carrigan looking for answers again. 大要你 fighting， 哦，真係嘅嘛，俾個講扣啊吧你。 Working with a point of health, but now rotations must be accounted for. No one's dropped lower here. I think Navi are calling a bluff on this one. If they go lower, maybe just save. Maybe we try again. The second bite of the cherry. We've seen this once. It worked for them earlier throughout this series. No point trying to tuck down the vent because you already know that Rain had gotten across towards Secret, or at least you had a good idea. That meant the vent rotation was cut off, so you can understand the decision making here. Faze to take this round. The 9th to be secured and looking to at least get a kill or two. How tight are Faze going to be on these exits? Back to back onto Bin. It is a pressure point. Perfecto 面 show 喏，你個面逼啊我。 kills was quiet on Mirage. Has become a non-factor late in the series. It doesn't mean the whole team. 佢邊多啲又邊逼啊我誒。 But if one piece of the puzzle is missing, so it could be that title. Back to back for Navi. For Cologne, it's still 8 rounds away, and Faze, they're the ones who edge closer. 就呢個依慢慢對我都到8千年。 5 alive for Faze. 你話啲啊，得2.4啊嘛。 This was the dink, and there was a trade coming either way, but 我本來選超難虧，你別等佢見到超難虧。 and some love for our button pushers. 啊，拜的。 First one's in, last one's to go home. To make it all possible, much love to them, but the game continues and focus drawn now to Navi's second. 我面老牛表姐話，所邊人哋 play 晒你哋唔對的。 Let's just bit with a USP, right? Is he going to be the pressure point again? Because if Faze tests the water one more time. Oh, no info. Rain suspects. Don't forget. He was shown tendencies, he hunts him down. Electronic mantles up and gets shut down. Again, back towards ramp. Simple, he was close a moment ago, but back towards locker. He's out of position unless he has a premonition. This is going to start feeling like Groundhog Day for Bit. Too bad, take so long. Too bad. Give up his turf, his territory. Simple, kept at bay by the flame. Bit tucked in and more volleys follow him. Oh, Carrigan, you can't worry. Cuts off the head of the snake, but it's just Deagles. An MP9, Rain still resides to contain. 那先人冇代表唔嘢脱啦，那嘢脱啦。 Coming down secret. It's going to be SDY. If he clears the hard corner here, might be a kill for him. Twist is waiting for this and will deliver on that promise. Should be no more dramas in a round like this for Faze. 哎呀，你 save 你邊隻人多快吧？ International squad. You know, an 8-7 half, we looked at it. Even after the first 5, saying Navi, you've got a good handful, but throughout the game, our expectations have been put in the bin. And Faze will start as they mean to go on in our final half of play. Okay. 佢睇緊啊！其他 level 嚟。去睇下去點樣不是唔緊，老闆。 8% 那麼真係你အောက်8%你唔炒啲啦，都俾下水啦你唔啲，那邊咧水睇睇，把騙你。
Vector more than happy to hold on to the MP9, carry that one forward. စေးပတ်လေးငါထန်လက်အလဲခွဲတာနို့ကျင်လို့လာမသိဘူးလား Same for Brokey. မနို့ပဲနဲ့ तू ပေါက်စိနှလုံးအပေါ်ကကြက်သွမိတ်လေးလှီးထားလို့ဖြစ် He's got the best spawn here, Alex. They might try and continue to either punish him over towards the ramp position. Or send him in somewhere forward first. Electronic. It's his turn to be tested on the Kari ganyan sa wall of smokes. Kari ganyan ဓာတ်လိုက်ပါပြီ Kari ganyan ဓာတ်လိုက်သွားပါပြီ And that was SDY's handiwork. He's low, taking a big chunk of damage here early and actually relinquishes control, comes back up, doesn't believe his eyes, has blocked them for now and he's hoping that sends them back towards this yard position. That's not to be the case. Faze clearly within the early stages of Nuke want to punish the lower bomb site, whether the avenue is ramp or secret. Bit again, he needs to stand up tall. He can change the whole dialogue here. He's calling for cavalry. Spots out the toes. Oh, Biba. Now the count up your dead like buddy. The bodies keep dropping. Brokey pulls one back. A plant is nice. Twist though. Simple. Thought he finished his meal. And they will finish the round clean. Navi. Their first defensive round in response. Get CTR စပြီးပြပါပြီ Can round မှာ Get a couple more there. I know it's no drama, I know it's no problems, but maybe they want to have the continuation of this. This game still has many rounds of Counter-Strike to go. We'll draw it back to a one-round game. That was a bit of a bonus scenario there because how easy it was for Faze. Moreတငယ်ချင်းတို့ကြီး more Defuse confirmed. Oh, just having a stroll here late from Electronic. Simple there, yeah. Also, not being as crispy as what we would love. You saw it there on the replay as well. I think Robs is really going to be punching himself. The only thing he was responsible for very late descent of secret. You mentioned Robs, 6 kills to him right now. Okay, 9 10ပါတကယ်ကြီးနဲ့ပွဲရတော့အခုဆိုအရန်ကိုပေါ့နော်ကြိတ်ပြင်းနဲ့သူတပြင်းကိုတပြင်းနိုင်ရနေတဲ့ပွဲဖြစ်ပါတယ်တကယ်ကြီးတို့9 10ပါခုဆိုတော့နှစ်ဖက်အသင်းဟာတနက်စုံအလင်းနဲ့ပွဲထွက်လာတာလည်းတွေ့ရပါတယ်အဓိကကျွန်တော်ဆူတောင်းနေရတော့ OD မဖြစ်ဖက်နဲ့အဆုံးသက်ရတဲ့တစ်ခုကိုကောင်းကောင်းမွန်မွန်လေးထွက်ဖို့ပါပဲ Delicate beauty of Counter-Strike any individual can. OD ဖြစ်ရင်ကျွန်တော်တို့တွေမနက်9 နိုင်ထိုးသွားပါလိမ့်မယ် Whilst also being ကဲအပြင်ဘက်မှာမိုးကပဲရွာမလားလျှက်စစ်ကပဲ you have to work together. ဓာတ်လိုက်ပြီးတော့ရှော့မလားအေးအိုးရအောင်တကောင်ခေါ်သွားပါတယ် nice Very diligent stuff there with the Uto. မိုးရည်ထဲမှာမင်းပေးခဲ့တဲ့ဓာတ်လိုက်မှုများနဲ့ဆိုတာတိလား Lots of time for this. ကဲကာရီဂိုင်းဘာလို့ချင်တယ်လဲ T-Base မှာအခုထိကိုဟိုနားလန်းလျှောက်ဒီနားလန်းလျှောက်နေဆရာလေး Couple of flashbangs, a single smoke. They don't have much left in that defensive utility department. This is a squeaky smoke, so wanting to at least give the idea that a vent drop is possible. Hopes to limit the rotation. Carrigan will need to molly top hut to make Perfecto move and will. Now it's Bit. He needs to pass this test. The biggest one so far. The squad barreling through. One slip very genius. Simple though, levels. Okay, simple Rob's good. Hey, come on, I can't bong là chao con nè. Rob's đi. Oh, perfecto. The flashbang drop. Carrigan. Hey, Rob ka chao con nè, hô con á. Con na con. Oh. He can extend it with the spray. It's SDY. It's perfecto. Oh, Brokey. Con lại đạp ya. Con lại đạp ya. Rookie 啊，所以香港人 Rookie 香港人。哦，ဝင်လာ啦ဆရာလေးရတွေ့လားတို့ဒီတိုင်းပြည့်မသေးဘူးသူကဝင်လာတာအဲ့လိုမျိုးဟာကောင်းနေဗျာ Breaking point now for Navi. Oh wow, you don't see the fire. ခွေ Not like that. မန်ပါလည်းပဲခေါ်မှာပေါ့တည်မလားဘသူနိုင်သူပြောတယ်ကွာဘသူပြစ်လို့နိုင်သူပြောတယ်အဲ့လိုမျိုး Faze can really start to make a case against this. Rain, Carrigan, they've been here 9 times, every single time in Cologne. Never a grand final. And right now they're basking in the glory of the best of 5, savoring every single moment of this. As is the sold-out arena before them.
an appropriate venue for this glorious display of masters of their craft. Smokes are up. Time. Will start to fade. Rain. Hey. Rain will find the avenue. Trying to facilitate. Simple, he's finding me out on the slip across. Rain takes the fight. Simple's low. They know where the AWP is. Carrigan can work with this. That's a lot of information, and again, they come trundling into his domain, asking him questions. It's Simple, shutting down Rain. He can move now. Relinquish control. The top makes sense. They know Simple's actually the pit is towards that lower side. DC, I know DC. Navi net face the chan. Okay, separate down like the buffer door. Oh, no, oh. A quick trade. They need SDY. Dead to right. He's down. Simple from the heavens gets as he's sent there himself. Oh, any ideas he had? This could be the beginning of the end right now. Bit's not going for this. Punishment, it continues. So good. You know what that means. How can they plug these gaps? Faze are playing with them. Faze are toying with them. The rotations, it's perfect. The information, every decision made, they don't overstay their welcome. They don't push the issue too far. A 3-round gap. stream ခုမှာပဲဖတ်ပြီးအိတ်လိုက်တော့ Can I clock it there away? အိုးကောင်းပါတယ် Carrigan on to Simple again. Simple, yeah. Time, hasn't he? And this is a great opportunity for him to step up. People question the contributions of this in-game leader in the fragging department right now towards the top of the score. Navi ကနေပထမဆုံးတိုင်အောက်စားခေါ်ပါပြီ And you can see that ဒီ reflected နေ့ on stream the နေ face တော့ of လားမ play. ဟုတ်ဘူးပွဲကြည့်နေတာပွဲရဒီနေ့က best of 5ကိုမှ fight match fight အထိကိုတွားနေလို့ Required for Faze to lift အဲ့တဲ့လူဖင်နူးတွေပါလုံနေလို့ and Navi are the ones squirming. ရောခဏလောက်နားအနားပေးလိုက်အောင်မယ်နားထဲမှာစူးညံနေရပဲဟမ် လေပါဦးဟာ အတန်လေးပြန်ပေါ်လိုက်ပါဟာကြီးလို့ကောင်း Both hemorrhaging control. ပိတ်ထားပဲဟာ ကောင်းလို့ရင်ထဲကိုထိနေတာပဲ 1 2 3 shoot. It's a real statement right now. Carrigan staring Navi in the eyes and saying anything you can do. I can do better. Drops alongside. မောင်နော် Navi က pistol round ဆိုနိုင်တတ်တယ်နော်တတိထားဟလားတတိထား Into action on yard, not the weapon you desire for these long-range engagements. He's not going to be able to do anything here at all. Simple's just been chipped down, going to rotate towards the lower side to address this. Would have loved to have a bit more HP with the Deagle here to take a fight or two. Tối này thua đi view. Đưa lên stream phải bị 8 ngà lên không mà 8. Mà mẹ cha cha bà hệ 8 trên này đi. Ngà bia mẹ 8 anh ta lại. Ê, cao mà Sandy ai giờ khâu quá bị. Electronics on the boost. Criminally underchecked. Ê, cả bắt thăm sao mẹ nó tỉ bị lùi. No one knows, no one looks. One should be a response. Twist will adjust. But still Navi an advantage, and 25, you start getting sweaty palms. You don't have the territory, you've got the bomb on your back, you have the weapon advantage. It gets worse. Simple eats the flash, executed as the door swings open. Rain. Somebody eats the flash. 10 seconds, they can't afford to get them knocked off of this safe plant. Uncontested. Get 3v3 da me hobaro pistol na lane. Oh shit. Oh Twist bounds into the shot. Ai twist gì à? Dùng gì à? Có này bia. Twist remains supreme.
What a shot from Perfecto. Simple getting frustrated now. Getting very frustrated now. How often do you see Simple get on? show. He had no idea that Rain could be coming through decon and twist. Watch this again. His impact throughout this series, it has been immense. The trade, it's not there. Unable to swing, unable to hit the shot, cannot put the crosshair in the right place. Twist shows no signs of pressure. In the final stages of a grand final of epic proportions. All the way, every round. Locking horns, these titans of Counter-Strike. Making a strong case on the attacking side. Look at debate reactions here. Yeah, it feels like Navi are chasing ghosts with a lot of this. Faze is doing a great job of seeming bigger than they are across the map. There's so many things for Navi to worry about. Puffing up their issues, so many problems in this again. Twist is around the corner. All of these moves, to set him up. The closer of the previous. Set up to open this. And in the process, shatter. Who's accounting for this? There's so many issues for Perfecto. He's having to watch this from top hut. He's kind of been hung out to dry. Oh, doesn't spot him on the cliff. As soon as he glances away, Twist can start to peer on in. The pressure's coming. All the way. Again, SDY. And a quick snap into the top hut player. Only SDY can stop them. And he does! Fire from the time we're about to throw the final blow. Hey. He sees you around. He wants you, SDY. 10 and keeps them alive. Perfecto was in the worst spot possible. The shot from Twist, but SDY doesn't go down and delivers again. In pressure moments for this team, he has stepped up. What a shot from Twist there, but just continuing to lock them down from Squeaky. The silence them fall, one after the other, they fall. Incredible. To hold your nerve and play your They're getting outplayed. They have genuinely been getting outplayed. They sent Simple towards ramp to deal with the hole that Bit has been leaving. This is a FaZe Clan timeout. So Blade again, he can recognize the same holes and where they are across the map here. This will not be a FaZe buy. They are not purchasing in here with anything other than Deagles. Maybe a couple of smokes. Maybe a flash or two. Oh, never mind. A Galil for Robs. It's a curious purchase here. That might be telling. You're trying to sell something here over towards Navi. But this is mandatory right now for Navi. If they want to contend here in map number 5, trying to defend their title, they cannot lose to a round like this. No way. Electronic will not allow it to happen. The Galil's been heard. Robs rattles off a shot. To no avail. Brokey taking a chance. Simple. Hey. Simple. This dance. He's posted up. Electronic for the other side of the container and just long range. Oh, Electronic. Nice. Simple can finish it here. Oh, nice. Sandia. Oh, Rain. Blink and you miss it. Rain. A scorching Deagle headshot. 20 frags. This is his map. But not his round. Navi. Close that gap. 2 rounds is all that separates them in our 5th and final. Money back into the FaZe Clan ranks. Get a chance to breathe here. It's more a question. How are they handling this? This has gone the distance. We only had one map that was maybe considered a bit more of a blowout. Everything else has been nail-bitingly close. And the fans know it. It's only a 2-round game now. Navi are extremely difficult to put away, but the same conversation can be had. Attack 9 instead. He can buy again in the next round, maybe. Oh, team AWP. First time in the series we've seen that type of maneuver. They've thrown the yard smokes. It's all a ruse. Electronic thinking to rotate down, but they're setting up for what could be a top play. Rops has been sent back to grab the bomb last minute. They've conditioned them so heavily about that lower sight, successfully as well. Trying towards that vent position, it really is about how far he can go, and I think he's starting to tuck in and batten down the hatches. Navi might be starting to read the play. Are they a step ahead of Carrigan now?
Nades into the side. Hey Molia, ato. Ready. Anticipate. Carrigan traded. Twists in. Down. Perfecto as well. This is mad. SD1. Sunday ay abon ni time di la no. Brokey to clutch. 2v1 Brokey ne simple. Stages of this grand final. He's presented an opportunity to do it for his boys. Bit and simple, the two most potent pairing, and don't forget that bomb. Far from ideal for Brokey. Pros do not. And he does get it done. Oh, bomb defuse. And that's the effect of this arena. Your internal clock, it's just a little off. Your expectations subverted time and time again. Whoa. Great trading again. Look at this. Electronic gets the first. Twist with the trade. Perfecto gets one. Rain back. SDY, the difference maker. That could be the guy's nickname right now. Look at the time as well. If he just found that head a second soon. Hả? Bàပြောà You've got the Overwatch of the god of the game. Man, you are beyond it, bro. They account cannot be bad. My down it. Quite quickly, straight over towards C. Jaya, hala, you know, life, my I buy it. Ngana ba mi Jaya? Going electronic. He's taking him out here. He had so much pace on that. Electronic completely caught off. And talking of caught off, Robs just needs to tap that head. Tôi nói biểu nha, cho nó iPhone này, phải mà Jaya, life mà Jaya hala. Noted, hunted. Ê, bị, oh, bị. Bị sai thế nào vậy này biểu? Cái 3v4 hả bạn? iPhone nó lấy à vậy? Cái sao này team ấy? Mena, chị ôm chị nè. So much time still alive, and Robs and Twist can't pull this one out. Tụi con nó sát tàu nè. The White Rabbit. Có ba rain à tụi con hả? Should have been impossible. Carrigan started this. Can his boys close it down? Twist another round, 1-on-1, right down to the wire. Perfecto. When they need him most. Con đã ha USB nè. 3 kills. And a clutch to tie it all up in the 5th. He's been quiet. USB nè. But Perfecto now ties them up. 13-13. Again and again, Carrigan did so much. Look what Faze had before them. Rain as well keeps Robs alive. This is such an amazing game of Counter-Strike. Just sit back and behold, bear witness to the beautiful game at its best. Oh my God, just a USP. And the time on Look this. at this. Use another nail biter. Another nail biter. He does his best work when the time's against him. Clutches away a life for Perfecto here, and he shows us once more in the biggest of stages. We're all tied up. It doesn't get closer. It cannot. Mathematically and otherwise. Who's gonna break? Who's gonna break right here? Okay, sát đông mà. This is the best way to decide who is the top of the pops. And this is where you really do get to the nitty-gritty. Ủa mà đi chứ nó, tao long, đi bà nè. Round 27. You've laid it all out there. You put every piece of your soul into this 5-map series, and still, we're no closer to finding our champ. SDY playing dangerous games here. Confident though. Given the state of play, it's Twist though that shifts the odds in Faze's favor. Will they clear their corners? And Robs is so ready. Bit immediate as he dispatches the two. Faze off kilter, wobbling now as Navi looked to seize the lead. Quiet at times, bullied as well towards his part of the map. A Bit gets one when most would go down. Electronic secures it. Ê, quay rồi, mẹ hông, này tao bị đó, con nó này ra bị. Last time out for Faze now. We're in the pressure cooker.
မစောမရစေနဲ့ over မတိုင်မရစေနဲ့ This kid is the shit. They needed him late and they got him right when Navi wanted. How do you find a talent like this who can handle the pressures of this immediately upon arrival? And not once, but twice SDY is doing it as well. Is that the uppercut though? Is that it? Is that all she ငါရင်းနေခုံလာပြီ What have Faze got left in the tank right now? There's only one way to find out, Chad. Lang says, who will be your champion? Is it Navi? Who will be your champion? Or is it Faze Clan? Or is it Faze Clan? Let's fucking find out, shall we? Let's freaking find out. Head and shoulders above the rest. These two. Mouse and keyboard in their hands and a dream in their mind. It's not far away now. Twists. What is this? This is so smooth, so aggressive, unchecked, unscathed. Into the side. Faze. Navi evaporate. They can do nothing but sit and wait as we tie it up again. Just when you think the lead may be extended. They really need to save here, Alex. They really need to save. They have to sit and wait 40 seconds now with these two AKs. But the money, bottom of the barrel, the lost bonus, it's gone. Broken late on the CT side is the worst place to find yourself. And the close nature, these clutches, it leaves them in the pit of despair. Electronic and Bit, they have to fight for their life right now with these. And Rain is coming. He's coming. And he's hunting. Ready, waiting, found, sprayed down. Electronic defends his prized possession. These AKs are necessary, and it seems they've done enough to prevail and preserve. ဟာဒီချိန်ဘူးတွေပို့နေဒီမာကဆူရာကီရဲ့ thank you ပါ Glimmer of hope with those served AKs. အဲ့ငိုင်းနေ stream မှာဟမ် starting တာပို့နေတဲ့ viewer တွေကရှိတယ် Absolutely remarkable. See you later. That was fast. The pace of these rounds is up and down. Volatile, unpredictable. And I can't believe it. But ladies and gentlemen, there is a tech 14ပါတငယ်ချင်းတို့ရေ The players တနေ့ရမှာတနေ့ရမှာ but you can. ဟာ I can't imagine what's running through your mind as you're forced to sit in silence at this stage in the game. When did we start this match? 4 p.m. We're heading towards midnight. ဟာသူ့မရမျက်လုံးတက်ကနေပြီဟဲ့လောက်ပါ It's certainly not a sprint. သူကလည်းပြောစရာလေးကြီးပဲ And an involuntary moment of reflection, staring out to the expansive sold-out arena. It's up to the rafters, still bums in seats. Midnight oil. In pursuit of a champ. ဖြစ်ပါရော That trophy still up for debate. ဟိုမှာ security တွေမတွေ့ဘူးလားအင်ကြီးအပြိုင်နဲ့နေကိုရိုက်မအောင်ကပြစ်ပါတော့ပြစ်ပါတော့ I really can't imagine. မောင်ကဟိုသင်းဖန်တယောက်လာဖြုတ်သွားတယ် Back in. ပြစ်ပါတော့ Two rounds. Counter strike separates one of these two teams. တော့နိုင်ခွဲနေပြီငါလည်းအိတ်ချင်ပြီနေလဲပြစ်တော့လေ Just holding on with the buy. And Carragher just had some extra time. What is the call with so much at stake? Navi dig their heels in to defend. The 15th to be secured, but by whom? ဟဲ့ဟဲ့ Rain ရတော့ရော်သွားပြီဘာမှမလုပ်ရသေး This is huge info play from Electronic here. We haven't seen him operate this up close and personal. Sure, he's like the aggression, but he's been found out before in Twist. Talk about his impact.
This will be some time to find out the rat in the hole. He did look. Back in the sky. What the fuck? Breaks Navi's backs. In the dying stages of regulation. 哎，对姐，他超泡的我，哎，对姐，有些讲这姐男人是也晓得，我怎么叫哎，对管，对姐都不要啊比。 That has to be it. They got nothing, Chad. Look at this. He doesn't hear. He doesn't know a single thing. And in the back of the head, twists with two. No one can see him. The invisibility cloak for twists, and he takes down Bit. Mischief managed. 喂，这等你们太。 On the greatest of all time, and one round to separate Faze from doing what no one has ever done before. And knock, knock. Here they come again, Bit. What do you got? Ramp lost. Is this where the grand final ends? The last of the smokes, leaving the fingertips of Navi. Apprehension at an all-time high. 5 AKs, 1 objective, and 1 round. Who will buckle first? Hesitance, apprehension, aggression. 1 from Simple, needs more from the heavens. Alex has taken him down. Nothing. Faze Clan looking to do it. Tagged up, both low. Bit just finding an AK, catches nades, catches flag, and now the bomb ticking against him. He did it once. Surely he can't hold his nerve. In another impossible clutch, 3 members of Faze, they won't let this go. They will not! And Faze Clan complete the triple! 杨嘿，刚这也，刚这计算对了。 What a spectacle! There's no more question. There's no more doubt. Faze Clan are the best team in the world. 9 attempts. This is the first final for Kerrigan and Rain. First against all odds in Katowice. They clash with Navi in Antwerp for the major trophy in the cabinet. Ladies and 嗨，把路名一步来喽。David Tan, why名一？ Why名一步的 David Tan 骗奴，我也多岁了嘛。 马虎，我上那边你啊 ，sorry，呀，你點啊你？咪秒啦，咩啊你？拍片話咯咧，我咩要啦？ 拍片啊！嚇？拍片啊！路人啊，不然他你點啊？嚇？哦，好了。 Aku miya lah. ပြန်ကြည့်လိုက်ပါဟာမနှက်ပြန်ကြ။ဟာဘာလေးနှိမ့်နေလည်းမသိဘူး sorry
ကြားချင်ဘူး တန်တာရူ ဘာလဲဘိုးတွေကြွားပလိုက်ပြီဘာလဲခလောက်တွေဘာတွေဘယ်ရောက်သွားတော့ ငါဘာလို့ပြဘာနဲ့လဲမတိလိုက်တာ sorry grandest of grand finals, a final worthy of the worthy. It was emotionally draining to watch. What was it like to play it? Emotional, emo boy label. It's not good. I think if you look at this match, two great teams, two who wants to be the best team in the world, and what a match, what a finish to this season. I'm so proud of my guys, and of course we are facing Navi, who played the cripple well, and it was a long game. Who's the best team in the world? It was a long game. We are Faze. Shabba. You've been here to every Cologne, you and Rain. 9 times you've been here, you've never made the final. How much was that playing on your mind? It didn't really play a factor. This is a team, completely different mentality. So of course being here with my boy Rain, me and him was going in first. And then with these guys, it's different, and I'm just proud. Faze go lose the Nakashi 8 twist got twist ကြောင့်တော့ခဏကလည်းကောင်းမလိုက်ဖွင့်ပေးတာညနေကပွဲခနေပြီးခုန David တန်ကိုပြောလိုက်တာငါဘာနဲ့လဲလည်းမသိဘူးကျဲအများပို့လို့ဆိုတော့သွားပြောလိုက်တာမှငါဘာနဲ့လဲလည်းမသိဘူး It was insane to watch, it was insane to listen to, it was insane to be here for what was one of the greatest finals, no, the greatest match of all time. You now have another notch on the belt towards an Intel Grand Slam. How much we've been thinking about that? မဟုတ်အမှန်တော့တ round လုံးတပွဲတစ်ခုလုံး rain ရ carry လာ twist ကနောက်ဆုံး2 round မှာထပြီးတော့ဂျိုးကြွလိုက်တာမှ तू ကဆရာကြီးလို့ဖြစ်သွား to finish off the work that we did this season. So I'm looking forward to the vacation now, but ဟမ် ultimate goal next season. Carrigan, this crowd loves you. Anything you want to say to them? ဘာဖြစ်နေငိုနေရလားဘယ်ကငိုနေရ They are your Intel Extreme Masters, Cologne 2022 champions. Put your hands together. It's Faze! အဲ့ချေလိုက်တာကွာသူတို့ဖလားယူတာကြည့်ဘူးဟမ်ငါတို့လည်းဘာမှမရအောင်ငါပြန်ရစ်ပေးမယ်ဟာပြီးလို့ရှိရင်ဟုတ်တယ်ငါဘာနဲ့လဲမသိလိုက်တော့ညလုံးကနောက်စီကတ်နေ This wasn't just a best of 5. This was history. ဟာဖုန်းနဲ့ပြတ်သွားပြီ hello ဘာမှမကြားရတော့ hello What an incredible series. What a comeback from Faze as well. T side of New. ဟာ JOE timing ပြန်သွားပြီဟိုမှာအမဲခွေးတာအမဲမဲနင့်ဘသူရေးခိုင်းလို့လဲ One of the greatest grand final I have been blessed to witness. Faze. This was absolutely incredible. So many moments, so many ground clutches, cold hell. That move from Twist towards the very end gets electronic, drops down into mid. You can see it flashing right in front of your eyes. They have done it. Maui Snake said it, and I'm going to reiterate it. A triple crown for Faze Clan. You know what that means, Yanko? We're talking Kato, Antwerp, and now Cologne. Beautiful stuff. တဖြည်းဖြည်းကျင်းနေပြီနောက်လိုက်ရဒီစမ်းစီကနောက်ကတ်နေtwist လေးအဲ့ကောင်အေးရေရောငါတကယ်သဘောကျ Incredible what Faze has been able to accomplish. We have Kerrigan on our stage, and has marked a new chapter in his career. မိုးလေးအဲ့ဒါမိုးလေး He had to bide his time. He had to be patient to write the most incredible pages of his book. My man winning Katowice and Cologne, now the major, and he said it. He's surrounded. It's a team effort. အဲ့ဒါစင်ပဲအလဲကွဲလာလို့ဖြစ်တာအဲ့ဒါအမဲတော့ဝိတ်တာမွေးထားချင်းဝိတ်တာမွေးဘူးမှာအဲ့ဘေးလေးတနာပါကျောင်းနေရအေးကျန်နေကျောင်း တနာပါရဲ့အိမ်ပြန်တော့မယ်ကြောက်စင်ပြီ
this one. They've just delivered some of the best counter-strike, dare I say, I've ever seen in my life. အဲ့ဒါသူတို့နှစ်ကောင်အလဲခွဲထားလို့ဖြစ်တာ A lot of counter-strike play, so hats off. And a whole lot of emotion.သူတို့ကတော့ fly ရတယ် To watch this game, I think OJ Moore said it best. သူတို့ကဆွဲလို့မရပါ Navi နိုင်သွား These လား guys fight it out, battle it out, never giving up any. မဲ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  I'm with Yanko on that one. If you're Navi, sure. အဲ့ဒီခါရီကန်ကြီးကဘောပြားကြီးနဲ့တူ It's gonna be a great night, but in the end, in retrospect, ဘာ you လို့ realize you're champion still ဖြစ်သွားရင်တိုက်ခိုက်နေ and you've given up the best grand final I've been blessed to see in a row. တနေတာ They've given us a lot to think ကြောင်းလိုက်တာ a lot more to talk about. We're going into a player break. Unfortunately, right then and there, this is the topic of discussion. အော်သူတို့လည်းဆွဲပြရတယ်ဟာ ဖလားပါရတယ်နော်ဆွဲကြိုးကြည့် သူတို့ကရွှေပြားလေးရလားဟုတ်ပါဘူးစိုက်တယ်မဝင်းနဲ့ချွတ်ပစ် လေတန်လဲတူတယ်ရိုနယ်ဒိုလည်းတူတယ်တယောက်ပဲ တယောက်ပဲ Can you imagine what it was for him? Can you imagine what it was for Robin to be behind these guys? Watching game, we were losing our minds. And you know who had the most frags in this ကြည့်လိုက်တော့မှတန်းပြီး face ရက်နိုင်သွား ရောင်းမတူရောင်း သူတို့ကရွှေရဟိုကငွေရ second year and a half playing tier 1 Counter-Strike. ငွေရပူသေး This stage is not too big for him, man. Well, check this out. I've got one just a little bit sweeter for you all. It's our ESL Pro Tour DHL MVP. And it's simple. ဘာမှမဟုတ်ဘူး lobby ပြစ်ချင်တာလေဘာဖြစ်လို့ပူစီရွာကြတော့ဟာ တော့ပြီးရှင်မနေ့ပြန်လာတယ် နည်းပြန်လာခဲ့နည်းပြန်လာခဲ့နည်းပြန်ပြစ်မယ်15ခွက်ပြစ်မယ်နည်းပြန် နော် MVP ရဆင်းပေးပါပဲနော် MVP ရဆင်းပဲ what the fuck အော်ဘာလဲဒီ overrate တယ်မလျော်သေးတာ အလဲခွဲကြီးနဲ့စိတ်ညစ်စရာကြီး ရုပ်ကြီး အလဲခွဲကြီးနဲ့ကွာ Yeah, overall it was a good performance by us. Over on the hour, man. We lost the game. I think our city side was so bad, and it feels like we had this comeback on you. But at the end, Gray မရောက်လားလို့ twist တော့ဘာလို့ရမှာ Just in terms of the team as well, you've overcome so much adversity as a squad coming into 2022. I'm talking about the roster changes, obviously Electronic stepping up as the IGL, SDY coming in as a stand-in. Can you put a few words to the performance of the team? How proud you are of them as well? Yeah, he's very calm. He learned a lot, but he forgets some things, you know. And because he forgets some things, our combination is destroyed. But it's only a matter of time. If we're gonna keep this player, I'm pretty sure we're gonna play in the future. We are coming out to the end of the season. အလဲခွဲနဲ့မကောင်းတာအဲ့ဒါကြောင့်ရှုံးတာသူတို့ To address all your fans here in the Lanxess Arena, all the fans rooting for you at home, what do you have to say to them? Cologne, I love you! ဝေးတိုက်တော့တိုက်တော့တိုက်တော့အချိန်တမ်းပြီ And I hope you enjoy this final. Thank you everyone for support. Thank you guys. Thank you. Absolutely incredible to see the fans coming out in full force. Please give it up one more time for your DHL MVP. It is simple. သွားပြီနော်သွားပြီနော်နောက်နေ့လာခဲ့ပါမယ်ဒီမှာလည်း lobby ပဲနော် I'd say we're trying to regain our composure here, guys, but wow. You know, it really is hard to quantify. It's kind of hard to put into words some of what we just witnessed. Because it was just so, it was up. ဒါပဲဒါတွေကိုညီးနာပဲတပွဲလုံးကြည့်ရကဲဒီနေ့အစီအစဉ်ကဒီမှာပဲပြီးဆုံးပါပြီဒီနေ့အစီအစဉ်ဒီမှာပဲပြီးဆုံးပါမျိုးလုံးနေလဲနောက်စီကတ်နေပါပြီကိုနိုင်တာ တူပဲစီတူပဲစီဒီပါဒီပေါ်ကြရပတ်ပြီးပါ Morning ပါ everyone တောင်းနိုင်နံပါတ်40တဲ့ ဟုတ်တယ်ကိုကျွန်တော်
ကဲဆိုတော့အလုပ်ပဲခွင့်လိုက်ပါဒီနေ့ကကျွန်တော်ပြောပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ best of 5ကြီးဟာဆိုရင်9ပွဲအထိရောက်မဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့4နိုင်လောက်ထိုးနိုင်တယ်ဆိုတော့ပြောလိုက်ပါသေးတယ်တကယ်လည်းအခုထိုးပါတော့မင်းဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်ရဲ့ casting နေဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုခေါ်ရမလားပွဲ cast တာလी casting နေအောက်မှာကျွန်တော်ရဲ့ကာရီကန်ကြီးကိုမေတ္တာပို့တဲ့အောက်မှာကျွန်တော်ရဲ့အလှပနူးရွားရဲ့အောက်မှာပွဲကြည့်သူတွေအားလုံးစိတ်ချမ်းသာမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အိပ်ပါတော့မယ် viewer လည်းအိပ်ပါတော့ကျေးဇူးမြိုက်တင်ပါတယ်ကျွန်တော်နဲ့ DJ နေ့ကြည့်ပေးနေတဲ့ viewer 100ကျော်ကျေးဇူးမြိုက်တင်ပါတယ်ဆိုတော့အားလုံးတတနောက်နေ့ကျပြန်လာခဲ့ပါမယ်နောက်နေ့ကျတငယ်ချင်းနဲ့ it takes two တွေပါဆော့မယ် counter lobby တွေပါပြစ်မယ်ပေါ့နော်နောက်နေ့တတငယ် bye နောက်နေ့ပြန်တွေ့မယ် bye bye အော်comment နေနောက်မှပဲဖတ်တော့မယ်နော်လူကမျက်လုံးကလေတောင်းအစိတ်ကနောက်စိတ်ကတ်နေပြီဆိုတော့လေနော်တွေ့တော့တွေ့တယ် comment နေလေဒါပေမဲ့နောက်နေ့မှဖတ်တော့မယ်တတ